Fundur settur á Alþingi. Forseti lítur svo á að þingfundur geti staðið eða þingfundir geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á um. Eftir fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Í dag tekur Þórhildur Sunna Ævarsdóttir sæti að nýju á Alþingi. Borist hefur bréf frá 7. þingmanni Norðausturkjördæmis Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur að hún geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni og tekur því í dag sæti á Alþingi fyrsti varamaður á lista Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs í kjördæminu Ingibjörg Þórðardóttir. Hún hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðin velkomin til starfa á ný. Út af dagskrá þessa þingfundar eru tekin 2., 3. og 4. dagskrármálið. Forseti vill tilkynna að borist hefur bréf frá forsætisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 481 störf þingmanna á vegum framkvæmdarvaldsins frá Birni Leví Gunnarssyni. Borist hefur bréf frá heilbrigðisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 507 framkvæmdir við Landspítalann frá Önnu Kolbrúnu Árnadóttur. Borist hafa 2 bréf frá fjármála- og efnahagsráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjölum 470 jafnréttismat frá Andrési Inga Jónssyni og þingskjali 482 störf þingmanna á vegum framkvæmdarvaldsins frá Birni Leví Gunnarssyni. Loks hafa borist 2 bréf frá utanríkisráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjölum 464 þróunar- og mannúðaraðstoð frá Bryndísi Haraldsdóttur og þingskjali 489 störf þingmanna á vegum framkvæmdarvaldsins frá Birni Leví Gunnarssyni. Og til máls tekur þá fundarstjórn forseta hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég vil gera alvarlegar athugasemdir við það að það sé hvað eftir annað verið að hringla með viðveru hæstv. ráðherra í óundirbúnum fyrirspurnatíma og það gerist bara með stuttum fyrirvara. Hér var gert ráð fyrir því að hæstv. heilbrigðisráðherra yrði hér til svara í dag og þingmenn búnir að undirbúa sig með það í huga. Núna bara rétt áður en þingfundur hefst tökum við eftir því að það er búið að skipta heilbrigðisráðherra hæstv. út og dómsmála hæstv. settur í staðinn. Við höfum verið fyrr hér í dag að ræða skipulag og fyrirsjáanleika í störfum þingsins og svo framvegis. Ég kvarta undan þessu hér og geri við þetta athugasemdir og ég bið forseta hæstv. Að koma því áleiðis til ríkisstjórnarinnar að þetta gengur ekki svona. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég vil nú byrja því að taka undir með hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur að þessi hringlandaháttur er náttúrulega ekki bjóðandi því að þingmenn búin að undirbúa sig til að spyrja ráðherra sem búin að vera auglýstur í töluvert langan tíma og svo hverfur viðkomandi ráðherra og einhver nýr skýtur upp kollinum. Það er ekki þannig sem við viljum vinna hér. Mig langar líka að spyrja hæstv. forseta út í það hvenær það hafi verið samið það að þingfundur ætti að standa lengur í dag. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegi forseti, já, ég má til með að taka undir með hv. Samþingmönnum mínum hér fyrirsjáanleika þess hvaða ráðherrar eru viðstaddir. Ég vil einnig bara svona almennt beina þeirri hugmynd að mögulega mætti hafa betri huga hvað þingmenn sjálfur vilja spyrja og þeir mætti vera hafðir meira með í ráðum það hvaða ráðherrar eru til staðar hverju sinni eftir því hvað er í gangi í þjóðfélaginu hverju sinni. En þá með einhvers konar fyrirvara svo að þingmenn geti undirbúið sig og svo við fáum nú öll sem mest út úr þessum umræðum hér og að það sé einhver tilgangur með þessu öllu saman. En auðvitað gengur það ekki að við fáum hér korters fyrirvara á því að vita hvaða ráðherrar eru hér til staðar til þess að spyrja. Rétt eins og aðrir að þá þykir mér hyggilegt að við höfum ekki fengið nægilegan tíma til þess að undirbúa þá ráðherrastöðu sem okkur er boðið upp á í dag. Svo vil ég einnig undirstrika það að ég man ekki til þess að það hafi verið rætt einhvers konar samþykki þingflokksformanna fyrir því að þingfundir skuli standa lengur í dag.
Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, og ræðir fundarstjórn forseta. Já, forseti, ég vil nota tækifærið og taka undir með þeim sem hafa talað hér á undan og þetta er sérstaklega óþægilegt. Þetta er óþægilegt fyrir alla. Þetta er ekki síst óþægilegt fyrir fámenna þingflokka sem þurfa að leggja töluvert hart að sér til að skipuleggja vinnu sína. Öllum til gagns að vera að þvæla með þetta fram og tilbaka með mjög litlu fyrirvara hvaða hæstv. Ráðherra sem sé fært að vera hérna hverju sinni. Það hlýtur að vera hægt að hafa betri bragð á þessu. Annað sem ég langar til að spyrja hæstv. Virðulegan forseta hvernig stendur á því að samhliða því að skipan í ráð bankaráðs Seðlabankans og stjórn RÚV skuli vera tekið út af dagskrá. Hér skuli vera felld niður dagskrárliður beiðni skýrslu sem lýtur að vopnaflutningum til skýrslubeiðni til utanríkisráðherra. Ég átta mig ekki á því af hverju þurfi að taka hann út af dagskrá hér í dag. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, ræðir fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, ég er búinn að ganga hérna hring á nokkra þingflokksformenn sem kannast ekki við það að það hafi verið samið það að hér er þingfundur lengdur þá væntanlega fram eftir þörfum fram yfir 8. Ég var á þingflokksformannafundi á sínu tíma, ég man ekki til þess, aðrir sem voru á þeim fundi sem ég talaði kannast ekki við þetta. Það var spurt hérna áðan af hv. þingmanni hvenær hafi verið samið þetta og ég ætlast til þess með fullri virðingu að hæstv. Forseti svari þeirri spurningu. Ég kem hérna upp bara til þess að spyrja þeirra spurningar og ef hæstv. Ráðherra hefði einfaldlega svarað fyrirspurn hv. þingmanns áðan þá kannski þyrfti þess ekki að það væri viðhlutandi skýring. En mér finnst þetta líka bara að eiga að minna okkur á það að við eigum ekki að taka ákvarðanir hérna á þingflokksformannafundum eftir því hvort eitthvað fái hugmynd og að enginn berjist sérstaklega á móti því að þá sé því sjálfkrafa tekið sem samþykkt. Það er þreytandi að þurfa að tuða yfir þessu. Hæstv. Forseti sjálfsagt sammála því en ég spyr aftur eins og hv. þingmaður áðan, hvenær var það ákveðið og samþykkt meðal þingflokksformanna að hér stæði fundur lengur en þingsköp gera ráð fyrir? Forseti sá vanda höndum og það eru enn nokkur á mælendaskrá sem vilja ræða fundarstjórn og áður en að forseti svarar þá er nú kannski ágætt að heyra hvað mönnum liggur á hjarta en ég mun svara þeim spurningum sem fram hafa komið þegar að mælendaskrá fundarstjórn forseta hefur verið tæmd en ég ætla að minnsta kosti að hleypa að fulltrúum allra þingflokka áður en ég gríp inn í umræðuna. Og næstu tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil taka undir með hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur og öðrum hv. þingmönnum sem hér hafa tekið til máls. Þessi vinnubrögð, herra forseti, að það liggi ekki fyrir með sæmilegum fyrirvara hvaða ráðherrar eru til svara hér í fyrirspurnatímum er náttúrulega algjörlega óhafandi og óboðleg. Það er ekkert leyndamál, að minnsta kosti að í sumum af smærri þingflokkunum hérna, þá eru lögð ráðin það á þingflokksfundum hvernig menn skipta sér á fyrirspurnir og þurfa auðvitað að hafa í því sambandi glöggar upplýsingar það hvaða ráðherrar eru til svara. Góð og gagnleg fyrirspurn, hún auðvitað kallar á undirbúning og ég leyfi mér að beina því mjög eindregið til forseta að það verði bætt úr skák í þessu efni og það liggi fyrir klárt og kvitt hverjir verði til svara með góðum fyrirvara. Þá tekur næsti máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, hér hafa menn verið að velta því fyrir sér hvort að það hafi legið fyrir samþykki þingflokksformanna fyrir því að vera inn í kvöldið. Það er nú svona álitamál hvernig formið á að vera í þeim efnum en ég verð að játa það að eftir þingflokksformannafund þá gerði ég ráð fyrir því að hér yrði fundað fram á kvöldið og mig minnir að forseti hafi orðað það með einhverjum hætti að svo geti verið og enginn hafi hreyft við því andmælum. Þetta segi ég nú eftir minni og held að það hafi kannski ekki átt að koma á óvart að gert er ráð fyrir lengri þingfundatíma í dag miðað við þau mál sem eru á dagskrá og miðað við það að ekki verður frekari þingfundi að ræða næstu daga. Varðandi viðveru ráðherra þá held ég að forseti og ráðherrar leggi nú að jafnaði mikið á sig til þess að þessar upplýsingar liggi fyrir með sem bestum fyrirvara
en frá því verða auðvitað einhver frávik og ég held að það megi segja að það eru hér ráðherrar mikilvægra og stórra málaflokka sem ekki komast alltaf að í þessum óundirbúna fyrirspurnatíma sem þá tækifæri fyrir fulltrúa stjórnarandstöðunnar og aðra að spyrja á þessum þingfundi. Forseti vill nú bregðast við þó enn séu 3 á mælendaskrá þar sem þeir tilheyra þingflokkum sem þegar hafa átt frummælendur í umræðunni og svara sem eðlilegt er. Í fyrsta lagi tek ég undir það er afar óheppilegt að skyndilega breytingar verði á viðveru ráðherra í óundirbúnum fyrirspurnatíma. Og almennt gerist það nú sem betur fer sjaldan og oftast hefur það haldið sá listi sem legið hefur fyrir með nokkrum fyrirvara. En í þetta sinn hvoru tveggja að fáir ráðherrar eru til svara og ein breyting varð á, þar má segja að það verið skipt inn á dómsmálaráðherra fyrir heilbrigðisráðherra. Ég kannaði í morgun hjá forsætisráðherra hvort fleiri ráðherrar gætu verið viðstaddir hinn óundirbúna fyrirspurnatíma en ástæður þess að margir eru fjarverandi eru meðal annars að fram fer á sama tíma og við erum hér að tala aðalfundur Samtaka atvinnulífsins og þar eru nokkrir ráðherrar teftir. Í öðru lagi vil ég segja að á mánudaginn fyrir viku var lagt upp þinghaldið út þá viku sem liðin og eins þessi dagur í dag. Og þá var tillaga mín sú að inn á þá dagskrá kæmu frumvörp þeirra ráðherra sem ekki kæmu sínum málum að á þriðjudaginn var. Og það var ljóst að það yrði þar af leiðandi nokkuð langur fundur í dag, eða gæti þurft nokkuð langan fund. Það má kalla það rétt að það hafi ekki formlega verið gengið eftir því hvort samkomulag væri þetta að fundur gæti staðið lengur en þingsköp gerir ráð fyrir. En það hreyfði engin andmælum við þessu uppleggi sem þarna var kynnt sem og var sent út til allra þingflokksformanna á föstudaginn var. En kannski hafa þeir verið að undirbúa hátíðahöld og ekki tekið eftir þeirri útsendingu. Ef ekki samkomulag að þingfundur geti staðið lengur í kvöld eða öllu heldur þingfundir því að þingfundi verður væntanlega skipt í tvennt, þá það tillaga forseta og þá verður þá kosið hana í upphafi seinni fundarins. Í þriðja lagi spurt af hverju fara ekki fram kosningar í dag sem áður voru á dagskrá og svarið við því að þær eru því miður ekki alveg tilbúnar. Það sem að kjósa skal, það var ekki komin niðurstaða því á öllu leyti hjá þingflokkum sem áttu að tilnefna sína fulltrúa, til dæmis hvað varðar útvarpsráð. Og varðandi skýrslubeiðni þá barst forseta bréf í dag frá utanríkisráðuneytinu með athugasemdum sem að forseti ætlar að gefa sér tíma til að fara yfir og ég hef þegar upplýst fyrsta flutningsmann skýrslubeiðninnar að af þeim sökum frestist kosningin. En þá má bæta við að allt stefnir í að boðaður verði stuttur þingfundur fyrir kosningar á miðvikudaginn kemur þegar að loknum þingfundum vegna þeirra kosninga sem við þurfum að fresta í dag, þingflokksfundum. Þannig að ég bið hv. þingmenn þá að vera undir það búna að þær kosningar sem frestast í dag, þær færist yfir á stuttan fund sem settur verður eingöngu í því skyni á miðvikudaginn að kjósa þá það sem hægt verður að kjósa. Þetta eru svör forseta. Óska hv. þingmenn eftir að halda til streitu að ræða fundarstjórn forseta, engu að síður. Ef svo þá tekur fyrst til máls hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Já, herra forseti, ég vil þakka forseta fyrir þessar skýringar, en þó verð ég að lýsa furðu minni á því að á borði okkar allra dagskrá sem hefur verið dreift hér rétt fyrir fundinn sem sýnir þá ófullnægjandi, sem sýnir ennþá að inni eru liðir 2, 3 og 4, það að segja kosningarnar og umrædd skýrsla. Og þegar farið inn á heimasíðu þingsins þá líka inn á heimasíðunni úreld dagskrá. Og þetta er ennþá svona og maður veltir fyrir sér hvernig eiga þingmenn að undirbúa sig og vera viðbúnir umræðu hér í þingsal þannig að vel eigi að fara þegar að þingheimur hefur ekki hugmynd hvað verið að fara að ræða. Og það getur bara breyst fyrirvaralaust hvort tveggja mál séu sett á dagskrá og tekin út af dagskrá. Ég velti líka fyrir mér varðandi skýrsluna sem nú átti að fara að ræða. Það svo, herra forseti, að þegar að skýrslubeiðni lögð fyrir ráðherra
að ráðherra ráði því hvað skýrslubeiðnin snýst? Ef að þingmenn eru að óska eftir skýrslu frá ráðherra, getur ráðherra þá komið inn í hana og skipt sér af því hvort að hún fái afgreiðslu hér inn í þingsal eða ekki? Er það þannig sem þetta á að virka? Máls tekur hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson, 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, varðandi lög þingsköp þá segir þar með leyfi forseta í 10. grein að reglulegir þingfundur samkvæmt starfsáætlun skuli ekki standa lengur en til 8 síðdegis. Frá því má þó víkja ef þingflokkar ná samkomulagi þar með að þingið samþykki. Það er alveg tillögu forseta sem hann hefur lagt fram núna, en það eru þingflokkarnir sem verða að ná samkomulagi með þetta. Við skoðum þetta mjög vel hjá þingflokki Pírata þegar við ákveðum hvers konar umboð okkar þingflokksformaður hefur til þess að semja fyrir okkar hönd við forseta, við aðra þingflokksformenn. Og þar skiptir máli að það er þingflokkurinn sem hefur þetta vald, sem þýðir það að okkar þingflokksformaður þarf umboð frá sínum þingflokki varðandi þessa hluti. Og ef að forseti getur þar af leiðandi ekki tekið ákvarðanir lengd þingfunda umfram það sem að lögin segja, nema að hafa, eins og segir, samþykki. Og það er ekki talað ætlað samþykki, hann verður að sækja virt samþykki. Þannig að þetta látum við kannski kenningu verða að þingforseti, hæstvirtur, að þetta verður að liggja fyrir ætlað samþykki þingflokks Pírata fyrir öllu því sem lög segja að ætlað samþykki verður að liggja fyrir, og í þessu tilfelli dagskráin. Það er ekki þörf málalenginga þetta ef hreyft andmælum við því að fundur standi lengur en þingsköp gera ráð fyrir, þá stendur sá fundur ekki lengur nema sótt sé heimild til þingsins til að gera það. Og forseti hefur þegar boðað að hann gerir tillögu að þingfundur standi lengur í dag en lög gera ráð fyrir, og þá verður kosið það hér á eftir. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar til að vekja athygli á orðum hv. þingmanns Birgis Ármannssonar áðan þar sem og virðulegs forseta dagskrá þeirra þingmála sem eru hérna á næstunni núna í dag. En minn skilningur var sá að stjórnarþingmálin sem voru á dagskrá síðastliðinn þriðjudag, að ef það næðist ekki að klára þau, þá myndu þau ganga núna yfir á mánudaginn. Þau voru allir kláruð. Það var engin spurning það að kemur einhver fleiri mál. Þannig að miðað við hvernig þessi hringlandaháttur virðist vera hérna á, þá held ég að það sé bara komið á það stig að við þurfum að fá tillögur forseta orðið skriflegar til þess að sé orðið skýrt hvað er verið að samþykkja, hvað er samþykkt og hvað við erum að fara að gera hérna á næstunni. Þetta gengur ekki að það sé bara að ganga manna á milli það, þetta var sagt og hitt var sagt og það bara gengur þvert og hvað í kross. Þannig að ég legg það til við forseta að tillögur forseta til dæmis lengdar þingfunda, mála sem eru á dagskrá, verði einfaldlega skriflegar hérna frá. Máls tekur fundstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen. Forseti, mitt innlegginn í þessu umræðu er það að þegar að koma hér fulltrúar nokkra flokka og lýsa því yfir að það hafi ekki verið skilningu þeirra að það hafi verið samkomulag lengri þingfund í dag, að þá sé kannski vænlegast að þingforseti varpi ekki frá sér ábyrgð á þann hátt að segja að sé flokkunum að kenna þeir hafa kannski misst af e-mailinu vegna undirbúa veisluhalda eða eitthvað svoleiðis, og frekar bara viðurkennt það að mögulega að það þyrfti þingforseti að setjast niður með þingflokksformönnum flokka og ræða aðeins hvort það sé hægt að finna betri leið til þess að samþykkja svona hluti í framtíðinni, þannig að það sé ekki vafi, það á ekki að vera vafaatriði svona mál. Þetta á bara að vera upplýst og virt samþykki, og ég legg til og hvet hæstvirtan forseta til þess að eiga þetta samtal og bara reyna að finna betri leið til þess að fá þetta upplýsta samþykki. Máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, öðru sinni. Forseti, mig langar að halda aðeins áfram þessu umræðu skýrslubeiðnina sem verið að fresta. Ég verð að viðurkenna, ég einfaldlega ekki skarpari en svo, ég átta mig bara illa á því af hverju símtal frá utanríkisráðuneyti getur stoppað hér að minnsta kosti 2 daga ef ekki lengur. Skýrslubeiðni með áskilinn fjölda þingmanna á þessari skýrslu, og þetta nú vægast sagt frekar
frekar mikið samtímamál. Skýrslubeiðnin hefur verið tafin töluvert, veltist hjá utanríkismálanefnd töluverðan tíma og það einfaldlega ekki verið að biðja um hana en með vísan til 54. grein þingskapalaga að utanríkisráðherra skili skriflegri skýrslu framkvæmd og ábyrgð á alþjóðlegum skuldbindingum sem varða leyfisveitingar eða undanþágum vegna vopnaflutninga, þar sem farið verður í verkferla, ábyrgðarkeðjuna og hið pólitíska verklag. Og ég verð að segja það að þessi vandræðagangur við það að koma þessari skýrslu hér að uppfylltum öllum skilyrðum í gegnum þingið, það bara að fara að valda mér spurningum. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, öðru sinni fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, ég ætla nú bara að ítreka það sama og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson fór hérna yfir að minn skilningur var sá, og ég var á þingflokksformannafundum í seinustu viku, að það væru málin í síðustu viku sem myndu færast yfir á þennan dag ef þau myndu ekki klárast í síðustu viku. En þau kláraðust í síðustu viku. Þetta var minn skilningur allavega og greinilega fleiri. Það lenska einhvern veginn að gera lítið úr, ég upplýði það reyndar ekki á þessum tiltekna fundi, en það lenska að gera lítið úr svona umkvörtunum stjórnarandstöðunnar eins og þetta sé einhvern veginn henni að kenna, eins og hún hefði átt að gera eitthvað annað. Samanber því sem að forseti nefndi hérna áðan að kannski hefði þingflokksformenn verið of uppteknir við að undirbúa skemmtihaldið síðasta föstudag. Og ég vil bara gera athugasemd við þessi orð, virðulegi forseti. Mér finnst það bara ekki við hæfi að forseti sé að senda einhverjar pillur til þingmanna það að þeir sé undirbúið sig fyrir skemmtihald og þess vegna fylgist ekki með póstinu sínum og þess vegna veit ekki hvað sé í gangi hér á þessum þingfundi. Ég skoðaði þennan póst. Það ekkert í þessum pósti þetta. Og það þýðir ekkert að kasta sífellt ábyrgðinni á aðra þingmenn og hvað það stjórnarandstöðuna. Og það ekki eins og við séum að búa það til. Hér búið að bera fram lausninar. Hún mjög einföld. Hafa þetta skriflegt. Af hverju geta allar stofnanir samfélagsins einfaldlega gert það nema þessi? Hvað að, virðulegi forseti? Af hverju þarf þetta að vera svona? Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, ég vil taka undir með hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson og endurtaka svona furðu mína á því að dagskrárliður 2, það að segja skýrslubeiðni vopnaflutninga sé ekki á dagskrá dagsins í dag. Ég átta mig engan veginn á því þetta risastóra mál sem að sprengdi hér fjölmiðla fyrir þó nokkuð löngu síðan og hefur verið að velkjast í nefnd. Af hverju verið að stöðva þessa skýrslubeiðni? Hvernig stendur á því að framkvæmdarvaldið getur mætt hingað inn og stöðvað svona nauðsynlega skýrslu? Og hvers vegna það bara samþykkt? Mér finnst þetta mjög alvarlegt mál. Svo svona aðeins bara til þess að reyna að leiðbeina forseta, þá bæði verið að senda þingmönnum tölvupósta og smáskilaboð hitt og þetta, varðandi fundi, varðandi það þegar atkvæðagreiðsla hér í þingsal og svona. Þannig að ég held að það væri bragur á ef við fengjum tölvupóst og mögulega smáskilaboð þegar að miklar breytingar verða á dagskránni. Þannig að maður þurfi ekki að hafa tilfinningu fyrir hlutunum eins og hv. þingmaður Birgir Ármannsson sagði eða finna hlutina á sér. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég hef nú ekki gert það að reglu að koma hér upp undir þessum dagskrárlið en út af því að hann heitir nú fundarstjórn forseta þá langar mig bara að hrósa fundarstjórn forseta sem ég held að sé í fullu samræmi við þingsköp. Við höfum oft talað það hér að það væri gott að hafa meiri fyrirvara á málunum en nú erum við búin að eyða næstu því hálftíma í að ræða það hvort eitthvað sé á dagskrá eða ekki á dagskrá og hvort fundur verði lengri eða ekki. Þegar hæstv. forseti hefur núna boðað það að hann muni láta fara fram atkvæðagreiðslu síðar í dag það hvort að þingfundur megi standa lengur. En svo bendi nú líka á ef við myndum kannski spara okkur þennan hálftíma þá værum við bara kannski komin á stað í dagskránni og þá kannski þarf þingfundur ekkert að vera lengri í kvöld. Hv. þingmaður Birgir Ármannsson óskaði hann eftir að ræða fundarstjórn forseta öðru sinni. Þá fær hann orðið. Hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, varðandi skýrslubeiðnina sem hér til umræðu þá það auðvitað þannig að til þess að skýrslubeiðni komi sem skýrslubeiðni frá Alþingi þá þarf samþykki hér í þingsal
og ég geri ráð fyrir að forseti hafi tekið ákvörðun að fresta afgreiðslu þessarar skýrslubeiðni í ljósi þess að það eru áhöld það hvort verið að beina skýrslunni til þess ráðherra sem málið heyrir undir eða ekki. Og ég held að það sé eðlilegt og menn þurfa ekki að fara í einhverjar samsæriskenningar út af því. Það er eðlilegt að þeir hlutir séu skýrðir, sérstaklega í ljósi þess að athugasemdir hafa komið fram þann þátt. Þannig að það snýst ekki það að það sé verið að koma með einhverjum hætti í veg fyrir að þær upplýsingar sem óskað eftir komi fram, heldur spurningin að hverjum á skýrslubeiðnin að beinast og frekar heldur en að fara í atkvæðagreiðslu þar sem menn væru að takast á þetta, þá hugsa ég að forseti hafi ætlað sér að fá skýrari mynd af þeirri niðurstöðu áður en að til beinnar atkvæðagreiðslu kæmi hér í þingsal það efni. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, öðru sinni. Herra forseti, já, ég verð að lýsa yfir ánægju minni að hv. þingmaður Birgir Ármannsson virðist þekkja hug forseta sérlega vel. Þekktum við hann mögulega, hefðum við fengið einhvers konar skýringar fyrir þessu, það væri engar samsæriskenningar viðhafðar hér, heldur værum við einfaldlega upplýst gang mála. Og það snýst þessi heila umræða hér. Við erum að óska eftir því að betra samráð verði haft við okkur starfsemi þingsins. Að þögn sé ekki sama og samþykki, sem ekki vinsælt orðatiltæki lengur, bara svo ég haldi því til haga, bara hreinlega ekki, og við höfum þetta skýrt og að við séum duglega að miðla upplýsingu til hvers annars. Við getum tekið það til okkar þingflokksformenn, kannski þurfum við að vera skýrar í því hvað við teljum vera samþykki og hvað ekki, en augljóslega hlýtur allt hér að staldra á því að það sé betri upplýsingagjöf til okkar hvaða ráðherrar séu viðstaddir óundirbúnar fyrirspurnir í góðan tíma eða hvers vegna sé verið að fresta einhverju skýrslubeiðni að beiðni utanríkisráðuneytisins og hvers vegna þingfundir standa lengur yfir í dag án þess að við vitum nokkuð að það stæði til. Upplýsingar. Forseti vill þá í fyrsta lagi biðjast velvirðingar á því að gera mislukkaða tilraun til að slá á létta strengi hér fyrir í umræðunni. Það féll ekki góðan jarðveg og ég bara biðst velvirðingar á því. Það var ekki ætlað til þess að tala niður til þingmanna eða óvirða það á nokkurn hátt að þeir fylgjast vel með sínum tölvupóstum og svo framvegis. Í öðru lagi vil ég segja að þau mál sem nú eru tekin út af dagskrá eða voru tekin út af dagskrá, 2., 3. og 4. dagskrármálið eru umræðulaus mál. Það eru kosningar án umræðu, þannig að ekki það að ræða að raskað sé stórlega undirbúningi þingmanna hvað það snertir, að menn hafa ekki undirbúið þingræður mál sem ekki eru til umræðu heldur eingöngu til afgreiðslu. Að öllu öðru leyti verður dagskrá dagsins óbreytt frá því að hún var kynnt síðastliðinn föstudag og boðuð þingflokksformönnum og boðuð á mánudag fyrir sléttri viku með þeirri einu breytingu þó sem öllum hv. þingmönnum á að vera kunnugt að fremst á þá dagskrá færist ný kosning, þar segja kosning ríkisendurskoðanda. Varðandi skýrslubeiðnina þá barst mér bréf eftir hádegið frá utanríkisráðherra undirritað á skrifstofu af ráðuneytisstjóra fyrir hönd ráðherra þar sem sett eru fram sjónarmið varðandi tiltekin atriði í þessari skýrslubeiðni eða sem varða þessa skýrslubeiðni sem varð niðurstaða forseta að höfðu samráði við sína ráðgjafa að tóm yrði að gefast til þess að skoða. Og ég greindi fyrsta flutningsmanni skýrslubeiðnina strax frá því. Það stendur ekkert annað til en að þessi skýrslubeiðni koma sjálfsögðu til atkvæða og vilji þingsins ráði í þeim efnum. Og utanríkisráðuneytið segir okkur ekki fyrir verkum í því. Svo það sé haft á hreinu. Og ég boðaði það að væntanlega getur þessi atkvæðagreiðsla farið fram á miðvikudaginn samhliða fleirum sem þá þurfa væntanlega að verða á sérstöku fundi sem verður boðaður það mál. Þá get ég gert grein fyrir viðbrögðum mínum eða afstöðu til þeirra athugasemda sem utanríkisráðuneytið gerir og upplýst þingmenn þær. Og ég tel að það sé málefnalegra að þannig sé hægt að fara yfir þetta mál áður en að til atkvæðagreiðslunnar kemur. Og ég hef ekki getað látið hana fara fram hér í dag án þess að upplýsa þetta bréf. Það hljóta hv. þingmenn allir að sjá. Það hefði ekki verið málefnalegt. Þar fyrir utan veit ég ekki hvort að ég get dýpkað skýringar á því hvernig dagskrá dagsins í dag varð til. Minn skilningur á því máli var sá að við höfum farið skýrt yfir það á mánudaginn var að það yrði aftur einn þingfundardagur í þessari viku, það er að segja þessi dagur, og þá yrði hann með
óhefðbundnu sniði, þar að segja ekki bara fyrirspurnir og óundirbúnar umræður, óundirbúnar fyrirspurnir, heldur yrðu þá stjórnarfrumvörp, þau sem ekki hefðu komist að á þriðjudaginn eða gengið af þeirri dagskrá. Það lá alveg ljóst fyrir að minnsta kosti 2 og reyndust 3 ráðherrar komu sínum málum ekki að á þriðjudaginn var, þó það væri afkastamikill dagur. Og það er tillagan og verður tillagan dagskrá seinni fundarins og við munum þá byrja á því að greiða atkvæði það hversu lengi sá fundur getur staðið. Er þá tekið til við liðin óundirbúnar fyrirspurnir og minnt á að sá liður getur staðið lengur á mánudögum en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komi stað og verður það þannig í dag. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúni fyrirspurnatími. Til svara eru dómsmálaráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, umhverfis- og auðlindaráðherra og félags- og jafnréttismálaráðherra. Og til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. Dómsmálaráðherra. Virðulegur forseti. Eins og við vitum hafa Héraðsdómur Reykjavíkur og Hæstiréttur Íslands komist að þeirri niðurstöðu að hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Andersen hafi brotið lög, þar að segja 10. grein stjórnsýslulaga, þegar hún skipaði dómara við Landsrétt í fyrra. Ráðherra framkvæmdi ekki fullnægjandi rannsókn á umsækjendum stöðu dómara og gaf ekki fullnægjandi rökstuðning fyrir þeirri ákvörðun sinni að víkja frá mati dómnefndar hæfni umsækjenda í dómaraembætti í samræmi við þær kröfur sem á henni hvíla samkvæmt stjórnsýslulögum. Sem stendur hafa 2 umsækjendur sem gengið var framhjá verið dæmdar miskabætur og stendur nú yfir deila fyrir dómstólum hvort Arnfríður Einarsdóttir, ein þeirra 4 dómara sem skipaðir voru í trássi við hæfnismat dómnefndar, geti með réttu talist handhafi dómsvalds og bær til að dæma mál í Landsrétti. Virðulegi forseti, þessa fordæmalausu stöðu þekkjum við vonandi öll hér í þessum sal og dómsmálaráðherrann hæstv. eflaust best sjálfur. Og erfitt að deila að staða sem þessi grafi undan trausti okkar allra á dómskerfinu og sjálfstæði þess. En einnig gefur okkur mörgum tilefni til þess að vantreysta dómsmálaráðherra hæstvirtum í þessum efnum yfir höfuð. En ég vildi sem sagt rifja þessa sögu upp til þess að hafa samhengi í eiginlegri fyrirspurn minni til hæstvirts dómsmálaráðherra. En sú fyrirspurn snýr einmitt að trausti gagnvart dómstólum og skoðunum hæstvirts ráðherra á því. Í síðustu viku átti hæstvirtur ráðherra orðastað við hv. þingmann Helga Hrafn Gunnarsson nýjan endurupptökudómstól sem að ráðherra hyggst koma á fót og þar barst í tal traust hv. þingmanns til hæstvirts ráðherra gagnvart skipan í enn eitt dómstigi og í ljósi þeirra aðstæðna sem ég hef lýst hér að undan. Og í þessum umræðum viðhafði hæstvirtur ráðherra þessi orð samflokksmann minn, hv. þingmann Helga Hrafn Gunnarsson, með leyfi forseta: í þessum ræðustól eins og alls staðar annars staðar fljúga menn eins og þeir eru fiðraðir til. Þegar tali berst að undangreftur undan dómstólum landsins held ég að hv. þingmaður sé meðal þeirra sem ættu íhuga hvort að ræðumennska hans þetta mál geti átt hlut að máli. Í fyrri fyrirspurn minni hér, virðulegi forseti, vil ég spyrja hæstv. ráðherra hvað í ræðumennsku hv. þingmanns hún telji grafa undan dómstólum landsins, svo hún svari skýrt þessi orð sín. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Andersen og svarar óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, hv. þingmaður hefði nú getað tekið þátt í umræðu þetta ágæta mál sem ég mælti fyrir hérna í síðustu viku og varðaði endurupptökudómstólinn. Þar átti ég orðastað við ýmsa þingmenn hér, bæði í ræðum og í andsvörum. Í þessum tilvitnuðu orðum hv. þingmanns er ég að vísa til ummæla sem hv. þingmenn hafa viðhaft hér það og fullyrðingar að það hafi verið grafið undan dómstólunum með framkvæmd við skipun Landsréttar. Og þar með vil ég beina því til þeirra sem að þessi eða viðlíka orð hafa undir og beina því aftur til þeirra, vísa slíkum ummælum til föðurhúsanna eins og það kallað og benda á að það veldur nú hver á heldur og það eru ummæli eins og þessi meðal annars úr þessum virðulega ræðustól sem einmitt eru til þess fallin miklu fremur en margt annað til þess að grafa undan trausti og trúverðugleika á stofnunum ríkisvaldsins. Nú tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég kannski byrjaði að upplýsa hæstv. ráðherra það í síðustu viku var ég fjarstödd á
við þingstörf erlendis eða á vegum þingsins, þar að segja erlendis, þannig að ég gat því miður ekki tekið þátt í þessari greinilega mjög áhugaverðu umræðu. Hins vegar fer mér að verða betur og betur ljóst í samskiptum mínum eftir því sem að þau verða fleiri og lengri við hæstv. Dómsmálaráðherra að hér svolítið eins og að ræða við keisarann sem að var í nöktum fötum var sem sagt nakinn en kenni barninu sem að bendir á það stöðugt það að hann sé öllum hér sýnilegur. Ég spyr hæstv. ráðherra, telur hún sig ekki bera neina ábyrgð á því sem að við köllum hér vantraust til dómstóla sem að í gangi? Telur hún sig ekki bera neina ábyrgð á því að við treystum ekki hæstv. ráðherra til þess að skipa í nýtt dómstig? Finnst henni ekkert tilefni til þess að reyna að vinna inn traust þessa þings fyrir getu hennar til þess að skipa nýtt dómstig? Það bara ekki svo? Þá tekur til máls öðru sinni og svarar undir fyrirspurn hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Andersen. Virðulegur forseti, ég get ekki nokkra einustu ábyrgð borið á hugrenningum hv. þingmanns. Ef hann treystir ekki dómstólunum, þá það ekki við mig að sakast, heldur miklu frekar verður hann að leita kannski í sínum eigin ranni fyrir því. En ég hef ítrekað sagt það og ég veit ekki betur en að menn leiti hér til dómstólanna, sýnt og heilagt og einhverja mati, minnst þessi kannski sem hér stendur oft á tíðum í mjög miklu og ríku mæli, en ég hef nú svo sem fagnað því að menn leiti til dómstóla til þess að útkljá allan ágreining. Það nú einmitt þar sem að menn eiga að leita aðstoðar við það að útkljá ágreining sinn og ég hef ekki orðið vör við annað en að menn treysti öllum dómstigum mjög vel til þess arna. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, og beinir fyrirspurn til hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra. Virðulegi forseti. Mig langar að gera hæstv. velferðarráðherra grein fyrir því sem ég var að lenda í núna helgina, þar sem að ég var á fundi með íbúum í Boðaþingi í Kópavogi, eldri borgurum sem hafa fengið uppsagnarbréf frá leigusala sínum og þá að bera það út. Sú elsta verður níræð núna í haust og hún á að fara fyrst. Hún á að fara 1. maí. Hinir eiga að fara 1. október. Aðdragandinn að þessari uppsögn, hann sá að íbúunum þótti þeir vera hlunnfarðir í samskiptum sínum við leigusalann, þar sem þau hefðu verið látin greiða hluta húsjóðar sem að væri ekki þeirra að greiða. Og það skemmst frá því að segja að eftir mikla og langa þrautargöngu við leigusalann, sem hafði ekki gert neitt með það sem að þau höfðu fram að færa og hunsað allar leiðréttingar og breytingar í þá átt, þá höfðu þau dómsmál gegn leigusalanum fyrir Héraðsdómi Reykjavíkur. Þau unnu það mál 10. febrúar 2017. Rúmum mánuði seinna voru þau búin að fá uppsagnarbréfi. Ef þau skrifuðu ekki undir breytingar á leigusamningi þar sem þau afsöluðu sér öllum þeim áunna rétti sem að dómstóllinn hafði gefið þeim, þá gátu þau tekið pokann sinn og pjönkur og farið. Þetta nú í rauninni öryggi íbúanna í Boðaþingi. Eldri borgara sem alltaf því að verða níræður. Og ég spyr hæstv. velferðarráðherra, hvað eigum við að gera, hæstv. velferðarráðherra, til þess að koma í veg fyrir svona lagað hluti og til þess að hjálpa þessu fólki? Þá svarar hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ingu Sæland fyrir þessa fyrirspurn. Ég var búinn að sjá þessa frétt í blöðunum og að hv. þingmaður hefði þarna átt fund rétt eins og hún lýsti. Eins og þetta kemur mér fyrir sjónir, þá erum við gagnvart þeim hóp sem þarna ræðir, að þá annars vegar til skoðunar gagnvart bara fjárhagslegri stöðu eldri borgara sem við verstar tekjur búa, verið að setja í gang vinnu við að undirbúa aðgerðir sem að miða sérstaklega þeim hópi. En þetta mál kannski snýr meira að húsnæðismálum sem slíkum heldur en almannatrygging almennt eða einhverju slíku. Það sem að mér hefur fundist og hefur verið að sjá og maður að sjá gerast, þetta einstaka mál hefur ekki komið inn á borð ráðherra, bara svo það sé sagt. En það virðist vera að
leigumarkaðurinn á Íslandi hann sé að verða þannig að allt sem heitir eitthvað félagsleg nálgun í þeim efnum sé að hverfa. Og þarna held ég að sé ástæða til þess að setjast yfir þau mál og sjá hvað hægt að gera í þeim efnum. Það að berast fregnir víða af landinu það að leigufélög, einkarekin leigufélög í eigu stórra lífeyrissjóða meðal annars, sé að ganga ansi hart fram gagnvart fólki sem á leigumarkaði og þetta verkefni sem þarf að skoða og þarf að setja í gang einhverja vinnu og í undirbúningi í ráðuneytinu, ekki kannski gagnvart þessu einstaka máli, heldur gagnvart leigumarkaðinum í heild sinni, skýrari leikreglur og annað sem lítur að hlutum í þeim efnum. Þar hyggst sá sem hér stendur setja í gang vinnu við að skoða þá þætti, en þetta einstaka mál hefur ekki komið inn á borð ráðuneytisins eða til ráðherra, en eins og því lýst af hv. þingmanni og hefur verið gert í fjölmiðlum að þá finnst mér það í rauninni alveg sláandi. Tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Velferðarráðherra fyrir svarið. Nú nokkuð ljóst að nú þetta mál komið á borð hæstv. Velferðarráðherra og staðreyndin sú að leigusalinn í þessu tilviki dótturfélag Sjómannadagsráðs sem líka móðurfélag yfir öllum Hrafnistuheimilunum. Naustafur heitir það. Þetta félag, eins og við vitum að Hrafnistuheimilin, þau njóta samninga við Sjúkratryggingar Íslands, þannig að þetta alfarið alls ekki, þetta alls ekki þannig að við eigum ekki að taka utan málið og það sé ekki stutt af almannafé. Þannig að ég segi, þó að þetta dæmi sé hér, þá erum við hér að tala um 200 íbúðir sem Naustafur að leigja til eldri borgara og allir hafa verið látnir borga samkvæmt því dómsorði sem að féll í héraðsdómi í febrúar í fyrra, sem sagði að það væri verið að brjóta á þeim lög og þú ætti ekki að greiða þá fjárhæð sem þar var rætt. Og svarar hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra öðru sinni. Virðulegur forseti, já, bara undirstrika það sem ég sagði hér áðan að þessar fréttir og sambærilegar fréttir sem að berast og kannski hafa ekki komið fram í fjölmiðlum oft á tíðum, kalla á það að sest sé yfir þessi mál og ég vil bara segja það að ég hef þegar boðað ákveðna leigusala til mín á fund sem vonandi getur orðið fljótlega til þess að þessa stærstu, til þess að ræða það hverjar leikreglurnar á þessum markaði og hvort ekki sé ástæða til þess að menn fara aðeins að gæta félagslegum sjónarmiðum í þessu. Og ég vil líka segja það að eftir þær fréttir sem hafa borist að þessu máli sem hv. þingmaður nefnir hér, að bæta þá við að þeir leigusalar sem þarna í hlut, að ég hef líka tilkynnt það að ég hyggist boða þá fund til þess að fara yfir þetta einstaka mál og önnur sambærileg mál. Þannig að bara segja það að ég held að sú staða sem á leigumarkaði í dag á Íslandi kallar á það að stjórnvöld séu tilbúin til þess að skoða þessi mál betur, enda alveg ljóst að, eins og ég sagði áðan, að oft á tíðum vantar svolítið félagslegu taugina í þetta. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Virðulegur forseti, mig langar aðeins að ræða við hæstv. ráðherra orkumál og flutninga, þar sem flutningar eru víða í miklum ólestri. Nýverið sáum við, og reyndar var það í fréttum 27. mars síðastliðinn, að framkvæmdaleyfi fyrir svokallaða Lyklafellslínu var fellt úr gildi. Bæjarstjórn Hafnarfjarðar hefur sagt þetta áfall og ljóst að þetta hefur töluvert áhrif á sveitarfélagið, ekki síst að sveitarfélagið var búið að leggja í miklar fjárfestingar á nýju svæði, það Skarðshlíðarhverfinu, þar sem gert ráð fyrir 520 íbúðum og uppbygging byrjuð á skólum og öðru slíku þjónustu. Þannig að mig langar að spyrja hæstv. ráðherra út í það. Í fyrsta lagi hvort ráðherra sé hlynntur því að það þurfi að breyta lögum þannig að ekki sé hægt að kæra þegar svo langt komið í framkvæmdir eða framkvæmdaferli við það hefjast. Og í öðru lagi hvort ráðherra telji að sveitarfélög og þess tilfelli Hafnarfjarðarbær hafi þurft að fara þess varlega í sínar framkvæmdir áætlanir í ljósi þess að enn var hægt að kæra þetta ferli.
Og kannski í þriðja lagi að spyrja ráðherra hvort að ráðherra hafi fundað með Landsneti og viðkomandi bæjarstjórnum varðandi þetta verkefni. Þá svarar hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég vil nú byrja að þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og því er nú til að svara. Ég funda auðvitað reglulega með Landsneti og ég hef svo sem áður fjallað sérstaklega þessa framkvæmd. Ég hef ekki fundað með Landsneti eftir að síðasta niðurstaða var ljós, úrskurður úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. Og ég hef sömuleiðis ekki fundað með sveitarfélögunum. Sveitarfélögin hafa ekki allavega enn sem komið óskað eftir fundi með mér vegna þessa. Almennt síðan það að segja að þá auðvitað vitum við öll í þessum sal að þessi mál eru flókin, viðkvæm. Við erum hér örugglega að mörgu leyti, eða einhverju leyti ósammála það hversu langt eigi að ganga annars vegar í framkvæmdum og hins vegar í umhverfisvernd og svo kæruleiðir og annað. Ég hef auðvitað oft rætt það inn í mínu ráðuneyti og við bæði flokksmenn og þingmenn hér þetta jafnvægi að það sé svona, við eigum svolítið erfitt með að finna það. Ég hef sömuleiðis oft spurt að því og látið svona fara yfir það að hvaða leyti hversu langt erum við að ganga? Erum við að ganga í einhverjum tilfellum lengra heldur en alþjóðasamningar ESB gerir kröfum? Og það eru svona einhver misjafnar skoðanir uppi það, meðal annars á milli ráðuneyta. Þannig að ég auðvitað held að það sé vænlegast ef okkur tekst að fá fleira borðinu fyrr í ferlinu til þess að reyna að fá þá upp óeiningu og ágreining og kærur fyrr í ferli en ekki svona seint eins og nú er. En ef að það er algjör skylda hjá okkur að hleypa hagsmunasamtökum meðal annars alveg síðast í ferlinu, að þá auðvitað er kannski lítið við því að gera nema þá bara að reyna að vinna betur saman. En auðvitað erum við með ýmsar framkvæmdir, hvort sem það eru vegaframkvæmdir eða í línu hjá Landsneti, að þetta er auðvitað orðið ótrúlega erfitt og fara að taka alveg ótrúlega langan tíma og við hljótum öll að vera sammála að vilja laga það einhvern veginn. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka ráðherra fyrir þetta. Ég langar að ítreka spurninguna hvort ráðherra telji að það eigi mögulega að breyta lögum til að koma í veg fyrir að svona lagað gerist aftur. Ef það er þannig að ráðherra telur að við sem bundir einhvers konar samningum, alþjóðasamningum sem heimili það ekki, hvort að það sé ástæða til að endurskoða samninga. Mér langar gjarnan að fá svör við þessu. Síðan viljum benda hæstv. Ráðherra á það að ráðherra getur alveg haft frumkvæði að því að funda með sveitarfélögum. Þetta er gríðarlega stórt mál og mikilvægt fyrir þessi sveitarfélög. Mér langar líka að spyrja ráðherra hvort að ráðherra finnst komið til greina að lög verði einfaldlega sett sem að heimili þessa línu. Þá svarar hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra óundirbúinni fyrirspurn öðru sinni. Herra forseti, að sjálfsögðu getur ráðherra alltaf átt frumkvæði að því að óska eftir fundi með hvers kyns aðilum hvaða mála sem er svo sem, en maður auðvitað lesi það ef að sveitarfélög óska ekki sérstaklega eftir fundi með ráðherra við þessar aðstæður, hvort að það er þá ekki þörf á því eða hvort að sú beiðni eigi eftir að koma. Það getur vel verið að ég muni biðja fund með þeim til þess að fara yfir þetta mál. Framkvæmdin hefur auðvitað verið lengi í kerfinu og sveitarfélög hafa unnið mikið í málinu. Hvað varðar alþjóðasamninga þá er það svo sem stór spurning. Ef að spurt er hvort að ég vilji einhvern veginn slíta Ísland frá Árósasamningnum þá er ég nú ekki tilbúin til að segja það, en ég er samt meira en til í það að fara almennilega yfir það hvort við séum í einhverjum tilfellum að ganga lengra heldur en þörf krefur og ef við erum að því hvað að setja það á vogarskála hvað það þýðir, vegna þess að ég auðvitað horfi bara á flutningskerfi í heild sinni og við sjáum að það er ofveikt. Það eru ýmsar framkvæmdir sem hafa tekið allt of langan tíma, en hvort að svarið við því sé að leggja sérstök lög á einstaka framkvæmdir, það er auðvitað almennt ekki heppilegt. Mér finnst það ekki góð vinnubrögð. Ég held frekar að við eigum að reyna að ná sátt það að vinna betur að verkefninu í heild sinni, en ég segi bara Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson.
og beini fyrirspurn til hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Virðulegi forseti, ég nú með sama mál og ég held að ég sé með lausnina á þessu máli. Mér langar sem sagt til að spyrja hæstv. Iðnaðarráðherra út í málefni Landsnets og svonefnda Hamraneslínu. En eins og kunnugt þá liggja háspennulínur í gegnum Skarðshlíðarhverfi í Hafnarfirði, þar sem lóðum hefur verið úthlutað í trausti þess að Landsnet standi við síendurtekin loforð og ítrekaða samninga að þessar línur verði færðar. Þau áform komu svo í uppnám í síðasta mánuði þegar úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála ógilti framkvæmdaleyfi vegna Litlafellslínu, en sú lína var forsenda þess að hægt væri að taka niður Hamraneslínu. Landsnet hefur fengið frest til að bregðast við þessu, en Hafnarfjarðarbær hefur nú mátt sýna þessu fyrirtæki biðlund í upp undir áratug. Það stóð til samkvæmt samningi sem gerður var 2009 að flutningi línanna yrði lokið árið 2017. Landsnet hefur fram að þessu þverskallast við að skoða þá kosti að leggja þessa línu í jörð og er það ein helsta forsenda ógildingarinnar að slíkt mat hafi ekki farið almennilega fram. Það sem sé Landsnet ætlaði að leggja Litlafellslínu vatnsverndarsvæði og þess vegna var þetta náttúrulega kært. Samfylkingin í Hafnarfirði hefur sett fram hugmyndir að ráðist verði nú þegar í framkvæmdir þar sem línurnar verði lagðar í jörð gegnum Hafnarfjörð og komið til móts við þessar sjálfsögðu kröfur íbúa á Völlunum og í Skarðshlíð að losna við slíkt mannvirki úr bakgarðinu hjá sér, enda hefur eins og fyrr segir uppbygging þarna farið fram í trausti þess að Landsnet standi við gerða samninga. Ég vil því spyrja hæstv. Iðnaðarráðherra, hyggst hún beita sér fyrir því að þessi lausn verði skoðuð í alvöru í anda umhverfissjónarmiða 21. aldarinnar? Þá svarar hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, fyrst til þess að svara aðeins varðandi vangaveltur jarðstrengi og hvort að það eigi við þarna og hvernig Landsnet horfir á það, þá vil ég nú bara almennt segja að við auðvitað höfum hér í þinginu þingsályktunartillögu uppbyggingu flutningskerfis raforku og það sérstaklega gert því mjög hátt undir höfði að rannsaka eigi kosti okkar hvað varðar jarðstrengi og það eitthvað sem við höfum ekki gert áður, allavega ekki með þessum hætti sem að þarna boðað. Þannig að mér finnst það nú skipta máli og mér finnst við með þeirri tillögu vera að teygja okkur til þeirra sjónarmiða sem hv. þingmaður hér að reifa og mér persónulega finnst skipta máli að gera og auðvitað þarf að huga því hvað tæknilega raunhæft, hvað raunhæft út frá kostnaði og svo eru menn með mismunandi skoðanir á því hvernig eigi að reikna út þann kostnað og hvað varðar líftíma og hvað það megi kosta til þess að hægt sé að réttlæta það og svo framvegis. Og þetta auðvitað bara alltaf sama sagan þegar við reynum að finna jafnvægi á milli efnahagslegra þátta, umhverfislegra og samfélagslegra og við síðan leggjum mismunandi mat á það. En almennt hvað varðar Landsnet að þá auðvitað get ég svo sem kannski ekki mikið meira sagt heldur en það að það þarf einfaldlega að fylgja leikreglum. Og hvort að ég muni beita mér sérstaklega í framkvæmd í einstaka máli að þá því til að svara að ég geri þá kröfu til annarra að þeir fylgi leikreglum og ég geri það þá sömuleiðis sjálf gagnvart mér og ráðuneytinu og hef ekki fengið áborð til mín og hef það ekki á borðinu að skoða það sérstaklega að beita mér sérstaklega í þessu máli sem hv. þingmaður nefnir hér. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra ágæt svör og ég held að þetta sé allt í áttina og þokist í átt að lausn. Við vitum að þessi hæstv. Ríkisstjórn hefur ákveðnar hugmyndir merkingu orðsins sérstakur stuðningur og gerir greinarmun á sérstökum stuðningi og almennum stuðningi og ég kannski geri mér þá vonir að þessi hæstv. Ríkisstjórn og hæstv. ráðherra
sýni því almennan stuðning að þessi lína verði sett í jörð. Hafnarfjarðarbær deilir út þessum lóðum og þarna er hafin skipulagning á byggð í trausti þess að það hverfi þessar háspennulínur, enda vita það allir hvernig, eða það geta allir gert sér í hugarlund hvernig tilfinning það er að búa við suðandi rafmagnslínur yfir höfði sér alla daga og alla nætur. Og það er náttúrulega ekki bjóðandi nokkrum manni og Landsnet hefur dregið lappirnar í þessu máli frá 2009 og löngu orðið tímabært að fyrirtækjunum verður komið í skilning að þetta gengur ekki svona lengur og ég vænti þess að ráðherra sýni því almennan stuðning. Þá svarar öðru sinni hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, minn almenni stuðningur er auðvitað almennt í þágu skynsamlegra nálgana og skynsamlegra mála og ég segi bara aftur að menn þurfa auðvitað að fylgja leikreglum, hvort sem það eru stofnanir, stjórnmálamenn, sveitarfélög, fyrirtæki eða hver annar sem það er. Það sem að manni finnst auðvitað maður finnur alveg fyrir því að það eru ákveðnar breytingar að verða bara í viðhorfum gagnvart þessum málum og það er að gerast síðan á sama tíma og við horfum upp á kerfi sem þarf að treysta og þarna vegast auðvitað á ákveðin sjónarmið en ég held að það séu ég held við getum almennt reynt að ná betri samstöðu þessi mál og þegar maður ræðir við fólk þá eru auðvitað flestum þykir vænt náttúruna og flestir vilja sjá eðlilega atvinnuuppbyggingu og flestir vilja gera það sem er skynsamlegt og horfa á vatnsverndarsvæði og vilja til dæmis passa að það sé ekki gengið of langt í því. Þannig að ég svo sem segi það bara að hinn almenni stuðningur er alla jafna mjög skynsamlegur. Næst máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson og beinir fyrirspurn til ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Herra forseti, það hafa að undanförnu verið að berast ýmsar fréttir sem benda til þess að það kunni að vera að hægja á í hagkerfinu hjá okkur og ekki hvað síst í ferðaþjónustu sem hefur dregið vagninn hjá okkur undanfarin ár. Og það er raunar ef að horft er á undirliggjandi stærðir hagvaxtar á undanförnum árum þá hefur það fyrst og fremst af útflutningsgreinunum verið ferðaþjónustan sem hefur verið að vaxa og raunar þannig að með töluverðum ruðningsáhrifum fyrir aðrar útflutningsgreinar vegna mikillar gengisstyrkingar. Nú virðist hins vegar ýmis teikn á loft það að ferðaþjónustan sjálf sé að verða, getum við sagt, einhvers konar fórnarlamb eigin velgengni, þar að segja að þessi mikla gengisstyrking sé farin að hitta greinina sjálfa illa fyrir. Og það má meðal annars sjá í tölum varðandi greiðslukortaveltu erlendra ferðamanna sem hefur verið í samdrætti samfellt frá því í nóvember. Lítill vöxtur lítil fjölgun gistinátta á hótelum í það minnsta, það sem af er þessu ári mun minni vöxtur farþega Keflavíkurflugvöll miðað við það sem að Isavia hafði áður gert ráð fyrir. Og nú síðast helgina birtust fréttir þar sem unnin var greining upp úr leitarvélum sem gæti jafnvel gefið til kynna að það væri samdráttur framundan sem hefur verið hingað til talið nær óhugsandi í þessari umræðu en auðvitað er full ástæða til þess að stíga varlega til jarðar þegar að Ísland er orðið jafn dýrt í alþjóðlegum samanburði og raun ber vitni. Þess vegna vildi ég spyrja hæstv. Ráðherra hvert mat ráðherra væri á þessari stöðu og þessum teiknum sem á lofti væru og hvort að ráðuneytið hefði látið framkvæma einhverjar úttektir á stöðu ferðaþjónustunnar, hvaða áhrif alvarlegt bakslag í greininni gæti haft á greinina sjálfa og lykilfyrirtæki innan hennar. Þá svarar hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir og undirbúin fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn. Vöxturinn sem við höfum horft upp á undanfarin ár hefur auðvitað verið alveg gífurlega mikill og í rauninni held ég allir séu alveg sammála það að hann hafi verið ósjálfbær, að minnsta kosti ef við horfum á hvað hann hefur verið mikill í langan tíma. Þannig að
og svona greinin sjálf, og ég get tekið undir það, hefur sagt að það sé nú ekki svona hausatalningi sem skiptir máli í þessu, heldur hvað við erum svona að ná út úr greinin almennt og annað. Þannig að ég, svo sem það að horfa upp á það að vöxturinn sé að minnka, það hafa verið ýmis teikn á lofti sem hafa sagt okkur að það væri nú líklegt, þrátt fyrir að þetta sé, eins og hv. þingmaður kom inn á varðandi Isavia, minni vöxtur heldur en ýmsar spár gera ráð fyrir, að þá á þessu stigi hef ég ekki sérstakar áhyggjur af því að vöxturinn sé minni. Það er bara algjört lykilatriði að reyna að horfa til þess hvers vegna það er, og það sem að, líkt og hv. þingmaður kom inn á varðandi það að greinin sé mögulega fórnarlambegin velgengni, að þá auðvitað hefur krónan styrkst og það sem skiptir öllu máli er að verð og gæði haldist í hendur. Og hvað varðar veltu kreditkorta, að þá auðvitað þarf það svo sem ekkert að koma óvart að ferðamenn eyða minna í íslenskum krónum, en við sjáum líka að þeir eru í rauninni að eyða svipuðum upphæðum í sínum gjaldmiðli. Og maður getur nú alveg tengt við það sjálfur, hvernig það er eftir því til hvaða landa maður fer og hvernig gjaldmiðlinn er þar. Hvað varðar leitarvéla-fréttina, að þá voru þeir sjálfur með ýmsa fyrirvara á því, en það var mjög áhugaverð framsetning, en þeir sjálfur með ýmsa fyrirvara á því hversu mikið væri að marka það. Og við auðvitað sjáum ýmsar vísbendingar, bankar hafa verið að gefa út skýrslur, og við síðan í þessu EFLU-verkefni sem ég hef svo sem áður komið inn á hér, erum við auðvitað meðal annars að reyna að horfa til þess hvaða áhrif ferðaþjónustan hefur í dag hvað varðar efnahagslega þáttinn og hvað þá miklar breytingar í þeim þætti getur haft. Stórar og miklar breytingar í ferðaþjónustunni hafa auðvitað verulega áhrif á efnahagslega þáttinn af því að ferðaþjónustan er orðin svo stór partur af henni. Og tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Það er auðvitað ljóst að sá mikli vöxtur sem hefur verið á ferðaþjónustunni hér er fordæmalítill á undanförnum árum og það veldur auðvitað alltaf áhyggjum þegar að greinar vaxa svona hratt. Við höfum séð það svo sem áður að það getur valdið miklum vandræðum þegar það slær síðan í bakseglin þó ekki sé nema lítillega, til dæmis þegar horft er til aukinnar skuldsetningar greinarinnar samhliða auknum fjárfestingum, áhættu fjármálakerfisins sem er orðin töluverð gagnvart greininni sjálfri og ekki síður hvaða kerfislegu áhættur geta mögulega legið innan greinarinnar. Við erum með 2 flugfélög sem ber uppi hitann og þungan af farþegaflutningum til og frá landinu. Hvaða áhrif hefði það ef annað þessara félaga myndi lenda í verulegum vandræðum eða jafnvel fara undir? Við höfum áður farið flatt á því að gæta okkar ekki eða huga ekki að mögulegum vandamálum fyrirfram eins og við lentum í hér fyrir réttum áratug. Við erum enn og aftur að sjá í raun og veru að vöxturinn er borinn upp af einni atvinnugrein og í því felst töluverð áhætta fyrir íslenskt efnahagslíf og þess vegna held ég að sé mjög brýnt fyrir hæstv. Ráðherra og ráðuneyti hennar að leggjast í slíka greiningarvinnu til að sjá hvað áhrif þetta kynni að hafa. Þá svarar hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra óundirbúinni fyrirspurn öðru sinni. Herra forseti, ég að mörgu leyti tek undir orð hv. þingmanns og segi bara að ég hef sjálf verið töluvert upptekin af þeim þáttum sem að hann fjallar hér og hef reynt að finna þeim vangaveltum mínum góðan farveg í mínum störfum og lít auðvitað einmitt meðal annars til þess sem að hér gerðist fyrir áratug síðan og við lærum af reynslunni þrátt fyrir að það sé ekki endilega á sama markaði eða sömu atvinnugreina áður. Og við þurfum auðvitað að horfa á það og það er það sem ég hef verið upptekin af. Við erum bara með algjörlega allt annað umhverfi heldur en var hér áður. Skiptingin er allt önnur, kakan lítur allt öðru svo út og þá þurfum við auðvitað að vera undir það búin hvað gerist og það er allt annað sem getur gerst í þessari köku heldur en þeirri köku sem var hér fyrir 10 árum síðan. Og það er það sem skiptir máli að vera undirbúin fyrir og ég lít meðal annars á EFLU-verkefni sem þátt í því en við erum auðvitað líka að gera ýmislegt annað til þess að reyna að átta okkur á stöðunni og vera þá undir það búin hvað getur gerst og hvaða afleiðingar það hefur ef ákveðnir þættir gerast með því að teikna upp þessar sviðsmyndir. Að lokum tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. Dómsmálaráðherra.
Herra forseti. Ég vil byrja á því að þakka hæstv. Dómsmálaráðherra kærlega fyrir að mæta hingað í þingið í dag. Í síðustu viku ræddum við þingmenn við ráðherra fjármálaáætlun næstu 5 ára sem líkast til mikilvægasta plagg hverrar ríkisstjórnar. Þar að finna upplýsingar útgjöld og tekjur en líka mjög mikilvægar upplýsingar pólitíkina, stefnuna. Og einmitt þess vegna mikilvægt að ráðherra mæti til að tala máli síns málaflokks. En þar sem hæstv. Dómsmálaráðherra var vant við látin í síðustu viku þá gott að fá að ræða málin hér í dag. Málefni erlendra borgara eru mér hugleikin eftir störf mín á því sviði undanfarin áratug eða svo og því miður hef ég orðið vör við afar slakt þjónustustig hjá þeirri stofnun sem þjónusta á erlenda borgara. Er að ræða þjónustustofnun sem frekar hefur verið rekin eins og lögregluríki en í fjármálaáætlun má sjá umfjöllun útlendingamál þar sem lítið fer fyrir mannúð en mun meira fjallað skörugleika dómsmálaráðherra hæstvirts ráðist hefur í ýmiss konar breytingar á málaflokknum, lögum og reglum útlendinga og hreykir dómsmálaráðherra sér sérstaklega af því að hafa náð að hraða brottför þeirra sem sækja að hennar mati að tilefnislausu alþjóðlega vernd. Svo hefur hún líka ráðist í að afnema sérstaka vernd fyrir börn með reglugerð síðastliðinn mars. En ég verð fyrst að hæstv. Dómsmálaráðherra mætt hingað í þinghúsið, þá verð ég að spyrja, þar sem fjármálaáætlun vægast sagt ógagnsæ og erfitt að greina hvernig fjármunum ráðstafað, þá verð ég að spyrja hvort að þessi 600 milljóna króna niðurskurður sem tengist málefnasviði 10 tengdur þeim málaflokki sem ég hef nú hér fjallað það er að segja málefni útlendinga, eða það þjóðkirkjan, það persónuvernd eða hið nýendurreista dómsmálaráðuneyti sem mætir niðurskurðarhnífnum? Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Andersen óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég vil nú byrja á því að leiðrétta það sem rangt var með farið hjá hv. þingmanni og lýtur að réttarvernd barna sem koma hingað til að leita hæli. Það er alveg af og frá að halda því fram að réttindi þeirra hafi verið skert með einum eða neinum hætti, heldur þvert á móti hafa réttindi barna, bæði fylgdarlausra barna og barna sem koma hér í fylgd fjölskyldu sinnar, eða þeirra sem segjast vera fjölskylda þeirra og leita hæli, þvert á móti verið styrkt og öll þjónusta við börn líka. Og þannig það nú til dæmis að hælisumsóknir frá fjölskyldu alltaf skoðaðar til dæmis sérstaklega út frá hagsmunum barns og þannig að málefni barna alltaf sérstaklega skoðuð þótt þau séu ekki jafnvel fylgdarlaus ef þau komi í fylgd með foreldrum sínum í fjölskyldu. Að öðru leyti þá má segja það fjármálaáætlunina að hún auðvitað plagg sem ekki ætlað að útlista með mjög nákvæmum hætti hvernig fjármunum dreift á einstaka málaflokka innan tiltekinna málasviða, heldur verið að leggja fyrir sig ramma til næstu ára og það síðan undir hverjum ráðherra fyrir sig, undir honum komið að útfæra þar nánar. Hv. þingmaður vísar til málefnasviðs númer 10 sem eru réttindi einstaklinga og það rétt að það gert ráð fyrir nokkuð lægri fjárhæð, það dreifist á ýmsa málaflokka innan þess sviðs, meðal annars vegna hagræðingar, meðal annars vegna nýs dómsmálaráðuneytis, uppskiptingu innanríkisráðuneytisins og það rétt að vekja athygli á því að málefni þjóðkirkjunnar eru algjörlega utan við þetta en það liggur fyrir að það þarf að ljúka samningum við þjóðkirkjuna. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, það hefði verið gott ef að ráðherra hefði svarað örlítið þeirri spurningu sem að henni beindist. En ég verð að spyrja ráðherra út í þá erlendu borgara sem eru hér að óska eftir dvalarleyfi af því að það ekki einu orði vikið að þeim stóra hópi í fjármálaáætlun. Það eingöngu verið að ræða þar þá sem að leita hér alþjóðlegrar verndar en ekki einu orði þá sem að sækja hér dvalarleyfi. Ekki ung börn sem fædd eru hér á landi, námsmenn, listamenn, íþróttahetjur eða farandverkamenn.
Í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar er ekkert talað um þennan hóp. Þar eru aðrir málaflokkar þar sem er talað um að framkvæma þjónustukönnun til þess að kanna hvernig tekst til í hinum ýmsu stofnunum. En einhverra hluta vegna þá er því algjörlega sleppt þegar kemur að erlendum borgurum. Og það á sama tíma og nýjar tölur Hagstofunnar sýna að 16,5% starfandi fólks á Íslandi, þeirra sem eru heldur betur að hjálpa okkur við að reisa efnahag landsins, á sama tíma og sá hópur fer sístækkandi. Þess vegna spyr ég ráðherra, er ráðherra hæstvirtum algjörlega sama þá þjónustu sem veitt er hjá Útlendingastofnun? Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Andersen öðru sinni. Virðulegur forseti, það væri nú alltaf skemmtilega að eiga hér orðastað við þingmenn án þessara gífuryrða og sleggjudóma sem að menn falla hér, meðal annars eins og með þeim dæmir hérna með þeim orðum að ráðherra sem hér stendur sé sama þá þjónustu sem að tiltekin undirstofnun ráðherra veitir. Þvert á móti er það auðvitað þannig að mér er mjög annt að Útlendingastofnun geti sinnt sínu hlutverki, lögbundna hlutverki, sem að lýtur meðal annars að þeim sem að sækja hér koma hér í hefðbundnum tilgangi til dvalar til lengri eða skemmri tíma, óska eftir atvinnuleyfi og dvalarleyfi og þar fram eftir götunum. En það verður að segjast alveg eins og að ég hef áhyggjur af því að Útlendingastofnun hafi ekki getað sinnt því hlutverki af þeirri kostgæfni sem eins og best verði á kosið, meðal annars vegna þess álags sem að þessi stofnun hefur búið við undanfarin misseri í mjög vandasömum og nýjum verkefnum sem að meðal annars felast í afgreiðslu umsókna hæli hér á landi. En ég vona að það horfi nú til betri vegar, meðal annars með mikilli reynslu starfsmanna stofnunarinnar og með minnkandi álagi vegna hælisumsókna og breyting á lögum varða dvalarleyfi og atvinnuleyfi sem voru breytt fyrir skemmstu og hafa haft mjög jákvæðar afleiðingar í för með sér fyrir störf Útlendingastofnunar. Þá er liðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími tæmdur. Á dagskrá þessa þingfundar eru tekin 5. til og með 13. dagskrármálið. Boðað verður til næsta fundar svo til strax að loknum þessu fundi. Hann hefst eftir sléttar 5 mínútur, það er klukkan 16:20. Fundinn með slitið.
Fundur er settur á Alþingi. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármáli kosning ríkisendurskoðanda samkvæmt 2. grein laga nr. 46/2016 ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga til 6 ára frá 1. maí 2018. Kosninguna gildir ákvæði 7. málsgreinar 82. greinar þingskapa sem segir að þegar kjósa á einn mann séu þeir einir í kjöri sem tilnefndir eru og eigi hreyfa andmælum við því. Samkvæmt 2. grein laga ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga nr. 46/2016 gerir forsætisnefnd tillögu til Alþingis einstakling til að gegna embætti ríkisendurskoðanda. Á fundi forsætisnefndar í morgun var einróma samþykkt að gera tillögu Skúla Eggert Þórðarson í embættið. Aðrar tilnefningar hafa ekki borist forseta innan þess frests sem lög ákveða og er hann því einn í kjöri. Forseti hefur ákveðið að kosningin verði með atkvæðagreiðslakerfinu eins og þingsköp heimila. Henni má jafna við leynilega skriflega kosningu. Atkvæðagreiðslukerfið verður nú þannig stillt að töflurnar á veggjunum munu aðeins sýna hverjir hafa greitt atkvæði en ekki hvernig þeir greiddu atkvæði. Hið sama gildir geymsluminni tölvunnar. Þeir sem kjósa Skúla Eggert Þórðarson ýti á já-hnappinn en þeir sem vilja skila auðu ýti á hnappinn sem merktur er greiðir ekki atkvæði. Nei-takkinn er óvirkur. Gult ljós kviknar við miðhnappinn á borðum þingmanna þegar atkvæði hefur verið greitt, sama á hvorn hnappinn menn hafa ýtt. Eins kviknar aðeins gult ljós á veggtöflum. Og verður þá gengið til kosninga og kosningin hafin. Hafa allir háttvirtir þingmenn greitt atkvæði? Svo virðist vera og er kosningunni þá lokið. Atkvæði hafa fallið þannig að Skúli Eggert Þórðarson er kjörinn með 50 samhljóða atkvæðum allra viðstaddra, 13 eru fjarverandi. Ég lýsi því Skúla Eggert Þórðarson rétt kjörinn ríkisendurskoðanda frá og með 1. maí 2018 til næstu 6 ára og fyrir hönd okkar alþingismanna óska ég honum velfarnaðar í starfi og við væntum góðs af samstarfi við nýjan ríkisendurskoðanda. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa lengd þingfunda er það tillaga forseta að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á Er óskað eftir atkvæðagreiðslu þá tillögu? Svo er og fer þá fram atkvæðagreiðsla afbrigðin og er hún hafin og þarf ekki að taka fram að þeir sem styðja tillögu forseta ýta á já-hnappinn en hinir og eitthvað annað. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðsluna eða gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég er í sjálfu sér ekkert á móti því að hér verði fundur framlengdur. Hins vegar að þá gerði ég ráðstafanir sjálfur í kvöld vegna þess að ég áttaði mig ekki á því að hér yrði þingfundur lengdur. Ef þetta hefði verið á hreinu fyrirfram, þá væri ég sennilega ekkert að setja mig upp á móti þessu. En ég vil ekki venja mig á það að leggja þá aðra þingmenn að vera til kvölds ef ég get ekki verið það sjálfur. Þess vegna greiði ég ekki atkvæði. En sömuleiðis vil ég bara árétta það að þetta snerist upplýsingamiðlun. Það snerist ekki það hvort að fundur sé langur í dag, í sjálfu sér ekki. Það snýst vinnubrögð og snýst upplýsingamiðlun. Bara halda því til haga. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Voru það fleiri sem óskuðu að gera grein fyrir atkvæði sínu? Svo er ekki, þá er atkvæðagreiðslu lokið. Tillagan er samþykkt með 30 atkvæðum gegn 2, 19 greiða ekki atkvæði. Óskar þá hv. þingmaður eftir því að ræða fundarstjórn forseta. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, óskar að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti. Ég óska eftir að ræða fundarstjórn forseta meðal annars vegna þinghaldsins eins og það stendur fyrir og vegna þess að ég sé hér á dagskrá hjá okkur í dag eru 4 mál sem lögð voru fram eftir tilskilinn frest, þar að segja 1. apríl, og ber því að leita eftir samþykki þingsins hvort að þau skuli taka fyrir eður ei.
og það eru sem ræður 4., 7., 8. og 10. dagskrármálið á nýútgefinni dagskrá þessa þings sem ekki voru gefin út fyrir tilskilinn frest. Nú vil ég spyrja hæstv. forseta hvers vegna ég sjái það ekki á minni dagskrá að greiða skuli atkvæði hvort að þessi mál skuli vera tekin til afgreiðslu hér á þessu þingi utan tilskilins frests. Hvernig að þessu þá venjulega staðið, af því að það kemur mér satt best að segja óvart, hæstv. forseti, að við stöndum hér og ræðum lengri þingfund fyrir mál sem eru lögð of seint fram án þess að við séum einu sinni spurð leyfi hvort að það megi fara með þessi mál fyrir þingið. Þannig að ég spyr hæstv. forseta hvernig stendur á þessu fyrirkomulagi? Forseti stóð í þeirri meiningu að þegar hefði verið leitað afbrigða fyrir því að þessi mál mættu koma fram. Honum var ekki kunnugt að svo háttaði til í neinu tilviki að ekki hefði enn verið leitað afbrigða vegna þessara mála. En sjálfsagt mál nú að kanna það og gefi þá meðan hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni orðið, 6. þingmanni Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég held að sé bara mikilvægt að forseti skeri úr það hvort að þetta sé rétt eftir tekið hv. þingmanni að það hafi láðst að fá samþykki fyrir þessum 4 málum. Áður en að lengra haldi, þetta sé mikilvægt að það komi fram að ef svo hins vegar þá tek ég undir með þingmann og það undarlegt að vera standa í kvöldfundi ef það einhver lapsus á þessu en við skulum heyra hvað forseti segir áður en við höldum lengra. Já, það komin botn í þetta mál held ég. Það svo háttar til öll þessi dagskrármál að þau voru skráð fyrir 1. apríl. Þau voru öll bókuð fyrir 1. apríl, þó svo kunna vera að einhverjum þeirra hafi verið útbýtt á dögunum þar á eftir. En þau voru öll skráð hér inn fyrir tilskilinn frest og þarf því ekki afbrigða við að þau komi á dagskrá. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti. Nú það búið að liggja fyrir í talsverðan tíma að það yrði beðið skýrslu frá hæstv. utanríkisráðherra þar sem fyrsti flutningsmaður Rósa Björk Brynjólfsdóttir og við fleiri erum á málinu. Mér finnst alveg ótrúlegt að hæstv. ráðherra geti ekki haft aðeins meiri fyrirvara á því að gera athugasemdir og ræða þetta ef það einhverjar athugasemdir sem hann hefur við þetta, í staðinn fyrir að grípa til þessara ráða nú til þess að stoppa þetta í einhverju panikviðbrögðum og gagnvart mér þá blasir það bara við að ráðherra vill ekki taka við skýrslubeiðninni og ráðherra skal bara taka við skýrslubeiðninni sem að þingið beinir til hans. Eins og forseti hefur þegar upplýst þá verður gerð grein fyrir þessu máli. Forseti heitir því að gera skýrt og skilmerkilega grein fyrir málinu þegar það kemur þá til atkvæða væntanlega á miðvikudaginn kemur. Stendur ekkert annað til eins og áður sagði en að vilji þingsins verði leiddur í ljós í þessum efnum. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, hérna greinilega nýtt varðandi það útbeitingar og skráningar á þingmálum. Ég hef nefnilega aldrei séð þetta áður. Í lögunum þingsköp segir, með leyfi forseta, lagafrumvörp sem útbýtt eftir 1. apríl verði ekki tekin á dagskrá fyrir sumarhlé nema með samþykki þingsins, samanber 81. grein. Í 81. grein segir síðan að afla atkvæða ræður hvernig þannig að basically bara meiri hlutin ræður. Ef að helmingur þingmanna sitja þingfundinn og meiri hlutin þeirra segir já að þá megi þau fara á dagskrá. En þetta ef það útbýtt, þannig að ég vil fá kannski skýrt frá forseta hver munurinn á þessari skráningu og útbyttingu og það skiptir máli fyrir okkar þingstörf að vita það hvernig mál geta farið á dagskrá. Við lendum sjálf í því. Við segjum, herðu, ég var nú búin að biðja að þetta mál skráð áður en síðan sagt, nei, en það útbyttingardagur. Þetta verður að vera alveg kýrskýrt. Fá svör frá forseta. Já, hér mun vera stuðst við áratugalanga hefð að þetta orðalag engu að síður túlkað þannig ef málin eru full frá gengin undirrituð af forseta, tilbúin til framlagningar og þau berast til bókunar og skráningar hjá þinginu þá miðað við þá dagsetningu. En iðulega eru frumvörp og mál síðan í prentun og koma til dreifingar formlega á dögum þar og eftir. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti,
Ég er auðvitað ánægð með það að hæstv. Forseti ætli að skýra það með málefnalegum hætti hvers vegna ákveðið er að fresta því að bera hér undir atkvæði skýrslubeiðni. Því að það er auðvitað algjörlega óásættanlegt ef að hæstv. Ráðherrar geta tafið slík mál með bréfaskriftum við forseta, en auðvitað veit ég ekki innihald bréfsins sem að hæstv. Forseti hefur sagt okkur frá hér í dag að sé ástæðan fyrir því að málinu er frestað. En væntanlega eru þarna mjög málefnalegar og gildar ástæður fyrir frestuninni, því að auðvitað getum við alþingismenn ekki unað því að hæstv. Ráðherrar bara gerir með einhverjum skilaboðum og bréfaskriftum til forseta það að verkum að skýrslubeiðnir eru ekki bornar hér undir atkvæði. Það er náttúrulega algjörlega óásættanlegt, en ég vænti þess að í bréfinu séu þá mjög ríkar ástæður sem við getum fallist á að sé réttlætanlegt til þess að fresta slíku máli. Tekið er fyrir annað dagskrármálið skipulag haf- og strandsvæða stjórnarfrumvarp 425. mál á þingskjali 607, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til nýrra heildarlaga skipulag haf- og strandsvæða. Frumvarp þetta var unnið af starfshópi umhverfis- og auðlindaráðherra og í víðtæku samráði við ráðuneyti, stofnanir, Samband íslenskra sveitarfélaga og aðra hagsmunaaðila. Frumvarpið fór í opið kynningarferli auk þess sem það fór til umsagnar hagsmunaaðila. Eins og greint er frá í samráðskafla greinargerðar með frumvarpinu tók það tilteknum breytingum fyrir framlagningu þess á 146. löggjafarþingi í kjölfar umsagna sem umhverfis- og auðlindaráðuneytinu bárust. Þær umsagnir sem bárust umhverfis- og samgöngunefnd á 146. löggjafarþingi leiddu einnig til tiltekinna breytinga á frumvarpinu. Skipulag á haf- og strandsvæðum er nýtt viðfangsefni í skipulagsmálum á Íslandi. Þetta málefni hefur verið fjallað talsvert á undanförnum árum og ýmsar greiningar og skýrslur verið gerðar stöðu mála. Þar hefur komið fram að fjölbreytni athafna á haf- og strandsvæðum hefur aukist og að aukin eftirspurn hefur leitt til þess að skýr þörf er fyrir gerð skipulags á þessum svæðum. Til að leggja slíka skipulagsskyldu á stjórnvöld og þar með skyldu til að framfylgja slíku skipulagi er nauðsynlegt að kveða á gerð skipulags á haf- og strandsvæðum í lögum. Verði frumvarp þetta að lögum markar það tímamót þar sem ekki er fyrir hendi löggjöf skipulag á haf- og strandsvæðum Íslands og margir hafa eftir kallað. Gildandi skipulagslög fjalla eingöngu skipulagsáætlanir sveitarfélaga og taka til þeirra svæða sem eru innan þeirra lögsagnarumdæma. Frumvarpið tekur meðal annars mið af markmiðum landsskipulagsstefnu 2015 til 2026 þar sem stefnt er að skýrri og skilvirkri stjórnsýslu skipulagsmála á haf- og strandsvæðum og sjálfbærri nýtingu og svæðisbundinni skipulagsgerð. Í markmiðsákvæðum frumvarpsins er meðal annars gert ráð fyrir að skipulagið hafi þarfir landsmanna, heilbrigði og öryggi að leiðarljósi og að það veiti grundvöll fyrir fjölbreyttri og sjálfbærri nýtingu og vernd og að gætt sé að því að tryggja réttaröryggi, samráð og samvinnu. Í ljósi þess að skynsamleg nýting á haf- og strandsvæðum er hagsmunamál allra er mikilvægt að einhugur sé ákvarðanatöku í þeim efnum. Því er í frumvarpinu lagt til að stefna skipulag haf- og strandsvæða verði ætíð mótuð í landsskipulagsstefnu. Þar verði jafnframt lagður grundvöllur að gerð strandsvæðisskipulags þar sem kveðið verði á þau svæði sem skulu skipulögð hverju sinni. Svæðin sem skilgreind eru sem strandsvæði í frumvarpinu ná frá netlögum að tiltekinni viðmiðunarlínu á hafút. Er að ræða línu sem er dregin umhverfis landið á milli nánar tilgreindra staða
og til viðmiðunar í tengslum við heimildir fiskiskipa samkvæmt lögum veiðar í fiskveiðilandhelgi Íslands til að stunda fiskveiðar á tilteknum svæðum utan línunnar. Gera má ráð fyrir að lítil starfsemi önnur en fiskveiðar séu fyrir utan viðmiðunarlínuna og að þar séu litlar líkur á hagsmunaárekstrum. Strandsvæði samkvæmt frumvarpinu eru utan lögsagnarumdæma sveitarfélaga og því á forræði ríkisins. Í frumvarpinu gert ráð fyrir gerð strandsvæðisskipulags á þeim svæðum sem skilgreind eru sem strandsvæði. Lagt til að umhverfis- og auðlindaráðherra skipi svokallað svæðisráð sem beri ábyrgð á gerð strandsvæðisskipulags fyrir tiltekin strandsvæði. Gert ráð fyrir að svæðisráð verði skipað fulltrúum viðkomandi ráðherra sem myndi meirihluta ráðsins og fulltrúum sveitarfélaga og Sambands íslenskra sveitarfélaga. Einnig gert ráð fyrir að umhverfisverndarsamtök eigi áheyrnarfulltrúa í svæðisráðinu til að gæta þeirra hagsmuna almennings snúa að vernd umhverfisins. Skipulagsstofnun hefur lykilhlutverki að gegna við framkvæmd laganna. Stofnuninni meðal annars ætlað að hafa eftirlit með framfylgd skipulagsins, svo sem með leiðbeiningum til leyfisveitanda og þeirra sem nýta auðlindir haf- og strandsvæða. Stofnuninni ætlað að annast gerð strandsvæðisskipulags í umboði svæðisráða og vera þeim til ráðgjafar. Þá henni ætlað að fylgjast með þróun skipulagsmála, meðal annars til að greina þörf fyrir gerð og breytingu á tilteknu strandsvæðisskipulagi. Í frumvarpinu sérstaklega vikið að hlutverki stofnana og vatnasvæðisnefnda sem eru svæðisráðum og skipulagsstofnun til ráðgjafar og leggja fram nauðsynleg gögn vegna skipulagsvinnunar. Við gerð frumvarpsins var rætt skort á yfirsýn yfir þá starfsemi sem stunduð á haf- og strandsvæðum sem háð ýmiss konar löggjöf og leyfum nokkurra stofnana. Sú frumskylda því lögð á leyfisveitendur og framkvæmdaraðila að sjá til þess að allar framkvæmdir og starfsemi á haf- og strandsvæðum samræmist gildandi skipulagi á haf- og strandsvæðum. Enn fremur lögð sú skylda á leyfisveitendur að senda Skipulagsstofnun upplýsingar útgefin leyfi sem stofnunin birtir í landupplýsingagátt á vef stofnunarinnar. Verði frumvarp þetta að lögum má ætla að ávinningur þess verði mikill fyrir hagsmunaaðila, sveitarfélög og í raun allt samfélagið sem heild. Ákvörðun nýtingu og vernd með gerð strandsvæðisskipulags mun byggja á stefnu sem samþykkt af löggjafavaldinu í kjölfar víðtæks samráðsferlis, það að segja með landsskipulagsstefnu. Strandsvæðisskipulagið verður hins vegar unnið í samvinnu ríkis og sveitarfélaga á grundvelli tiltekinna markmiða þar sem meðal annars horft til heildarhagsmuna almennings, fjölbreyttrar og sjálfbærrar nýtingar sem byggist á vistkerfisnálgun og heildarsýn ásamt fleiri mikilvægum þáttum. Eitt af markmiðum frumvarpsins að tryggja samráð og samvinnu við sveitarfélög skipulag strandsvæða og samræmi þess við skipulagsáætlanir sveitarfélaga. Með frumvarpinu fá sveitarfélögin aðkomu að ákvarðanatöku nýtingu utan lögsagnarumdæma sinna og geta þannig staðið vörð hagsmuni sína, þar á meðal þá varða atvinnu og byggðaþróun. Þessi aðkoma sveitarfélaga varðandi nýtingu á strandsvæðum ekki til staðar í dag. Gera verður ráð fyrir að tilkoma strandsvæðisskipulags muni stuðla að því að leysa þau vandamál snúa að hagsmunaárekstrum og einfalda ákvarðanatöku framkvæmdir og ferli leyfisveitinga þar sem byggt á gildandi skipulagi vegna framkvæmda og starfsemi á tilteknu svæði. Við gerð frumvarps þessa var ljóst að eftirspurn eftir tiltekinni starfsemi á ákveðnum svæðum við strendur landsins hefur verið mikil. Í umsögnum sem bárust umhverfis- og auðlindaráðuneytinu og umhverfis- og samgöngunefnd þingsins kom fram að mikilvægt væri að skipuleggja sem fyrst strandsvæði á Vestfjörðum og Austfjörðum, þá ekki síst vegna aukins fiskeldis á þessum svæðum. Í ljósi þessa í ákvæði frumvarpsins til bráðabirgða lagt til að vinna verði hafin við gerð strandsvæðisskipulags fyrir Vestfirði og Austfirði á komandi hausti. Auk framangreinds lagðar til breytingar á nokkrum lögum til samræmis frumvarpi þessu, meðal annars skipulagslögum og öðrum lögum fjalla einstakar leyfisveitingar. Meðal annars lagt til að leyfisveitendur geti frestað ákvarðanatöku vegna leyfisumsóknar í ákveðinn tíma ef tillaga að strandsvæðisskipulagi fyrir viðkomandi svæði hefur verið auglýst. Virðulegur forseti, ég hef hér rakið megin efni frumvarpsins. Ég legg til að frumvarpinu verði
að lokinni 1. umræðu vísað til háttvirtrar umhverfis- og samgöngunefndar. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í hvort sinn. Fyrstur til að veita andsvar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil byrja á að þakka hæstv. ráðherra fyrir framlagt frumvarp. Mig langar til að undirstrika eitt að markmiðum frumvarpsins er að tryggja samráð og samvinnu við sveitarfélög um skipulag strandsvæða og samræmi þess við skipulagsáætlanir samkvæmt skipulagslögum. Í 4. grein frumvarpsins segir að svæðisráð skuli bera ábyrgð á gerð strandsvæðaskipulagningar. En í 5. grein þessara laga sem snýr að svæðisráðunum sýnist mér að áhrif sveitarfélaga sé frekar léttvægur og skipulagsvaldið sé fært frá heimamönnum. Af því það bara, ef það eru fleiri en 3 sveitarfélög þá eru bara 2 fulltrúar frá sveitarfélögunum til dæmis. Þar sem að, það er bara 1 mínúta. Því langar mig til að spyrja hæstv. ráðherra hvort þessi hugmyndir sem hafa verið að það yrði gerð tilraunir fyrir vestan og austan að það yrði svona tilraun hjá þessum 6 sveitarfélögum að hugmyndir leggja saman við að koma að þessu svæðisráðum. Hvernig þetta er hugsað? Því að ég hef ekki trú endilega á að sveitarfélögunum sé gefið nægilega svigrúm í þessu. Þá svarar andsvari hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina eða andsvarið. Því er til að svara að heimamönnum það í rauninni kannski ekki rétt að segja að skipulagsvaldið sé fært frá heimamönnum vegna þess að þeir hafa það ekki í dag. Það sem þarna er að ræða er skipulagsgerð á því sem við getum kallað hafalmenning sem er utan netlagana. Þannig að það er í rauninni verið að veita sveitarfélögunum aðkomu að skipulaginu en hins vegar eru þeir ekki í meirihluta og það er alveg rétt að þegar að sveitarfélögum, ef þau eru mjög mörg, að þá hafa þau færri fulltrúa og þá er hugmyndin að þau komi sér saman að skipa fulltrúa númer 2 eins og þetta er sett upp í frumvarpinu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin. En það sem að ég vil bara leggja áherslu á að þarna er með þessu frumvarpi, ef að þetta fer svona óbreytt inn að þá sem sagt bara þetta tækifæri til þess að veita valdefla sveitarfélögin í þessum efnum og þátttöku lýðræði og mér finnst að þetta gæti orðið svona bara þróunarverkefni í þessu frumkvæði heimamanna væri virkjað og færa þeim verkefnið svolítið þó að það sé ekki verið að færa forræðið frá sveitarfélögunum af því þau hafa það ekki heldur en að kannski að nýta þetta tækifæri til þess að veita þeim það. Það er spurning það sko. Takk. Þá svarar andsvarið síðara sinnið hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Já, ég er nú þeirrar skoðunar að það sé mikilvægt að sveitarfélögin komi að þessu með eins miklu móti og mögulega er hægt. Ég tek undir það með hv. þingmanni. Útfærslan eins og hún er lögð fram í frumvarpinu gerir ráð fyrir meirihluta fulltrúa ráðherranna en ekki sveitarfélagana. Hvernig þetta mun svo sem tiltakast er erfitt að segja en ég get tekið undir það með þingmanninum að það er mjög æskilegt að þarna verði víðtækt samráð innan að sjálfsögðu svæðisráðsins enda er það meiningin og er skrifað inn í lögin að slíkt eigi að vera. Það er náttúrulega æskilegast að þetta skapist sem víðtækur sátt þau verkefni sem að þetta skipulag þarf að ná utanum og ég held að séu allir sammála það að löggjöfin sem slík, hún er gríðarlega mikilvæg og þarna er aðkoma sveitarfélagana klárlega tryggð en mér er vel kunnugt skoðanir margra sveitarfélaga á
að þau myndu gjarnan vilja hafa ríkari aðkomu að þessum málum. Og eitthvað í sjálfu sér sem að náttúrulega kemur væntanlega upp hjá nefndinni að skoða líka. Áveitir andsvar, hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, mig langar til að halda örlítið áfram frá því sem að hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir nefnir, þar að segja 5. grein frumvarpsins, en í því kemur fram eðlilega að samþykki meirihluta fulltrúa svæðisráðs þurfi til að mál sem eru til afgreiðslu teljist samþykkt, þó þannig að allir fulltrúar ráðuneyta í svæðisráði séu samþykkir afgreiðslunni. Í umsögn sinni fyrra frumvarp taldi Samband íslenskra sveitarfélaga það, með leyfi forseta, óeðlilegt að fulltrúar ríkisins í svæðisráði sé áskilið neitunarvald. Út af ákvæðinu fær frumvarpið það yfirráð að störf svæðisráða fari ekki fram á jafnréttisgrundvelli, sem er afar óheppilegt og raunar með öllu óeðlilegt með tilliti til þeirra staðbundnu hagsmuna sem að fulltrúar sveitarfélaga eiga að tryggja með setu sinni í svæðisráði. Mér langar því að spyrja hæstv. Ráðherra hver afstaðan sér til þessa hluta 5. greinarinnar og hvort hann telji að ef til vill væri hægt að finna einhverja málamiðlun hvað þetta varðar. Og þá svarar andsvari hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðbrandur Ingi Guðmundsson. Nei, afsakið, Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, nafnið mitt það er uppspretta endalausra kátínu hér á þingi, það er bara gott. Ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Ég vil kannski bæta við fyrra svar að sveitarfélögin koma náttúrulega að þessari vinnu með ríkari hætti heldur en ég lýsti hér áðan í þessu stutta tíma sem ég hafði, meðal annars þegar að lýsing á skipulaginu fer fram, þá er það líka opið til almennra umsagna og í allri vinnslunni. Þannig að sveitarfélögin eru náttúrulega með fulltrúa inn í svæðisráðinu og þeir eru til jafns settir hinum fulltrúunum þegar að verið er að taka þessar ákvarðanir að sjálfsögðu, þegar að verið að ræða þetta, en þegar það kemur síðan að ef það þarf að koma til atkvæðagreiðslu þá er alveg ljóst eins og þingmaðurinn hv. nefnir að þar er meirihlutinn á forræði ríkisins. Ég reyni að koma að því að svara hinum hluta spurningarinnar á eftir. Andsvar veitir hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ég þakka svar hæstv. Ráðherra og eins og hann segir svarar ég vonandi betur á eftir, en mér langaði nefnilega aðeins að skipta stefnu og ræða aðeins fjármögnunina. En ég fagna því að í frumvarpinu eins og það liggur fyrir núna er gert ráð fyrir strandsvæðaskipulagi á Austfjörðum samhliða gerð skipulags á Vestfjörðum, sem er gríðarlega mikilvægt verkefni sem liggur á að verði farið í og má raunar hvorugt verkefnið tefjast mikið lengur. Í greinargerðinni sem fylgir frumvarpinu er gert ráð fyrir að skipulagssjóður fái auknar fjárheimildir til þess að kosta þetta verkefni og mig langar því að spyrja hæstv. Ráðherra hvort hann hafi vissu fyrir því að sú fjármögnun fáist. Og andsvari svarar síðar að sinni hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Já, hæstv. forseti. Varðandi fyrir spurninguna áðan málamiðlun þarna á milli að þá er það náttúrulega eitthvað sem kemur væntanlega til kasta nefndarinnar að skoða. Ég er sjálfur persónulega bara mjög fylgjandi því að aðkoma sveitarfélagana sé rík að þessum málum og tek ekkert illa í það ef hægt er að útfæra þetta með einhverjum þeim hætti sem gæti meira komið á móts við sveitarfélögin. Ég myndi ekki standa í vegi fyrir því, en tel þó mikilvægt að þarna sé ákveðið forræði á hendi ríkisins. Varðandi fjármögnunina þá er líkt og þingmaðurinn bendir á gert ráð fyrir því að strandsvæðisskipulagi fyrir Austfirði og Vestfirði verði greitt með þeim hætti sem þingmaðurinn greindi frá og við erum að vinna því í ráðuneytinu að láta það ganga upp að sjálfsögðu því að við skiljum mjög svo mikilvægi þess að þetta geti gengið eftir. Austfirðirnir vissulega bætast við, má segja, frá fyrra frumvarpi sem lagt var hér fram fyrir ári síðan, en við erum að reyna að finna leiðir til þess að þetta geti að sjálfsögðu gengið upp. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir.
Virðulegi forseti. Ég tek heils hugar undir mikilvægi þess að unnið verði skipulag fyrir haf- og strandsvæði og til þess þarf að setja lög þá vinnu. En eins og fram hefur komið hér þá ekki einhugur þetta frumvarp og hefur ekki verið síðustu ár og einkum hefur komið gagnrýni frá sveitarfélögunum og þess vegna fagnaði ég því að ráðherra sé opinn fyrir meiri aðkomu sveitarfélaganna ef finnst leið til að útfæra það. Ég fagna líka ákveðnum breytingum frá fyrra frumvarpi, þar á meðal ákvæði að gerð strandsvæðaskipulags fyrir bæði Austfirði og Vestfirði hefjist í haust. En þá ég líka strax búin að fá spurninguna hvenær gæti þá komið að utanverðum Eyjafirði og langar að beina þeirri spurningu til ráðherra. Og eins langar mig þá að spyrja hvort að eitthvað hafi verið, hvort ráðherra þekki hvernig og hvort nýtingaráætlanir sem sveitarfélögin hafa verið að láta vinna geti nýst í þessari vinnu. Andsvari svarar þá hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Já, nýtingaráætlanir sveitarfélaga sem fyrir hendi eiga að geta nýst inn í þetta. Það að gera að nýta þær eins og hægt Hvað varðar síðan þau svæði sem koma á eftir þessum tveimur? Hér í rauninni að ræða bráðabirgðaákvæði sem heimilar að ráðist verði í gerð strandsvæðisskipulags fyrir Austfirði og Vestfirði. Önnur svæði sem koma í framhaldinu, það á að kveða á þau í stefnunni sem unnin verður sem hluti af landsskipulagsstefnu. Þannig að þar verður forgangsraðað hvaða svæði verða næst í röðinni og ég á von á því að við tökum upp vinnu við landsskipulagsstefnu bara núna fljótlega með skipulagsstofnun. Þannig að þá þetta sjálfsagt eitt af því sem við skoðum að hvaða vinna fer í gang varðandi akkúrat þetta. En ég get ekki svarað í nákvæmlega hvenær utanverður Eyjafjörður yrði á dagskrá eins og staðan núna. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. En langar að spyrja í framhaldinu varðandi skil eða skörun haf- og strandsvæðaskipulags og skipulags hafnarsvæða. Hvort að það sé ætlunin að skipulag á hafnarsvæðum skarist. Nú eru hafnarsvæði mjög vel skilgreind í hafnarreglugerðum sveitarfélaga og hvort það hefði ekki verið til athugunar að það skipulag á hafnarsvæðum félli áfram undir sveitarfélögin. Hins vegar langaði mig að spyrja út í aðkomu vatnasvæðanefnda sem eru nefndar sérstaklega sem ráðgefandi aðilar, hvort að það sé, í hvaða tilgangi það sé og eins hvort að þær nefndir séu í rauninni virkar á öllum svæðum. Þá svarar andsvari síðar að sinni hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, þar var ráðherrann því hlaupinn og snemma í pontu. Ég vil þakka þingmanninum fyrir fyrirspurnina. Hvað varðar skörun við hafnarsvæði þá gert ráð fyrir því að það verði sérstakt samráð við hafnarstjórnir vegna hafnarsvæðanna sem tekið fram í frumvarpinu. Þetta kemur inn vegna athugasemda sem komu fram í umsagnarferlinu. Varðandi vatnasvæðanefndirnar þá þeim í rauninni eru þau hluti af þeim sem að svæðisráðinu og skipulagsstofnun ætlað að eiga í samráði við. Þau að vera ráðgefandi fyrir vinnuna hjá svæðisráði og þeirra hlutverk í rauninni gerð aðgerðaáætlun varðandi vatnasvæði, stöðumat á ástandi vatnasvæðanna og þar fram eftir götunum og í því sitja fulltrúi Umhverfisstofnunar, sveitarfélaga og einhverja fleiri ef ég man þetta rétt. Loks veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson.
Hæstv. forseti. Ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þetta frumvarp og að leggja það hérna fram. Ég fagna þessu frumvarpi þó ég sé ekki alveg búinn að mæla það út og átta mig, en ég skil svona grunnþáttinn í því. Og það vaknaði spurning sem var reyndar spurt hérna áðan af hv. þingmönnum sem spurðu hérna áðan sveitarstjórnarmál eða aðkomu sveitarstjórna að málinu. En mér langar til að spyrja ráðherrann nú var samþykkt hérna 2016 frumvarp nytjastofna sjávar eða þang- og þarafrumvarp sem er orðið að lögum og ég spyr þá einhvers staðar skörun í því. Nú lesi ég hérna til dæmis sambandi við afmörkun frá landi 30 metrar á Stórsundsflóði og 115 metrar á fjöru og annars í þá áttan nokkuð hægt á einhverjum árekstrum í því sambandi. Þá svarar andsvari hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir því að við skipulagsgerðina sé tekið tillit til allra þeirra leyfisveitinga, annars skipulags og þar fram eftir götunum sem átt hefur sér stað áður og í þessu tilfelli væri slíkt að ræða, geri ég ráð fyrir að það lægi þá einhver ákveðin leyfisveiting að baki þangskurðar sem þá þyrfti að taka tillit til við skipulagsgerðina í strandsvæðaskipulaginu. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson veitir andsvar öðru sinni. Já, hæstv. forseti. Skil ég þá svarið þannig að það er þarna í raun og veru skörun eða þannig að þeir málaflokkar mætast þarna einhvers staðar í verði þetta frumvarp að lögum. Og þá náttúrulega kemur upp leið eins og í sambandi við netalög og það er til dæmis sambandi við grásleppuveiðar og reyndar nú einhver selveiðar í gangi í dag eða lítið, það eru netalög þar líka. Þannig að það er þá ekki hægt að tala árekstra heldur í þeim málum. En ég í öðru leyti fagna því að þetta frumvarp sé komið fram. Ég er ekki búinn að lesa mig í gegnum það, þannig að þetta á eftir að ræða þetta betur og þetta fer aftur inn í nefnd, þannig að við þurfum að ganga vel auðlindin okkar. Ég er alveg sammála því. Hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson svarar nú andsvari síðara sinni. Hæstv. forseti. Ég vil benda hv. þingmanni á aðra málsgrein 10. greinarinnar hvað þetta varðar, en þar segir að strandsvæðisskipulag skal byggt á og vera í samræmi við stefnu skipulag haf- og strandsvæða í fyrsta lagi. Í öðru lagi eftir atvikum skal einnig gæta samræmis við annað strandsvæðisskipulag samkvæmt lögunum. Við gerð strandsvæðisskipulags skal jafnframt gæta samræmis við skipulagsáætlanir samkvæmt skipulagslögum og einnig ber að taka mið af stjórnvaldsfyrirmælum, öðrum lögum og lögbundnum ákvörðunum nýtingu og vernd haf- og strandsvæða þar sem tiltekin starfsemi er til dæmis takmörkuð eða bönnuð. Þannig að í þeim tilfellum þegar einhver starfsemi er til staðar, þegar kemur að gerð strandsvæðisskipulagsins, þá ber að taka tillit til og skoða fyrri ákvarðanir sem teknar hafa verið. Andsvörum þá lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti. Ég vil byrja á að fagna því að hér sé komið fram að nýju frumvarp skipulag haf- og strandsvæða, en eins og hæstv. ráðherra kom hér inn á áðan hafa sveitarfélög og hagsmunaaðilar kallað eftir því lengi að sett verði á löggjöf strandsvæðaskipulag sem er nýtt viðfangsefni í skipulagsmálum á Íslandi og bara virkilega spennandi viðfangsefni.
Eins og margir þekkja þá hefur orðið á síðustu árum mikil aukning á starfsemi haf- og strandsvæðum og sívaxandi eftirspurn er eftir athafnasvæðum, meðal annars vegna fiskeldis, ferðaþjónustu, efnistöku og fleira. Reynsla síðustu ára hefur svo sýnt að skortur hefur verið á yfirsýn og stefnumótun og þar með mikil þörf fyrir lög sem þessi. Við höfum fjölmörg dæmi það bæði á Vestfjörðum og Austfjörðum. Vestfirðingar hafa reyndar gengið á undan með góðu fordæmi og unnið til að mynda nýtingaráætlun fyrir strandsvæði Arnarfjarðar þar sem allir hagsmunaaðilar voru kallaðir að borðinu ásamt sveitarfélögum til að fjalla nýtingu fjarðarins, þar að segja á svæði sem afmarkast af línu sem liggur 115 metra frá stórstraumsfjöruborði og línu sem liggur 1 sjómílu utan við grunnlínu landhelgirinnar. Áætlunin er eðli málsins samkvæmt ekki lögformleg skipulagsáætlun, en við gerð hennar voru verkferlar svæðisskipulags til hliðsjónar. Áætlunin hefur svo verið leiðarljós sveitarfélaga við ákvarðanatöku á strandsvæðinu, svo sem við gerð umsagna og leyfisveitingar. Reynslan af þessari áætlun og reynsla annarra þjóða hefur sýnt að það er með þessu hægt að stuðla að sjálfbærri nýtingu strandsvæðanna okkar, draga úr hættu á hagsmunaárekstrum á þeim og vernda leið umhverfið með aðferðafræði skipulagsáætlana sem hlýtur að vera markmið sem við viljum öll hafa og markmið sem við viljum sjá vera raunveruleika. Þetta frumvarp skiptir því mjög miklu máli varðandi nýtingu strandsvæðanna okkar og mun væntanlega hafa í för með sér mjög mikla breytingar á allri umfjöllun leyfisveitingar og fleira og því væri æskilegt að horfa til annarra frumvarpa sem tengjast nýtingu strandsvæðanna og nefni ég þar til dæmis frumvarp sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra mál nr. 457 sem mælt var fyrir þann 10. apríl síðastliðinn. En það vakti athygli mína að því miður í því frumvarpi ekki minnst einu orði á strandsvæðaskipulag og var það ekki heldur að finna í framsögu hæstv. ráðherra. Og heldur sérstaklega talað samráð við aðliggjandi sveitarfélög. Ég vona því að hv. umhverfis- og samgöngunefnd skoði þetta sérstaklega, enda í lófa lagið að þar sem verið að ræða þessi frumvörp samhliða að gæta þessu og gæta því að það sé samræmi þarna á milli út. Vonandi taka þessi frumvörp gildi á þessu þingi. En þetta frumvarp sem við fjöllum hér það er bara margt mjög ágætt og þó að sumir hefðu ef til vill vilja ganga lengra, einkum hvað varðar forræði sveitarfélaganna eins og við komum hér inn á í andsvörum áðan, en þau hafa lengi kallað eftir því að skipulag strandsvæða allt að 1 sjómílu út frá grunnlínu landhelgirinnar verði á forræði sveitarfélaga. Ég held nú samt að í þessu frumvarpi hafi náðst sæmileg málamiðlun þar sem að fulltrúar sveitarfélaganna munu sitja í svokölluðum svæðisráðum eins og kom fram í andsvörunum, þó þau verði þar ávallt í minnihluta. Hagsmunir íbúanna í sveitarfélögunum sem ræðir eru í mörgum tilfellum mjög miklir, í einhverjum tilfellum vegna mögulegrar atvinnuuppbyggingar, en í öðrum vegna mikilvægi verndar umhverfis sveitarfélagsins sem ekki síður mikilvægt. Og í því samhengi verði ég að gera hér verulega athugasemd við orðalag greinargerðar frumvarpsins, efst á blaðsíðu 36 í skýringum 5. grein, en þar segir með leyfi forseta: sökum hagsmuna sveitarfélaga af nýtingu þeirra auðlinda sem eru á þeim strandsvæðum sem þeim liggja. Tilvitnun lýkur. En þetta mætti skilja sem svo að ráðuneytið telji að sveitarfélögin hafi ekki einnig áhuga á eða hagsmuni af verndun strandsvæða. Þetta tel ég nefnilega vera alrangt og hafa sveitarfélögin sýnt það í verki og nefni ég þar sem dæmi afstöðu sveitarfélaganna við Ísafjarðardjúp hvað varðar fiskeldi í Jökulfjörðum. Herra forseti, það er einnig ein veigamikil breyting í því frumvarpi sem hér til umfjöllunar frá því sem lagt var fram á síðasta þingi, en það að nú gert ráð fyrir því að umhverfisverndarsamtök fái áheyrnarfulltrúa í svæðisráðin. Með fullri og mikilli virðingu fyrir umhverfisverndarsamtökum og því mikilvæga starfi sem þau öll sinna, þá verði ég að telja þetta í hæsta máta óeðlilegt að einn hagsmunahópur umfram aðra fái aðild að svæðisráði sem hlýtur að teljast vera ígildi svæðisskipulagsnefndar.
Ég tel mjög mikilvægt að framkvæmd skipulags sé með þeim hætti að hagsmunaaðilum sé haldið frá lokaákvörðunum í hvers slags skipulagsnefndum, en í skipulagsferlinu sjálfu á, eins og hæstv. Ráðherra kom sjálfur inn á hér áðan, að gæta mjög að því að öll sjónarmið komi fram. Það má auðvitað taka undir að gott sé að umhverfisverndarsamtök komi snemma í ferlinu við skipulag strandsvæða, en að þetta þurfi að gerast með þessum hætti tel ég, eins og ég nefndi áður, verulega óeðlilegt. Það kæmi mér líka nokkuð óvart að umhverfisverndarsamtök myndu vilja bera ábyrgð á ákvörðunum á þennan hátt og missa þar með ef til vill mögulega stöðu í mögulegum kærumálum. Ég velti líka fyrir mér af hverju fulltrúar slíkra samtaka ættu frekar en aðrir hagsmunaaðilar að mega vera áheyrnarfulltrúar í svæðisráði. Af hverju til dæmis ekki fulltrúar annarra hagsmunaaðila eins og til dæmis íbúasamtök eða ef við göngum enn lengra fulltrúar fiskeldisfyrirtækja. Við getum vænst þess að fulltrúar helstu atvinnuvega muni telja sig hafa enn sterkara tilkall en umhverfisverndarsamtök til þess að eiga aðkomu að svæðisráðum. Ef orðið verður við slíkum beiðnum gætu ráðin hins vegar orðið ansi fjölmenn og því skynsamlegra að tryggja aðkomu þessara aðila með öðrum hætti. Ef hugmyndin er að þau séu þarna vegna kæruréttarins, þá er það svo samkvæmt lögum náttúruvernd í 2. málsgrein 91. greinar með leyfi forseta að kærurétt eigi þeir sem eiga lögvarða hagsmuni tengda hinni kærðu ákvörðun og náttúru- og umhverfisverndarsamtök og útivistarsamtök sem varnarþing eiga á Íslandi, enda séu félagsmenn samtakanna 30 eða fleiri og það samrýmist tilgangi samtakanna rétt til að koma að kærum. Herra forseti, ég velti fyrir mér líka hvernig eigi að framkvæma þetta. Hvað ef að mörg umhverfissamtök lýsa áhuga á setu í þessum svæðisráðum? Hver sker úr það? Eiga samtök í héraði til dæmis meiri rétt á setu en landsdekkandi samtök og svo framvegis? Þá er líka spurningu rétt samfélagana eins og ég kom inn á áðan. Hver er hann? Íbúar og útivistarsamtök geta einnig á kærurétt. Eiga þau þá ekki einnig að hafa áheyrnarfulltrúa í svæðisráði? En ég vil velta því þess vegna hér upp og vona að umhverfis- og samgöngunefnd skoði það til að koma til móts við sjónarmið varðandi aðgengi umhverfisverndarsamtaka, að þá mátti nefna þau sérstaklega sem aðila sem ætti eða væri skylda að leita til eftir sjónarmiðum frá, eins og kveðið er á í 7. grein frumvarpsins varðandi sérstakt samráð við viðkomandi sveitarfélögum, samræmingu skipulags strandsvæða og skipulagsáætlana samkvæmt skipulagslögum og hafnarstjórnir vegna hafnarsvæða. Ég held að það væri mun eðlilegri leið þegar uppi er staðið til að tryggja aðkomu umhverfisverndarsamtaka heldur en hitt, sem að ég ítreka að mér finnst mjög æskileg. Og auðvitað eigum við í allri skipulagsvinnu að reyna að tryggja sem víðtæka samráð við alla hagsmunaaðila, eins og hefur heppnast mjög vel í bara fjölmörgum dæmum. En ég á von á því að þetta sjónarmið muni einmitt koma fram í umsögnum í nefndinni, en ég vildi nota þetta tækifæri til þess að hvetja hv. þingmenn í umhverfis- og samgöngunefnd til að breyta þessu í umfjöllun sinni og skapa þar með nauðsynlega sátt frumvarpið og skipulag haf- og strandsvæða. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti. Já, ég held að tek undir það með þeim þingmönnum sem hér hafa rætt að fagna framkomu þessa frumvarps. Ég held að það sé löngu tímabært að við horfum til þessara svæða sem að núna gegna kannski öðru og veigameira hlutverki í mörgum sveitarfélögum og eiga eftir að gera í komandi framtíð heldur en við höfum vanist. Það er þó vissulega svo að þau sveitarfélög sem hér ræðir hafa auðvitað á undanförnum árum og áratugum og öldum byggt afkomu sína á nærsvæði sínu í hafinu. Þannig byggðust þau upp og þar hefur lífsbjörgin gjarnan legið. Nú er komið nýtt afl inn í þetta sem er farið að skipta verulega miklu máli
og mun skipta eflaust mjög miklu máli í framtíðinni sem er þetta fiskeldi. Og svona á grundvelli þessa hefðarréttar, ef við getum orðað það sem svo, sem að sveitarfélögin hljóta að eiga orðið á þessu nærhafi sínu, að þá finnst manni ekki annað mér finnst það bara vera eðlilegt þau sjónarmið sem þar hafa framkomið að skipulagsvaldið verði á vettvangi sveitarfélaganna. Það kemur auðvitað til af mörgum ástæðum. Ein til að mynda sú sem að þarf þá að samræma í löggjöf að þarna er orðin mikil mannvirki til staðar sem að er að mínu viti eðlilegt að beri einhvers konar gjöld ígildi fasteignagjalda sem eru greidd af öllum mannvirkjum sem eru reist á hafnarsvæðinu eða í viðkomandi bæjarfélagi en ekki þarna. Einnig að það eru íbúarnir í þessum sveitarfélögum sem að hafa þessa starfsemi fyrir augunum alla daga, hafa að byggja lífsafkomu sína á þessu svæði og á þessari atvinnustarfsemi eins og annarri. Og það er ákveðið ósamræmi í því þegar að við höldum svo ríkum skipulagsrétti sveitarfélagana á sínum svæðum að í ljósi breyttrar nýtingar á nærhafsvæðinu að það sé með einhverjum hætti undanskilið. Það er líka í sjálfu sér ekkert óeðlilegt að löggjöf sem þessari sé tekið með þeim fyrirvara af hálfu sveitarfélagana sem að fram hefur komið. Við horfum fram á það að á undanförnum árum, nokkuð mörgum, eða allt frá því að lögin mat á umhverfisáhrifum var sett fram, að þá eru mörgum verkefnum sem að eru brýn og kannski sérstaklega í augum heimamanna mjög brýn, að þeim er haldið í einhvers konar gíslingu. Endalausar kærur og sem koma fram jafnvel á síðustu stundu og þar með tafir og samfélagslegur gríðarlegur kostnaður fyrir aðila veldur því að það er orðin mikil tortryggni gagnvart allri löggjöf í kringum þessi mál. Það endurspeglar eflaust einnig viðbrögð sveitarfélagana sem hér ræðir við þessu lagafrumvarpi og þessari leið, þar sem að þau treysta því ekki að þrátt fyrir þá aðkomu sem að er gert ráð fyrir að þau muni eiga að málum í gegnum svæðisráðin, að það muni hafa einhver raunveruleg áhrif þegar að meirihlutinn liggur annars staðar og menn hafa í raun neitunarvald. Þetta eru svo gríðarlegir hagsmunir sem að hér eru undir að við hljótum að horfa til þess að ábyrgt fólk í sveitarstjórnum og íbúar á þeim svæðum sem að undirliggja geti farið með það vald eins og annað skipulagsvald í sínu nágrenni. Það þýðir það ekki að það eigi alltaf að vera frjálst í þessum efnum og það eigi að líða það að óvarlega verði farið í einhverju tilfellum. Það þurfum við auðvitað að ná einhverjum böndum á. Og svo er kannski þriðja atriði í þessu sem að veldur auðvitað tortryggni líka, og það er þetta með aðild umhverfissamtaka að þessum svæðisráð. Ég vil taka undir með þeim sem hafa nefnt þann þátt mála hér. Ég sé ekki rökin fyrir þessu, frekar heldur en þá bara svo margir aðrir hagsmunaaðilar. Ég var nú í forystu fyrir björgunarsamtökinum í mörg ár og af hverju ekki björgunarsveitirnar aðgang að þessu, aðild að þessu. Ég held að ef við förum út í slíka sálma að þá sér ekki fyrir endan á
því og þeim ágreiningi sem það getur valdið. Enda eigum við að tryggja rétt og tryggjum rétt þessara samtaka, almennings, til þess að eiga aðkoma að málum í gegnum þær kæruleiðir sem við búum í lögum. Virðulegur forseti, ég ætla ekki á þessu stigi málsins að halda ranga ræðu það. Ég, eins og ég hef áður sagt, og ekki bara á þessu þingi, mál sem við náum ekki að koma fyrir fram og ég hef fullan skilning á því að hæstv. Ráðherra hafi ekki getað verið fyrr á ferðinni með málum. Það ekki við hann að sakast í þeim efnum. Það í mörg horn að líta þegar að menn að byrja á þessum vettvangi og þann skilning eigum við að hafa gagnvart allri ríkisstjórninni. Við eigum öll að horfa í eigin barm þegar við gagnrýnum það hér, einhverjir þingmenn háttvirtir, að málin séu að koma seint fram. Það auðvitað bara eðlilegt með þær aðstæður sem hafa skapast. En það aftur á móti þýðir það líka að við í meirihlutanum og ráðherrar í ríkisstjórninni verða að sætta sig við það að í mörgum tilfellum held ég að þá munum við sjá það að það mælt hér fyrir málum og þau fara til þinglegrar meðferðar. Það verður leitað þá umsagna en þau munu ekki endilega klárast í vor. En það ávinningur af því að hafa lagt þau fram. Það ávinningur af því að hefja hérna þinglegu meðferð og það styttir þá enn frekar málsmeðferðartíma strax í haust og flýtir fyrir því að það sé hægt að hefja vinnu við málin, auk þess sem auðvitað það hægt að nota þá sumarið til þess að fara yfir þær athugasemdir sem borist hafa og reyna að ná víðtækari sátt þau mál sem yrðu með þessum hætti. Tekur til máls hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. Forseti. Ég vil byrja á því að þakka þeim tveimur hv. þingmönnum sem tóku hér til máls kærlega fyrir þeirra málefnalegu og góðu innlegg. Ég fagna því í fyrsta lagi að það almenn sátt það og nauðsyn þess að setja á ný heildarlög haf- og strandsvæði eða haf- og strandsvæðaskipulag. Ég ætla rétt að bregðast aðeins við því sem hér hefur komið fram. Tel mig vera búinn að bregðast kannski við því sem snýr að aðkomu sveitarfélaganna. En vil nú þó benda á í ljósi athugasemdar hv. þingmanns Albertínu Friðbjargar Elíasdóttur þar sem hún nefndi í greinargerð á blaðsíðu 36, þá var því nú ekki beint gegn sveitarfélögum einum eða neinum hætti, eins og ég skil þetta, ekki verið að draga úr áhuga þeirra á að vernda svæði, enda þekki ég það ágætlega sjálfur, bæði á Vestfjörðum og Austfjörðum, að þar víða áhugi til þess að vernda firði og önnur svæði. Varðandi umhverfisverndarsamtök þá ástæðan fyrir því að þeim gefinn áheyrnarfulltrúi inn í svæðisráðunum einmitt til þess að reyna að draga úr spennu og ágreiningi þannig að við getum mögulega frekar komið í veg fyrir að enda á þeim stað að mál endi í kæruferli. Ég vil þó benda á varðandi kæruferli í þessu tilfelli að skipulagið sem slíkt ekki kæranlegt því að þetta endar með staðfestingu ráðherra. Hins vegar eru náttúrulega ýmsar leyfisveitingar sem myndu eiga sér stað á grundvelli skipulagsins eins og til fiskeldis og annars sem gætu verið kæranleg og hugsunin með því að setja inn fulltrúa umhverfisverndarsamtaka þarna akkúrat að reyna að tryggja aðkomu þeirra fyrr í ferlinu þar sem við höfum öll held ég hér inni verið sammála að þurfi að auka einmitt til þess að draga úr þeirri spennu sem verið hefur. Það alveg réttmætt að benda á hvort að fleiri ættu þá ekki að eiga aðild, atvinnuvegirnir, íbúasamtök og þar fram eftir göttunum. Ég hef velt því fyrir mér hvort að þetta gæti átt við íbúasamtök og mér finnst það mjög áhugaverð tillaga og eins og ég segi sjálfur velt því fyrir mér. Það hins vegar ákveðinn grundvallarmunur á umhverfisverndarsamtökum og samtökum þeirra
atvinnuvega sem að þarna er að ræða, vegna þess að atvinnuvegirnir, þeir hafa auðvitað að markmiði fjárhagslegan ávinning af þeim athöfnum sem þeir ráðast í á þessum skipulagssvæðum, meðan að umhverfisverndarsamtök hafa það ekki. Þau hafa almannahagsmuni að leiðarljósi sem að eru umhverfis- og náttúruvernd. Hvað varðar spurningu hv. þingmanns Albertínu Friðbjargar Elíasdóttur hvað ef mörg samtök vilja fá fulltrúa, þá er ákveðinn vettvangur innan ráðuneytisins, samráðsvettvangur félagasamtaka, umhverfisverndarsamtaka sem að venjulega er beðinn að koma með tilnefningar í ráð og nefndir og ég geri ráð fyrir því að sá hátturinn yrði hafður á. Aðeins meira varðandi skipulagsvaldið. Ég lýsi því bara aftur yfir að ég er mjög tilbúinn til þess að það verði skoðað hjá nefndinni hvernig sé hægt að mæta sveitarfélögunum betur. Ég heyri og finn að það er mikill vilji til þess á meðal þingmanna, en vil nú þó benda á að hér er náttúrulega miðað við þá línu sem að gildir í dag hvað varðar sveitarfélagsmörkin. Að skipulagsumdæmi sveitarfélagin í dag ná að netlögunum, síðan tekur við strandsvæðisskipulagi sem að hér er til umræðu og það er í dag ekki innan skipulagslögsögu sveitarfélagana og vissulega verið að veita sveitarfélagunum aðgang að því. En aftur, ég er mjög tilbúinn til þess að sjá hvort að hér sé hægt að ná frekari lendingu sem að myndi auka aðkomu sveitarfélagana. Ég vil bara taka undir það með hv. þingmanni Jóni Gunnarssyni að það er slæmt að þessi mál sé að koma svona seint fram, en vinnan við þau tók bara ákveðinn tíma eins og þingmaðurinn lýsti og vil nú nefna í því tilfelli að í mínu ráðuneyti var fyrirhugað að koma einhverjum 9 málum hér inn á þessu þingi og við komum 8 málum að, sem að ég held að geti talist ágætt. Mig langar að draga aðeins í lokin saman svona mikilvægi þess að við vinnum þetta mál bæði hratt og vel og náum helst að klára það í vor. Það er búið að kalla eftir þessu af sveitarfélögunum og af atvinnuvegunum sem að eiga þarna hagsmuna að gæta í mjög langan tíma. Það er mjög mikilvægt að við getum ráðist í gerð strandsvæðisskipulags fyrir bæði Austfirði og Vestfirði núna á komandi hausti. Þannig að ég óska nefndinni velfarnaðar í mikilvægum störfum sínum við að vinna að áframhaldandi framgangi þessa máls og ég tel að það verði til mikilla framfara fyrir þessa mikilvægu atvinnuvegi og þau mikilvægu verndarsjónarmið sem að gilda á þessum svæðum og vil þar nefna kannski ekki síst fiskeldið, að ég tel mjög mikilvægt að þessi lög nái fram að ganga til þess að við náum betur utan heildarskipulag á þessum svæðum. En ég vil að lokum þakka hv. þingmönnum fyrir mjög góða umræðu og óska nefndinni velfarnaðar í störfum sínum. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, mat á umhverfisáhrifum, stjórnarfrumvarp, 467. mál á þingskjali 673, það er 1. umræða. Til máls tekur hæstvirtur umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstvirtur forseti.
Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum nr. 106 frá árinu 2000 mat á umhverfisáhrifum. Frumvarpið byggir á tillögu að frumvarpi sem samið var af starfshópi sem falið var að vinna frumvarp breytingu á ofangreindum lögum mat á umhverfisáhrifum vegna innleiðingar á tilskipun 2014/52 ESB. Innleiðing tilskipunarinnar kallar einnig á tilteknar breytingar á skipulagslögum nr. 123/2010 og lögum umhverfismat áætlana nr. 105/2006. Frumvarpið var birt í samráðsgátt Stjórnarráðsins til kynningar og athugasemda og hafa nokkrar breytingar verið gerðar í kjölfar framkominna athugasemda. Samráð og framkomnar athugasemdir fjallað í 5. kafla greinargerðar frumvarpsins. Tilskipun 2014/52 tók gildi 16. maí 2017. Eftirlitsstofnun EFTA, ESA, hefur hafið málsmeðferð gegn Íslandi þar sem tilskipunin hefur enn ekki verið innleidd í íslenskan rétt. Íslandi hefur borist rökstutt álit frá eftirlitsstofnun EFTA þar sem fram kemur og höfðað verði mál fyrir EFTA-dómstólnum ef Ísland lýkur ekki innleiðingu tilskipunarinnar. Í frumvarpinu eru lagðar til ýmsar breytingar á lögum mat á umhverfisáhrifum sem ætlað að auka skýrleika, gæði og gagnsæi umhverfismats framkvæmda. Því lagt til að í ferli matsins verði gert ráð fyrir ítarlegri kynningu framkvæmdar en nú er. Kveðið á að framkvæmdir séu kynntar með rafrænum hætti og að Skipulagsstofnun kynni jafnframt tillögu að matsáætlun og frummatsskýrslu framkvæmdaraðila á vefsíðu sinni. Auk þess eru lagðar til breytingar á lögunum sem ætlað að einfalda stjórnsýsluna eins og heimild til sameiningar á ferlum varða umhverfismat framkvæmda og umhverfismat skipulags. Í frumvarpinu er lögð til sú nýbreytni að gerð verði krafa sérfræðiþekkingu við gerð og yfirferð gagna umhverfismats. Annars vegar að framkvæmdaraðili tryggi að frummatsskýrsla sé útbúin af til þess hæfum sérfræðingum og hins vegar að Skipulagsstofnun búi yfir eða hafi aðgang að nauðsynlegri sérfræðiþekkingu við yfirferð gagna. Einnig í frumvarpinu að finna kröfu ítarlegri upplýsingar í frummatsskýrslu og matsskýrslu. Til að auka gagnsæi og koma í veg fyrir hagsmunaárekstra í frumvarpinu lagt til að sveitarstjórn feli öðrum aðila innan stjórnsýslu sveitarfélagsins töku fullnaðar ákvörðunar matsskyldu framkvæmdar þegar sveitarfélagið er sjálft framkvæmdaraðili. Í frumvarpinu er lögð til breyting á ákvæði laganna sem fjallar matsskýrslu. Lagt til að leyfisveitanda verði skylt að óska ákvörðunar Skipulagsstofnunar hvort að endurskoða þurfi umhverfismat framkvæmdar í heild eða hluta ef umsókn leyfi fyrir framkvæmdinni berst leyfisveitanda eftir að 5 ár eru liðin frá því að álit Skipulagsstofnunar mat á umhverfisáhrifum framkvæmdarinnar lá fyrir. Í núgildandi lögum er miðað við að leyfisveitandi þurfi að óska eftir ákvörðun Skipulagsstofnunar hvort endurskoða eigi matsskýrslu ef framkvæmdir hafa ekki hafist innan 10 ára. Sá tími hefur þótt of langur. Tilskipun 2014/52 gerir þá kröfu að við útgáfu leyfa til framkvæmda þurfa að ganga úr skugga að umhverfismat framkvæmdar eigi enn við eða sé, með leyfi forseta, up to date, eins og segir í tilskipuninni. Til að uppfylla þessa skyldu er aðildarríkjum heimilt að setja tímamörk á umhverfismat framkvæmda. Rétt þykir að miða við 5 ára gildistíma umhverfismatsins þar sem að reynslan sýnir að í flestum tilvikum sé búið að veita framkvæmdarleyfi fyrir framkvæmd þegar 5 ár eru liðin frá umhverfismati framkvæmdarinnar. Auk þess hafa þær beiðnir sem Skipulagsstofnun hefur borist endurupptöku umhverfismats í flestum tilvikum varðað umhverfismat sem hefur verið og yfir 5 ára gamalt. Einnig með benda á að í frumvarpi til laga breytingu á lögum nr. 106/2000 sem varða lögum 74/2005 var upphaflega lagt til að miðað yrði við 6 ár hvað varðar möguleika á endurskoðun umhverfismats. Tíminn var hins vegar lengdur í 10 ár í meðförum þingsins á sínum tíma. Eins og áður segir þá hefur reynslan sýnt að sá tími getur í mörgum tilvikum verið of langur og talið rétt að miða við 5 ár eins og áður sagði. Var brugðist við athugasemdum í samráðsferli en drög að frumvarpinu gerðu ráð fyrir að þessi tími væri 3 ár. Það var sem sagt lengdur í 5 ár í meðförum ráðuneytisins eftir að umsagnir bárust. Talið að framangreind breyting geti leitt til fækkunar kæra á leyfum til framkvæmda þar sem uppruna slíkra kærumála má oft rekja til þess að umhverfismatið ekki talið eiga lengur við. Það að segja orðið úrelt.
Í frumvarpinu einnig lagt til að sömu tímamörk, það 5 ár, skuli eiga við þær framkvæmdir sem ákvörðun hefur verið tekin að séu ekki matsskyldar. Nýmæli að ræða þar sem ekkert slíkt ákvæði að finna í núgildandi lögum. Ef umsókn leyfi fyrir framkvæmd berst eftir að 5 ár eru liðin frá því ákvörðun lá fyrir að hún skuli ekki vera matsskyld, skal málsmeðferð því fara fram að nýju. Í frumvarpinu samhliða lagt til að gildistími framkvæmdaleyfa sem kveðið á í skipulagslögum verði lengdur úr 1 ári í 2. Það gefur framkvæmdaleyfishafa aukið svigrúm til að hefja framkvæmdir og með því komið til móts við athugasemdir styttingu á tíma varðar ákvörðun endurskoðun matsskýrslu úr 10 árum í 5 ár. Í frumvarpinu jafnframt lagt til að þegar sótt leyfi vegna framkvæmda sem þegar hafa sætt umhverfismati muni ákvæði eldri laga endurskoðun matsskýrslu halda gildi sínu í 3 ár frá gildistöku nýrra laga. Í frumvarpinu einnig lagt til að gerðar verði ítarlegri kröfur til leyfisveitanda við útgáfu leyfis til matsskyldra framkvæmda. Leyfisveitanda ber að leggja álit Skipulagsstofnunar mat á umhverfisáhrifum framkvæmdarinnar til grundvallar við útgáfu leyfis. Honum ber að taka saman greinargerð afgreiðslu leyfis þar sem gerð grein fyrir samræmi milli leyfis og niðurstöðu álits Skipulagsstofnunar og skal hann rökstyðja sérstaklega í leyfinu ef vikið frá niðurstöðu álitsins. Einnig kveðið með ítarlegri hætti á eftirlit leyfisveitanda með framfylgd framkvæmdaraðila á ákvæðum mótvægisaðgerðir og vöktun framkvæmdar í leyfi fyrir matsskyldri framkvæmd. Í frumvarpinu að finna þau nýmæli að heimilt verður fyrir Skipulagsstofnun að leggja stjórnvaldssektir á framkvæmdaraðila ef hann hefur hafið framkvæmd án þess að meta umhverfisáhrif hennar eða án þess að tilkynna hana til ákvörðunar matsskyldu. Einnig verður stofnuninni heimilt að leggja stjórnvaldssektir á framkvæmdaraðila ef hann hefur veitt stofnuninni rangar upplýsingar framkvæmd eða umhverfisáhrif hennar. Við samningu frumvarpsins var horft til skýrslu nefndar forsætisráðherra viðurlög við efnahagsbrotum dags 12. október 2006 fjallað stjórnsýsluviðurlög og til efnalaga nr. 61/2013. Einnig kveðið með skýrari hætti en í núgildandi lögum á þá skyldu framkvæmdaraðila að gera ávallt grein fyrir raunhæfum valkostum sem hann hefur kannað og borið saman með tilliti til umhverfisáhrifa. Auk þess skal framkvæmdaraðili tilgreina ástæður fyrir aðalvalkosti með tilliti til umhverfisáhrifa framkvæmdarinnar. Með samþykki frumvarpsins verður heimilt að sameina skýrslugerð umhverfisáhrif framkvæmdar við skýrslugerð umhverfisáhrif skipulagstillögu samkvæmt skipulagslögum og skýrslugerð umhverfismat áætlana. Sama gildir kynningu fyrir almenningi og umsagnaraðilum. Samhliða breytingu á lögum mat á umhverfisáhrifum lögð til breyting á skipulagslögum og lögum umhverfismat áætlana. Einnig verður samkvæmt frumvarpinu heimilt að sameina umhverfismat sem skylt að gera samkvæmt öðrum lögum vegna leyfisveitinga til einstakra framkvæmda, umhverfismati samkvæmt lögum mat á umhverfisáhrifum. Framangreinda breytingar taldar geta leitt til sparnaðar á tíma og fjármunum og einfalda stjórnsýslu í kringum mat á umhverfisáhrifum. Í frumvarpinu gert ráð fyrir nýjum kafla inntak mats á umhverfisáhrifum. Lagt til að tilgreint verði í sérstöku ákvæði allt ferli mats á umhverfisáhrifum. Þar hvert skref tiltekið sem hefst á gerð og afgreiðslu matsáætlunar og líkur á að álit Skipulagsstofnunar mat á umhverfisáhrifum lagt til grundvallar við afgreiðslu umsóknar leyfi til framkvæmda. Einnig í kaflanum kveðið á efni mats á umhverfisáhrifum sem kemur í stað skilgreiningar á hugtakinu umhverfi. Í frumvarpinu einnig að finna ákvæði varða meðal annars heimild til framlengingar og tímafrestun, undanþágu frá mati á umhverfisáhrifum, ákvæði varða takmarkanir á upplýsingagjöf og breytingu ákvæði varðar mat á umhverfisáhrifum yfir landamæri. Í frumvarpinu einnig lögð til breyting á öðrum viðauka laga nr. 106/2000 þau atriði sem horfa þar til við ákvörðun matsskyldu framkvæmdar. Breytingarnar í samræmi við þær breytingar sem gerðar með tilskipun 2014/52 á viðauka 3 í tilskipun 2011/92. Að lokum vert að nefna að ég hef ákveðið að fara í heildarendurskoðun laga mat á umhverfisáhrifum og geri ég ráð fyrir að sú vinna hefjist á þessu ári. Við þá endurskoðun þarf sem dæmi að líta sérstaklega til einföldunar á viðmiðunarmörkum fyrir ákvörðun matsskyldu
hverjir skuli vinna umhverfismatið og hvort einfalda megi vinnu við matsáætlun svo einhver atriði séu nefnd. Virðulegur forseti, ég hef hér rakið meginefni frumvarpsins og legg til að frumvarpinu verði að lokinni 1. umræðu vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið. Stefnumarkandi landsáætlun uppbyggingu innviða til verndar náttúru og menningarsögulegum minjum 2018–19 stjórnartillaga 479. mál, þingskjal 689, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar stefnumarkandi landsáætlun uppbyggingu innviða til verndar náttúru og menningarsögulegum minjum 2018–2029. Ísland er einstaklega ríkt af fallegri og sérstæðri náttúru og landslagi sem ferðamenn sækjast eftir að skoða og upplifa. Ferðaþjónusta hefur vaxið mjög á fáum árum og er nú einn mikilvægasti atvinnuvegur þjóðarinnar. Helsti grundvöllur hennar er nýting fjölbreyttra gæða náttúru og menningararfs, en það eru einkum þau gæði sem laða gesti til landsins. Þetta kallar á ný stjórntæki og skilvirk viðbrögð. Þann 5. apríl 2016 tóku gildi lög númer 20/2016 landsáætlun uppbyggingu innviða til verndar náttúru og menningarsögulegum minjum. Markmið laganna er að móta og samræma stefnu uppbyggingu, rekstur og viðhald innviða í þágu náttúruverndar og til verndar menningarsögulegum minjum vegna álags af völdum ferðamennsku og útivistar. Samkvæmt 10. grein laganna skal leggja fram á Alþingi tillögu til þingsályktunar stefnumarkandi landsáætlun, en áætluninni skal í samræmi við markmið fyrrnefndra laga móta og samræma stefnu uppbyggingu, rekstur og viðhald innviða í þágu náttúruverndar og til verndar menningarsögulegum minjum. Það skal gert með stefnumarkandi landsáætlun til 12 ára samkvæmt 3. grein sem hér er lögð fram. Jafnframt skal samkvæmt lögum þessum vinna 3 ára verkefnaáætlun samkvæmt 4. grein sem er hluti af og innan ramma 12 ára áætlunarinnar. Landsáætlun innviði tekur til ferðamannastaða, ferðamannasvæða og ferðamannaleiða og tekur til lands í eigu ríkis, sveitarfélaga og einkaaðila. Innviðum í skilningi laga landsáætlun er ætlað að draga úr álagi, varna skemmdum á náttúru og minjum og auka öryggi ferðamanna. Annars vegar er að ræða efnislega innviði sem auki geta álagsþol og bætt öryggi viðkomandi staðar af völdum aukinnar ferðamennsku, svo sem bílastæði, útsýnispallar, salerni, göngustígar og skilti. Hins vegar er að ræða óefnislega innviði, þar með talið umgengisreglur, stýringu og landvörslu. Mun ég nú rekja nokkra dagsetningar varðandi vinnuferlið. Þann 18. mars 2016 voru lög nr. 20/2016 samþykkt á Alþingi og tóku gildi þann 5. apríl sama ár. Þann 20. júní 2016 skipaði þáverandi umhverfis- og auðlindaráðherra verkefnisstjórn landsáætlunar í samræmi við 5. grein laga nr. 20/2016 og hófst þá meðal annars vinna stefnumarkandi landsáætlunar sem hér er verið að mæla fyrir. Í verkefnisstjórn eru auk fulltrúa umhverfis- og auðlindaráðherra, fulltrúa mennta- og menningarmálaráðherra, ferðamálaráðherra, forsætisráðherra og Sambands íslenskra sveitarfélaga. Ráðgjafarnefnd var skipuð þann 9. febrúar 2017 í samræmi við 6. grein innviðalagana, en verkefni hennar var að vera verkefnisstjórn til ráðgjafar og samráðs við undirbúning stefnumarkandi landsáætlunar til 12 ára. Frá 5. febrúar til 19. mars 2018 fór fram samráðsferli drög að tillögum verkefnisstjórnar og gafst stofnunum, almenningi og hagsmunaaðilum færi á að veita umsagnir drögin og umhverfisskýrslu stefnumarkandi landsáætlunar. Mun ég fara nánar út í samráðsferli síðar. Í mars 2018 skilaði verkefnisstjórn skýrslu til ráðherra tillögur að stefnumarkandi landsáætlun uppbyggingu innviða til verndar náttúru og menningarsögulegum minjum.
Skýrsla verkefnisstjórnar ásamt umhverfisskýrslu og yfirliti yfir umsagnir sem bárust í umsagnaferli er að finna í fylgiskjölum við þingsályktunartillöguna sem ég mæli hér fyrir. Hugmyndafræði og framtíðarsýn stefnumarkandi landsáætlunar byggir á nokkrum meginsjónarmiðum. Í fyrsta lagi byggir sú stefnumótun sem hér birtist á því meginsjónarmiði að náttúru og menningarminjar landsins skuli vernda og þegar komi að nýtingu þeirra gæða sem í þeim felist skuli ávallt horft til viðmiða sjálfbærni. Töluverður hluti mikilvægustu náttúru og menningarminja í landinu sem ferðamenn sækja er jafnframt þegar friðlýstur eða nýtur annarra verndar samkvæmt lögum. Í öðru lagi byggir stefnumótun þessi jafnframt á því meginsjónarmiði að ferðaþjónusta sé mikilvægur atvinnuvegur sem skapi mörg tækifæri og skipti miklu máli fyrir efnahag og velferð í íslensku samfélagi auk styrkingu byggðar. Í þriðja lagi er leiðandi við stefnumótunina að leita verði ákveðins jafnvægis milli verndunar náttúru og menningarminja og svo nýtingar þeirra í þágu ferðaþjónustu, þar sem það á við. Þetta eiga ekki að þurfa að vera ósamrýmanleg markmið, en staðreyndin er sú að ferðaþjónusta á Íslandi byggir á þeirri ímynd að hér sé aðgengileg en jafnframt lítt náttúra sem njóti fullnægjandi verndar. Því þarf að leita allra leiða til að náttúra og menningarminjar spillist ekki við nýtingu ferðaþjónustu. Á þann hátt er hægt að stuðla að því að upplifun ferðamanna samræmist væntingum og að ferðaþjónustan geti þróast með sjálfbærum hætti. Í fjórða lagi skiptir það sjónarmið miklu máli að ekki séu allir fallegir og sérstæðir staðir í náttúrunni byggðir upp, heldur séu þau gæði sem felast í ósnortinni náttúru einnig varðveitt. Val á aðgerðum við innviði á hverjum stað þarf því að grundvallast á skilningi á eðli staðarins, eðli ferðamennsku á staðnum, verndargildi, skipulagi og nánari stefnumótun. Vel útfærðir innviðir á völdum stöðum, svæðum og leiðum sem ferðamenn sækja í náttúrunni er ein forsenda fyrir sjálfbærri ferðaþjónustu á Íslandi. Í fimmta lagi þarf að gæta samspili almannaréttar, eignarréttar, fjölgunar ferðamanna og aukinna umsvifa í ferðaþjónustu og leita leiða til að stýra betur aðgangi ferðamanna. Ákveðnar umgengisreglur og stýring er því nauðsynlegur hluti þeirra innviða sem þarf að byggja upp til verndar náttúru og menningarminjum, en á ýmsum mikilvægum stöðum og leiðum er fjöldi orðinn slíkur að álag er verulegt. Í sjötta lagi miðar stefnumótunin að því að vinna að aukinni samræmingu og yfirsýn þeirra mörgu stofnana og aðila sem að þessum verkefnum koma, þar með talið ríkis- og sveitarfélaga, að horfa til margra ára í senn og að ná fram heildstæðri og samræmdri sýn varðandi fyrirkomulag og uppbyggingu á nauðsynlegum innviðum. Í 3. grein laga nr. 20/2016 landsáætlun segir að í stefnumótandi landsáætlun til 12 ára skuli móta stefnu og markmið fyrir uppbyggingu innviða til verndar náttúru og menningarsögulegum minjum. Í þeirri tillögu sem hér liggur fyrir eru sett fram stefnumótandi markmið og áherslur til að vinna að framgangi þeirra stefnu sem framkoma í áætluninni. Þau 5 viðfangsefni sem lögð er áhersla á eru stýring og sjálfbær þróun, vernd náttúru og menningarsögulegra minja, öryggismál, skipulag og hönnun og ferðamannaleiðir. Þá var sjálfbær þróun og góð nýting fjármuna höfð að leiðarljósi. Ég mun fara nánar í viðfangsefnin 5 hér á eftir. Að auki lagði ég fram áherslur mínar í samræmi við 4. málsgrein 3. greinar laganna og voru þær eftirfarandi: að sinna stöðum og svæðum sem eru friðlýst og vernd þeirra minja sem þar eru, á þá staði og svæði sem eru undir miklu álagi vegna ferðamanna og náttúru og minjar eru farnar að láta á sjá, á að efla landvörslu í þeim tilgangi að vernda náttúru og minjar, auka eftirlits og þjónustu og kem ég betur að þeim þætti síðar, að útfæra leiðir til að stýra umferð ferðamanna í þágu vernda náttúru og minja og verði það gert með tilliti til almannaréttar, að áætlunin stuðli að aukinni fagmennsku, vandaðri hönnun sem fellur vel að landslagi, bættu skipulagi og góðum vinnubrögðum við uppbyggingu innviða. Að unnið sé að langtíma sýn, samræmingu vinnu og samhæfingu þeirra aðila sem að vernd náttúru og minja koma. Hvað varðar ítarlega yfirferð yfir vinnu verkefnisstjórnar vil ég vísa á skýrslu hennar sem er fylgiskjal við tillögu þessa. Ég vil hins vegar sérstaklega fara yfir það lögbundna samráðs- og kynningarferli sem átti sér stað áður en að tillögunum var skilað til mín. Eins og kveðið er á í lögum nr. 20/2016 kynnti verkefnisstjórn drög að skýrslu sinni stefnumarkandi landsáætlun í febrúar 2018 auk umhverfismats áætlunarinnar í samræmi við lög nr. 105/2006 umhverfismat áætlana og gaf stofnunum, almenningi og hagsmunaaðilum færi á að veita umsagnir framkomin drög.
Það samráðsferli stóð í 6 vikur frá 5. febrúar til 19. mars 2018. Í því umsagnarferli bárust verkefnisstjórn 16 umsagnir stefnumarkandi landsáætlun og 7 umsagnir bárust umhverfismat áætlunarinnar. Efni þeirra reifað í viðauka með skýrslu verkefnisstjórnar. Ég mun reifa stuttlega þau 5 meginviðfangsefni sem þingsályktunartillaga þessi tekur til og taka valin dæmi af áhersluatriðum sem skilgreint hafa verið innan hvers viðfangsefnis. Ítarlega farið í þetta í greinargerð með tillögunni ásamt skýrslu verkefnisstjórnar. Undir markmiðum stýringu og sjálfbæra þróun eru 4 áhersluatriði sett fram, en það eru lög og reglur stýringu, flokkun lands og staða, þolmörk ferðamennsku og merkingar og miðlun. Meðal áherslna er að vinna að endurskoðun á lögum og reglum til að mögulegt verði að stýra betur aðgangi ferðamanna í náttúru landsins, þar með talið landtöku skemmtiferðaskipa utan hafna og skoðun villidýralífs. Einnig má nefna frekari samræmingu í merkingum, svo sem skiltum og miðlun upplýsinga viðkvæma náttúru landsins, ekki síst með stafrænum hætti. Undir markmiði vernd náttúru og menningarsögulegra minja eru 3 áhersluatriði sett fram, en þau eru stjórnun og vernd náttúru og menningarsögulegra minja, umsjón, ábyrgð og eignarhald og mat á álagi, ástandi og innviðaþörf. Meðal áherslna eru að stuðla enn frekar að gerð áætlana sem draga fram verndarsjónarmið ferðamannastaða, skilgreina umsjónaraðila með ferðamannastöðum og útfæra í hverju slík umsjónarleg ábyrgð felist og meta ástand ferðamannastaða með reglubundnu millibili. Undir markmiðum öryggismál eru 5 áhersluatriði sett fram og eru þau reglur öryggismál, umsjón og ábyrgð, mat á öryggi ferðamanna, öryggi innviða og samhæfing. Meðal áherslna eru að tryggja að til séu haldgóðar reglur og áætlanir öryggismál á ferðamannastöðum sem tengjast landsáætlun og að stuðla að skýrari ábyrgð umsjónaraðila á ýmsum þáttum öryggismála. Undir markmiðum skipulag og hönnun eru skilgreind 5 áhersluatriði sem eru skipulagsgerð sveitarfélaga, hönnun, yfirbragð og staðsetning efnislegra innviða, val á efni, fagþekking og samhæfing. Meðal áherslna eru mál sem lúta að skipulagsmálum þar sem sveitarfélög eru ábyrgðaraðili. Einnig er lögð rík áhersla á að stuðla að eflingu fagþekkingar og öllum þáttum innviðauppbyggingar á ferðamannastöðum, svo sem góðri hönnun sem fellur vel að landslagi, efnisvali í sátt við nærumhverfi, þannig að stutt sé við gildi staðaranda og upplifun gesta. Undir markmiðum ferðamannaleiðir eru 2 áhersluatriði sett fram, en það eru stefnumótun gönguleiðir og umgjörð þeirra og umsjón ferðamannaleiða. Meðal áherslna eru mótun umgjarðar fyrir gönguleiðir með það að markmiði að til verði net ákveðinna ferðamannaleiða með skilgreindi umsjónarlegri ábyrgð og fullnægjandi innviðum. Eins og ég nefndi áðan vil ég víkja sérstaklega á landvörslu. Ég tel æskilegt að við flýtum okkur hægt þegar að ræða uppbyggingu sem getur breytt yfirbragði staða til langframa. Landvörsla er því mikilvægt stjórntæki sem skjótvirkt viðbragð við álagi og skilur ekki eftir sig ummerki til langframa. Því er mikilvægt að halda áfram að efla og skipuleggja landvörslu til að ná fram markmiðum þessara laga. Á sama tíma er að sjálfsögðu mikilvægt að byggja upp staði víðsvegar land á ferðamannastöðum með tilliti til innviða. Í lokin vil ég ítreka hversu mikilvægt er að eiga heildstæða stefnu til langs tíma uppbyggingu innviða til verndar náttúru og menningarsögulegum minjum á þeim stöðum sem ferðamenn heimsækja. Með þessari vinnu tel ég að við séum að stíga stórt skref áfram til að taka skipulega á við þetta stóra viðfangsefni og vil þakka sérstaklega öllum þeim fjölmörgu sem að þessari vinnu hafa komið frá opinberum aðilum, fyrirtækjum og félagasamtökum. Virðulegi forseti, ég hef hér rakið meginefni þessarar tillögu og legg til að henni verði að lokinni 1. umræðu vísað til hæstvirtrar umhverfis- og samgöngunefndar. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég vil biðja að þakka ráðherra fyrir ágæta yfirferð varðandi þessa þingsályktun. Sem ég langar nú eiginlega bara að spyrja hér svona í upphafi. Þannig að ég skilji þetta svona varðandi frekari umfjöllun og vangaveltu varðandi þessa ágætu áætlun. Er það rétt skilið hjá mér að
svæði sem að mögulega falla undir þessa áætlun og í einkaeigu, að viðkomandi aðili geti ákveðið að taka ekki þátt í áætluninni. Er það þannig að ef ég á einhverja fallega tjörn sem að geti fallið undir þetta með einhverjum hætti og hún er inn á minni landareign og ríkið eða eitthvað apparat sem hér er nefnt í þessu vill gjarnan fela þetta inn í áætlunni, þau geti bara sagt nei takk. Þá svarar andsvari hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstvirtur forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir andsvarið. Já, það er rétt skilið að einkaaðili getur, eða einkaaðili þarf satt best að segja að óska eftir því í gegnum sveitarfélag ef hann vill að tjörnin hans eða hvaða fyrirbæri það er komið þarna inn á varðandi uppbyggingu innviða. En ég vil benda hv. þingmanni líka á það að Framkvæmdasjóður ferðamannastaða, eftir að lögunum hann var breytt fyrir árið eða 2 síðan, að þar er líka möguleg aðkoma einkaaðila til að sækja um styrki til uppbyggingar á ferðamannastöðum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Ef að einkaaðili ákveður að taka ekki þátt eða óskar eftir því að vill ekki vera þátttakandi í þessu, er hann einhvern hátt að fyrirgera rétti sín til þess að sækja einhvers konar styrki, fjármögnun eða hvað eina þess háttar af hendi ríkisins? Svarar andsvari síðara sinni hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstvirtur forseti. Nei, raunin er hann ekki að fyrirgera rétti sínum vegna þess að hann getur sótt til Framkvæmdasjóðs ferðamannastaða og svo gæti hann þá síðar komið í gegnum sveitarfélögin senda inn tillögur til landsáætlunarinnar þau svæði sem að þau leggja til að verði tekin fyrir og í einhverjum tilfellum getur verið að ræða svæði í einkaeigu þar. Þannig hann viðkomandi fyrirgerir ekki rétti sína. Kemst það síðar þá kannski eða eitthvað slíkt. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Virðulegi forseti. Ég fagna nú að þessi þingsályktunartillaga skuli vera komin hér fram og þakka hæstv. ráðherra fyrir hans ágætu framsögu. Það er nú að vísu þannig að verði fyrirliggjandi tillaga samþykkt þá bíður okkar mikil verkefni og mörg sem að kannski er erfitt að svara hvernig enda öll, meðal annars það lög og reglur sem að þurfa þá að fylgja í kjölfarið. Og eitt af því sem að ég veit að hæstv. ráðherra er örugglega sammála mér að það er viðkvæmur strengur í okkur Íslendingum þegar að kemur að frjálsri för landið. Og við erum í því að vilja helst geta farið okkar land eins frjálst og hægt er. Auðvitað að taka tillit til eignarréttar og svo framvegis, en ég sé hins vegar að það eru verið að boða hér ýmsar takmarkanir, að það verði hugað að lögum og reglum þegar að kemur að verndun svæða sem ég skil alveg. En það var nú til dæmis ein ástæða fyrir því að ég setti mig mjög upp á móti náttúrupassanu sem ég bara skildi ekki þá hugmyndafræði að ég þyrfti að vera með eitthvað sérstakt skilríki upp á vasann til að geta ferðast landið. En ég vil bara spyrja hæstv. ráðherra, þegar að kemur að því að fara að stýra umferð, fara að takmarka umferð og þá er verið að taka tillit fyrst og fremst til náttúruverndarsjónarmiða, ég held að það sé það sem hæstv. ráðherra er að boða. Hvernig ætlar hann að tryggja það að okkur líði nú sæmilega vel samt í landinu og höldum þessari heilögu reglu okkar sem er ferðafrelsi okkar eigið land? Svarar andsvari hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstvirtur forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir mjög gott innlegg hér.
Það er alveg hárrétt, það bíða okkur mörg verkefni og ég held að þetta sé eitt af mikilvægari verkefnunum sem að bíða núna í framhaldinu. Það hófst vinna í ráðuneytinu sennilega í október síðastliðnum ef ég man rétt, þetta er áður en að ég kom inn í ráðuneyti, þar sem að verið er að vinna á grundvelli bráðabirgðaákvæðis í náttúruverndarlögunum til þess að reyna að skýra betur almannaréttinn með tilliti til skipulagðrar ferðaþjónustu. Þar sem að reynt er þá að greina á milli þess þegar er að ræða Jón og Gunnu, ef ég má þannig að orðið komast, mig og þig, mig og háttvirtan þingmann, ég biðst afsökunar, sem að ferðast með tilliti til þessa aldaforna réttar landsins og síðan þegar að ferðamenn eru að ferðast í skipulögðum hópum. Og ég geri ráð fyrir að það verði lagt fram frumvarp þessa efnist vonandi í haust, þar sem að verður reynt að taka á þessu, þar sem á sama tíma verður reynt að halda utan þennan rétt almennings til þess að geta farið land sitt, miðað við þau lög sem í landinu gilda almannarétt og jafnframt að koma þessum málum í betri farveg hvað varðar skipulagðar ferðir. Ég vil nefna í því samhengi líka að það þarf að mínum mati að gera breytingar sem að auka almannarétt eftir breytingar sem að urðu 2015 á lögunum og svona varð kannski geymt samkvæmt ákvörðun eiginlega umhverfis- og samgöngunefndar á sínum tíma. Þannig að ég er vel meðvitaður að þessum málum þarf að sinna vel og mun reyna að gera það að bestu kostgæfni. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir svarið og sérstaklega seinni hluta þess. Það er mjög ánægjulegt að vita að þetta sé í undirbúningi að styrkja einmitt almannaréttinn. En það er svona, þegar það er ein spurning í viðbót, kemur pínulítið kannski tengist þessu óbeint. Varðandi þegar það kemur að umsjón, ábyrgð og eignarhaldi. Þá er hér liður það sem segir að stjórnvöld eigi að móti virka stefnu uppkaup ríkisins á landi og eða mannvirkjum, meðal annars til að leysa úr ágreiningsmálum og svo framvegis. Ég í sjálfu sér get alveg skilið það, við höfum svo sem nýleg dæmi, en ég er nú kannski á hinum vængnum og velti ég fyrir mig hvort að hæstv. Ráðherra geti tekið undir með mér þegar að ég held því fram að það sé nú hægt að færa rök fyrir því minnsta kosti að náttúruvernd sé kannski betur komin í höndum einkaaðila heldur en hins opinbera. Við skulum minnsta kosti kannski rökræða það einhvern tímann. En ég líka velta fyrir mér bara almennt eigendastefnu ríkisins, ekki bara þegar það kemur að leysa úr ágreiningi eins og má lesa úr þessu, heldur líka það eru fleiri hundruð jarðir sem ríkið á, mismerkilegar jarðir, eyðujarðir, sumar er skynsamlegt og rétt að ríkið eigi, sögulega eða út frá einhverjum náttúruverndarsjónarmiðum og svo framvegis. En mikill meirihluti þessara ríkisjarða eru þetta með þeim hætti að það er engin rök fyrir því að ríkið haldi eignarhald á þeim og þannig að ég hefði haldið að þetta ætti nú kannski vera hluti af einhverju slíkri stefnumótun að ríkið, það sé minnst ástu bent á það í stefnumótun landsáætlun að ríkið kannski móti sér almennt eigendastefnu þegar það kemur að jarðnæði á Íslandi. Þá svarar síðari sinni hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, hvað varðar eignarhald þegar kemur að náttúruvernd þá held ég að hér getum við horft til ýmissa leiða, satt best að segja. Ég held að sé mjög mikilvægt að það sé áfram land í eigu ríkisins sem við erum að vernda, en ég bendi náttúrulega líka á það að náttúruvernd kannski má segja líka eitt form nýtingar, ekki bara fyrir ferðaþjónustu heldur líka fyrir upplifun fólks, fyrir útivist og svo má kannski segja líka vernd náttúrunnar sjálfrar vegna. Í náttúruverndarlögunum gert ráð fyrir að það sé hægt að semja við einstaka aðila umsjón svæða. Þannig að þetta má kannski segja að þetta sé svona þegar
hægt að ganga til slíks. Ég get nefnt líka eins og í tilfelli Vatnajökulsþjóðgarðs þar sem eru samningar við einstaka landeigendur sem gera samning við þjóðgarðinn. Þeirra svæði verður í raun innan hans og þeir aðilar eru þá oft með einhverja að sjálfsögðu starfsemi, ferðaþjónustu eða eitthvað slíkt. Síðan er þetta afskaplega áhugavert atriði sem hv. þingmaður kemur hér inn á varðandi jarðir ríkisins og maður veltir fyrir sér svona með umsjón með þeim, umsjón náttúruverndarsvæða sem er afskaplega dreift í dag hjá Umhverfisstofnun, Vatnajökulsþjóðgarði, Þingvallaþjóðgarði. Við erum með sérlög Breiðafjörð og við erum með sérlög Mývatn og Laxá sem er reyndar stýrt frá Umhverfisstofnun. Hvort að jarðnæði ríkisins, hvort að það ætti að eiga heima undir einhverju einni stofnun eða einhverju einni stjórn, það mætti bæta þarna inn þjóðskógunum og landgræðslusvæðum og svo framvegis. Þetta eru svona kannski framtíðarpælingar sem væri mjög gaman að eiga við hv. þingmann einhvern tímann í góðu tómi. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég vil nú þakka ráðherra hæstvirtum kærlega fyrir að koma með þessa tillögu hér inn í þingið og ég sé það að í fylgiskjali að skýrsla verkefnisstjórnar sem ég geri nú ráð fyrir að tillagan byggi á að miklu leyti er dagsett í mars núna í ár 2018 og ráðherra hæstvirtur hefur ekki beðið boðana heldur komið hérna fram með þessa tillögu. Það sem að kannski veldur manni áhyggjum í þessu er það að nú veit ég að það er afskaplega góður hópur fólk sem hefur komið að því að gera þessa tillögu. En þessi tillaga er búin að vera 2 ár í vinnslu og í raun og veru er hún bara formáli. Hún er bara formáli, hún segir lagt er til, stefnt skal að og eins og ég segi, mjög vel unnin en þetta sko, það er slæmt að það skuli ekki fylgja inn í fyrsta 3 ára framkvæmdaáætlunin sem segir hér á blaðsíðu 9 í greinargerðinni með leyfi forseta að það skuli, eins og fram hefur komið, skal vinna 3 ára verkefnum sem er hluti af og innan ramma 12 ára áætlunar. Sko, þetta finnst mér slæmt að skuli ekki fylgja með. Ég held að þetta hafi ekki heldur verið í öðrum fylgiskjölum sem fylgja þessari tillögu. Ég varð ekki var við það. Ráðherra hæstvirtur hann leiðrétti mig þó ef að það er rangt hjá mér. En það sem er kannski auðvitað erum við að gjalda þess í þessum málaflokki hvað stjórnin á honum er dreifð. Við erum jú með umhverfisráðherra, Umhverfisstofnun, við erum með ferðamálaráðherra og það er í sjálfu sér afskaplega slæmt þegar að stjórn á veigamiklum málaflokki er jafn dreifstýrð eins og hún er. Og ég man eftir því að í fyrra lífi mínu átti ég ferð Lettland með umhverfisráðuneytinu. Þar var ferðamennska, það er að segja ferðaþjónusta undir umhverfisráðuneyti og byggðamál reyndar líka. Þannig að það er líka eitt kannski sem við þurfum að vera opin fyrir, það er að reyna að gera eitthvað meira til þess að þessi kraftar sem við höfum, sem eru takmarkaðir, að þeir séu ekki jafn dreifðir eins og raun ber vitni. Það sem þetta hefur líka í för með sér er það að þeir sem starfa við þessa grein, þeir eru sífellt hlaupandi út allt til þess að sækja leyfi, fá þjónustu og menn er aldrei vissir það hvar þeir eiga að koma niður. Og meira að segja, þó það sé óskilt þessu máli, meira að segja að þegar við breyttum hér lögum fyrir 3 árum síðan til þess að reyna að koma böndum á heimagistingu, það bar okkur ekki gæfu til þess að eftirliti með því að hún væri í lagi væri einföld og á einni hendi. Nei, við urðum að hafa þetta dreifstýrt og hver er árangurinn? Það eru 310 af 3500 einingum í landinu sem eru skráðar og borga skatta. Þetta er svona eitt dæmi um það hvað við virðumst vera gjörn á það að velja lengstu leiðina að hlutum sem við þurfum að gera og sem við þurfum að gera hratt.
Og það kemur að því sem ég ætlaði að benda hér á næst, að hér á blaðsíðu 11 í greinargerðinni, að þar er talið upp hvaða fjármunir liggja fylgja þessari tillögu næstu 3 árin, 660 milljónir króna á ári, sem er náttúrulega allt of lítið. Og ég segi aftur, það er ekki við ráðherra hæstvirtur að sakast, hann er bara búinn að vera þarna í þessu embætti í örfáa mánuði og sá sem hér stendur tekur sinn hlut af þessari sök vegna þess að hann studdi hér á árum áður ríkisstjórn í 4 ár sem gerði ekkert, ekki neitt, til þess að koma hér á einhverju gjaldheimtu, sérstakri gjaldheimtu af ferðamönnum. Og ég sit undir þeirri sök að hafa hort á að ráðherra málaflokksins sem þá var, sem kom ekki fram með nokkra einustu tillögur það að reyna að koma hér á gjaldheimtu sem væri bæði skilvirk og einföld. Það sem kemur svo fram í stjórnarsáttmálanum loðna er það að menn ætla að stefna að því að skoða hvort það sé hægt að innheimta sérstaklega gjöld af ferðamönnum, svo sem eins og komið að brottfarargjöld, og hvenær á það að hefjast. Já, vinnun á að vera lokið 2020, en við bara höfum ekki þennan tíma, því miður, vegna þess að sá ágangur sem fylgir jafn mörgum ferðamönnum og koma hingað til lands núna hverju ári, hann er að skilja eftir sig sár sem verða stærri og stærri og sem verður erfiðara og erfiðara að græða, því miður. Og þess vegna, þetta er náttúrulega minnsta kosti áratugsvanræksla sem hér er að ræða. Þannig enn segi ég er ekki að beina þessu að þessum ágæta hæstv. Ráðherra sem nú situr. Það sem ég segi einfaldlega það, við getum ekki beðið til 2020 eftir því að fá hér gjöld á ferðamenn til þess að stórauka hér uppbyggingu grunnstoða og til þess að vernda hér náttúru á Íslandi. Og það er líka annað, af því að ég tek undir það sem að hv. þingmaður Óli Björn Kárason sagði hér áðan frjálsa för landið. Við Íslendingar erum svolítið klofnir í herðar niður þegar kemur að þessu. Jú, við viljum hafa frjálsa för landið, okkur dreymir það að geta labbað hérna landið horn í horn og brotið ís á læk til þess að fá okkur að drekka og veitt fisk á öryggisnælu með snærisbota. Þetta er mjög rómantískt, en elsta lagagreinin sem að þessu fylgir, var gerð þegar hér voru 40.000 manns á landinu sem gengu hér á milli á sauðfjárskóm eða riðu hesti milli landshluta. Og talandi það að lagabókstafur sé barns síns tíma, og þess er nú búin að duga nokkuð vel, þá var hann ekki gerður fyrir það að hér væru 350.000 manns búandi og 2,5 til 2,8 milljónir ferðamanna sem kæmu hér árlega. Þetta var bara ekki svoleiðis. Þannig að ég er alveg sannfærður það að við eigum að reyna að læra af því sem erlendar þjóðir hafa gert best. Og ég er alveg sannfærður það að við gætum til dæmis leitað í smiðju til Þjóðverja, við gætum leitað í smiðju til Bandaríkjamanna sem að hafa skipulagt sín svæði, þeir innheimta, en það er líka búið að ganga þannig frá svæðunum og menn eiga að ferðast þannig þau að það fer ekkert á milli mála hvaða rétt innan gæsalappa ferðamaðurinn á og hvaða rétt náttúran hefur. Og auðvitað eigum við að taka okkur þetta til fyrirmyndar og við eigum ekki að vera smeyk við það að sækja okkur þessa þekkingu. Ég heyrði til dæmis núna fyrir nokkrum árum, 4 árum síðan, af þýskum manni sem hefur nú tengst til Íslands. Hann er búinn að hjálpa Afríkuþjóðum að byggja upp einhverja 8 eða 12 þjóðgarða. Og auðvitað eigum við að leita í smiðju til manna sem að búi við þessari þekkingu. Við eigum ekki alltaf að vera að finna upp allt sjálf. Það er búið að gera þessa hluti mjög vel, mjög oft áður. En auðvitað er þessi þingsályktunartillaga gott fyrsta skref. En okkur bara liggur svo rosalega á næstu skrefum. Og þess vegna er það, eins og ég sagði hér áðan, við getum ekki beðið til 2020 eftir að taka hér komu eða brottfarargjöld.
Við þurfum að setja lög um það núna. Ef ekki á þessu þingi, þá á haustþingi og láta það taka gildi 1. janúar 2019. Og síðan þurfum við náttúrulega að innheimta hjá þessari svörtu atvinnustarfsemi sem ég benti hér á áðan, sem að kom fram í skýrslu í síðustu viku að velti 20 milljörðum í fyrra. Og ef við gefum okkur það að þessi 10% starfseminnar séu stærstu aðilarnir í geiranum og þeir kannski ráði yfir 25–30% af öllu þessu gistirými sem ég var að tala hér áðan, þá eru samt 14–15 milljarðar eftir sem ekki skilað sköttum og skyldum af. Fyrir utan það að öryggið sem boðið upp á ekkert, því að margt af þessu húsnæði hefur ekki verið tekið út af slökkviliði. Og meðan við höfum okkur svona, þá getum við ekki búist við því að ná árangri. Og auðvitað fer þetta þannig að lokum, og ég ætla nú ekki að taka undir með þeim sem halda að ferðamennskan geti rapað hér niður úr öllu valdi á engum tíma, að þessi upplifun sem menn er að leitað, hún náttúrulega vistnar og hverfur ef að við ekki pössum okkur. Og þess vegna sem ég segi, þakka ráðherranum kærlega fyrir þessa tillögu, en það þarf svo mjög margt að fylgja með sem við getum ekki beðið lengi eftir. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir þessa ræðu og ég vil líka þakka hæstv. ráðherra fyrir hans flutning á þingsályktunartillögunni. Ég hlustaði á hana og fagna henni, en vil jafnframt taka undir orð hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar það að hún sé svona, einhvers konar byrjun á einhverju verkefni sem maður sér ekki fyrir endan á. Og ég kveð mér hérna ljós til andsvars vegna þess að þingmaðurinn talaði um komu- og brottfarargjöld, og þá ég fór hérna upp í andsvar við iðnaðar- og ferðamála- og nýsköpunarráðherra daginn út af þessum gjöldum, og mig langar til að spyrja þingmanninn bara hreint út, að því að hann talaði að þetta hefði verið á dagskrá eða sem sagt á þinginu 13–16 og það skeði ekki neitt, og síðan líka á þessu stutta þingi sem var núna 2016, hvort hann geti komið með einhverjar ráðleggingar til ríkisstjórnarinnar með þetta mál og hvers vegna þetta mál hafi í raun og veru ekki verið tekin nokkur ákvörðun. Þetta er svona í mínum huga frekar einfalt mál og þyrfti ekki að vera baggi eða neitt á þeim sem að þetta gjald munu borga, en örugglega liðka til og hjálpa okkur til þess að geta boðið upp á betri þjónustu út vítt landið til móttöku ferðamanna og annað slíkt. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta andsvar. Fyrir mér er þessi gjaldaákvörðun mjög einföld. Það er í sjálfu sér mjög einfalt að leggja á annaðhvort komu- eða brottfarargjald, til dæmis 1000 kall á haus, á hvern einasta farmiða til Íslands, hvort sem hann er í flugi, á ferju, á skemmtiferðaskipi. Myndi þetta með einhvern, hugsanlega þá sem að koma hér á ódýrustu flugfargjöldum, hugsanlega. En fyrir aðra myndi þetta ekki muna neinu. Ég á sínum tíma átti tal við aðila sem selja ferðir til Íslands og spurði hvort að slík gjaldlagning gjaldtaka myndi sem sagt skemma, og mér var sagt nei, ef gjaldtakan er einföld þá er ekkert mál að selja hana útlendingum. Sjálfum datt mér alltaf í hug hér í den og hefur dottið í hug enn og kannski leggja fram frumvarp með það,
að þetta gjald, hugsanlega þessi 1000 kall, ætti að heita náttúrugjald og það væri hægt að selja ferðamönnum sem hingað koma þessa gjaldtöku með þeim orðum að í sjálfu sér sé Ísland eins og einn risastór þjóðgarður og að þetta gjald sem að þarna yrði tekið yrði sem sagt notað til þess að vernda íslenska náttúru og byggja upp almennilega aðstöðu fyrir ferðamenn. Og hérna á sínum tíma, til dæmis þegar gistináttagjald var ákveðið hér á Alþingi fyrir margt löngu, 100 kall á haus, átti að skaffa þá fyrsta árið 320 milljónir, fór niður í 80. Mjög erfitt að innheimta og gistináttagjaldi var það sama hérna út á horni á hóteli sem kostar kannski 70.000 kall á nóttin og í tjaldi inn í Laugardal. Flókin innheimta, erfið, dýr. Við þurfum ekki svoleiðis, við þurfum bara einfalda hérna innheimtu sem að færir okkur að tekja sem við þurfum. Þá veitir andsvar síðari sinni, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka þingmanninum fyrir þetta svar. Ég verður að hugsa til hérna út af þessari endalausu umræðu þetta mál á sínum tíma og fram til þessa. Ég satt hérna fyrir nokkrum árum í hafnarnefnd vestur í Stykkishólmi og þá var verið að tala eins konar gjöld af farþegum með farþegaferju sem fór mjög illa fyrir brjóstið á rekstraraðilum þess ágætisfyrirtækis vegna þess að það myndi verða svo dýrt upp á farmiðan með ferjunni. Þetta voru einhverjar krónur og þetta tók alveg gríðarlega langan tíma af því það var ekki tekin ákvörðun. Síðan var þessi ákvörðun tekin seinna og það tók enginn eftir því. Ég held einmitt að það séu þessi punktur, sko, það þarf bara að taka þessi ákvörðun og hagsmunaaðilar sem að sjá eitthvað svona hæng á því vegna þess að það myndi hækka fargjöld, kannski hugsa þetta ekki alla leið í því að þetta myndi kannski bara auka við og myndi örugglega auka við aðsókn ferðamanna til landsins ef við getum bætt aðgengi og þjónustu vítt og breitt landið á móti með betri aðkomu. Og eins sko kemur upp spurning sko hvað þarf ríkið eða hið opinbera að gera til þess að veita ferðaþjónustunni þá þjónustu eða hvað þarf að vera til staðar til þess að þetta verði allt saman í góðu standi. Þá meina ég náttúrulega samgöngur, bílastæði, salerni og annað slíkt. Er það nóg? Og hvað kostar það? Þetta er það sem að umræðan hefur einhvern veginn alltaf farið út mag og læri eða sturtast hún í klósett sem á eftir að tengja út af þessari flækjarni saman. Það svarar andsvari síðari sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. Forseti, já það kom nú hérna berlega fram í umræðum fjármálaáætlun hérna fyrir helgina að við erum náttúrulega svo langt frá því að vera klár í það að uppfylla það sem við þurfum að gera til þess að taka vel á móti ferðamönnum. Svo kölluð stórsókn í vegaframkvæmdum til dæmis bara fyrir neðan allar hellur, svo það sé nefnt. Og það búið að benda á það hvaða upphæð það sem að þarf til þess að koma þeim málum í skikk. Ég segi líka aftur, við þurfum að hugsa þetta mál lengra heldur en eins og þetta sé ein vertíð. Við ætlum að fá þessa gesti í heimsókn aftur og aftur og aftur. Þess vegna þurfum við að tryggja það að upplifun þeirra hér og móttaka þeirra sé með þeim hætti að þeir vilji gera það. Við eigum sagt ekki að okra alveg blint á þeim og við eigum ekki að reyna að leita leiða til þess að reyna að græða sem allra mest að þeim og sem allra skemmstu tíma og svíkja allt undan skatt í leiðinni. Við eigum ekki að gera þetta og það á náttúrulega að búa svona hnútan að það sé ekki gert. Það er náttúrulega óþolandi að einn stærsta gjaldeyrisauppspretta þjóðarinnar núna eða sem sagt þessi atvinnugrein að hún skuli liggja undir þessu ámæli. Það er bara óþolandi. Og fyrir utan það að þeir aðilar í ferðaþjónustunni sem eru náttúrulega mikill meirihluti, sem að standa sig og standa skil á öllum sínum sköttum, að þeir náttúrulega sitja ekki við sama borð og þeir sem ekki gera það.
og þetta er náttúrulega staða sem við eigum ekkert að láta bjóða neinum upp á. Og þess vegna segi ég líka, við höfum líka verið óhrædd við það mun koma að því að við munum þurfa að beita fjöldatakmörkunum og ættum að vera byrjuð á því núna á þeim stöðum sem eru viðkvæmastir og þola minnstan átroðning. Og við eigum náttúrulega bara að taka þessar ákvarðanir og vera ekkert smeyk við það, því að það er svo mikið undir, eins og ég segi, við ætlum að fá þessa sömu gesti hingað aftur og aftur og aftur og þá getum við ekki boðið þeim upp á vegi sem þið get ekki ekið og getum ekki boðið þeim upp á enga salernisaðstöðu sem er víst að koma upp núna í ár. Við verðum að taka almennilega á móti þessu fólki en til þess þurfum við líka gjaldtöku. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, sú þingsályktunartillaga sem við fjöllum hér stefnumarkandi landsáætlun, er mikilvæg. Ég er kannski ekki alveg sammála öllu því sem þar segir, en það getum við sjálfsagt nálgast náttúruvernd frá ýmsum hliðum. Við getum talað hana frá bara hinni siðferðilegu hlið. Það er að segja bara skyldu okkar að skila landinu til næstu kynslóðar, í minnsta kosti ekki verra ástandi heldur en við tókum við. Við getum líka verið bara á tilfinningalegum nótum og vísa til fegurðar og hins villt og ósnorta, gjöfulega lax- og silungsveiða á sem ég hef fengið að njóta frá því ég var lítill drengur, eða bara víðáttu hálendisins sem ég er svo gæfusamur að njóta á hverju einasta ári og þá oftar en einu sinni og oftar en tvisvar. Eða bara frá lýðheilsu, með áherslu á heilbrigt umhverfi og aðgang að heilnæmu lofti, vatni, matvælum og svo framvegis. En við getum líka litið á náttúruvernd út frá öðrum sjónarhóli og það er efnahagslega. En þess að ég hef hægt og bítandi samfæst það og skilið það æ betur að náttúruvernd er eitt stærsta efnahagsmál sem við okkur blasir. Þetta er stórt efnahagslegt verkefni. Þetta er mikilvæg efnahagsleg mál, er mikilvægt, það er að segja náttúruverndin sem slík, ef við viljum bara setja krónu og aura á allt, er bara ágætlega arðbær. Og út frá hagfræðinni er hún bara skynsamleg, þó það sé ekki af öðrum ástæðum. Þannig að við getum sagt að náttúruverndin og arðsemin bara tvinnast í eitt. Hjálpar okkur að styðja við einmitt áætlun af þessu tagi þó að við getum kannski deilt einstaka liði í henni. Það vill svo til að ég hef svona á undanförnum árum sótt æ meira í smiðju Birgis heitins Kjaran, þingmanns, rithöfundar, útgefanda, hagfræðings og afa Birgis Ármannssonar, hæstvirts formanns þingflokks okkar Sjálfstæðismanna. En í apríl 1970 hafði hann framsögu frumvarp til nýrra náttúruverndarlaga. Boðskapur hans var ekki aðeins tímabær fyrir 48 árum. Hann á fullt erindi við okkur í dag. Þá, eins og nú, gerðu menn sér vonir að Ísland gæti orðið ferðamannaland og myndi skjóta svona einhverjum stoðum undir svona fremur fábreyttan efnahag okkar Íslendinga. Við vorum svona fremur að treysta á fiskinn og síðan komið eitt álver hér suður í Straumsvík.
þá var fjöldi erlendra ferðamanna 60.000 á ári. 60.000 á ári. En Birgir tók undir að ferðaþjónusta gæti orðið arðvænleg eins og hann kallaði það, en hann var með varnaðarorð. Og með leyfi herra forseta vil ég fá að vitna í það sem Birgir sagði hér í framsöguræðu. En ferðamannastraumur til Íslands verður skammvinn tekjulind ef ferðalangarnir fá ekki óskir sínar uppfylltar. En þær ekki einungis sæmilegur gistiaðbúnaður, heldur öllu fremur að sjá óspillt eyland eins og Ísland er. Birgir hafði nefnilega trú á því að það væri hægt að gera Ísland að ferðamannalandi og að sú tekjulind, eins og hann orðaði það, gæti orðið jafn arðbær eða arðbærari heldur en stóriðju, sem þá var hér búin að starfa í nokkur ár. Sá maður hafði rétt fyrir sér. Mikil var framsýni Birgis Kjarans og hefðum við margir sjálfsagt átt að leggja betur eyrun við þegar hann talaði. Það var ekki fyrir ári síðar að lögin ný náttúruverndarlög náðu fram að ganga. En ég held að það hafi líka verið rétt sem Birgir benti á að eins og hann sagði ári síðar hér í þessum sal að við þurfum að koma á ákveðnum umgengnisreglum fyrir jafnt innlenda og erlenda ferðamenn í sambandi við náttúru Íslands. Og eins og hann sagði orðrétt með leyfi hæstv. Forseta, við þurfum líka að sjá það að ferðafólki, bæði innlent og erlent, njóti hæfilegrar aðstöðu. Það er ágætt að friða lönd og það er ágætt að stofna þjóðgarða, en samtímis skulum við gera þetta þannig að fólkið hafi þar greiðan aðgang og aðstaða sé sköpuð hvað hreinlæti og aðra hluti snertir sem nauðsynleg er. Þetta er fyrir 50 árum, herra forseti, fyrir 50 árum. Þessa ræðu hefði eins verið hægt að halda hér í dag og það er þess vegna sem ég vitna til hennar. En eins og ég sagði hér áðan, að þá hygg ég að æ fleirum Íslendingum sé að verða það ljóst hve arðvænleg náttúruvernd getur verið. Við eigum að sinna náttúruvernd auðvitað hennar vegna sjálfrar, vegna af tilfinningalegum ástæðum, siðferðilegum bara til að skila landinu í jafn góðu eða helst betra ástandi heldur við fengum eins og ég veka hér í upphafi. En það eru líka rök fyrir því. Eins og maðurinn myndi segja, it's good business, herra forseti, að stunda náttúruvernd. Og ef okkur tekst vel til, að þá munum við uppskera ríkmannlega. Og það er þess vegna sem að það skiptir máli að svona þingsályktunartillaga komi hér fram, stefnumarkandi landsáætlun uppbyggingu innviða til verndar náttúru og menningarsögulegum minjum. Okkur kann að greina á einstaka liði, en ég hygg að meginramminn sem hér er lagður sé með þeim hætti að við getum öll sameinast hann. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka
hæstv. Þingmanni fyrir þessa ræðu sem var margt merkileg. Það var reyndar eitt atriði sem kom fram í andsvari hans áðan við hæstv. Ráðherra sem rak mig upp í þennan ræðustól, og það er spurningin uppkaup ríkisins á jörðum, á jarðasafni ríkisins og svo framvegis. Í mínu minni sem bæði ríkisstarfsmanns og alþingismanns þá hafa þær jarðir sem eru í eigu ríkisins verið til heimilis á einhverjum 3 stöðum í stjórnkerfinu, ef ég man rétt. Fyrst hjá jarðanefnd, svo að hálfu hjá jarðanefnd undir atvinnuvegaráðuneyti og hjá umhverfisráðuneyti, síðast í fjármálaráðuneyti þegar ég frétti af, og þá væntanlega undir einhverju jarðaskrifstofu umsjón. Spurningin er hvort að hv. þingmaður hefur skoðun á því fyrsta lagi hvernig við eigum að fara með þessar jarðir sem margar eru nú komnar í eigu ríkisins fyrir bæði gennum erfðir og ýmislegt annað og með skilyrðum að ríkið eigi þær og láta þær ekki af hendi. Hvort við gætum hugsanlega gert einhver átak í því að koma þessum jörðum í ábúð og gera þær þannig að þær drabbist ekki niður og verði sama príði eins og þær hafa verið. Það er líka verðmæti í því fólgin og það væri hægt að mikið af þessum jörðum einmitt á fjölsóttum ferðamannastöðum og gæti verið mjög gagnlegt að sameina þá að leigja þetta einstaklingum sem eru kappsfullir og velmeinandi og það verði þá hægt að fá út úr þessu rekstur sem að hentaði báðum, það er að segja bæði ríki og einstaklingum. Hvað hæstv. þingmaður segir þetta? Á andsvari hæstv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég hygg að ég og hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson séu nú ekki langt frá hvorum öðrum í þessum efnum. Ég man ekki hvað, ég hygg að það sé milli 500 og 600 jarðir eða eitthvað slíkt sem í eigu ríkisins. Þær eru misjafnar, sumar eru í eyði, aðrar eru nýttar, þær eru setnar sumar, aðrar eru í eigu ríkisins vegna þess að við viljum hafa það þannig. Við viljum að það eru ákveðnar jarðir sem kemur ekki til greina að aðrir eigi heldur en ríkið. Að við eigum þetta bara sameiginlega. Ég meina Þingvellir, Jökulsárlón, jarðirnar þar og svo framvegis. Og það eru ákveðin rök fyrir því að ríkið eigi jarðir. En það hins vegar á ekki við stóran hluta þessara jarða sem að ríkið á við sameiginlega eigu. Og hættan sú að þær verða munaðarlausar. Og þær eru núna munaðarlausar í skrifborðsskúffu upp í fjármálaráðuneyti. Í staðinn fyrir að gera einstaklingum kleift, bændum sem að sitja jarðirnar að eignast þær með samkomulagi, gera þeim það kleift með hagstæðum samningum. Ég hygg að það sé skynsamlegt að byrja þar. Það verður líka skynsamlegt að athuga hvort að sumar af þeim jörðum sem eru í eyði séu þannig að einkaaðilar gætu fundið fyrir þær not, svo sem í ferðaþjónustu og svo framvegis. En aðalatriðið að það þurfa að vera rök, menningarleg rök, söguleg rök svona frá náttúruverndarsjónarmiði fyrir því að ríkið eigi jarðnæði og við eigum að standa vörð slíka eignir. En við eigum líka að segja annað á að vera á höndum eða í eigu einkaaðila. Það veitir andsvar síðari sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég hygg að það sé svona nett íhaldssemi sem að sameinar okkur, hv. þingmann og mig, en angi af þessu sama máli en akkúrat hinum megin. Af því að þingmaðurinn hv. sagði það eru jarðir sem að við eigum absolutt að eiga öll saman og ég honum hjartanlega sammála það. Og það leiðir hugann að því að núna bara mjög nýlega mistum við einn slíkan bita úr höndunum á okkur
sem ég tel að ríkið hefði átt að ganga inn í, það eru Grímsstaðir á Fjöllum. Og á sínum tíma var nú mikið fjarafok út af áhuga erlendum á þeirri jörð og að lokum endaði hún í erlendri eigu annars þjóðernis, skiptir ekki máli. En á sínum tíma þegar mest moldviðrið varð þessa jörð og mest umræðan, að þá kom kannski ljós hvað það var sem að menn eru að sækjast eftir. Vegna þess að það er væntanlega engin jörð á Íslandi sem á jafn mikið af ferskvatnsréttindum eins og Grímsstaðir á Fjöllum. Og nú er þetta farið úr okkar höndum, allavega í bili, nema ríkið geri eiganda jarðarinnar tilboð sem hann getur ekki hafnað og við kaupum þetta aftur. Og þá kemur þessi spurning, hvað telur þingmaðurinn að við eigum kannski að ganga langt í þessu skyni? Nú er það til dæmis, veit ég að vestur á Hornströndum, þar er mikið land í einkaeigu, inn í friðlýstu svæði, inn á friðlandi. Þar gilda ákveðnar reglur sölu á þeim jörðum sem þar eru. Telur þingmaðurinn til dæmis að við ættum að gera gangskör að því að ríkið eignaðist þar töluvert af jarðnæði til þess að vernda svæðið og til þess að tryggja það að umferð það verði áfram eins og við viljum, þar að segja, og þá er ég að tala um ríkisvaldið, að það sé, þannig að það verði ekki hægt á því að menn fara að demba þarna inn farþegum eins og hefur reyndar aðeins borið á og reynt að gera okkar til þess að vernda þetta svæði enn frekar. Þá svarar andsvari síðara sinni háttvirtur 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég held að það sé nú almennt þannig að jörðum sé ágætlega fyrir komið í eigu einstaklinga og einstaklingar hafi sýnt það í gegnum söguna að þeir séu ágætlega færir og jafnvel betur færir heldur en hið opinbera, sveitarfélög eða ríkið, að sinna náttúruvernd. Og bendi ég bara til dæmis á hvernig hefur tekist þeirra forseti að vernda íslenska laxastofninn. Ég er alveg sannfærður það að ef að laxveiðar á Íslandi hefðu verið í sameiginlegri eigu eða í ríkiseigu, þá ættum við lítið af íslenskum laxi, villtum íslenskum laxi. Það er einmitt eignarrétturinn sem hefur tryggt þar ákveðna vernd. Ég ætla ekki að tala um Grímsstaði á Fjöllum, þangað hef ég nú komið nokkuð oft. Ég hef ekki skilið og skil ekki af hverju ríkið ætti að eiga Grímsstaði á Fjöllum sérstaklega. Ég held hins vegar að það sé annað sem að menn eigi að huga og það er erlent eignarhald á jörðum á Íslandi. Ég hef ákveðnar áhyggjur af því. Ef að mínar upplýsingar eru réttar þá erum við líklegast með eina frjálslyndustu löggjöf þegar að kemur að eignarhaldi erlendra aðila á íslenskum jörðum og við höfum séð erlenda auðmenn safna þessum jörðum með náttúruhlunnindum, ekki síst laxveiðiréttindi. Og ég hef áhyggjur af því og það kann að vera að það sé nauðsynlegt einmitt og það er kannski tilefni einmitt í svona kjölfar þess að við samþykkjum þessa þingsályktunartillögu að við förum að huga að því hvort að við þurfum ekki að skoða það að herða hér almennt reglur eignarhald á jarðnæði á Íslandi. Það veldur mér áhyggjum og er ég þó yfir höfuð meiri talsmaður frelsis í þessum efnum heldur en margir aðrir hér í þessum þingsal. Andsvör lokið. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstvirtur forseti, ég vil þakka hv. þingmönnum sem tekið hafa þátt í umræðunni hér í dag fyrir þeirra ágæta innlegg. Ég ætla að fá að bregðast bara örlítið við því sem hér hefur fram komið. Hér kom fram í máli hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar að það mætti kannski líta á þessa þingsályktunartillögu sem svona ákveðin formála að því sem að koma skyldi og ég held að það sé alveg rétt að hér er verið að stíga fyrstu skrefin til þess að móta þann ramma sem er svo mikilvægur
til þess að geta tekist á við viðfangsefni og það er gott að við séum þó komin á þann stað að við getum farið að byggja á þessu. Það er ýmis og talsvert mikil vinna framundan hvað þetta varðar. Aðeins til þess að bregðast við fyrstu framkvæmdaáætluninni til 3 ára þá ber ekki að leggja hana fram til þingsins, heldur eingöngu að kynna hana fyrir umhverfis- og samgöngunefnd sem að búið er að gera og þær upplýsingar sem að koma hér fram í þingsályktunartillögunni upphæðir miðast við þær upphæðir sem að voru tryggðar með fjárlögum 2018 og þá til 3 ára. Síðan í fjármálaáætluninni núna erum við að gera ráð fyrir að það komi aukið fjármagn inn í þetta og framkvæmdaáætlunin verður því tekin til endurskoðunar væntanlega strax á næsta ári. Þannig að það má segja að við séum nú þegar ríkisstjórnin að bregðast við akkurat því sem að þingmaðurinn kom inn á og gagnrýndi hvað varðar skort á fjármagni sem að ég tek heils hugar undir að hefur verið hvað þetta varðar. Nú svo vil ég benda á það líka að auðvitað þarf í þessum málum að huga að því að þegar svo illa er komið fyrir landi að það er farið að eyðileggjast, þá eru ákvæði í náttúruverndarlögunum sem að gera okkur kleift að hreinlega loka þeim tímabundið og hv. þingmenn hafa án efa fylgst með umræðu það að undanförnu þar sem að hefur orðið að grípa til slíkra úrræða. Þannig að það er mjög mikilvægt að hafa þau inni en á sama tíma við horfum til framtíðar til þess að reyna að geta byggt upp þessa mikilvægu auðlind okkar og ég get ekki verið meira sammála hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni hina efnahagslegu hlið náttúruverndarinnar. Ég segi fyrir sjálfa mig að það er eitthvað í hjartanámi sem knýr mig til þess að vilja vernda íslenska náttúru en það er síðan eitthvað í höfðunámi sem að segja mér að það sé líka afskaplega skynsamlegt eins og hv. þingmaður kom svo ágætlega inn á þó ekki væri nema hagfræðinnar vegna svo ég noti hans eigins orð. Náttúruvernd er arðvænleg eins og hv. þingmaður sagði og ég vil benda á í því samhengi þá fyrstu rannsókn sem hefur verið gerð á efnahagslegum áhrifum þjóðgarða á Íslandi Snæfellsnesjökul sem að sýndi að efnahagsleg áhrif hans væru 3,9 milljarðar á ári, þar af yrði 1,8 eða cirka það eftir á svæðinu. Þannig að ég held að við munum sjá fleiri rannsóknir í þessa átt og ég mun beita mig fyrir því í ráðuneytinu að við setjum fjármagn inn í að kanna þessi atriði þannig að þau verði líka eftirsóknarverðari sem byggða aðgerð út allt land. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Ég vil þakka öllum þingmönnum sem hér tóku þátt kærlega fyrir mjög góðar umræður og tel mjög mikilvægt að við komum þessu máli hratt og vel áfram þannig að það sé hægt að halda áfram að vinna á grunni þessa ramma sem hér er settur fram og óska umhverfis- og samgöngunefnd háttvirtri alls hins besta í hennar störfum með þetta mál. Hæstv. Umhverfisráðherra er ekki alveg laus. Nú veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessa ræðu og ég ætla nú ekkert að lengja málið mikið meira. Við þurfum að fara að komast í mat. En mig langar til að velta upp einni spurningu, jafnvel tveim, í sambandi við náttúruverndarmál. Ég er náttúruverndarsinni með stóru enni þó ég sé ekki stimplaður grænn. En ég hef unnið með náttúru, ég hef verið sjómaður og ég er líka úr Eyjum, ættaður á Eyjum og þekki þá hlið náttúrunnar vel. Og til dæmis eins og með Eyjar, þar sem ég þekki til, sem hafa lifað, maðurinn hefur lifað með í gegnum árinu er nú margar og flestar komnar í eyðu, þá hefur stundum verið brugðið á það ráð og þekki ég dæmi til þess að friða Eyjar og þær hafa farið mjög illa vegna þess að þá hefur
þá hafa þær farið í illgresi svo sem eins og hvönn og njóla og allt fuglalíf og annað slíkt hefur horfið nánast úr þessum eyjum, þannig að það þarf að fara gætilega í þessum málum líka. En spurningin mín er í þá áttina að í sambandi við þjóðgarða, ég hef í raun og veru þess vegna spyrja þar án, ég hef ekkert fyrir mér í því, en ég hef heyrt að í þjóðgörðum er refurinn okkar, íslenski refurinn, fær að ganga óáreittur og það kemur niður á mófugli, hef ég heyrt, fuglalífi. Er eitthvað eftirlit með ref og mink í þjóðgörðum og er honum þá haldið í skefjun eða annað slíkt? Getur umhverfisráðherrann frætt mig um það? Svarar andsvari hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. Forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og vil nefna það svona þegar hér er nefnt friðun að í náttúruvernd felst í rauninni, hvað við að segja, heilmikið litróf eða skali þegar kemur að því hversu mikla friðun eða vernd hún felur í sér, allt frá því að vera mjög mikil friðun í það að vera náttúruvernd þar sem að ágætlega fer saman alls konar nýting önnur eins og beit og veiðar og annað sem að önnur svona hefðbundin not sem að hafa þekkst aldur og ævi. Varðandi refaveiðar og minka þá er náttúrulega minkurinn framandi tegund í íslensku vistkerfum og mjög víða sem að sett fjármagn í að reyna að takast á við útbreiðslu hans og fækkunum. Varðandi refinn þá hann eina landspendýrið sem að hér var þegar að maðurinn kom og á flestum friðlýstum svæðum að þá nýtur hann friðhelgi eða sem sagt fær að lifa á þeim svæðum án þess að vera veiddur, en öðru máli gegnir minkinn. Þannig að það er svona kannski meginmunurinn á flestum svæðum allavega eins og ég þekki til. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka ráðherranum fyrir þetta. Já, refurinn var hérna þegar við námum land og minkurinn var nokkrum árum síðar fluttur til landsins og nýtur ekki sömu friðhelgi og refurinn greinilega. En það sem að ég í raun og veru mér finnst skjóta skökku við að refurinn skuli þá ekki vera, að það skuli ekki vera að skoða hvort hann valdi tjón á þá því að til dæmis eins og fugl sem hann lifir á mikið skuli þá bara nánast ekki fá að lifa eða hann sé uppurinn út af því að refurinn ræður ríkjum í friðlýstum löndum og telji það mjög mikið miður í samhengi þess að máfuglinn hlýtur að hafa búið hérna á Íslandi þegar áður en að við námum land. Þannig að hann ætti að njóta sömu verndar og refurinn. Það bara mín skoðun. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra og svarar kannski í leiðinni hvernig refurinn komst til landsins. Gjörðu svo vel. Hæstv. Forseti, þakka þér fyrir. Ég held að það sem við erum að ræða hér snýst kannski fyrst og fremst það hvernig mismunandi tegundir í vistkerfum hafa áhrif hver á aðra og þeir mófuglar sem hér voru við landnám hafa þá verið í því sama vistkerfi og refurinn og þarna verið einhvers konar samskipti á milli sem að einkenna þá samskipti og svo ég fái nú að sletta dýnamík sem að gildir á milli afræningja og bráðar.
Þannig að ég held að það sé nú eitthvað sem nú bara einfaldlega hluti af eðlilegum framgangi í vistkerfum, sama hvort að það hérlendis eða annars staðar. Það nú svona skýringin á þessu. Hins vegar minkurinn sem kemur hérna inn sennilega upp úr 1930 talinn hafa valdið meiri usla, má kannski segja, vegna þess að hann viðbót inn í vistkerfið og hefur þar með meira afgerandi áhrif. Eða aukin áhrif getum við sagt á fuglalíf og reyndar fleiri tegundir eins og fiska í ám og vötnum. En þetta nú held ég endalaust þrætuepli með refinn og minkinn, þannig að ég held að ég láti þessu lokið í bili. Við ræðum þetta einhvern tíma síðar. Fleiri hafa ekki kvast til hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 5. dagskrármálið. Póst- og fjarskiptastofnun og fleira, stjórnarfrumvarp 454. mál, þingskjal 653. 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum fjarskipti. Með frumvarpinu lagt til að gerðar verða breytingar vegna gjaldtöku fyrir tíðnir, bæði á ákvæðum laga Póst- og fjarskiptastofnun, nr. 69/2003 og einnig laga fjarskipti, nr. 81/2003. Annars vegar að lækka tiltekin tíðnigjöld og breyta skilgreiningu á gjaldsvæðum og hins vegar gjaldtöku vegna framlengingar tíðniheimilda. Þá í frumvarpinu lagðar til breytingar á 6. kafla laga fjarskipti en kaflinn fjallar alþjónustu og sértæka fjarskiptaþjónustu. Frumvarpið var samið í 2 hlutum en var sameinað í 1 frumvarp til hagræðingar. Fyrst verður gerð grein fyrir breytingum á 6. kafla laga fjarskipti varðandi alþjónustu og því næst breytingum vegna gjaldtöku fyrir tíðnir. Brýnt að uppfæra ákvæði laga fjarskipti lúta að alþjónustu. Þess skal getið að meðal þess sem telst til alþjónustu almenn talsímaþjónusta, gagnaflutningsþjónusta að ákveðnu marki, upplýsingaþjónusta símanúmer og fjarskiptaþjónusta fyrir notendur með sérstakar samfélagslegar þarfir, auk neyðarsímsvörunar í númerið 112. Inntak alþjónustu eins og það hugtak skilgreint í lögum fjarskipti hefur ekki tekið breytingu frá því að það var skilgreint í aðdraganda evrópskrar reglusetningar frá árinu 2002. Miklar tækniframfarir hafa orðið síðan þá, til dæmis tilkoma háhraða farnetsþjónustu og ljósleiðaravæðing heimtauganeta. Núgildandi lög fjarskipti kveða á að í alþjónustu felist réttur til nettengingar að lágmarki 128 kilóbæt per sekúndu og það getur vart talist viðunandi nettenging í dag. Eins og fyrr segir fleygir tækninni fram og því mikilvægt að halda í við hraðar tækniframfarir og uppfæra ákvæði laga fjarskipti alþjónustu. Í 2. til 6. grein frumvarpsins ákvæði sem ætlað að breyta lögunum hvað varðar alþjónustu. Í fyrsta lagi ljóst að inntak alþjónustu endurspeglar ekki þá lágmarks fjarskiptaþjónustu sem eðlilegt að notendum standi til boða miðað við núverandi tæknistig. Þó svo ekki séu forsendur til að fella nýja tækni og eða þjónustuframboð sem henni fylgir undir alþjónustu ljóst að bæta þar löggjöfina. Á þetta fyrst og fremst við gagnaflutningsþjónustu innan alþjónustu. En sá gagnaflutningshraði sem skilgreindur í lögum gefur ekki kost á nothæfri internetþjónustu ef tekið mið af þörfum notenda í dag og í fyrirsjáanlegri framtíð. Því þörf á að uppfæra þjónustustig gagnaflutnings innan alþjónustu og gera þá meginbreytingu að horft sé til einstakra þjónustuþátta sem internetþjónustu skal vera tæknilega kleift að sinna, frekar en að skilgreina tiltekinn lágmarks gagnaflutningshraða sem reynslan sýnir að getur úrelst hratt. Í öðru lagi verður að horfa til þess að með tækniframförum síðustu ára í fjarskiptum hafa opnast möguleikar á því að veita alþjónustu eftir fleiri tæknilegum leiðum en með tengingu við grunnnet fjarskipta. Í sumum tilfellum gætu slíkar tæknilausnir, til dæmis farnetsþjónusta, verið hagkvæmari kostur en fastanetstengingar og skila jafngóðri ef ekki betri þjónustu. Á það sérstaklega við
við ef að ræða lögheimili og eða vinnustaði sem eru tengd koparheimtök og nokkuð fjarri símstöð eða götuskáp. Því þykir rétt með tillit til hagkvæmni og skilvirkni að fella niður það skilyrði laga fjarskipti sem bindur alþjónustu við fastanetstækni. Með breytingunum verður alþjónusta ekki bundin við tiltekna tækni og því hægt að meta það svæðisbundið í hverju tilviki hvernig hagkvæmast að veita alþjónustu. Slík breyting einnig til þess fallin að draga úr þeim kvöðum sem í dag hvíla á útnefndum alþjónustuveitanda eða Mílu ehf. Að þurfa ávallt að útvega lögheimilum og vinnustöðum fastanetstengingu, þrátt fyrir aðrir jafngóðir eða betri tæknilegir valkostir standi til boða. Virðulegur forseti, ég ætla að gera næst grein fyrir breytingum á gjaldtöku vegna tíðna. Breytingar á gjaldtöku vegna tíðna ekki síður mikilvægar en þær breytingar sem lagðar eru til vegna alþjónustu. Breytingar vegna tíðna eru þríþættar og eru tvær þær fyrstu í 1. grein frumvarpsins og sú þriðja í 7. grein þessa frumvarps. Í fyrsta lagi að ræða breytingu á árgjöldum fyrir tíðni afnot sem greiðist til Póst- og fjarskiptastofnunar. Þær breytingar sem lagðar eru til á lögum Póst- og fjarskiptastofnun árleg gjöld fyrir tíðnir snúa annars vegar að fastasamböndum og hins vegar að almennum farsímanetum. Gjöldum sem þessum ætlað að renna til stofnunarinnar til þess að standa undir kostnaði við eftirlit á fjarskiptamarkaði. Ástæða til að gera breytingar til lækkunar á árgjöldum tiltekinna tíðna með það að meginmarkmiði að bæta fjarskipti og auðvelda útbreiðslu fjarskipta. Lagt til að felld verði niður gjaldtaka á fastasamböndum örbylgju þegar þau eru nýtt til tengingar stakra bygginga í dreifbýli þar sem ekki ákjósanlegt sökum kostnaðar að tengja staði með ljósleiðara eða fyrir liggur að lagning ljósleiðara muni dragast. Þannig verður hægt að auðvelda ábúendum að tengjast með öðrum hætti. Einstakir staðir þurfa því ekki að verða sjálfkrafa út undan í skipulagðri uppfærslu fjarskipta á heilum landsvæðum. Þá lagt til að ákvæðum gjaldtöku vegna tíðni fyrir almenn farsímanet verði skipt upp á þá leið að ákvæðið endurspegli verðmæti tíðnanna með nákvæmari hætti en í gildandi lögum. Ýmsir þættir geta haft áhrif á verðmæti mismunandi tíðnisviða. Sem dæmi má nefna að hærri og skammdrægari tíðnisvið fela að jafnaði í sér meiri uppbyggingarkostnað. Þá þarf mun stærri hluta tíðnisviðsins vegna hverrar tíðniheimildar á hærri tíðnisviðum og þar sem árgjald grundvallast á því hversu mörgum megahertzum úthlutað vegna tiltekinna tíðniheimildar liggur fyrir að tíðnigjöldin á hærri tíðnisviðum yrðu íþyngjandi, jafnvel til þess fallin að draga úr uppbyggingu fjarskipta. Með því að sundurliða með nákvæmari hætti tíðnir fyrir almenn fjarskiptanet með hliðsjón af slíkum sjónarmiðum má búa til nauðsynlegan hvata fyrir markaðsaðila til uppbyggingar. Í öðru lagi ætlunin að gera breytingu á skiptingu gjaldsvæða fyrir tíðniafnot. Reynslan af úthlutun tíðna fyrir almenn fjarskiptanet, einkum þráðlaus aðgangsnet fastan tengipunkt, hefur leitt í ljós að afmörkun gjaldsvæða í gildandi lögum ekki að öllu leyti heppileg. Hugsunin sú að gjöld fyrir tíðniafnot séu hærri á þéttbýlasta svæði landsins, það höfuðborgarsvæðinu. Hins vegar það svæði afmarkað sem Suðvesturland frá Suðurnesjum til Akraness. Þetta gerir það að verkum að minni þéttbýliskjarnar á þessu svæði lenda í hærri gjaldflokki en efni standa til. Af þessum sökum þykir rétt að afmarka höfuðborgarsvæði með nákvæmari hætti í lögum og tilgreina þau sveitarfélög sérstaklega sem falla eiga í umræddan hærri gjaldflokk. Í þriðja lagi, hvað varðar tíðnir, í 7. grein frumvarpsins fjallað gjaldtöku í formi auðlindagjalda vegna endurúthlutunar tiltekinna tíðna. Að ræða nýtt bráðabirgðaákvæði við lög fjarskipti. Eðlilegt að endurgjald komi fyrir afnot af þessum hlutum tíðnirófsins. Við gjaldtöku fyrir tíðniréttindi hefur fram að þessu að jafnaði verið kveðið á gjaldtöku í bráðabirgðaákvæði enda geta forsendur úthlutunar mismunandi tíðnisviða verið ólíkar. Fjarskiptatíðnir eru takmörkuð auðlind og geta töluverð fjárhagsleg verðmæti verið fólgin í notkun slíkra tíðna. Víða erlendis gífurlegar fjárhæðir að ræða sem ráðast meðal annars af stærð markaða en einnig þurfa ríki víða að samnýta tíðnir með öðrum ríkjum sem deila með þeim landamærum. Mismunandi hlutar tíðnirófsins hafa mismunandi eiginleika og verið því misverðmætir. Ljóst út frá fyrri framkvæmd og erlendum samanburði að verðlagning á tíðnisviðinu sem lögð til í frumvarpinu hófleg, jafnvel þótt tekið sé mið af veltu fjarskiptafyrirtækja út frá höfðatölu. Gjaldtaka sem lögð til í frumvarpinu sambærileg við það sem áður hefur tíðkast, ekki verið séð að gjöldin hafi verið íþyngjandi fyrir markaðsaðila, enda verð fyrir farsímaþjónustu á Íslandi með því hagkvæmasta í Evrópu. Virðulegi forseti, þær breytingar sem lagðar eru til með frumvarpinu eiga það sammerkt að þeim meðal annars ætlað
að stuðla að markmiðum fjarskiptaáætlunar og landsátaks ljósleiðaruppbyggingu í dreifbýli Ísland ljóstengt átaksins. Breytingunum er ætlað að stuðla að sanngjarnari gjaldtöku og hvetja til uppbyggingar fjarskipta. Ég hef hér með gert grein fyrir efni frumvarpsins, virðulegi forseti, og legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar og 2. umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið. Breyting á ýmsum lögum vegna alþjóðasamþykktar vinnuskilyrði farmanna, stjórnarfrumvarp, 455. mál á þingskjali 654, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti. Ég mæli fyrir frumvarpi til laga breytingu á ýmsum lögum vegna alþjóðasamþykktar vinnuskilyrði farmanna. Að ræða breytingar á sjómannalögum nr. 35 frá 1985, lögum áhafnir íslenskra farþegaskipa og flutningaskipa nr. 76 frá 2001 og lögum eftirlit með skipum nr. 47 frá 2003, svo unnt verði að fullgilda alþjóðasamþykktina. Alþjóðasamþykktin stafar frá Alþjóðavinnumálastofnuninni og var samþykkt á 94. þingi stofnunarinnar árið 2006. Ísland var meðal þátttakanda á þinginu. 2 breytingar hafa verið gerðar á samþykktinni árin 2014 og 2016. Stefnt að fullgildingu samþykktarinnar hér á landi á þeim atriðum sem eru skuldbindandi fyrir aðildarríki, það reglum og viðmiðum reglurnar að teknu tilliti til þeirra breytinga sem gerðar voru árin 2014 og 2016. Ekki stefnt að fullgildingu sérstakra leiðbeininga samþykktarinnar, enda eru þær ekki skuldbindandi fyrir aðildarríki. Í frumvarpinu eru því aðeins lagðar til lágmarksbreytingar á lögum. Verði frumvarpið að lögum þarf í kjölfarið að gera breytingar á reglugerðum á sviðinu og móta þar stefnur í vissum tilvikum. Samþykkt frumvarpsins og breytingar á reglugerðum og stefnumótun eru forsendur þess að unnt verði að fullgilda samþykktina. Rétt þó að geta þess að margar þeirra reglna sem samþykktin kveður á eru nú þegar uppfylltar að íslenskum rétti. Eins og fram hefur komið tekur samþykktin til farmanna sem eru starfsmenn á farþega- og flutningaskipum. Samþykktin skiptist í 5 kafla og gerð verður grein fyrir hverjum kafla fyrir sig og hvaða lagabreytingar eru lagðar til í frumvarpinu vegna ákvæða þeirra. Í 1. kafla, en hann inniheldur lágmarkskröfur sem farmenn þurfa að uppfylla til að mega vinna borð í skipum. Í kaflanum eru 4 reglur, regla 1.1 lágmarksaldur, regla 1.2 læknisvottorð, regla 1.3 menntun, þjálfun, hæfni og regla 1.4 skráningu og ráðningu. Í frumvarpinu eru lagðar til breytingar á 3. málsgrein 8. greinar sjómannalaga vegna reglu 1.1, 4. greinar laga áhafnir íslenskra farþegaskipa og flutningaskipa vegna reglu 1.2 og ný grein 10. grein A sömu laga lögð til vegna reglu 1.4. Ekki var talin þörf á lagabreytingu vegna reglu 1.3 enda verður að telja regluna uppfyllta að íslenskum rétti. 2. kafli inniheldur reglur skilyrði fyrir ráðningu. Í kaflanum eru 8 reglur. Regla 2.1 ráðningarsamninga farmanna, regla 2.2 laun, regla 2.3 vinnutíma og hvíldartíma, regla 2.4 orlofsrétt, regla 2.5 heimsendingu, regla 2.6 bætur til farmanna ef skip tapast eða ferst, regla 2.7 mönnun og regla 2.8 aukna möguleika á starfsframa og fagkunnáttu, auk fjölgunar atvinnutækifæra sem standa farmönnum til boða. Í frumvarpinu eru lagðar til breytingar á 2. grein og 7. grein sjómannalaga vegna reglu 2.1, breytingar á 30. grein og 1. málsgrein 32. greinar sömu laga vegna reglu 2.2 og þá lagt til að 2 nýjar greinar, 7. grein C og 7. grein D, bætist við lög áhafnir íslenskra farþegaskipa og flutningaskipa vegna reglna 2.4 og 2.5. Að auki eru gerðar breytingar á 2. grein sjómannalaga vegna ákvæði kaflans. Lagabreytingar voru taldar óþarfar vegna reglu 2.3 vinnutíma og hvíldartíma, vegna reglu 2.6 bætur til farmanna ef skip tapast eða ferst, reglu 2.7 mönnun og vegna reglu 2.8 aukna möguleika á starfsframa og fagkunnáttu auk fjölgunar atvinnutækifæra sem standi farmönnum til boða, enda verður að telja þær nú þegar uppfylltar að íslensku rétti og eða þess eðlis að taki til stefnumótunar frekar en að lagasetningar sé þörf. Í 3. kafla þá inniheldur hann reglur vistarverur og tómstundaaðstöðu, fæði og þjónustu áhafna. Í kaflanum eru 2 reglur,
regla 3.1 um vistarverur og tómstundaaðstöðu og regla 2.3.2 um fæði og þjónustu áhafna. Í frumvarpinu eru lagðar til breytingar á annars vegar 3. málsgrein 3. greinar laga um eftirlit með skipum vegna reglu 3.1 og hins vegar á 61. grein sjómannalaga vegna reglu 3.2. Í 4. kafla hann inniheldur reglur um heilsuvernd, læknishjálp, velferð og tryggingavernd. Í kaflanum eru 5 reglur. Regla 4.1 um læknishjálp um borð í skipi og í landi, regla 4.2 um ábyrgð útgerðarmanna, regla 4.3 um heilsuvernd, öryggi og slysavarnir, regla 4.4 um aðgang að velferðarmiðstöðum í landi og regla 4.5 um tryggingavernd. Í frumvarpinu eru lagðar til breytingar á 2. grein sjómannalaga þannig að 33. til og með 41. grein laganna gildi einnig þegar við á þá sem gegna öðrum störfum á skipum en skipstörfum og þá er lögð til ný grein, 7. grein sem bætist við lög um áhafnir íslenskra farþegaskipa og flutningaskipa þar sem tryggt er að allir skipverjar sem sigla undir íslensku fána njóti sömu réttinda. Aðrar efnislegar lagabreytingar voru taldar óþarfar vegna reglna kaflans enda verður að telja reglur kaflans nú þegar uppfylltar íslensku rétti þó nauðsynlegt kunni að vera að útfæra einhver atriði þessa kafla sem og annarra með reglugerð svo fullgilda megi samþykktina. Varðandi 5. kafla þá inniheldur hann reglur um skyldur um framkvæmd og framfylgd og í kaflanum eru 3 reglur, regla 5.1 um skyldur fánaríkis, regla 5.2 um hafnríkisskyldur og regla 5.3 um skyldur í tengslum við útvegun vinnuafls. Lagabreytingar eru ekki nauðsynlegar vegna þeirra reglna sem framkoma í kaflanum utan 11. grein frumvarpsins en við breytingar á reglugerðum á sviðinu þarf að gæta að reglunum og viðmiðum við þær svo unnt verði að fullgilda samþykktina. Rétt er að geta þess að í 10. grein laga um Samgöngustofu, stjórnsýslustofnun samgöngumála nr. 119/2012 er meðal annars kveðið á að stofnunin skuli hafa eftirlit með að Ísland uppfylli á hverjum tíma þær skuldbindingar sem mælt er fyrir í alþjóðasamningum, samanber 3. tölulið 1. málsgreinar þeirra greinar. Þá er í 9. grein sömu laga kveðið á verkefni Samgöngustofu tengd siglingum. Ljóst er að Samgöngustofu ber að framkvæma og framfylgja þeim reglum sem 5. kafli samþykktarinnar kveður á Virðulegi forseti, eins og fyrr sagði eru með frumvarpinu lagðar til breytingar á sjómannalögum, lögum um áhafnir íslenskra farþegaskipa og flutningaskipa og lögum um eftirlit með skipum. Verði frumvarpið að lögum og nauðsynlegar reglugerðarbreytingar gerðar í kjölfarið sem á stefnumótun næst það markmið samþykktarinnar að tryggja farmönnum þau vinnuskilyrði sem samþykktin mælir fyrir Þótt meginmarkmið samþykktarinnar sé að tryggja farmönnum tiltekin réttindi, þá er samþykktin ekki síður nauðsynleg svo Ísland geti sinnt virku hafnríkiseftirliti. Það er haft eftirlit með því að önnur ríki fari eftir ákvæðum samþykktarinnar. Þegar samþykktin hefur verið fullgilt af hálfu Íslands fær Samgöngustofa aðgang að kerfum Parísarsamkomulagsins hafnríkiseftirlit sem varða þau atriði sem taka til samþykktarinnar. Er sá aðgangur mjög mikilvægur fyrir allt hafnríkiseftirlit. Þess ber að geta að önnur Norðurlönd, það er Danmörk, Finnland, Noregur og Svíþjóð, hafa öll á síðustu árum fullgilt samþykktina auk fjölda annarra ríkja í Evrópu. Samkvæmt upplýsingum á heimasíðu Alþjóðavinnumálastofnunarinnar hafa 84 ríki fullgilt samþykktina og ráða þau yfir 91% af skipastóli heimsins miðað við brúttótonnatölu. Virðulegi forseti, ég hef hér gert grein fyrir efni frumvarpsins og þeirra alþjóðasamþykktar sem hér ræðir og legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar og annarrar umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs, svo er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið. Stefnumótandi byggðaáætlun 2018–2024, stjórnartillaga 480. mál á þingskjali 690, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti. Það er mér mikill ánægja. Ég mæli nú hér fyrir tillögu til þingsályktunar stefnumótandi byggðaáætlun fyrir árin 2018–2024. Tillagan hefur verið í undirbúningi allnokkur tíma og víðtækt samráð allt land að baki. Upphafið má rekja til þess að í júní 2015 samþykkti Alþingi ný lög byggðaáætlun og sóknaráætlanir, nr. 69/2015. Markmið laganna er að efla byggðaþróun og auka samráð milli ráðuneyta á sviði byggðamála innan hvers landshluta og milli stjórnsýslustiga.
Jafnframt markmiðið að færa til sveitarstjórna aukna ábyrgð á sviði byggða- og samfélagsþróunar. Byggðaáætlun skal samkvæmt lögunum lýsa stefnu ríkisins í byggðamálum hverju sinni og samhæfingu við aðra stefnumótun og áætlanagerð hins opinbera. Þar segir með leyfi forseta: Byggðaáætlun skal hafa að meginmarkmiði að jafna tækifæri allra landsmanna til atvinnu og þjónustu, jafna lífskjör og stuðla að sjálfbærri þróun byggðarlaga land allt. Sérstaklega áherslu skal leggja á svæði sem búa við langvarandi fólksfækkun, atvinnuleysi og einhæft atvinnulíf. Tilvitnun lýkur. Í kjölfar setningar laganna hófst undirbúningur að mótun nýrrar byggðaáætlunar og með bréfi dagsettu 9. mars 2016 fól ráðherra Byggðastofnun formlega að vinna byggðaáætlun samkvæmt hinum nýju lögum. Að hálfu Byggðastofnunar var lögð áhersla á opinn mótunarferil og leitað var eftir viðhorfum til þess hvernig byggðaáætlun væri best unnin eftir nýjum lögum, sem og hvernig samspilið ætti að vera við sóknaráætlanir landshlutanna og áætlanir ráðuneyta. Í janúar 2016, áður en hin eiginlega vinna við mótun nýrrar byggðaáætlunar hófst, var þingflokkum boðið til fundar í Reykjavík þar sem leitað var eftir áherslum þeirra í byggðamálum. Sérstakir fundir voru skipulagðir með ráðuneytum, stýrihópi stjórnarráðsins byggðamál og fleiri aðilum. Þá fundaði Byggðastofnun tvisvar með samráðsvettvangum landshlutasamtakanna 8, hverjum fyrir sig, en þeir eru skipaðir nokkrum tugum einstaklinga úr öllum geirum og svæðum hvers landshluta og móta sóknaráætlanir þeirra. Opið samráð var viðhaft á vefsíðu Byggðastofnunar þar sem gögnin voru aðgengileg og allir gátu lagt fram tillögur, ábendingar og athugasemdir. Til þess að fá ytri rýni á byggðaþróun var Framtíðarsetur Íslands fengið til þess að greina sviðsmyndir fyrir búsetuþróun á landinu til ársins 2030 og verður niðurstöður þessar kynntar á opnum fundi í Reykjavík 27. september 2016. Jafnframt fór Byggðastofnun yfir 93 opinber stefnuskjöl og áætlanir með tilliti til samhæfingar. Að auki var öllum ráðuneytunum send skrá til útfyllingar fyrir fundina mótun byggðaáætlunar. Beðið var að skráðar yrðu þær áætlanir hvers ráðuneytis sem leiddu að markmiðum byggðaáætlunar. Í úrvinnslu beindist athyglin sérstaklega að þeim aðgerðum í áætlunum ráðuneyta sem var lögð áhersla á samráðsfundum í landshlutunum. Drögum að nýrri byggðaáætlun var skilað til ráðherra í janúar 2017 eða það leyti sem byggðamál voru færð í nýtt ráðuneyti samgöngu og sveitarstjórna. Haustið 2017 var skipaður verkefnishópur fulltrúa allra skrifstofa samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins, Byggðastofnunar og Sambands íslenskra sveitarfélaga til að fullvinna drög Byggðastofnunar. Sú vinna fór fram í nánu samráði við einstök ráðuneyti og stýrihóp stjórnarráðsins byggðamál. Drög að tillögu til þingsályktunar stefnumótandi byggðaáætlun fyrir árin 2018 til 2024 var kynnt í ríkisstjórn 2. mars 2018 og í kjölfarið send til umsagnar allra ráðuneyta og í framhaldinu í samráðsgátt stjórnarráðsins þann 12. mars. Alls bárust 25 umsagnir sem hafa verið yfirfarnar og tekið tilliti þeirra eftir því sem kostur er. Það vert, hæstv. forseti, að koma hér á framfæri þakklæti til allra þeirra sem komið hafa að þessum undirbúningi og samráðsferlinu. Þeirra framlag mikilvægt fyrir gildi og inntak áætlunarinnar. Eins vil ég lýsa sérstaklega ánægju með hversu margar efnisríkar og ítarlegar umsagnir bárust þegar tillagan var til kynningar í marsmánuði síðastliðnum á samráðsgátt stjórnarráðsins. En í mínum huga staðfesta þær að miklar væntingar eru bundnar við að við náum árangri á þessu sviði. Byggðaáætlun mikilvægt tæki fyrir stjórnvöld á hverjum tíma að hafa áhrif á framgang og móta stefnu í byggðamálum fyrir landið í heild og einstök svæði. Þannig hefur byggðaáætlun verið unnin og samþykkt af Alþingi sem þingsályktun allt frá árinu 1994. Ríkisstjórnin hefur mikinn metnað í byggðamálum, stefnuyfirlýsing ríkisstjórnar ber það með sér og áform einstakra ráðherra sem meðal annars birtist í fjármálaáætlun til næstu ára. Við teljum mikil verðmæti felast í því að landið allt sé í blómlegri byggð. Landsmenn eiga að hafa jafnan aðgang að þjónustu, atvinnutækifærum og lífskjörum land allt. Við viljum að Ísland verði í fararbroddi með nútíma innviði, framsækna þjónustu, verðmætasköpun, jöfn lífsgæði og öflug sveitarfélög sem geti annast staðbundin verkefni og veitt íbúum hagkvæma og góða þjónustu með markmið sjálfbærrar þróunar að leiðarljósi. Grunnþjónusta verði veitt íbúum sem mest í nærsamfélagi. Á höfuðborgarsvæðinu verði miðstöð opinberrar stjórnsýslu og miðlægrar þjónustu sem allir landsmenn hafi gott aðgengi að. Byggðamál verði samþætt við aðra málaflokka eftir því sem við á. Þá verði áhrif á þróun einstakra byggða og búsetu skoðuð og metin í allri stefnumörkun og áætlanagerð hins opinbera.
Ég lít svo á að helstu viðfangsefni á sviði byggðamála næstu árin verði að takast á við fækkun íbúa á einstökum svæðum, einhæft atvinnulíf, tæknibreytingar og þróun og aðlögun varðar einstakar atvinnugreinar. Þá þurfum við einnig að tryggja greiðar samgöngur og aðgengi að þjónustu. Ég legg áherslu að lögð verði sérstök áhersla á svæði sem standa höllum fæti í þessu samhengi. Þannig stuðlum við að blómlegum byggðum land allt. Hæstv. Forseti, byggðaáætlun nú sett fram í fyrsta skipti með skýrum markmiðum og mælikvörðum. Og markmiðin eru þrenns konar. Í fyrsta lagi að jafna aðgengi að þjónustu sem getur meðal annars falið það í sér að grunnþjónusta sé veitt sem mest í nærsamfélaginu og greiðu aðgengi að miðlægri þjónustu í einstökum landshlutum og landinu öllu. Í öðru lagi að jafna tækifæri til atvinnu. Það felur meðal annars í sér bætta innviði, svo sem fjarskipti, samgöngur, öryggi í raforkumálum, sem grundvöll fyrir fjölbreytt atvinnutækifæri. Og í þriðja lagi að stuðla að sjálfbærri þróun byggða land allt. Og að stuðla að sjálfbærri þróun byggða felur meðal annars í sér að til séu öflug sveitarfélög með þjónustukjarna, gott aðgengi að menntun, fjölbreyttu atvinnulífi, öflugri starfsemi í menningarmálum og loks afþreyingu. Skilgreindir eru mælikvarðar sem stuðst verður við til að meta árangur og framgang áætlunarinnar. Meðal mælikvarða hlutfall heimila og fyrirtækja í dreifbýli með aðgang að ljósleiðaratengingu, hlutfall þeirra sem eru í innan við 30 km fjarlægð frá heilsugæslustöð, grunnskóla, dagvöruverslun og framfærsluhlutfall. Staða þessara þátta verður metin við upphaf byggðaáætlunar og reglulega fylgst með því hvernig mælingar breytast á gildistíma áætlunarinnar. Byggðaáætlun setur fram margvíslegar áherslur og aðgerðir sem ætlað er að stuðla að því að markmiðum hennar verði náð. Aðgerðirnar eru alls 54 og eiga öll ráðuneyti beina eða óbeina aðild að framkvæmd þeirra. Þannig er leitast við að tryggja samþættingu byggðaáætlunar við sem flest málefnasvið og áætlanir ríkisins. Aðgerðirnar varða einnig margvísleg viðfangsefni sveitarfélaga sem einnig hafa mikil áhrif á það hvernig okkur tekst til að hrinda þessari metnaðarfullu byggðaáætlun í framkvæmd. Vert er, herra forseti, að þakka sveitarfélögum, landshlutasamtökum þeirra og Sambandi íslenskra sveitarfélaga fyrir mikilvægt framlag við að móta þessa áætlun. Ég vil að endingu gera stuttlega grein fyrir því hvernig við hyggjumst tryggja samþættingu byggðaáætlunar við aðrar stefnur og áætlanir. Það er mikilvægt að náið samráð sé milli ráðuneyta, stofnana ríkisins, sveitarfélaga, atvinnulífs og borgarasamfélags við framkvæmd byggðastefnu. Meðal aðgerða sem horft verið til í því sambandi eru eftirfarandi. Reglulega fari fram umræða á vettvangi ríkisstjórnarinnar stöðu og framkvæmd byggðaáætlunar og tækifæri til samþættingar. Stýrihópur stjórnarráðsins byggðamál verði efldur. Þjónustukort sýni aðgengi landsmanna að opinberri þjónustu og útbúið verði mælaborð sem varpi ljósi á stöðu og framvindu byggðamála. Náið og gott samráð við Samband íslenskra sveitarfélaga og landshlutasamtök sveitarfélaganna. Þá verði tryggð regluleg skýrslugjöf til Alþingis. Og lokum að fram fari kerfisbundin miðlun upplýsinga, rannsóknir, fræðsla og alþjóðlegur samanburður. Ég legg áherslu á að við framkvæmd laga opinber fjármál verði fjallað sérstaklega byggðasjónarmið í tengslum við mótun og framlagningu fjármálaáætlunar og fjárlaga hvers árs. Það er mikilvægt að við setjum öll upp byggðagleraugun þegar við rýnum áform okkar og forgangsröðun fjárveitinga. Fjármögnun aðgerða er ýmist borin upp af byggðaáætlun, til dæmis verkefni brothættar byggðir, samfjármagnaðar af byggðaáætlun og fjárheimildum viðkomandi málaflokks, þar má nefna verkefnið Ísland ljóstengt 2020, eða alfarið fjármagnaðar af viðkomandi málaflokki, sem dæmi má nefna verkefnið smávirkjanir. Fjármögnun byggðaáætlunar ræðst af fjárheimildum hvers árs en tillaga af fjármögnun úr byggðaáætlun við hverja aðgerð tekur mið af fjármálaáætlun. Heildarfjárveiting á byggðarlið fjárlaga er því ríflega 4 milljarðar fyrir þetta 7 ára tímabil. Heildarkostnaður allra aðgerða liggur ekki fyrir. Það mun bæði ráðast af fjárheimildum fjárlaga hverju sinni og nánara kostnaðarmati sem gert verður í tengslu við verkefnisáætlun fyrir hverja aðgerð. Það sama á að sjálfsögðu við fjármögnun aðgerða að byggðaáætlun. Virðulegi forseti, ég hef nú rakið helstu útlínur af tillögu þingsályktunar byggðamál 2018–2024. Ég er ánægður með það plagg sem ég legg hér fyrir hið háa Alþingi til frekari umræðu og endanlegrar afgreiðslu. Það er mikið samráð að baki, margir hafa lagt hönd á plóg. Þannig viljum við vinna og það mun skila árangri, ekki síst á sviði byggðamála. Ég legg því til að þingsályktunartillögunni verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar og seinni umræðu.
Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hæstv. ráðherra. Fyrst til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka hæstv. ráðherra fyrir þessa ágætu framsögu þessa mjög svo mikilvæga máls. En þarna eru reifuð fjölmörg markmið og verkefni sem mörg hver gætu reynst sérstaklega mikilvæg byggðunum til framtíðar. Það eru fjölmörg atriði í þessari þingsályktunartillögu sem gaman væri að ræða sérstaklega við ráðherra og ég mun koma inn á nokkur þeirra í ræðu minni hér á eftir. En þau sem ég vildi sérstaklega spyrja ráðherra út í og það sem kannski fyrst vakti athygli mína er í kafla 2, D-lið B-hluta, þar sem talað að tryggja fjármuni til uppbyggingar og viðhalds ferðamannastaða með gjaldtöku. Má skilja þetta markmið sem svo að ríkisstjórnin hafi komið sér saman hvernig eigi að standa að gjaldtöku í ferðaþjónustu og þá í ferðamannastöðum. Getur ráðherra greint nánar frá því hvernig eigi að vinna að þessu markmiði? Hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, eins og fram kemur í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar þá er unnið að því og reyndar hefur komið fram í fréttum, þá er unnið að því að koma á komugjöldum eða brottfarargjöldum eða slíkum gjöldum á ferðamenn og það er unnið að því í ráðuneyti ferðamála eins og fram hefur komið hérna í þinginu í sérstakri umræðu. Og þess vegna er það ekkert leyndarmál að ríkisstjórnin stendur auðvitað öll einhuga að baki sinni eigin stefnu sem kemur fram í ríkisstjórnarsáttmálanum slíkt. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið en ég reyndar átta mig ekki alveg á þessu. Ég náttúrulega þekki eins og hann vel umræðuna komugjöldin og fletti einmitt sérstaklega upp stefnu ríkisstjórnarinnar hvað varðar gjaldtöku af ferðamönnum. En í stefnunni fyrirliggjandi þingsályktunartillögu sem hér er til umræðu þá er hreint og klárt talað gjaldtöku á ferðamannastöðum sem ég get ekki túlkað sem komugjöld eða annað slíkt. Hann kannski skoðar það. En það var önnur spurning, annað atriði sem ég langaði að koma inn á hér í seinna andsvari, en í kafla 3 hljómar síðasta setningin svo, með leyfi forseta: Við framkvæmd laga opinber fjármál verði sérstaklega fjallað byggðasjónarmið í tengslum við mótun og framlagningu fjármálaáætlunar og fjárlaga hvers árs. Nokkuð sem er í mjög miklu samræmi við fyrri samtöl okkar hæstv. ráðherra hér í þessum sal, en mig langar að velta því upp við hæstv. ráðherra hvort ekki kæmi til greina að fara svipaða leið og gert er með mat- og jafnréttisáhrifum frumvarpa, þannig að öll frumvörp verði hreinlega greind eða þurfa að gera grein fyrir mögulegum byggðaáhrifum. Hæstv. sveitarstjórnar- og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti, eins og ég kom inn á í inngangi eða í framsögu minni þá tel ég mikilvægt að þegar við erum að framkvæma þessa stefnu þá þurfi menn að setja byggðarýni gleraugun á sig mun oftar en menn hafa gert. Það á auðvitað sérstaklega við þá öll ráðuneytin, ekki þá bara ráðuneyti sem fer með byggðamál, en það gildir þá líka stofnanir og það gildir líka Alþingi og þess vegna er hugmynd hv. þingmanns að þegar við erum að fjalla hér einstök mál geta einhvern hátt tengst því hvort þau hafa mismunandi áhrif á byggðir landsins, þá held ég að það sé skynsamlegt við annars vegar framlagningu þeirra á það sé bent og síðan við úrvinnslu Alþingis að kalla eftir slíkum upplýsingum til þess að tryggja að við nýtum okkur þetta tæki sem þetta sem metnaðarfull áætlun, því að hún mun auðvitað ekki skila árangri ef við vinnum ekki eftir henni og notum hvert tækifæri til þess að setja byggðarýni gleraugun á nefið. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég fagna
þessari áætlun, þessari byggðaáætlun sem er lögð hér fram á Alþingi í dag, það sem á að styrkja byggðir og halda landinu í byggð, öllu landinu og sérstaklega þær byggðir sem standa verulega höllum fæti. Þetta er mikið plagg og ítarlegt og ekki vantar nú fyrirheitin, svo sannarlega ekki. Þetta eru tugir ef ekki hundruð liða sem eru þarna taldir upp. Ég hef auðvitað nokkrar spurningar og svona hugleiðingar sem kom upp í hugan. Fyrsta lagi varðandi rafmagnsaðgang allra landsmanna, það er að segja til smáiðnaðar, það er að segja þetta 3 fasa rafmagn. Það stendur þarna í B1 að varðandi 3 fösum rafmagns og hæstv. Samgönguráðherra veit það eins vel og ég að byggðir á Suðurlandi einmitt hafa verið að kvarta yfir þessu, að þurfa að borga svokallað flýtigjald eða leggja í mikinn kostnað við breytingu á tækjum og tólum. Og það stendur þarna í þessari tillögu, skoðað verði að veita styrki. Er ekkert frekar þetta en það verði skoðað að veita styrki til þess að jafna þennan mikla aðstöðumun sem á sér stað þarna á milli þeirra sem ætla að fara út í atvinnurekstur út á landi og svo miðað við þá sem annars staðar. Og ýmislegt annað dettur mér í hug, dettur til mér varðandi sóknaráætlanirnar og hef lengi haft þá hugmynd að þetta eru landshlutar í sóknaráætlunum, þeir eru 8. Hefur ráðherra eða ríkisstjórnin ekki íhugað það að setja Vestmannaeyjar þar sem sérstakan landshluta, þar að segja 9. landsvæðið? Svarar andsvari hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, varðandi síðustu spurningu hv. þingmanns hvort Vestmannaeyjar eigi ekki að vera hluti af landshlutanum Suðurlandi, þá eru þetta þessi landshlutar og innan þeirra getur verið mjög ólík svæði, þannig að það hefur ekki verið til sérstakrar skoðunar. Auðvitað eru Vestmannaeyjar sérstakar á margan hátt. Það sama gildir Öræfin, það sama gildir mörg svæði á Vestfjörðum, en þau eru engu að síður undir sama landshlutanum. En varðandi fyrri vangaveltu þingmannsins og spurningar 3-fösun rafmagns og mikilvægi þess, þá er það algjörlega rétt og það er fjallað það í þessari byggðaáætlun að það þurfi að flýta fyrir því að ellegar, ef ég man rétt, að þá sé nú ekki fyrirhugað að því verkefni ljúki fyrir 2035. Reyndar hefur það nú verulega framfarir, af því að fyrir þegar nokkrum árum því ég kom inn þá áttu það að taka 60 og 70 ár, þannig að það er þó styttra, en það er hins vegar óásættanlega langt fram í tímann fyrir þau svæði sem eru raun og veru að bíða eftir því núna. Og annars vegar nefnd að störfum undir forystu hv. þingmanns Haraldar Benediktssonar sem að vinna þessum málum, og hins vegar í byggðaáætluninni fjallað það að þegar verkefninu Ísland ljóstengt lýkur, þá munum við hafa meiri fjármuni til að úr að spila til þess að geta farið þá þarna inn líka til þess og með það meginmarkmið að flýta fyrir 3-fösun alls landsins, sem er mjög mikilvægt til þess að skapa fjölbreyttari atvinnu og ýta undir fjölbreyttara atvinnulíf og öflugri starfsemi. Karl Gauti Hjaltason, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir nú andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Samgönguráðherra fyrir hans svör sem ég fagna, og ég vil hvetja hann til að íhuga þessa hugmynd mína að endurskoða, næst þegar sóknaráætlanir endurskoðar, að gera Vestmannaeyjar að 9. svæðinu. Það er alveg sér, þetta er fjölmenn byggð á litlu svæði, og þarna er sérstakur lögreglustjóri og sýslumaður og héraðsdómstóll sem fer þarna út, þannig að það er mjög margt sérstakt þarna og ég hvet hann til að íhuga þetta allavega. Annað sem ég ætlaði að spyrja varðandi, það er efling sýslumannsembætta. Er það eitthvað sérstaklega á dagskrá hjá ríkisstjórninni eða á að halda áfram að setja sýslumannsembættin í svo mikið salt að þau koðni niður og andist svo fljótlega þar á eftir? Þetta er mjög mikilvæg embætti fyrir byggð út á landi. Þarna eru sérfræðingar sem vinna. Þetta er oft eini opinberi aðilinn á stóru svæði
og ég bara hvet hæstv. Ráðherra til að standa vörð þessi embætti og láta þau ekki kona niður eins og stefnir allt í núna og búið að vera undanfarin ár. Nú varðandi annað, þá varðandi til dæmis fæðingar í heimabyggð, og þá ég aftur komin að Vestmannaeyjum, að ég sá þetta nú hér í áætluninni, að það stendur að tryggja aðgengi að þjónustu vegna meðgöngu og fæðinga. Ég hvet og spyr að því, eitthvað í áætluninni það að það sé tryggt að til dæmis Vestmannaeyingar geti átt sín börn og fætt börn sín í Vestmannaeyjum? Eitthvað gert ráð fyrir því, eða þurfa að leggja í þennan gífurlega kostnað sem þau verða fyrir til að fara til höfuðborgarinnar stanslaust tugum saman á hverju ári með jafnvel maka og börn og dveila hér í höfuðborgin 2-3 vikur árlega? Og annað helsta og staðsta byggðamálið, eins og hæstv. Samgönguráðherra veit auðvitað, eru samgöngumálin. Nú við vitum alveg hvernig samgönguáætlun fór. Þá spyr ég, á þessi góðu orð hérna í þessari áætlun, eiga þau að vera fjármögnuð eða ekki? Hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni. Reyndar fjölmargar spurningar sem ég næ örugglega ekki að svara allar hérna á 2 mínútum, en varðandi fjármögnunina þá sem sagt verið að setja aukið fjármagn í byggðaáætlun og hluti af þeim 54, ekki 100 en 54 aðgerðir sem þarna eru einmitt fjármagnaðar beint af byggðaáætlunarliðnum og þar búið að setja aukið fjármagn í, og ég held að við getum verið með eitthvað 500 milljónir á yfirstandandi ári til slíkra aðgerða, og þær eru eyrnamerktar inn í ákveðin verkefni. Í öðrum tilvikum þá að ræða samfjármögnun með öðrum þá til að mynda fagráðuneytum, og ég get nefnt verkefnið Ísland ljóstengt, þar sem á byggðaliðnum verið að setja 100 milljónir til stuðnings í þeim byggðarlögum, sveitarfélögum sem þurfa á frekari stuðning að halda, hvort sem vegna fámennis eða stærðar. En síðan geta líka verið verkefni inni sem eru þá fjármögnuð fyrst og fremst af viðkomandi ráðuneyti. Ég nefndi í ræðu minni smávirkjanir og það geta líka verið aðra hluti. Varðandi hluti eins og fæðingar sem hv. þingmaður spurði þá veit ég að hann á eftir að fara í gegnum þá umræðu við fagfólk sem við sem höfum setið á þingi fyrir Suðurland og út í Vestmannaeyjum höfum margoft tekið. Manni finnst oft á tíðum að það sé fullkomlega óeðlilegt, að það sé ekki bara eins og var, þar sem menn gátu fætt börn, hvað sem var. Nú í raun búið að setja upp það plan að menn segja að við ætlum ekki að þola neina einustu áhættufæðingu þar sem við getum gert betur, og þess vegna hefur þessu verið stefnt í þá átt sem við höfum horft upp á. Og það að setja upp skurðþjónustu í Vestmannaeyjum til þess að taka á mjög fáum tilvikum þegar að ræða einhver áhættufæðingu sem þarf skyndilega að fara í keisara, þá einfaldlega sagt að það verði ekki nægileg þjálfun á þessum stað, og þá verðum við pólitíkusarnir svolítið litlir þegar við ætlum að fara að taka ákvörðun sem okkur finnst en fagfólki segir að sé rangt. Og þess vegna ekki í þessari byggðaáætlun lagt til að setja upp skurðstofu í Vestmannaeyjum, svo dæmi sé tekið. Andsvörum lokið. Nú tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti. Við fjöllum hérna tillögu til byggðaáætlunar 2018 til 2024 og ég verð að viðurkenna það að ég svona hæfilega bjartsýn á þær áætlanir sem hafa komið fram og liggur nú fyrir hér byggðaáætlun, vegna þess að það hefur því miður ekki alltaf gengið eftir þau fögru fyrirheit sem hafa komið fram í byggðaáætlunum, og menn leggja upp í miklu samráði og menn eru vel meinandi, en hefur oftar en ekki þegar að til stykkisins komið ekki verið fjármagn til þess að fylgja þeim áformum eftir sem hafa komið fram í byggðaáætlun. Og byggðaáætlun þýðir í raun og veru það að sveitarfélög vítt og breitt landið að þau séu samkeppnishæf fólk og fyrirtæki til búsetu á sínu svæði.
að tryggja þá grunnþjónustu sem íbúar gera kröfu til og fjármagna hana og að tryggja samgöngur á milli svæða og að það sé hægt að segja að sú lágmarksþjónusta sem íbúar hvar sem er á landinu gera í dag, að hún sé til staðar. Atvinnulífið, að það þarf að styðja það og auka fjölbreytni og það hangir þarna margt á spýtunni sem er á ábyrgð stjórnvalda og sveitarfélagana sjálfra, hvernig þetta samspil leikur allt saman og mér er lýst þannig á að nú göngum við fram með metnaðarfulla byggðaáætlun og auðvitað bindur maður við hana vonir og óskir og getur auðvitað lítið annað en að treysta á það að fjárlögin muni endurspegla þetta næstu árin, að menn sýni viljan í verki þar. Að það er auðvitað þarna ýmislegt sem kemur fram sem er áhugavert og ég hef nefnt í umræðu eins og hugmyndir að skilgreina þjónustu á hverjum kjarnasvæðum og get nefnt tilraun eins og er nú gerð á Þingeyri sem heitir Blábankinn og þar sem ýmsir opinberir aðilar koma saman á einum stað til að sinna þjónustuhlutverki og ég held að það sé mjög spennandi tilraun sem þarf að fylgja eftir með stuðningi og fjármagni bæði af hálfu ríkis og sveitarfélaga. Og svo er það þetta að gera kröfur til ráðuneytanna að fylgja eftir þeim verkefnum sem eru undir hverju ráðuneyti sem snúa að byggðamálum og það hefur nú oft gengið ansi erfiðlega að toga út úr ráðuneytum opinber störf án staðsetninga þegar á reynir, að þar er mikil íhaldssemi í gangi og ég vona að þessi tilraun núna til þess að fara kannski svolítið öðruvísi inn í það verkefni skili árangri, því það hefur oftar en ekki verið þannig að þegar einhver störf fara út á land að þá þurfa heimamenn að berjast með kjaft og klóm fyrir þeim störfum, að halda þeim störfum og menn fara stundum 2 skref áfram, 1 aftur á bak og svona eru menn á víxl í eilífum slag við að halda því sem komið náðst hefur með mikilli fyrirhöfn. Samgöngur eru þetta eitt af lykilatriðunum og þá hugsa maður hvernig menn sjá fyrir sig stuðning við eins og flugið. Flugið er þetta hluti af almenningssamgöngum í landinu. Og ætlum við að fara að hrinda í framkvæmd nú hugmyndum eins og hefur verið nefnt hér varðandi skosku leiðina. Mér finnst það að vera mjög spennandi leið sem þurfi að fara að gera tilraunum með sem fyrst. Það sé ekki eftir neina að bíða. Það hefur verið fjallað þetta inn á Alþingi þó nokkuð lengi að skoða þessa skosku leið og ég held að sé að löngu tímabært að hrinda tilraun í þá áttina í framkvæmd hér innanlands. Það myndi skipta miklu máli fyrir jöfnun í búsetu því að fólk á landsbyggðinni þarf að nýta sér mjög mikið innanlandsflugi til þess að sækja hina ýmsu þjónustu hingað á höfuðborgarsvæðið og almenningssamgöngur auðvitað líka í landi að styðja við það að það sé hægt að halda þeim gangandi sem best áfram. Manni heyrist mörg landsvæði vera svolítið með uppgjafartón í þeim efnum en það er hægt að nefna ýmislegt eins og varðandi flutningsjöfnuð. Ég hef talað fyrir því að hann yrði útfærður miklu meira heldur en verið hefur. Hann hefur miðast við fyrirtæki í útflutningsgeiranum. Ég held að við þurfum að útfæra það og mér skilst að það liggi nú hér undir að skoða stuðning varðandi önnur fyrirtæki á landsbyggðinni, bæði verslun og þjónustu sem þurfa að reiða sig á flutninga og sem kemur síðan fram í þjónustuverði og vöruverði hjá íbúum á landsbyggðinni. Það þarf
að beita jöfnunarákvæðum inn í þann geira, finnst mér. Og síðan það auðvitað afhendingaröryggi raforku. Það auðvitað eitt af því sem stórt og mikið byggðamál sem skiptir íbúana miklu máli og eilífðarbarátta í gangi, virðist vera í þeim efnum, svo að það hlutur sem við verðum að fara að sjá eitthvað fyrir endann á, hvernig hægt að tryggja öruggt flutningskerfi raforku og bæta raforkuöryggið. Við erum á góðri leið varðandi ljósleiðaravæðinguna eins og komið hefur hér fram, en erum aftarlega á merinni varðandi hluti eins og 3 fasa rafmagn og á sumum svæðum þar sem til dæmis landbúnaður, segjum bara til dæmis eins og mínu kjördæmi á Mýrunum, þar sem eru mjólkurbú, að þar eru bændur kannski á þeim aldri að það ekkert endilega ný kynslóð taki við ef að það verður ekki boðið upp á 3 fasa rafmagn á því svæði. Og þar þola menn ekki að slíkt gerist eftir 15 ár. Ef það gerist ekki innan 10 ára, þá held ég verði ansi erfitt að koma aftur af stað atvinnu á því svæði til sveita. Svo að við erum að keppa þarna við tíma að tryggja mörgum landsvæðum það sem eðlilegt þykir á öðrum stöðum í þéttbýli til þess að tryggja að það er áframhaldandi búsetu, og það rennur hratt úr tímaglasinu í þeim efnum. En það hefur verið komið inn á hér ýmislegt og það má lengi tala byggðamálin. Ég og verð og hefur verið mikill talsmaður fyrir eflingu smábátaútgerðar í landinu. Ég tel það að vera eitt af þeim málum sem skiptir þessa litlu sjávarbyggðir gífurlega miklu máli, og í raun og veru ein ódýrasta leiðin til að styrkja þessar sjávarbyggðir að efla smábátaútgerð vítt og breitt landi, því það kallar líka á fjölbreytni og styrkir undirstöðurnar og gefur möguleika á fjölbreytni í atvinnulífi í kjölfarið. Og ég tel að hlutir eins og efling strandveiða sé eitt af ódýrum og útláta litlum aðgerðum af hálfu ríkisins að efla og styrkja, og menn þurfa stundum að horfa til þess sem blasir við augum þegar kemur að umræðum styrkingu byggða. Menn þurfa ekki alltaf að finna upp hjólið í þeim efnum, þó að það sé brýnt að horfa til fjölbreytni í atvinnuframboði og menntun og heilbrigðismálum og vegasamgöngum. Þá stundum til staðar ýmis tækifæri sem blasa við heimafólki vítt og breitt landið, sem ríkisstjórnin þarf nú stundum aðeins að horfa til og taka mark á heimamönnum þegar að byggðamál í umræðunni, en draga þetta ekki allt of miðstýrt til sín og gera þetta út frá miðstýringarvaldinu, heldur fara í grasrótina og kalla eftir því þar sem heimamenn telja að nýtist best til uppbyggingar. Og eins og ég skil hæstv. Ráðherra í framsögu sinni á þessu máli, þá hefur undirvinnan verið mjög góð, og ég bara vona að þessi byggðaáætlun verði okkur drjúg til þess að efla og styrkja byggð í landinu, því það mjög brýnt að við höfum jafnvægi hér í búsetu og byggð landsins. Karl Gauti Hjaltason, 8. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir nú andsvar. Virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni Lilju Rafneyju Magnúsdóttur fyrir hennar innlegg hér og velti fyrir mér svona nokkrum atriðum. Þarna kemur fram í þessari tillögu auðvitað fram mikill metnaður. Það kemur mikill metnaður í byggðamálum af hálfu ríkisstjórnar, það enginn vafi á því. En ég hef bara mestar áhyggjur af því hvort þetta séu orðin tóm eins og varðandi samgönguáætlun, hvort þetta raunin verði sú að margt af þessu sem þarna nefnt og eigi að stefna að það verði kannski minna úr endum heldur en þarna kemur fram, og ég vona svo sannarlega ekki, og því að margt af þessu virkilega gott. Ég vil spyrja hv. þingmann
flutningsstarfa sem hún nefndi og ég hef sérstakann áhuga á út á land. Það vill nú þannig til að hér á höfuðborgarsvæðinu, þessu stóra svæði hér og fjölmenna, hér búa 70–80% af öllum landsmönnum. Við verðum auðvitað að standa vörð byggðirnar og þetta með flutningsstarf út á land auðvitað margskipt. Þetta fyrsta spurningin kannski svo, vilji til að flytja stofnanir út á land? Er búið að skjóta það alveg í kaf með einhvers konar mislukkun á því sviði á umliðnum árum, eða það eitthvað í bígerð? Ég held að það sé kannski oft eina leiðin. Það þarf bara að standa öðru sáði. Það þarf að taka lengri tíma og flytja á annan hátt kannski eins og var gert þarna með Fiskistofu. Nú varðandi flutningsstarfa, þá það líka, sem við spyrjum, flutningur verkefna. Og sérstaklega varðandi þetta, flutningur verkefna til dæmis til sýslumannsembætta sem opinberar stofnanir út á landi og nú orðnar bara fáar, en það eitthvað kannski 8 út á landi og að koma niður eins og kom fram hérna áðan, hvort það sé einhver áætlun það að flytja verkefni þangað. Hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir svarar andsvari. Já, herra forseti. Já, við hv. þingmaður deilum vilja til þess að störf út á landi, opinber störf og störfum almennt verði fjölgað þar og hv. þingmaður nefndi í lok síns andsvars varðandi til með sýslumannsembættin að ég tel þau vera dæmigerð til þess að taka að sér ýmis verkefni. Þá erum við ekki að tala að flytja heilu stofnanir, heldur geta þau styrkt sín embætti með nákvæmlega því að taka til sín verkefni eins og þau hafa verið að gera í gegnum árin og hafa sýnt fram á að þar fer fram mjög vönduð vinna, hæfur mannskapur, húsnæði og annað til staðar og þetta hefur þessa staði sem hafa verið að taka til sín verkefni og raun og geta tekið til sín fleiri verkefni. Þar eru tækifæri og ég treysti að það verði unnið með það í þessari vinnu sem fer fram í að vinna áfram með þessa byggðaáætlun. Hv. þingmaður nefnir eins og stofnanir að ég var ekki hrifin af því að Fiskistofa yrði flutt í einu lagi og brosir hæstv. ráðherra. En mér fannst það ekki vera gott að rífa upp með rótum heila stofnun. Að það kallar alltaf á miklu meiri ágreining og erfiðara. Þó að það að lokum geti lukkast vel að þá það miklu meiri aðgerð í sjálfum sér og getur komið illa við viðkomandi starfsfólk. Nú verið að tala eins og ég skil það, að stofna þjóðgarðastofnun og hún á þetta heima út á landi og myndi falla vel inn í mitt kjördæmi, svo ég bara nefni það nú svona hérna við þá sem hér hlýða á. Hún væri vel fallin til þess að vera til dæmis á Hvanneyri. En ég held að það sé vilji til þess að styrkja opinber störf út á landi og nú þurfum við bara allir þingmenn að fylgja því vel eftir í fjárlögum. Karl Gauti Hjaltason, 28. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka þingmanni fyrir hennar svör. Nú varðandi að flytja verkefni til sýslumanna. Að reynslan af því hérna fyrir áratug eða meira jafnvel, þegar átti nú aldeilis að gera það, efla þessi embætti með því að flytja verkefni til sýslumanna, að það tókst nú svona upp og ofan. Það var einungis verkefni á sviði dómsmálaráðuneytisins sem voru flutt til sýslumanna og yfirleitt bara smá verkefni, einhverjar færslur og smá bókhald og einhver svona lítið verkefni sem kölluðu ekki á nema í örfáum tilvikum mannskap. Þannig ég endurtek og vona að hv. þingmaður sé með sammála. Það verður þá að vera alvöru meining á bak það og öll ráðuneyti að taka þátt í því. Þetta mjög mikil efling í byggðamálum ef að tekst að flytja verkefni úr sem flestur ráðuneytum til þessara embætta sem eru náttúrulega opinberar stofnanir, oft kannski einu opinberar stofnanir á stóru svæðum og heldur þá í þeim lífi. Þau hafa fjölmörg önnur verkefni og eru að koðna niður eins og nefndi hérna áðan. Nú varðandi annað, hún nefndi nú eitt mjög athyglisvert, þetta varðandi nýja stofnanir. Ég vil taka undir orð hv. þingmanns
að þegar verið er að stofna nýjar stofnanir að það verði þá settar út á land og það verði þá aukinn vilji til þess og þá er að tala um alvöru vilja, það sé gert. Ég er nú búin að vera hérna í nokkra mánuði en ég er ítrekað að sjá að það er að setja á stofn einhverjar nýjar, ekki kannski stóra stofnanir en það svona ný embætti. Alltaf verið að tala um það, alltaf verið að koma einhverjar ráðagerðir um það. Af hverju er þetta ekki sett út á land í miklu meira mæli heldur en verið hefur? Og hefur hv. þingmaður íhugað það að kannski besta byggðamálið er að flytja ráðuneyti út á land? Og þar vil ég sérstaklega nefna til dæmis umhverfisráðuneytið. Af hverju getur það ekki verið á Akureyri? Hver er skoðun hv. þingmanns á þessari uppástungu minni? Hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rannveig Magnúsdóttir, svarar andsvari öðru sinni. Já, herra forseti, ég sé bara ekki neina meinbugi á því að umhverfisráðuneytið væri út á landi, hvort sem það væri Akureyri, Ísafirði eða Egilsstöðum, og útvistaði störfum hingað til Reykjavíkur til þess að halda jafnvægi í byggð landsins. En stundum er það nú þannig að það er lengra til Akureyrar frá Reykjavík heldur en frá Akureyri til Reykjavíkur og það á við marga staði út um land. Og því miður hafa verið mikil tregðulögmál í gegnum árin. Þó maður eigi ekki fara að kenna eingöngu embættismönnum í ráðuneytum um. Það eru þetta pólitískir stjórnmálamenn hverju sinni sem bera að lokum ábyrgð hvað gert er. En ég held að við hefum í gegnum tíðina geta gert miklu betur og það er þensla hér á höfuðborgarsvæðinu og ef að allt gengur eftir sem svona horfir að við séum bara á góðum stað í efnahagsmálum, þá verður þensla áfram á höfuðborgarsvæðinu og næg atvinna og þess vegna eigum við þau skilyrði að frekar að draga sama seglin þar sem hægt er að gera það hérna á höfuðborgarsvæðinu þar sem störf geta verið án staðsetningar hjá hinu opinbera í raun og veru hvar sem er miðað við nútíma tækni. Og þannig vil ég að stjórnmálamenn hugsi og leggja ekki bara fram gott byggðaáætlunarplagg eins og hér liggur fyrir, heldur fylgi því að festu eftir hver í sínu ráðuneyti og það ætti eiginlega að vera einhver svona vottun í lok hvers árs hver gerir best í þessum efnum hjá hvaða ráðuneyti. Fengi jafnan einhverja vildapunkta frá þinginu til að fara út á land í frí. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ég vil líkt og hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra byrja á að fagna því að þessi tillaga til þingsályktunar um stefnumótandi byggðaáætlun fyrir árin 2018–2024 sé komin fram. Það er fátt mikilvægara fyrir byggðir landsins en að vera með sterka og skýra byggðaáætlun og ég veit að hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra hefur mikinn metnað til þess að horfa til byggða landsins. Það hefði því verið gleðilegt að standa hér og fagna sömuleiðis öllu innihaldi þessara framlögðu tillögu. En þó að hér séu fjölmörg góð markmið og aðgerðir listuð, þá er tilfinningin svolítið eins og hér sé hálfklárað skjal að ræða. Þannig skortir örlítið á innra samræmi í áætluninu og raunar eins og áætlunin sé skrifuð af mörgum ólíkum einstaklingum sem er í sjálfu sér mjög gott mál, mjög jákvætt. En enginn hafi í raun lesið skjalið í heild með það í huga að samræma innihaldið. Þannig er til að mynda ekki samræmi í orðalagi markmiða milli kafla og ný markmið birtast í verkefnakaflanum án þess að vera nefnd í markmiðakafla og raunar öfugt markmið í markmiðakafla án þess að sett séu fram verkefni eða aðgerðir til þess að vinna að viðkomandi markmiðum. Eins og til að mynda markmiði E-liðar A-hluta að hvetja verði til notkunar fjölbreyttra sjálfbæra samgöngumáta svo sem göngu og hjólreiða sem ég sé fyrir mér að geti verið óskaplega skemmtilegt að skreppa milli Akureyrar og Ísafjarðar eða svona sem dæmi. Eða það sem að ef til vill er alvarlegra markmið N-liðar sama hluta sem er að öruggir sjúkraflutningar allt land verði tryggðir. En
engar aðgerðir að finna þar. Mögulega er það viljandi gert en því miður er þetta, hvernig þetta er gert og hvernig þetta er orðað, til þess fallið að vekja að minnsta kosti spurningar. Herra forseti, byggðastefna ætti og er vonandi í hugum margra að vera alger grundvallarstefna í starfi ríkisins og því verð ég að viðurkenna nokkuð sérstakt að vera hér að ræða byggðastefnu nú en samgönguáætlun ekki fyrr en í haust. Þá hefur aðgerðaáætlun fjarskiptaáætlunar ekki verið endurnýjuð en hún rann út árið 2014 sem augljóslega hefur töluverð áhrif í umræðu byggðamál. Sömuleiðis mætti horfa til fleiri áætlana þó að þessar séu skiljanlega þær sem koma til þið fyrst upp í hugann. Helst vildi ég að við værum að ræða þær allar núna enda mikilvægt að þessar áætlanir haldist vel í hendur og að við horfum á þær heildstætt en mitt mat er að ef vel væri að verki staðið þá gætu þessar áætlanir unnið gríðarlega vel saman að uppbyggingu byggða landsins. Það er þó gott að stefna uppbyggingu raforkukerfisins sé í umræðu í þinginu nú samhliða þessu máli en nokkuð er komið inn á uppbyggingu flutnings- og dreifikerfis raforku í þessari tillögu byggðaáætlun sem við erum hér að ræða og mikilvægt að þær séu skoðaðar saman. Þannig held ég að það væri æskilegt og gagnlegt og ég velti því hér upp og það væri nú reyndar gaman ef að formaður umhverfis- og samgöngunefndar væri hér að hlusta á umræðunar því ég held að það væri virkilega gagnlegt ef að hv. umhverfis- og samgöngunefnd óskaði bara hreinlega eftir umfjöllun og umsögnum annarra fagnefnda þingsins fyrirliggjandi þingsályktunartillögu enda verið þarna að fjalla verkefni og stefnur í málaflokkum sem snerta flestar ef ekki allar fagnefndir þingsins. Það eru fjölmörg góð markmið og verkefni í þessari þingsályktunartillögu sem við erum að ræða hér. Þannig fagna ég því að heilbrigðis- og velferðaráætlanir eigi að fá þinglega meðferð sem opinberar áætlanir og að grunnþjónusta heilbrigðis- og velferðarþjónustu verði skilgreind sem og hvernig réttur landsmanna til hennar verði tryggður óháð búsetu. Ég held að það sé virkilega mikilvægt að þetta sé skýrt og ákveðið en ég sakna þess hins vegar að aðgerð varðandi þetta markmið sé skilgreint í aðgerðakafla tillögunnar og ábyrgð á framkvæmd þess skilgreind. Sömuleiðis fagna ég því að vinna í stefnum opinberra þjónustu með það markmiði að íbúar landsins óháð búsetu njóti sama aðgengis að grunnþjónustu. Ég verð þó að telja verkefninu ansi naumt skömmtuð fjármögnun en gert er ráð fyrir 3 milljónum króna úr byggðaáætlun til þessa verkefnis sem ætlað er að taki heil 3 ár að vinna. Þá er ánægjuleg sú áhersla sem hér kemur fram á orkumál eins og fleiri hv. þingmenn hafa komið inn á þó að þau mættu sannarlega vera betur skilgreind, vera með mælanlegri markmið eða bara vera með markmið, þar að segja, mælanleg markmið yfir höfuð og sömuleiðis að þau væru nú með skilgreinda og tilgreinda fjármögnun. Þó er undantekning þar á í aðgerð B1 þrífösun rafmagns þar sem er tillaga 400 milljónir króna úr byggðaáætlun sem er vel. Það veldur mér þó nokkru hugarangri hversu loðið orðalag tillögunnar er en þar á að skoða og þá að kanna í stað þess einfaldlega að framkvæma. Það verður þó vonandi hægt að nýta fjármagnið sem þarna er skilgreint til þess að raunverulega framkvæma heldur en að 400 milljónir króna fari einfaldlega í könnun. Þá er, eins og ég kom inn á í andsvari, sérstaklega ánægjulegt að sjá þarna bæði markmið og aðgerðir að því að jafna aðstöðumun á millilandaflugvöllum og vinna tillögu og vonandi koma á verðjöfnun á flugvélaeldsneyti á millilandaflugvöllum landsins. Þetta er auðvitað verulega sérstakt hvernig ástandið er í dag og vonandi verður þetta til þess að við sjáum raunverulega breytingu á. Jafnvel, ef ég leyfi mér að vera bjartsýn, í lok þessa árs. En að lokum, herra forseti, þá var tvennt sem að vakti athygli mína strax við fyrsta yfirlestur. Ég komi svo sem lítillega inn á hér áður. Það fyrra er skortur á mælikvörðum árangur, bæði í markmiðakafla og verkefnakafla og sömuleiðis upplýsingar fjármögnun einstakra aðgerða, sem er með fullri virðingu nokkuð kaldhæðnislegt með tilliti til þess að í fyrsta lið greinargerðar kemur einmitt fram, með leyfi forseta,
Þegar meta á árangur byggðaáætlunar takmarkast árangursmat af því að áætluninni fylgja ekki mælikvarðar árangur nema mjög takmörkuðu leyti. Þá eru upplýsingar fjármögnun einstakra aðgerða mjög takmarkaðar. Því helsti mælikvarði hvort einstakar aðgerðir hafi komist í framkvæmd. En í lok þessa sama kafla segir svo, aftur með leyfi forseta: við mótun þeirra tillögu sem hér sett fram var leitast við að taka mið af þessari reynslu. En í raun það svo þannig að af 54 tillögum ríflega helmingur eða 30 tillögur í aðgerðaáætlunarhluta þingsályktunartillögunnar sem skilgreina ekki mælanleg markmið og 24 tillögur eða rétt tæpur helmingur ekki með upplýsingar skilgreinda fjármögnun heldur eingöngu vísað í viðkomandi ráðuneyti. Hvað mælikvarða árangur í markmiðakafla varðar þá eru þeir aðeins 2 í hverjum hluta, 6 samtals, og eru þeir í fyrsta lagi mjög óljósir og í öðru lagi hreinlega ekki í fullu samræmi við þau markmið sem þar eru sett fram. Hið síðara sem svo vakti athygli mína var í tengslum við aðgerðaáætlunina. Það hversu mörg verkefni þar eru nefnd sem í raun eru nú þegar hafin eða vinna við þau jafnvel langt komin og samt sem áður talin þörf á að taka jafnvel 5 til 7 ár í að vinna þau. Ég held að það væri meira gagn að því að setja inn ný verkefni og hefði ég gjarna viljað sjá í rauninni meiri nýsköpun í nálgun að byggðaáætlun og svo sem ef út í það farið meiri nálgun áherslu á nýsköpun yfir höfuð, til dæmis má nefna matvælaframleiðslu og landbúnað. En sömuleiðis eru þarna nokkur verkefni og markmið sem að snúa því að meta eða vinna að einhverju í stað þess einfaldlega að fara að vinna að framkvæmd verkefna heldur en að vera að eyða meiri tíma í að spá og spekulera. Herra forseti, að lokum það má kannski skilja ræðu mína sem svo að ég sé neikvæð gagnvart framlagðri þingsályktunartillögu. Ég vil árétta að ég það í rauninni alls ekki og ítreka í raun ánægju mína yfir því að hún sé komin fram og sé hér til umræðu. En mér fannst eins og rétt að nýta þetta tækifæri þar sem ég sit ekki í umhverfis- og skipulagsnefnd til þess að fara mjög stuttlega yfir þau allra helstu atriði sem vöktu athygli mína og ítreka á ný hugmynd mína að hæstv. Umhverfis- og skipulagsnefnd leiti til fagnefndanna og bara óski eftir umfjöllun þeirra byggðaáætlun, þessa þingsályktunartillögu, þar sem ég tel sérstaklega mikilvægt að þessi stefna sé vel unnin og nái sínu stærsta markmiði, því sem við hljótum öll að vera sammála þar að segja að styrkja byggðir landsins allt land. Það tekur máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti. Við fljóta yfirferð sýnist mér byggðaáætlunin hverfast annars vegar stefnu höfuðborgarsvæðisins og svo hins vegar landsbyggðina. Nokkru sinnum reyndar talað landið sem eina heild eða svona cirka 6 sinnum á rúmlega 40 síðum. En það fyrsta sem ég rak augun í var að í áætluninni komið inn á að jafna kostnað þeirra sem sækja afþreyingu til höfuðborgarinnar. Og ég velti því fyrir mér hvort það sé ekki heppilegra að jafna kostnað allra þeirra sem vilja sækja sér afþreyingu, því það getur vel verið að höfuðborgarbúar vilji sækja sér afþreyingu utan hennar. Þetta var nú bara lítið dæmi hvernig hlutunum stillt upp, einhvern veginn höfuðborg gegn landsbyggð. En að því sem mig langar að tala hér, hvað varðar byggðaáætlun, þá eru það heilbrigðismálin. Það grunnþjónusta sem verður að tryggja og hún verður að vera tryggð í þessari byggðaáætlun. Það fjallað héraðslækningar og að fjölga eigi læknum á landsbyggðinni og allt snýst þetta aðgengi að grunnþjónustu, sjálfsagðri grunnþjónustu og ég geri mér grein fyrir því að læknar á landsbyggðinni geta þurft að koma að bráðaaðstæðum og þess vegna þarf að mennta þá frekar til þess. Skoða á að slíkt nám geti orðið að veruleika árið 2020. Þangað til sýnist mér að eigi að viðhalda verktakamenningu lækna sem var hér til umræðu í fjölmiðlum daginn.
Í þessu sambandi má minna á skýrslu Ríkisendurskoðunar Sjúkratryggingar Íslands sem kauphanda á heilbrigðisþjónustu þar sem fram kom að skortur væri á markvissri stefnu. Aðeins tæpt á fjarlækningum í áætluninni og sagt að Ísland geti gert betur. Ljóst að það þarf að haga vinnunni með mun markvissari hætti en boðað og ég vona svo sannarlega að frekari útfærsla komi fram í heilbrigðisstefnu sem boðuð hefur verið. Aðgengi að heilbrigðisþjónustu eins og hún í dag algjörlega óásættanleg og það ekkert eðlilegt við það að fólk þurfi að ferðast langan veg eftir nauðsynlegri þjónustu og fá svo jafnvel ekki allan kostnað greiddan því það nefnilega ekki allt sem hægt að lækna í gegnum netið. Mér dettur þá í hug hvort það geti ekki verið hugmynd að auka sérstöðu sjúkrahúsanna hringinn í kringum landið og færa starfsfólki á milli þeirra. Það þrátt fyrir allt aðeins færanlegra en sjúklingarnir sjálfir og við þekkjum nú þegar dæmi þess að sérfræðilæknar fara á milli staða og það virðist ganga vel þar sem það gert. Því oft talað að bregðast verði við þeirri þróun að öll þjónusta við landsmenn endi á suðvesturhorninu og við vitum dæmi þess að fólk hefur mátt flytja frá heimabyggð til þess eins að eiga kost á viðunandi grunnþjónustu þannig öryggi verði tryggt. Þessi atriði ásamt fleirum eru grundvallaratriði sem snúa að því að jafna aðgengi að þjónustu. Mér finnst mjög eðlilegt að þessir þættir sem ég hef talað hér, sem þó snúa aðeins að mjög afmörkuðum hluta byggðastefnunnar, eigi að rúmast mun betur innan áætlunarinnar og vera þá undir hatti byggðaáætlunar sem snertir Ísland allt. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir það að þessi þingsályktunartillaga sé komin hér fram og gefur okkur tækifæri til að ræða þessi mikilvægu mál, byggðamál. Og auðvitað má spyrja sig að því hvort að þetta sé ekki akkúrat verkefni stjórnvalda. Við séum Alþingi og framkvæmdarvald til þess að framkvæma þessa hluti, hvort það þurfi að vera einhverju sérstakari byggðaáætlun, en það að hún sé búin til, það gefur okkur tækifæri til að ræða þessi mál og ég fagna því hvernig þessi byggðaáætlun hefur verið unnin, í hversu miklu samráði og hvað margir hafa komið að henni. Það samráð eitt gerir fleiri ábyrga fyrir því að framfylgja svona plaggi og það fær líka fleiri til þess að hugsa þessi mál og hafa þessi mál bak við eyrun við sín störf. En það hefur nefnilega alveg skort hingað til að það sé einhver samhæfing á milli ráðuneyta og þingnefnd og annað slíkt það sem ákveðið í lögum og inn í einu ráðuneyti, að það færist einhvern veginn niður í undirstofnanir þess ráðuneytis og milli málaflokka. Vil ég þar byrja á að nefna til dæmis brothættar byggðir. Þar fór Byggðastofnun á stað með mjög flott verkefni, þó að nafnið megi kannski deila það, brothættar byggðir, það sé of neikvætt. En þar var farið á stað með verkefni að greina hvaða svæði getur fallast undir brothættar byggðir. Það var sett einhver áætlun og verkefnastjóri þarna inn og svo komst verkefnastjórinn og verkefni sem slíkt að því hvað það var sem að þessum brothættu byggðum vantaði til þess að geta glætt í þær lífi og farið fram. Og það könnuðust ekkert undirstofnanir eins og RARIK og annað slíkt neitt við þetta. Segir bara þið getur bara beðið fjöldamarga ára eftir að fá þrífösun rafmagn sem kannski grundvöllurinn á því að koma byggðin úr brothættri byggð. Og þetta tókst einhvern veginn ekki að forgangsraða, þannig að þetta eru þær byggðir sem fengi fyrsta ljósleiðarann og annað slíkt. Þetta þarf að ná alveg niður og það þarf að fylgjast eftir. Eins með lög þegar við aðskildum sýslumenn og lögregluna og stækkuðum sýslumannsembættin og löggæsluembættin, sem heppnaðist að mörgu leyti frábærlega og styrkti lögregluna sérstaklega mjög vel víða um land, þá var það sett sérstaklega í lögin
sér nefnd undir forsæti forsætisráðuneytisins átti að fara í það að flytja verkefni til sýslumannanna, styrkja það. Það var megin rökin fyrir því að þessi lög fóru í gegnum Alþingi Íslendinga að það ætti að fara að flytja aukin verkefni til sýslumanna. Innanríkisráðuneytið var eina ráðuneytið sem tók eitthvað þátt í því að flytja verkefni til sýslumanna og gerði ekki einu sinni jafn öflug eins og ætlaði en gerði þó eitthvað. Hin ráðuneytin kunnuðust ekkert við þetta. Þannig að við verðum einhvern veginn að tryggja svona áætlanir vinni þvert á allt saman og að þetta sé ekki einhvern veginn endi ekki allt í stofnunum í Reykjavík og sé stýrt einhvern veginn hugsanahætti það. Og af hverju segi ég þetta? Af því að það virðist bara hafa tilhneigingin að stofnanir í Reykjavík stækki, það minnki út á landi og það alltaf að byrja þegar það þarf að hagræða eða breyta, að skera niður sem lengst frá höfuðstöðum viðkomandi stofnunarinnar. Og þetta ég hef fundið það í störfum mínu hér á þinginu, svo þegar kemur að mjög hagkvæmari og góðri sameiningu stofnana, þá segja þingmenn bara sjálfkrafa nei, sama hversu borðleggjandi það að sameina viðkomandi stofnanir og það sé betra fyrir verkefnið og það er betra fyrir landsbyggðina þess vegna að sameina stofnanirnar og gera hana öflugri. En þingmenn segir bara nei út af því að þeir hræddir við þessa þróun hvernig þetta fer allt í aðra áttina. Það er ýmsu lofa við svona sameiningar, svo er ekkert staðið við það eins og ég rakti hérna áðan með sýslumennina. Og það er bara mjög mikilvægt að þetta haldi ekki áfram svona. Þetta er bara búið að skapa mjög mikla hræðslu og það eru mjög mörg dæmi þetta. Svo er annars við erum að hafa í huga þegar við erum að vinna svona þvert á málaflokka. Að það er þegar við erum að ræða einstaka atvinnuvegi. Hvaða atvinnuvegi eru það sem að halda byggðunum uppi? Það er jú landbúnaðurinn, sjávarútvegurinn, ferðaþjónustan og svo orkufrekari iðnaður. Þetta megin atvinnuveginir út að landa allt og tryggir landið sér byggð og er mjög mikilvægt að þessir atvinnuvegir séu öflugir til þess að halda landinu byggð, en líka til þess að halda uppi hagvexti í þessu þjóðfélagi. Þetta er bara mikilvægustu efnahagslegu atvinnuveginir og ég fullyrði það, ef við hefum ekki haft bændur út allt land sem voru búin að stofna ferðaþjónustu bænda og annað slíkt, þá hefðum við bara ekki getað tekið á móti ferðamönnunum þegar þeir komu. Við hefðum ekki getað tekið svona vel móti en þannig að landið hefði ekki svona góða landkynningu og ferðaþjónustan vaxið svona hratt eins og gat. Þar gátum við bara að þakka íslenskum bændum fyrir það, að hafa haft landið í byggð og annað slíkt. Og svo þegar við ræðum hérna sjávarútveginn, landbúnaðinn, sérstaklega þessar tvær atvinnugreinar, þá er alltaf að tala að þetta sé einhverja afætur á íslensku þjóðfélagi og eigi að borga miklu meira eða sé of dýrir og þarna erum við bara með því með of miklum álögum á sjávarútveginn og sjá of mikið eftir peningunum til bændana og þá erum við að draga úr byggðauppbyggingu. Við erum að gera henni erfiðar upp og þarna erum við að rífast fjárhæðir sem er svo lítið hlutfall að heildartekjum ríkissjóðs að það er alveg ótrúlegt hvað er að eyða miklum tíma í þessu að þrætta svona smáa fjárhæðir fyrir svona mikilvæga atvinnuvegi sem er þó að fyrir í ríkiskassanum séu þetta smáa fjárhæðir en fyrir þessa atvinnuvegar er þetta gríðarlega stóra fjárhæðir og skipta miklu máli varðandi rekstur þess. Það er líka einmitt þessar tvær atvinnugreinar sem kannski eru okkur hvað mikilvægast í þeim verkefni sem stöndum frammi fyrir núna sem eru umhverfismálin. Sjávarútvegurinn hefur nú þegar náð Parísarsamkomulagsmarkmiðunum í umhverfismálum ætlar að halda enn betur áfram og ég held það að við ættum að fá íslenska bændur með okkur í að draga úr kolefnislosun og binda kolefni og þá náum við mjög hröðum og góðum árangri og styrkjum aftur þessum ræðum hér byggðir landsins. En ég held nefnilega að byggðir landsins geti líka verið bara sjálfbærar. Við þurfum ekkert endilega að ræða að flytja einhver stofnanir eða búa til störf eða eitthvað fyrir þau. Ef við höfum bara innviðina hjá þeim í lagi, þessa grunninnviði, ef við bara pössum okkur því að vegirnir, hafnirnar, flugvellinir og þessar samgöngur gangi eðlilega fyrir sig,
þá sé allir ljósleiðaratengdar, eins og nú fyrsta bara eitt af byrjuninni hérna í markmiðunum, þrífösun rafmagns. Við þurfum að hafa menntunina og það má alveg vera háskóli út á landi. Það þarf ekki að hafa samin allt í Háskóla Íslands í Reykjavík, af því það bara sýnir sig þegar þar sem að nemendurnir læra, þar fá þeir hugmyndirnar og þar munum við starfa í framtíðinni. Þess vegna er mjög mikilvægt fyrir okkur að hafa háskóla víða land og annars konar menntunartækifæri. Heilbrigðisþjónustan, það þarf að vera hægt að veita hana bæði gegnum utanspítalaþjónustu. Utanspítalaþjónustan eða sjúkraflutningarnir gegnum sjúkrabíla, flugvélar og þyrlur er eitt af mikilvægasta í þessari þróun sem í dag til þess að geta jafnað aðgengi landsmanna að bestu fáanlega heilbrigðisþjónustu. Fjarlækningar og öflugar heilbrigðisstofnanir út landið er gríðarlega mikilvægt og löggæslan og sýslumennin sem kom inn á áðan. En lögreglan og sýslumenn er einu talsmenn ríkisvaldsins úti landið, þannig að það er gríðarlega mikilvægt að þetta gangi. Við erum að sameinast með þessir innviðir og þá held ég að byggðir landsins spjari sig nokkuð vel bara sjálfar, búið til sín atvinnutækifæri og sinn uppgang gegnum þetta. Og þannig kem ég enn aftur sem er að tala stofnanir í Reykjavík og hvernig hugsunum þarf að ná gegnum allt saman. Að það er rosalegt að þurfa að vera oft í baráttu við ráðuneytin til þess að byggja upp til dæmis eins og Fisktækniskólann í Grindavík sem er að kenna þennan grunnatvinnuveg út allt land, hjálpa framhaldsskólum út allt land að bjóða upp á fjölbreyttara nám fyrir fólkið í byggðunum að starfa við það sem er valið. Þetta á ekki að þurfa, en ég vil nú bara hrósa hæstv. Ráðherra fyrir því þegar hann var sjávarútvegsráðherra, hvað hann tók vel í þá umleitan sem er Fisktækniskólann. Við erum búin að berjast fyrir að hafa Bifröst og Landbúnaðarháskólann að störfum og það er annað svona, þetta er alveg ótrúlegt hvernig fræðsluneti víða land, menntamálaráðuneytið gengur ekkert að fjármagna það. Við þurfum, ég vil segja hér í lokin, það er hægt að tala byggðamál svo lengi að maður kemur ekki öllu að, ég vil bara segja í lokin, það verður allt kerfið að taka ábyrgð og hafa þetta alltaf í huga og þess vegna vona ég að þessi þingsályktunartillaga, hversu víðtækt samráð verður henni, verði til þess að þessu verður fylgt eftir alla leið. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins, 88. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni William Árnasyni fyrir hans innlegg í umræðu byggðaáætlun til næstu 6 ára. Mér fannst hann tala þannig eins og hann væri svona einhver óvirkur áhorfandi að stefnu stjórnvalda síðustu árin. Að það hafi verið aðskilnaður sýslumannsembættanna og lögregluembættanna hefði verið gerður og það hefði verið góða fyrirætlanir en það hefði allt saman, það hefði ekkert verið farið eftir því. Hann talaði þannig. Hann var að leiðrétta mig ef ég misskil hann þarna. En ég get hins vegar verið sammála þessari skoðun hans ef hún er á þennan máta, en ég bara benda á það. Þú talar eins og áhorfandi. Fyrirgefðu, hv. þingmaður, fyrirgefðu þetta. Hann talar eins og áhorfandi, hann var þarna í stjórn þegar þetta gerist og þetta gerðist á ykkar vakt, aðskilnaður lögreglu og sýslumanna, og ef þetta hefur mistekist á einhvern hátt, þá er þetta ekki til neins að sakast nema þá sjálfa. Bara benda á það. Nú, hvað gerðist við aðskilnað sýslumanns og lögregluembættanna? Aðalega það að sýslumannsembættin voru skilin eftir eins og maður sem er grafinn ofan í holu í eyðimörk. Hann bara þornar upp. Það er ekki veitt fjármagn til sýslumannsembættanna, það er ekki veitt verkefni til sýslumannsembættanna, nema bara þarna árið, örfá verkefni sem höfðu nú lítið að segja. Það þarf að gefa þetta í og ég ætla að vona að háttvirtur þingmaður sé með sammála því og hvetji til þess innan stjórnarinnar að verkefni verði færð þá að alvöru til þessara embætta, þannig að þau deyja ekki drottni sinn og biðja hann að svara því hvort að hann vilji standa að því með mér og öðrum. Og það er líka hægt að flytja ýmislegt annað, það er hægt að flytja stofnanir í heilu lagi eins og kom inn á hv. þingmaður og hvort að hann hafi einhverjar skoðanir á því, einhverjar sérstakar stofnanir. Og svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni þessar spurningar.
Það sem ég var að fjalla hér í máli mínu áðan var það að það Alþingi sem ákveður einhverja stefnu og framkvæmdarvaldið fylgir henni ekki eftir. Við settum þetta inn í lög aðskilnað sýslumannsembættanna og löggæsluembættanna að það ætti að fara að vinna af stað sem myndi flytja þessi verkefni og svo tekur bara framkvæmdarvaldið það vald að fara ekki eftir því. Það var það sem ég er að fara eftir. Þannig að þar sem ég gat haft áhrif inn í háttvirtri allsherjar- og menntamálanefnd þá komum við þessu inn í lögin og greiddi atkvæði hér í þingsal. Og það sem ég er að tala hér var það annars vegar þegar Alþingi Íslendinga ákveður einhverja stefnu þá skal framkvæmdarvaldið fylgja henni eftir sem gerist ekki þarna. Einnig ef eitt ráðuneyti eða ráðherra ákveður einhverja forgangsröðun og annað slíkt að þá verður að tryggja það að undirstofnanir þessa ráðuneytis fylgi þá þeirri stefnu og eftir atvikum önnur ráðuneyti ef þetta er þannig sem eins og ég var að koma inn á með brothættar byggðir þar sem Byggðastofnun, undirstofnun samgönguráðuneytisins, samgöngu-sveitarstjórnarráðuneytisins setur af stað þetta verkefni og þá einhvern veginn fylgir það ekki gegnum með allt kerfi. Þannig að ég er að tala það hér, hvernig er hægt að sjá til þess og tryggja það að svona góð stefna að henni sé framfylgt. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans svör. Ég vil minna hv. þingmann á það líka, ég gerði það kannski ekki nógu skýrlega á hann, að hann situr ekki einungis bara á Alþingi, heldur hann aðili að ríkisstjórn sem hefur með höndum framkvæmdarvaldið líka. Framkvæmdarvaldið er stutt af stjórnarflokkunum og hann var í stjórn, hv. þingmaður var í stjórn á þessu tíma og er enn í stjórnarflokki og þeir hafa með höndum framkvæmdarvaldið, þannig að ef þetta er eitthvað vandamál þá er líklega hæg heimatökin að ræða við það í gegnum stjórnina. Varðandi, og ef það er ekki farið eftir lögum, þá þarf auðvitað að setja betri lög. Ef þau eru ekki að virka, það er ekki farið eftir, þá verður að setja betri lög, setja skýrari lög og fylgja stjórnarstefnunni eftir sem birtist í lögum viðkomandi stjórnar. Ég ætla að nota tíma minn til að spyrja að fleiru en þessu. Varðandi styrkingu sýslumannsembættanna til dæmis, hvað vill hv. sýslumaður segja hugmyndir til dæmis að flytja verkefni sem undir stofnunum eins og til dæmis Samgöngustofu, Vinnueftirlitsins, Vinnumálastofnunar, Fiskistofu og svo framvegis sem kom út á land, senda menn út á land, ofan í með öllum tilheyrandi kostnaði. Er ekki þjóðráð að flytja einhvað af þessu sem passar kannski best til sýslumannsembættanna? Einhver þessi verkefni, er það ekki tilvalið? Í staðan fyrir að hafa menn á launum við þetta á ferðalögum landið til að sinna einhverjum viðvikum hingað og þangað. Hvað er hv. þingmaður, hvað er hans skoðun á þessu? Varðandi það að setja stefnu og fylgja þeim ekki eftir, þá vil ég spyrja hann náttúrustofunar. Náttúrustofunar í okkar kjördæmi, hv. þingmanns, eru sveltar. Þetta er nú eitt byggðamálið. Hvað vill hv. þingmaður svara því með að styðja og styrkja náttúrustofur? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég vil nú bara byrja að segja það að ég hef talað með Hásan víða það að minna á þessa stefnu sem kom fram í lögunum að ætti að færa þessi verkefni og það og mun bara halda því áfram að fá hvort að fólk sé hvort það séu ráðherrarnir eða embættismennirnir eða hver þeir eru og í hvaða flokki sem þeir eru, mun ég halda áfram að minna á það að þetta var það loforð sem var gefið og þetta er stefna sem Alþingi samþykkti og henni skal fylgja. Og það var einmitt, þess vegna er ég fylgjandi þessum hugmyndum sem að hv. þingmaður kom hérna inn á, að flytja verkefni frá hinum fjölbreyttu stofnunum ríkisins sem er verið að þjónusta borgarana og sérstaklega að afhenda einhver skjöl eða fá einhver skjöl eða annars slík þjónustu á algjörlega heima hjá sýslumannsembættunum. Rafrænar þinglýsingar, ef að það verkefni kemst í gegn, það var einboðið að hafa það
hjá sýslumanninum á Suðurlandi sem dæmi. En varðandi aðra spurningu sem kom í fyrra andsvari hv. þingmanns það hvaða stofnanir og hugmyndir til þess að flytja heilu lagi út á land, þá held ég að við eigum að setja fókusinn. Stofnanir og ríkisstörf eru ekkert það besta sem landsbyggðin fær. Ég held að við eigum að setja algjörlega fókusinn á að byggja þessa grunninnviði og þá verður byggðirnar sjálfbærar. Þá byggjast upp verðmætari og framsæknari störf heldur en ríkisstörf. En varðandi náttúrustofurnar, þá bara segi ég stoltur frá því að það tókst með hér hjá okkur í þinginu að auka framleiðni þeirra í síðustu fjárlagagerð og þurfum að halda áfram til þess að bæta hlut þær og þær eru okkur mikilvægar á þessum tímum núna sem við erum að kortleggja hvernig við vendum umhverfið okkar sem best. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, við ræðum hér lykilmál, mikilvæga þingsályktun byggðamál. Og hér er augljóslega margt til bóta í þessu plaggi og frábrugðið fyrri áætlunum. Og þá kannski einkum það að þessi byggðaáætlun er að stórum hluta fjármögnuð, ekki til 6 ára eins og hún gildir heldur til 5 ára samkvæmt ríkisfjármálaáætlun og það mun svo sem vera í fyrsta sinn sem að svo mikilvæg byggðaáætlun er fjármögnuð að jafn stórum hluta. Og þetta er auðvitað gleðilegt uppátæki og sýnir að ríkisstjórnin er þó með fingur á púlsi samfélagsins að þessu leyti. Og styrkur þessarar byggðaáætlunar er augljóslega sá að hún var vandlega unnin í samráði og til fyrirmyndar að því leyti líkt og þá vil ég nefna innviðaáætlunum sem hér var rædd fyrr í dag. Og þetta kemur fram í því að þarna var haft samráð við sveitarstjórnir, við hópa í sveitarfélögunum sjálfum, jafnvel 30 til 100 manna hópa og svo auðvitað ráðuneytin sem þarna hafa aðgang að og síðan var þetta aðgengi á samráðsgátt ráðuneytisins opinn og þar komu fram ábendingar. Þessar 54 aðskildu aðgerðir sem þarna eru innan borðs eru settar fram með verðmiða og það er líka að nokkuð leyti óvenjulegt og þetta er bæði fé úr byggðaáætluninni sjálfri og eins fé frá einstökum ráðuneytum eftir því sem við á. Og þarna er margt áhugavert og ágætt og ég ætla að leyfa mér að með leyfi forseta að lesa hér aðeins upp úr þessu ágæta plaggi. Við erum hér með samantekt sem að nefnir þessi 54 þessar 54 aðgerðir og svona til að nefna aðeins hversu vítt þetta spannar þá nefni ég jöfnun orkukostnaðar og að hraða eigi þrífösun rafmagns, flutningskerfi raforku og bætt orkuöryggi er hér á dagskrá, nýsköpun í matvælaiðnaði, varmadæluvæðing á köldum svæðum sem er mjög mikilvægt mál, störf án staðsetninga sem mun skipta fólki sem vill flytjast út á land miklu, bújarðir í eigu ríkisins sem þá væntanlega verða virkjaðar til góðs, efling rannsókna og vísindastarfsemi, stuðningu við einstaklinga meðal annars í gegnum námslán, efling fjölmiðlunar í héraði, list fyrir alla og svo ljóstengingin eða ljósleiðaravæðingin er hér nefnd sérstaklega með allhárri upphæð, almenningssamgöngur allt land og flug sem almenningssamgöngur og svo ætla ég að leyfa mér að nefna hér eitt atriði sem vantar og það eru eldir sjúkraflutningar út á landi. Sný hér blaðinu við og nefni þær sóknaráætlanir sérstöku og brothættu byggðarlög sem hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason minntist hér á áðan sem mun skipta sköpum fyrir mörg lítil sveitarfélög. Fagmennska á sviði innviða á náttúruverndarsvæðum sem menn hafa eftirlýst vegna þess að það kemur fram að þegar verið er að byggja upp innviði á mörgum þessara svæða þá hefur mjög svo skort á
fagmennskuna þannig að innviðirnir eldast illa, skemmast fljótt og skipta auðvitað ferðaþjónustunni í þessum svæðum miklu máli. Héraðslækningar til að jafna aðgengi að þjónustu og nærþjónusta við innflytjendur, sem ég finnst mjög falleg yfirlýsing hér, og síðan til að ljúka þessu húsnæðisáætlanir sveitarfélaga og fleiri konur í sveitarstjórnir. Og svo það stýrihópur ráðuneytisins um byggðamál sem á núna að endurskipuleggja sem að fylgir þessum málum eftir og þetta svo endurskoðað á 3 ára fresti eins og kom fram hjá hæstv. Ráðherra og auk þess verður samráð innan ríkisstjórna og allt þetta vel að verki staðið að mínu mati. Ég ætla að leyfa mér að vera hér með áminningu til hæstv. Ráðherra, situr hér í salnum, að taka mið af loftslagsmálum og jafnréttismálum í öllum þessum aðgerðum þar sem við á, aðeins misjafnt vissulega og sums staðar á þetta svo sem ekki alveg við, en ekki eingöngu loftslagsmálum og jafnréttismálum, heldur líka því sem við getum kallað jafnan rétt til þjónustu og tryggja þá áframhaldandi framþróun í byggðamálum á þessu sviðum. Þessi þingsályktun, hún hverfur nú til umhverfis- og samgöngunefndar og þar bíður okkar verk, bæta við það sem á vantar, til dæmis verkefni sem heyra undir dómsmálaráðuneytið, gæti þá nefnt lögreglumál og eða löggæsluna öllu heldur og eins mál eða aðgerðir sem að myndu henta utanríkisráðuneytinu og þar ég meðal annars með starfsstöðvar í huga. Og til þess að ljúka máli mínu þá ætla ég að spyrja ákveðnar vonarspurningar. Ég þykist skynja að breytt viðhorf ungs fólks í borgarsamfélaginu sé vaxandi. Það fólk sem vill leita annað en inn í borgarsamfélagið endilega og finna sér auðveldara nærsamfélag til þess að ala börn upp í og vinna í. Og þetta einhver þróun sem að ég hef skynjað sjálfur og ég vona að aðrir þingmenn geri það líka vegna þess að þar í liggur líka ákveðin von, ekki bara í byggðaáætlunni sjálfur það að það tækist bæði að stöðva fólksflótta úr landsbyggðinni eða frá landsbyggðinni og að snúa þróun við þannig að þar fjölgi fólki hægt og rólega ný, sem að ég held að sé lykilatriði fyrir framtíð landsins. Þá óskar að veita andsvar hv. Árni þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, það nú svo að ég, og ég hafi nú komið hér oft upp í andsvör, þá alls ekki svo að ég sé finni þessari áætlun allt til foráttu, alls ekki. Þetta mjög margt gott. Og auðvitað einnig varðandi byggðamálin, fjölmargir staðir og svæði hafa notið góðs undanfarin ár af aukningu ferðamannastraums og þannig að umhverfið auðvitað allt annað en var hérna fyrir 10 árum í þessum málefnum. Við erum að takast á við allt aðra hluti heldur en bara fyrir 10 árum síðan. Svo það sé nú sagt. Og það sem ég hafði kannski áhuga að spyrja hv. Þingmann er varðandi listir og menningu sem eru af fjölbreyttum toga í landinu og margt styrkt og stutt af ríkisvaldinu. Við nefnum til dæmis symfóní og óperu og listasöfn og fleira sem ég kann nú alls ekki að nefna hér allt saman en gæti nú leita mér fróðleiks að þar kemur það hvað þar undir. Spyrja hv. þingmann það, hvað hans skoðun varðandi aðgengi fólks að þessum stofnunum, söfnum og því sem að
allir borgarar landsins eru auðvitað að borga með sínum skattpeningum. Ég held að það sé kannski allt of lítið gert af því að flytja þessa stofnanir út á land, þar að segja viðburði á þeirra vegum út á land. Ef ég nefni bara óperuna og symfóníuna, ég veit að hafa eitthvað verið gert að því, en hvort að þarna sé gert ráð fyrir því undir C15, það sem gert ráð fyrir 32 milljónum, hvort að það sé verið að meina þar undir. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég myndi nú vilja óska þess að ég fengi að ráða heilmiklu þetta. Það er að segja að ég væri einhvers konar listastjóri landsbyggðarinnar. En þetta er auðvitað ekki þannig, vegna þess að þessi liður, hann er svo sem ekki sundurliðaður, list fyrir alla út á landsbyggðinni. En sko, ég held að þetta snúist ekki að svo miklu leyti að flytja stofnanir út á landi, en það held ég nú ekki að hv. þingmaður að vera að meina það, heldur flytja atburð út á land, og þar er honum innilega sammála. Hvort það heita farandsýningar eða farandtónleikar að nota þessar stóru, þessar mikilvægu, hvort það heiti Listasafn Íslands, mikilvægu stofnanir, óperuna eða eitthvað annað. Ég held að þetta sé, eða tel þetta vera miklu fjölþættara og nefni til dæmis bara listkennslu. Það er til dæmis listkennsla fyrir fatlaða. Það er líka hægt að efla listkennslu í skólum. Síðan eru allar hátíðirnar sem eru út á landi. Við þekkjum það jú mæta vel að það er ekki varla til það byggðarlag á Íslandi sem er ekki með einhvers konar tónlistarhátíð til dæmis, eða listviðburði eins og til dæmis á Seyðisfirði og víðar. Og það eru að mér skilst 330 sýningar og söfn á landinu. Og þá er trúlega meiri hluti í tölum talið út á landi en ekki Reykjavík. Þannig að það er af nóg að taka, og ég er alveg sannfærður það að þegar verður farið að útdeila þessum fjármunum og forgangsraða, að þá komi allt þetta meira eða minna á þessum 5 árum eða 6 árum sem þetta gildir nú, þessi áætlun, þá komi þetta meira eða minna til árita, þó að ég hafi ekki nefnt nema lítið af þessu. Nú veitir andsvar öðru sinni, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir hans svör. Ég meinti auðvitað ekki flutningu stofnana. Það var alveg rétt skilið hjá hv. þingmanni. Ég var að meina það að þessar stofnanir sem eru staðsettar, oft þessar stærstu stofnanir, öflugustu sem fá mest fjármagn frá hinu opinbera, að þær fara mínum viti allt og lítið út á land, og hvort að þessi sem þarna er nefndu 32,5 milljónir undir C5, hvort að þetta sé til að niðurgreiða þessa ferðir eða hvort þetta sé eitthvað. Ég ger mig grein fyrir því að hv. þingmaður kannski hefur ekki svör við þessu, en hver er þá hans skoðun það að þessar stofnanir fari meira út á land? Ég veit að kostar mikið, en það er nú bara þannig í smærri byggðarlögum sem eru kannski langt frá höfuðborgarsvæðinu að íbúar þar fá auðvitað ekkert notið þessa margra þessara hluta á við höfuðborgarbúa, og ég held að söfn út á landi mörg sé nú ekki kannski greidda ríkinu mörg hver. Ég held að sé nú frekar sveitarfélögin sem standi að greiðslu á kostnaði við þessi söfn, þannig að það er kannski ekki saman að jafna þessu tvennu. Nú annað sem ég myndi vilja spyrja hv. þingmann er varðandi hans afstöðu varðandi flutning starfa, verkefna og stofnana út á land, fyrst hann nefndi það sjálfur. Hver er hans skoðun á því að flytja stofnanir út á land? Hver er hans skoðun á því til dæmis að flytja umhverfisráðuneytið, til dæmis í stærsta byggðakjarna utan Reykjavíkur, þar að segja til Akureyrar? Hver er hans skoðun á þessari hugmynd sem kom hér upp áðan, að flytja hana þangað og það taki þá einhvern tíma auðvitað og aðlögun, en hver er hans skoðun á því til að dreifa einmitt völdum, til að dreifa störfum, til að dreifa þekkingu, sem ég tel nú ekki síður mikilvægt, að þekkingi sé ekki öll hérna á þessu horni landsins. Þá svarar andsvar öðru sinni, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, fyrst svona flutning á einu og öðru út á landsbyggðinni sem við getum kallað menningarviðburði eða annað slíkt, þá er það auðvitað líka háð aðstæðum. Það er mjög erfitt fyrir stóra hljómsveit eða Þjóðleikhúsið eða Íslenska ballettflokkin eða hvaða stóra svona menningarhóp að
gera þetta nema á sumum stöðum og þess vegna, jú, vissulega. Ég held að við séum nokkuð sammála það að þetta sé af hinu góða og ég get bara nefnt til dæmis að norska Þjóðleikhúsið hefur alveg ákveðna áætlun á hverju árum að sýna svona ákveðna sýningar út á landi og þetta er auðvitað til fyrirmyndar. En eins og þú segir, þetta kostar peninga og þá þarf að gera ráð fyrir því hvað flutning stofnana út á land snertir, þá er ég ekkert andvígur þeim. Ég get ekki tekið afstöðu til þess hvort að ég að flytja auðlindaráðuneytið eða eitthvað annað út á land vegna þess að ég get ekki ímyndað mér svari við það nema að geta komið að því svona í nokkru návígi vegna þess að það er jú væntanlega mjög flókið mál. En almennt séð þá er ég alveg samþykkur því að það sé hægt að flytja stofnanir út á land. Ég bendi til dæmis á að fyrirhuguð þjóðgarðastofnun eða þjóðgarðastofnun að hún verður væntanlega ekki hér í Reykjavík, svo ég nefni nú eitt dæmi. En á móti kemur svo hitt að stofnanir sem hér eru í Reykjavík það geta verið með verulega mikla vinnslu út á landi. Það tengist auðvitað ljósleiðaravæðingu og öðru slíku en það þarf ekki alltaf að flytja stofnunum, það er nóg að starfsfólk búi annars staðar. Þannig að þetta er nú ekki alveg svona einfalt eins og kannski maður myndi álita í fyrsta kasti að lausnirnar séu fyrst og fremst fólgnar í því að flytja stofnanirnar. Það er líka hægt að gera þetta þennan máta sem ég er að lýsa. En almennt séð, já, við getum skoðað tilteknar stofnanir og fengið almennilega úttekt á því og þá skal ég taka afstöðu með að móti en svona almennt get ég svarað þessu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, það er ágætt að fá tækifæri til að ræða hér þingsályktunartillögu byggðaáætlun til ársins 2024. Ég er nú þannig gerður að ég hefði nálgast kannski viðfangsefnið pínulítið öðruvísi heldur en hæstv. Ráðherra en það kannski kemur ekki á óvart. Ég hefði nefnilega kosið að það væri eitt orð sem væri svona rauði þráðurinn í gegnum alla byggðaáætlunina. Eitt orð. Og það var orðið valfrelsi. Valfrelsi. Að gefa fólki raunverulegt val að ákveða hvar það til dæmis ákveður að setjast að. Ungt fólk að snúa heim í sína heimabyggð og svo framvegis. Það er auðvitað þannig að, og það á ekki bara við í byggðastefnu, við hefum bara að hafa þessa rauðan þráð í öllu sem við gerum hér á Alþingi, að auka valfrelsi borgaranna. En að þessu sögðu að þá er það líka ljóst að því miður er nú saga okkar þegar að kemur að byggðamálum og byggðastefnu svona stundum minnir fremur á leiðina til glötunar sem er þó vörðuð góðum ásetningi. Og þar eru allir stjórnmálaflokkar undir sömu sökina seldir. Við tölum hér að styrkja byggð í landinu og okkur hefur verið í mörgu mislagðar hendur. Það eru þó gleðifréttir sem að berast núna að í fyrsta skipti í 150 ár er fólki að fjölga og við skulum halda því til haga að fólk er að fjölga á landsbyggðinni eða það sem við tölum landsbyggðina og þó einstök byggðasvæði og byggðakjarnar kunni ennþá að þurfa að glíma við erfiðleika. Það er auðvitað þannig að það er rótgróin skoðun í þessum þingsal sem og líklegast víðast í samfélagi okkar að ríkið og ríkisvaldið leiki algjört lykilhlutverk þegar að kemur að byggðamálum og stefnu í byggðamálum. Ásetningurinn er góður og ég ætla ekkert að efast hann, en ég held að við höfum lært dálítið harða lexíu á undanförnum áratugum. Við höfum sóað sameiginlegum fjármunum í nafni byggðasjónarmiða
Ég get nefnt til dæmis að ég hef miklar efasemdir það að tilgangur byggðakvóta hafi náðst, fremur dregið úr hagkvæmni sjávarútvegsins í heild sinni og sá kostnaður auðvitað greiddur af íbúum sveitarfélaga þar sem rekin er hagkvæm og öflug útgerð og vinnsla. Og þegar aðgerðir í byggðamálum bregðast, þá grípum við til töfraorðsins að flytja stofnanir út á land, sem í mínum huga er líklega stærsta byggðastefnan sem getur. Ég ætla nefnilega að halda því fram að ný byggðastefna, hún eigi fyrst og fremst að felast í því að fjárfesta í innviðum samfélagsins, góðum samgöngum, öflugu fjarskiptakerfi og háhraðaneti, tryggja öfluga heilbrigðisþjónustu, góða menntun og sterka löggæslu. Ég hygg að þetta sé besta byggðastefnan. Og við eigum að átta okkur á því að byggðastefna verður ekki mörkuð öðruvísi en að hafa það sem meginforsendu að hér sé rekinn arðvænlegur öflugur sjávarútvegur og skilvirkur og lífvænlegur landbúnaður. Þannig getur byggðastefna framtíðarinnar ekki falist í ofur skattheimtu á sjávarútveg. Hún getur ekki falist í ofstjórn í landbúnaði, þar sem dugmiklum bændum er haldið niðri, eða misheppnuðum búvörusamningum, og þá vísaði ég fyrst og fremst til sauðfjárhluta hans. Og við getum haldið langar ræður það. En við eigum líka að segja við erum fámenn þjóð og við höfum ekki efni á því að reka dýrt og stórt stjórnkerfi. Við eigum nefnilega að reka hófsemd í skattamálum, við eigum að einfalda regluverk atvinnulífsins og ýta þar með undir að lítil og meðalstór fyrirtæki verði til, ekki bara hér á höfuðborgarsvæðinu, heldur ekki síst út á landi. Vegna þess að hófsöm skattheimta, einfalda regluverk er líklegast mikilvægara fyrir athafnamanninn út á landi heldur en hér á höfuðborgarsvæðinu, sem hefur þó þann möguleika að glíma við kerfið hér í nágrenni sínu. Og við þurfum, sem sagt, að tryggja það að höfuðborgarsvæðið sogi ekki alla fjármuni til sín af landsbyggðinni. Til þess eins að við hér í þessum sal og með aðstoð og hjálp og ráðleggingum embættismanna úthlutum síðan peningunum aftur tilbaka. Ég held að við eigum að hleypa súrefninu út á land með athafnafrelsi, aukinni samkeppni. Við eigum að úthýsa opinberum verkefnum. Við eigum að bjóða þau út. Ég hygg að það sé fátt sem við gætum gert betra að styrkja byggðir í landinu, eins og Vegagerðin er til dæmis gott dæmi um. Þegar að Vegagerðin hóf að bjóða út verklega framkvæmdir, þá urðu til litlir sjálfstæðir verktakar sem núna margir hverjir eru stórir og öflugir, fengu að njóta sín vegna þess að menn ákváðu að úthýsa verkefnum á vegum ríkisins. Ekki færa ríkisstofnunina Vegagerðina út á land þó hún væri með útibú, heldur fyrst og fremst að færa verkefnin í hendur heimamanna þannig að þeir gætu búið til sín stöndugu fyrirtæki og svo framvegis. Það er margt í þessari tillögu til þingsályktunar
sem eru gott. Ég geri mig grein fyrir því og það kemur einmitt að innviðunum þar sem ég svona fær hjarta til að slá fastar og vel í takt við hæstv. Ráðherra, sérstaklega þegar talað um störf án staðsetningar. Ég held nefnilega að það sé komið tími til þess að við förum að losna úr hlekkjum hugarfarsins. Við hættum að hugsa stofnanir sem einhver steinsteypu hér í 101 eða einhvers staðar á höfuðborgarsvæðinu við lögheimili hér og förum að hugsa þá þjónustu og þau verkefni óháð staðsetningu. Það er nefnilega þannig að stór hluti þeirra verkefna sem unnin eru hér á höfuðborgarsvæðinu er í rauninni hægt að vinna hvar sem svo lengi sem fólk hefur aðgang að háhraðaneti, ljósleiðaranetti, tengingu. Þess vegna hefur það skipt verulega miklu máli, enda stöndum við nú, hæstv. Ráðherra, ég ætla að óska þér til hamingju með alþjóðlega viðurkenningu sem við fengum öll, og þú hefur tekið við henni fyrir okkar hönd, en það er vert að halda því til haga sem vel er gert. Þannig að ég hins vegar hef síðan efasemdir það þegar menn tala hér til dæmis að byrja að vera með einhver millifærslukerfi jöfnun og flutningskostnaði vegna verslunar og svo framvegis. Við skulum sjá hvernig sú útfærsla er, en megin atriðið er auðvitað að við förum að virkja athafnafrelsi og gefa fólki valfrelsi, raunverulegt valfrelsi að ákveða sína eigin búsetu, og þá skiptir máli hvernig við nálgumst verkefni og hugsum verkefni ríkisins kannski út frá svona nýjum hugmyndum. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins 84. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir prýðisgóða ræðu. Það er margt í henni sem ég myndi taka undir og geri, og sérstaklega þótti mér áhugaverður punkturinn sem hann kom inn á sneri að því að það væri öllum líkindum mikilvægara fyrir landsbyggðina heldur en höfuðborgarsvæðið að gjaldtaka væri framkvæmd með hófsömum hætti, því að það eru næg önnur, aðrir slægir sem þarf að taka út á landi heldur en hér á höfuðborgarsvæðinu, þó að það sé ekki búið að taka óþarflega mikið af sjálfsaflafé fyrirtækja inn í ríkissjóð. En það sem leggur hugur á að vita hvað hv. þingmaður sé fyrir sér í þeim efnum. Nú erum við búin að horfa á fjárlög samþykkt síðastliðinn desember, fjármálaáætlun samþykkta núna í síðustu viku. Þessi hófsamari gjaldtaka eða skattheimta sem ég held að við séum báðir sammála að væri mikill happafengur fyrir fyrirtæki og heimili á landsbyggðinni. Hvernig sér hann fyrir sér þessa þróun miðað við þá fjármálaáætlun sem nú er nýbúið að samþykkja og stefnu ríkisstjórnarinnar í fjármálum almennt? Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir. Fjármálaáætlunin er til meðferðar, ekki búið að samþykkja hana, en allt í lagi, ég skil það, ég ruglast sjálfur. Ég held að þetta sé hins vegar blanda af tvennu. Annars vegar að gæta bara almennrar hófsemi, meðal annars í gjaldtöku af sjávarútvegi, en líka að regluverkið sé einfalt. Að við séum ekki að byggja hér upp eitthvað flókið eftirlitskerfi þannig að til dæmis bændur, af því ég horfi hér á hæstv. Félagsmálaráðherra sem þekkir það vel, bændur fá reglulega heimsóknir frá hinum og þessum eftirlitsaðilum.
Ég held að það veri til dæmis hægt að einfalda það og draga verulega úr kostnaði með því að skella til dæmis eftirlitsstofnunum í matvælaiðnaði saman í eina stofnun. Og þannig að menn væru ekki að eyða tímanum í það. En punkturinn þessi að, að regluverkið, það sem lagt á fyrirtæki út á landi, það erfiðara og það dýrara fyrir fyrirtæki út á landi að fylgja þeim, og ég tala ekki ef þau þurfa að fá einhverja leiðréttingu sinna mála heldur sambærileg fyrirtæki hér á höfuðborgarsvæðinu. Það bara segir sig sjálft, nálægðin skapar í sjálfu sér ákveðna hagræðingu, ekki bara í flutningi, heldur hagræðingu þegar það þarf að kljást við kerfið. Þess vegna skiptir það landsbyggðina meira máli og mikilvægara að við séum ekki bara að gæta hófsemdar í skattheimtu, heldur líka í öllu regluverkinu sem gildir í íslensku atvinnulífi. Ég held að það skipti höfuðmáli. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir. Þetta var nú svo sem öllum meginatriðum það sem ég reiknaði með að hv. þingmaður myndi segja. Og ég bara vil nota tækifærið og fagna því og vona að við förum saman í þá vinnu að koma kerfinu og eftirlitskerfinu í megrun sem sem fleiri hafa gott af en Miðflokksmenn þessa dagana. En það engin spurning til viðbótar. Ég vildi bara fagna því sem kom fram hjá hv. þingmanni og vona að það sé hægt að vinna þetta starf, þetta mikilvæga starf, hvað það varðar að draga úr kostnaði kerfisins, eftirlitskerfisins fyrir fyrirtæki út á landi, draga úr þeim kostnaði þannig að menn geti varið tíma og orku í uppbyggilegri hluti, þó ég sé auðvitað ekki að tala fyrir því að allt eftirlit verði látið sigla lönd og leið, þá held ég að við séum komin á þann stað í dag að við erum löngu komin út úr balans í þessum efnum. Skal hv. þingmaður að svara öðru sinni? Já, svo er. Hv. þingmaður Óli Björn Kárason, 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, samsvarar eða svarar andsvari. Herra forseti, ég ætla nú kannski ekki að svara, ég ætla að bæta þess við. Bara ein byggðastefna sem gæti nú virkað. Listur og menning skiptir okkur miklu. Það er bara krydd lífsins. En hvernig við stöndum á stuðningi við listir og menningu er nú kannski ekki alveg með þeim hætti sem við ættum að gera. Við ættum til dæmis að hugleiða það að minnst ákvæmst með að við úttekt sem var gerð af fréttatímanum að þá voru listamannalaun árið 2013. Nær eingöngu bundið við listamenn sem voru hér í 101. Ef það hefði verið farið eftir höfðatölu, þá hefði 6 sinnum meira farið til listamanna út á landi, heldur en gerði í raun. 6 sinnum hærri fjárhæð. Upp undir 200 milljónir í staðinn fyrir nokkra tíð. Og ég segi, heyrðu, eigum þó ekki að breyta fyrirkomulag við úthlutun listamannalauna ef við erum sammála það, við viljum styðja við listir og menningu. Ég er einn þeirra. Og við skulum bara færa ákvörðunina listamannalaunin heim í hérað. Að lofa íbúum hvers byggðarlags að taka ákvörðun það, til dæmis þegar það skilar skattskýrslunni sinni, með hvaða hætti það vilji verja þeim fjármunum sem eyrnamerktir eru til listar og menningar. Ég hygg að margir myndu nú velja kannski myndlistamanninn í sinni heimabyggð, leikfélagið og svo framvegis. Ætli að þetta yrði nú ekki bara töluverð góð stefna til að jafna munin og gera svona eftirsóknarverðara að búa í hinum dreifðu byggðum, yrði svona meira krydd í lífið. Ég held að við ættum að vinna kannski að þessari hugmynd og við getum þróað hana áfram saman. Hv. þingmaður Bergþór Ólason sem kinkar hér kolli, þakka þér kærlega fyrir. Þá er þessum andsvörum lokið og til máls tekur 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, hér ræðum við byggðaáætlun.
Það er að segja tillögu til þingsályktunar stefnumótandi byggðaáætlun til 7 ára. Þá fyrstu sem er fjallað eftir að ný lög opinber fjármál tóku gildi og þau fyrstu sem hefur þar með bein tengsl við fjármálaáætlun sem til vinnslu samhliða. Og mér hefur fundist það mjög ánægjulegt að sjá mörg þeirra verkefna sem hér eru í byggðaáætluninni jafnframt sýnileg í fjármálaáætluninni. Og annars staðar þar sem verkefnin ekki beint sýnileg augljóst að gert ráð fyrir þeim. Byggðamál eru jú öll þau viðfangsefni sem hafa áhrif á lífsgæði og samkeppnishæfni landshluta, svo sem búsetu, atvinnu og nýsköpun. Þau snúa að eflingu samfélaga, eflingu félagsauðs, atvinnulífs, menntunar, menningar, velferðarmála, samgangna og fjarskipta. Og fyrir mér snúa þau svona í stuttu máli jafnrétti til búsetu, val hvar fólk sér stað, hvort sem það er í borg, þéttbýli eða í strjálbýli, og síðan samkeppnishæfni samfélaga, sveitarfélaga eða landshluta. Og stjórnvöld hafa mikil áhrif á þessa þætti með aðgerðum eða aðgerðaleysi í uppbyggingu innviða. Það er þess vegna mjög mikilvægt að allar þær ákvarðanir sem við tökum úthlutun fjármagns séu alltaf speglaðar í þeirri byggðaáætlun sem er í gildi hverju sinni. Og eins og einhverjir hv. þingmenn sem hér hafa tekið þátt í umræðunni hafa nefnt, að flest þau frumvörp sem við fjöllum að við metum jafnframt hvaða áhrif þau hafa á byggðaþróun. Í þessari tillögu sem við ræðum hér eru yfir 50 aðgerðir. Það eru margar aðgerðir sem ég hef lengi haft áhuga á eða hafa verið mér hjartans mál og ég ætla nú bara að koma hér inn á nokkrar þeirra. Fyrst langar mig að ræða rannsóknir og vísindastarf, eflingu rannsókna og vísindastarfsemi. Þar er verið að leggja áherslu á að tengja betur saman svæðisbundna sérstöðu samfélags, atvinnulífs og eða náttúru, stuðla að faglegum tengslum milli háskóla og rannsóknastofnana og fyrirtækja á hverju svæði. Þetta er lykilatriði í svo mörgu sambandi, í nýsköpun í atvinnulífinu, í uppbyggingu og hefur tengingu við uppbyggingu og aðgang að háskólanámi land allt, og í þessu sambandi er mjög mikilvægt að beita samkeppnissjóðum þannig að þeir taki mið af akkúrat þessu markmiði við mótun áhersla í sínu starfi hverju sinni. Þessi aðgerð tengir svo aftur aðgerðum nýsköpun í matvælaiðnaði og aðgangi að háskólanámi. Næst langar mig að nefna aðeins nærþjónustu við innflytjendur, sem er auðvitað mjög mikilvæg og nú kallar atvinnulífið á mikið af nýju fólki og hér hefur flust margt fólk til landsins á síðustu mánuðum og ég sé í mínu umhverfi að það er mikið af ungu fólki frá Austur-Evrópu sem er mjög tilbúið að læra, bíður spennt eftir að læra íslensku og læra á samfélagið, og þess vegna er aðgerðin sem þarna er nefnd, íslenskukennsla í heimabyggð, afskaplega mikilvæg. Og ég þekki dæmi þess að það sem er úthlutað í gegnum Rannís til íslenskukennslu fullorðinna mun ekki duga nema út vorunina í ákveðnum landshlutum. Þannig að þarna þurfum við aðeins að horfa á hvernig við getum fylgt þessu markmiði eftir. Það var nokkrir, bæði þessari umræðu og umræðunni hér á undan, stoppað við aðgerð bújarðir í eigu ríkisins. Það er að gerð verði eigendastefna fyrir bújarðir í eigu ríkisins og þetta skiptir auðvitað mjög miklu máli bæði við uppbyggingu
í landbúnaði varðandi náttúruvernd og nýtingu lands til að binda kolefni og til að endurheimta landgæða og hlýtur að tengjast því hvernig við nýtum landið við mótun byggðar og eins og var nú komið fram inn á hér í umræðinu innviðaáætlunina áðan, þá skiptir auðvitað máli að við höfum stefnu ekki bara varðandi landnýtingu á landi í eigu ríkisins, heldur líka hverjir geta átt land, því að land sem er í eigu aðila sem ekki hefur þar neina starfsemi, það nýtist auðvitað ekki samfélaginu, hefur ekki áhrif á atvinnulíf þar. Ein aðgerð sem ég langaði að nefna hér er að endurgreiðslukerfi námslána verði nýtt til að hvetja fólk til að setjast að á landsbyggðinni, sérstaklega á þeim fagsviðum þar sem skortur er á fólki, og það er mjög mikilvægt verkefni sem hefur reynst vel í nágrannalöndum okkar. Síðan eru nokkrar aðgerðir sem tengjast flugi sem almenningssamgöngur, jöfnun á aðstöðumun á flugvöllum, millilandaflugvöllum, opnun fleiri flughliða eða gátta inn í landið með því að fylgja eftir flugþróunarsjóði sem tók til starfa fyrir ári síðan, og síðan áfangastaðaáætlanir sem mig langar að gera sérstaklega umtalsefni, sem kynning og innleiðing áfangastaðaáætlana sem er í heildstætt ferli þar sem litið er til skipulags og samhæfingar í þróun og stýringu allra þeirra þátta sem geta haft áhrif á upplifun ferðamanna á viðkomandi landsvæði. Þar með talið þarfir gesta, heimamanna, fyrirtækja og umhverfis. Þarna hafa markaðsstofur landshlutanna verið að vinna sameiginlega að því að stýra uppbyggingu og þróun svæða og skilgreina hlutverk hagsmunaaðila. Það er gert ráð fyrir að gerð áætlananna ljúki í vor og þær verði kynntar í landshlutum og gerðar aðgengilegar öllum haghöfum. Og þessum áætlunum þarf síðan að fylgja eftir með markaðsstarfi, og þá kannski kemur svolítið að samhæfingarhlutverki okkar hér í þinginu að þessum áætlunum verði fylgt eftir við höfum 2 frumvörp til umfjöllunar, annars vegar ferðamálastofu og hins vegar Íslandsstofu, en markaðsstofur landshlutanna hafa unnið að þessum áætlunum í samstarfi við þær, og það er mjög mikilvægt að við þær lagabreytingar sem fyrirhugaðar eru að þá verði þessu markmiði vel fylgt eftir. Í áætluninni eru svo mjög mikilvæg verkefni sem tengjast betri orkunýtingu og betra aðgangi af raforku land allt. Varmadæluvæðing er eitt af þeim verkefnum sem ég veit að víða í strjálbýlinu er horft til þess hvaða leið, fólk er farið að bíða eftir því hvert það getur snúið sér til þess að fylgja þessu verkefni eftir, því að þarna er hægt að ná fram verulegu sparnaði fyrir fyrirtæki og einstaklinga. En ég hlakka til að fá að kynna mér þessi verkefni betur í vinnu umhverfis- og samgöngunefndar og vinna með þessa áætlun og sjá hvernig og fá enn betri upplýsingar þá mælikvarða og mælikvarða sem á að leggja verkefnin og það samráð sem liggur þarna að baki. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson.
Virðulegi forseti. Ég vil þakka þingmanninum fyrir ágæta ræðu og getum við verið sammála margt sem þarf að gera í byggðamálum. Mestu skiptir held ég nú orðið að það sé einhver svona miðlæg, sentral, orðað þannig, hugsun. Ég persónulega hef viljað sjá byggðamálin staðsett í forsætisráðuneytinu og talað á þeim nótum, meðal annars með að sá málaflokkur heyrði undir mig sem ráðherra. Ástæðan fyrir því að það er mikilvægt að það sé einhver sem horfir á þetta miðlægt, hæfir yfirsýn yfir allt og getur tengt allar þræði saman og það er fyrst og fremst forsætisráðuneytið sem getur það. En ég kom ekki hingað upp til að ræða það við hv. þingmann. Þingmaðurinn sagði í sínu ræðu, heyrði ég rétt, að það er gaman að sjá hve margar hugmyndir eða margar tillögur væru fjármagnaðar í nýrri fjármálaáætlun. Nú er það þannig að byggðaáætlun og fjármálaáætlun ná nánast yfir sama tímabil. Og ég velti því upp og spyr því hv. þingmann hvort það sé ekki eitthvað undarlegt að vera að leggja fram fjármálaáætlun sem nær yfir svipað tímabil eða nánast það sama og byggðaáætlunin og verkefnin séu ekki fjármögnuð. Við hljótum velta fyrir okkur hvað þá mörg verkefni er ófjármögnuð í byggðaáætluninni og hvers vegna þau finna sér ekki þá stað, hvort þau finna þeim ekki stað í fjármálaáætlun. Og ég spyr hv. þingmann hvort þetta hafi verið rætt í stjórnarflokkunum að laga þetta eða þá og kalla þá eftir líka hennar skoðun á því hvort það sé eðlilegt að leggja fram þessar tvær áætlanir þar sem að önnur rauninni speglar hina eða á að taka mið af hinni en gera það ekki. Og svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni andsvarið. Eins og þingmaðurinn þekkir þá er fjármálaáætlun ekki þannig sett fram að hægt sé að rekja hana alveg niður á einstöku verkefni, en það er þó ótrúlega víða hægt akkúrat með þessi verkefni, til dæmis öll verkefnin sem snúa að orkumálunum. Önnur verkefni lít ég þannig á að séu fjármögnuð í áætluninni þó þú getur ekki rakið akkúrat niður á þau lið fyrir lið vegna þess að þá eftir að deila út á málaflokkana nokkuð víða. En auðvitað eru þannig og ég leyfi mér alveg að ég nefndi þarna eitt verkefni sem ég veit að er ekki fjármagnað en það er í rauninni kannski smávægilegir peningar í heildarmyndinni þannig að það er bara spurning að fylgja því eftir. En auðvitað er það hluti af vinnu nefndarinnar síðan að ganga betur eftir því akkúrat hvert og eitt verkefni liggur í fjármálaáætluninni. En eins og gerði grein fyrir því hér í greinargerðinni með frumvarpinu þá sé ég ekki annað en þarna sé fjármagn sem að fylgir heildarramminn sé fjármagnaður. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég geri ráð fyrir að hvora tveggja fjármálaáætlun og byggðaáætlun hafi verið vel og vandlega kynnt í stjórnarflokkunum og ég ætla það bara einfaldlega að spyrja hv. þingmann, er það þannig að byggðaáætlun er full fjármögnuð í fjármálaáætlun? Svarar andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, já, hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson, ég lít þannig á að hún sé full fjármögnuð. En hins vegar lít ég þannig á líka að það er til hlutverk nefndarinnar að ganga eftir því, að fylgja því eftir. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Herra forseti, það líður nú hratt að lokum þessa fyrri hluta umræðu tillögu til þingsályktunar stefnumótun í byggðaáætlun fyrir árið 2018 til 2024. Þetta er metnaðarfull áætlun. Það er bjart yfir þessari áætlun og það er vorhugur í hæstv. Ráðherra sem leggur þessa tillögu fram núna í blábyrjun sumars, sumardagurinn 1. á fimmtudaginn. Markið er sett hátt. Það á að jafna aðgengi að þjónustu, jafna tækifæri til atvinnu og stuðla að sjálfbærri þróun byggða allt land, svo eitthvað sé nefnt, og landið allt á að verða í blómlegri byggð. Og Ísland á að vera í fararbroddi með nútíma innviði, framsækna þjónustu, verðmætasköpun, jöfn lífsgæði
og öflug sveitarfélög. Þetta eru góðar fréttir. Þetta er góður tónn í þessu. Og við eigum að leggjast á eitt það að þetta verði að veruleika, að þetta verði ekki orðin tóm. Það er í valdi okkar, Alþingis, að leggja okkar lóð á vogarskálarnar. Í þessari áætlun er víða komið við. Og háttvirtir þingmenn hafa talað hér í kvöld af þekkingu, reynslu og innsæi málefni landsbyggðar og það er bara vel. Það á að bæta þjónustu á flestum sviðum og það á að bæta aðgengi að grunnþjónustunni, það á að jafna orkukostnað fyrir landsmenn, það á að efla menntun út á landi og börn og ungmenni eiga að fá aðgang að menningu og listum óháð efnahag og staðsetningu. Og þetta er háleitt markmið. Ég ætla að drepa niður fæti í málaflokki sem mér er nú hugleikinn, sem eru velferðar- og heilbrigðismál, en í áætlunum segir að heilbrigðis- og velferðaráætlanir fái þinglega meðferð sem opinberar áætlanir. Þetta er mjög mikilvægt atriði og vonandi næst það í gegn að marka heilbrigðismálum, velferðarmálunum aukinn sess og marka stefnu þessi mál fyrir alla landsmenn. Eftir hefur verið lýst, þessa söknum við og ég held að í þessu felist mikil tækifæri fyrir alla okkar landsmenn. Háttvirtir þingmenn sem hér hafa talað í kvöld hafa talsvert rætt uppsetningu á þessari áætlun og sýnst sitt hverjum. Mér finnst ánægjulegt að sjá að menn hafa hér uppi viðleitni til þess að setja verðmiða á þjónustuna, hvernig menn ætla að framkvæma þetta, en það er ekki í öllum tilvikum, það er í nokkrum tilvikum og eins og Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, háttvirtur þingmaður, kom inn á, þá er kannski svona innra misræmi í uppsetningunni. En við tökum viljan fyrir verkið, við viljum landsbyggðinni það besta og nú leggjumst við á árarnar. Varðandi heilbrigðisþjónustuna þá er tæpt hér á fjarheilbrigðisþjónustu að við förum að nýta okkur aukna tækni í samskiptum og í þennan málaflokk á að verja 140 milljónum, en það er ekki gott að átta sig á því hvort að þetta er svo heildarfjárhæð sem í málaflokkin á að fara á þessu tímabili eða hvort þetta er stofnkostnaður. Ef þetta er stofnkostnaður þá er það svo sem vel. Þetta dugar fyrir þessum tæknilega búnaði í landsfjórðungana. Varðandi menntun heilbrigðisstarfsmanna þá er hér gefið undir fótinn með að mennta lækna til þess að starfa sérstaklega út á landsbyggðinni. Þetta er ekki ný hugmynd. Hún hefur verið í umræðunni í sennilega 2 áratugi og það er svo sem vel. Við þurfum bara að raungera þessar áætlanir. Þetta á ekki bara við lækna, þetta á við aðrar heilbrigðisstéttir líka og ég þreytist ekki á að nefna hið mikilvæga hlutverk sem að hjúkrunarfræðingar hafa á landsbyggðinni. Þær eru iðulegast límið í þjónustunni vítt og breitt landið og við þurfum að gera þeim kleift að takast á við aukna ábyrgð víða út á landi, því að það er ekki útlit fyrir það að við getum fjölgað heilsugæslulæknum eða horfið frá því fyrirkomulagi sem að við höfum kannski alist upp við. Háttvirtir þingmenn Karl Gauti Hjaltason meðal annars hefur gerð að umtalsefni fæðingarþjónustuna og þær breytingar sem eiga sér stað varðandi þá þætti og ég tek svo sem undir viðhorf hæstvirts ráðherra. Við gerum orðið miklar kröfur til mæðraverndar og fæðingarþjónustunar eins og annarar heilbrigðisþjónustu. Fólk á landsbyggðinni gerir ekki síðri kröfur til öruggrar heilbrigðisþjónustu en aðrir landsmenn. Þekking á þáttum mannlífsins sem lúta að heilbrigðisþjónustu og mannslíkamanum og raunar bæði líkamannum til líkama og sálar, skulum við segja. Hún hefur aukist og við erum í allt annarri stöðum fyrir 2-3 áratugum.
Það sem að kannski gerir þennan mismun eða þetta ójafnvægi hvað áþreifanlegast út á landi þetta þegar konur þurfa að fæða sín börn fjarri heimabyggð. Þá fer öll tilveran úr skorðum og fólk þarf að taka sig upp og flytjast búferlum, kannski svo vikum skipti í annan landsfjórðung. Og það þá oft bæði barn eða börn sem fylgja og jafnvel maki. Hér tæpt á því að þetta verði reglur það hvernig ber að styrkja fjölskyldur sem búa við þetta hlutskipti og það vel og það þarf að raungera. Það ekki gert og það í skötulíki í dag. Sömuleiðis tekið hér á geðheilbrigðisþjónustunni sem hefur verið mjög til umræðu að undanförnu og hér það fært í orð að við ætlum að setja upp geðheilbrigðisteymi allt land og það mjög vel og endurspeglar auknar áherslur í geðheilbrigðisþjónustunni, sálfræðiþjónustunni og það á að ná til allra aldurshópa, allt frá börnum og til eldra fólks, ungs fólks í bæði framhaldsskólum og háskólum og fólk sem býr við þroskahömlun, fólk með áfengis- og vímuvanda, svo eitthvað sé nefnt og það gert ráð fyrir því að það verði komin geðheilbrigðisteymi í alla landsfjórðunga árið 2019. Sömuleiðis á að efla sérfræðilæknisþjónustuna út á land og það þarf að skilgreina það með skýrum hætti og við höfum auðvitað miklar væntingar til þess að ný heilbrigðisstefna taki á þessu og kostnaðargreini því að við þurfum á lykil heilbrigðisstofnunum að halda í öllum landsfjórðungum. Það ekki nóg að lýsa því yfir í orði, það þarf að gera þeim kleift að starfa á eðlilegum forsendum í öllum þessum landsfjórðungum. Menn hafa tæpt dálítið á því í kvöld, háttvirtir þingmenn, að flytja til störf og rætt störf án staðsetningar og það nú eitt af markmiðum þessari ríkisstjórnar og það tiltekið í stjórnarsáttmála að fjölga þessum möguleikum. Ég get ekki tekið undir það með háttvirtum þingmanni Vilhjálmi Árnasyni að það sé hin hefðbundnu störf sem að skjóti fyrst og fremst rótum og fótum undir byggð í landinu. Það verður að viðurkennast og reynslan sýnir það að opinber störf eru kjölfesta víða út á landi og þau skapa fjölbreytileikann. Því það nú svo að báðir fjölskyldumeðlimir, bæði maður og kona í flestum tilvikum, eru orðnir sérhæfðir starfsmenn og vilja störf við hæfi. Samgöngumál hafa líka verið rædd og ég óþreytandi að nefna það að við þurfum að búa til einhvern farveg fyrir ferðamenn inn í þetta land aðra en bara þjóðvegina. Við þurfum að huga að því að efla flugsamgöngur frá fleiri stöðum en bara Reykjavík eða Keflavík, í minna mæli Egilsstaðir og Akureyri. Við þurfum að fara að hugsa fyrir góðum flugvelli til dæmis í Norðvesturkjördæmi á miðsvæði Vestfjarða. Það verður hugsanlega hægt á þriðja áratug þessarar aldar. Herra forseti, ég búinn með minn tíma og þakka fyrir þessar góðu umræður og vonast til þess að fá að taka þátt í seinni umræðu. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, veitir andsvar. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Guðjóni Brjánssyni fyrir ræðuna. Þingmaðurinn kunnugur víða á landsbyggðinni eins og margir hv. þingmenn vita og hefur líkt og undirritaður starfað í heilbrigðisþjónustu víða land.
Mig langar að ræða aðeins við þingmanninn hvort hann sjái flöt á því að nota tæki eins og byggðaáætlun, ef við köllum byggðaáætlun tæki, að nota hana með aðeins markvissari hætti til þess að taka á heilbrigðisþjónustu í landsbyggðunum, til að mynda með þeim hætti að nota byggðaáætlun bæði til þess að efla menntun heilbrigðisstétta, til að tryggja að heilbrigðisstéttir séu tilbúnar til þess að koma út á land, annaðhvort með einhvers konar ívilnunum eða með einhvers konar hlunnindum eða þess háttar, og hvort að þingmaðurinn sjái flöt á því, og til dæmis þá hvort að heilbrigðis- og menntamálaráðuneytið þá í sameiningu gætu staðið að því að tryggja það að til að mynda stöður námslækna í segjum eins og heilsugæslu eða í öðrum greinum heilbrigðisþjónustu gætu í meira mæli verið settar niður út á landi heldur en í dag er. Sjötti þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjónas Brjánsson svarar andsvari. Frú forseti. Ég þakka þessa fyrirspurn. Ég held að við höfum mýgur út af ónotuðum tækifærum þarna. Mín reynsla er svo að ungt fólk er reiðubúið að flytja út á land, þá er það starfið hæfi, því að þar blómstrar heldur betur menningin og fjölskrúð út mannlíf. Það sem fólk gerir þetta kröfu til er að það sé bæði sköpuð tiltrú á störfin og það séu verkefni við hæfi og það sé stöðugleiki. Því hefur ekki verið að heilsa víða út á landi, þar hafa stofnanir barist í bökkum og við höfum ekki haft neina afgerandi stefnu það hvert heilbrigðisþjónustuna, hvert hún, í hvaða áttir hún er að fara. Er hún öll að fara til Reykjavíkur eða verður bara vísir að henni eftir út á landi? Þetta held ég að sé mjög mikilvægt. Og víða út á landi þá fá heilbrigðisstarfsmenn að glíma við öðruvísi verkefni, fjölbreyttari verkefni en á stórum vinnustöðum á höfuðborgarsvæðinu. Ég held að þarna séu tvímælalaust tækifæri og eftir því sem að fólk dvelur lengri tíma út á landi þá eru aukast líkurnar á því að fólk velji sér þar samastað til langframa. Ég held að það væri hægt að liðka til með einhverjum ívilnunum en ég tel að þær kannski ætti að vera tímabundnar en jafnræði eigið það ríkja á sem flestum sviðum. Það eru ákveðin kostnaður sem að íbúar út á landi búa við sem hér höfum ekki, en það er líka að nokkru leyti hagkvæmara. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson veitir andsvar öðru sinni. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og hans svona innleiðingu að kannski svarinu spurningunni sem kom kannski ekki alveg eins og ég bað hann það er að segja svona ræða þetta svolítið byggðaáætlunin er svolítið mikið byggð upp á að segja verkefnum sem einstakra ráðuneyta eða sem heyra undir verkefni einstakra ráðuneyta. Þó að auðvitað sé það einn ráðherra sem að leggur hana fram að það sem ég er að velta fyrir mér er hvort að þarna væru ekki kannski mjög margir fletir á samstarfsverkefnum á milli ráðuneyta. Til að mynda eins og ég nefndi heilbrigðisráðuneyti, menntamálaráðuneyti, jafnvel samgönguráðuneyti, eða að segja samgöngu-sveitarstjórnarráðuneyti. Vegna þess að það er hárrétt eins og kom fram í máli þingmannsins að það er verulegur munur á því í dag hvaða aðgengi íbúar þessa lands hafa að til að mynda sérfræðiþjónustu. En ég veit að ég og hv. þingmaður eru hins vegar algjörlega sammála það að sérfræðiþjónustu út á landi er ekki lykillinn að heilbrigðisþjónustunni þar. Lykillinn að heilbrigðisþjónustunni út á landi er góð heilsugæsla og góð grunnþjónusta. Og þar eru
Það er þar sem að skiptir langmestu máli að fólk geti gengið að því vísu að þegar það þarf á læknisþjónustu að halda, að þá sé hún aðgengileg í heimahéraði, jafnvel þó að þjónustan í heimahéraði geti ekki klárað allt málið, að hún geti þá minnst okkur greint og skipulagt og séð viðkomandi íbúa fyrir því að hann fái þá þjónustu og meðferð sem hann væntir og sem hann á í raun rétt á samkvæmt þeim lögum sem gilda heilbrigðisþjónustu á Íslandi. Hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson svarar andsvari síðara sinni. Frú forseti, já, það eru fjölmörg atriði sem þurfa að falla saman til þess að vel takist til. Við þekkjum þetta vísi að samstarfsverkefnum ráðuneyta á landsbyggðinni og sem ég veit að hv. þingmaður þekkir líka til, það varðar menntun heilbrigðisstarfsfólks og það hefur verið ánægjulegt. Einn veigamikill þáttur í þessu, eins og við höfum rætt eru samgöngur, að fólk hafi öruggar tryggar samgöngur, veigri sér ekki við því að búa út á landi vegna þess að það teflt langa tíð. Það líka óöryggi sem fylgir því að þurfa að fara langan veg til þess að sækja sér heilbrigðisþjónustu. Við höfum ekki rætt ýkja mikið sjúkraflutninga í kvöld, sjúkraflug, sem lykil þáttur, eins og við þekkjum til á Vestfjörðum, Austurlandi. Þetta eru atriði sem þarf að huga að, en þessi áætlun, svo maður slá henni botninn í umræðunum hana, hún af hinu góða og ég óska hæstv. Ráðherra til hamingju með að hafa lagt hana hér fram í kvöld og hér ætla menn að ganga inn í ljósið og hafa mikinn metnað til þess að gera vel og þess óskað að hún gangi öll fram, því það verður ekki séð að stóru munurinn verði á Íslandi og himnaríki ef að megin markmiðin með þessu nást. Næstu tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, hér ræðum við tillögu til þingsályktunar um stefnumótandi byggðaáætlun fyrir árin 2018–2024. Ég byrja á að þakka hv. þingmanni hér undan fyrir góð orð í sólarljósi eða ljósi. Við göngum öll inn í ljósi í þessu máli. Þetta mjög gott plagg. Búin að vera að fara í gegnum þetta í dag og það mjög margt jákvætt í plagginu og margt gott sem hægt að byggja á til framtíðar. Það svona grundvallaratriði þegar ég að hugsa byggðamál sem ég finnst vert að hafa í stóru myndinni. Þurfum að meta árangur, hvernig gengur í byggðamálunum og annað, og ég held að ætti að vera eitt af þessum markmiðum sem við viljum sjá til framtíðar húsnæðisverð á landsbyggðinni, byggingarkostnaður og markaðsverð. Það mín tilfinning að við séum farin að ná árangur vítt og breitt landið þegar hægt að fara í nýbyggingar á viðkomandi svæðum, að við séum búin að byggja svæðin það sterkt upp efnahagslega og allt sem þarf til að það sé mögulegt að byggja nýtt húsnæði. Og það finnst mér ekki að vera bara eitt af markmiðum í áætlunum þegar að meta hvernig gengur varðandi húsnæðismarkaðinn og annað, að sjá hvernig við nálgumst þessu. Það ekkert endilega flókið að finna út úr því hvernig þessi hlutföll þróast. Það tiltölulega nákvæm tölfræði til og mér hefði mikinn áhuga að sjá þetta metið með þessum hætti. Ég ætla að fara nokkra punkta í plagginu og blaðsíðu 17 í kafla C4 talað höfuðborgarstefnu og með leyfi forseta vil ég vitna í verkefnismarkmiði þar sem stendur að mótuð verði höfuðborgarstefna sem skilgreinir hlutverk Reykjavíkurborgar sem höfuðborgar allra landsmanna, réttindi og skyldur borgarinnar sem höfuðborgar Íslands og stuðli að aukinni samkeppnishæfni höfuðborgarsvæðisins og landsins alls. Það mjög jákvætt að þetta skuli verið tekið upp hér. Undanfarin ár hefur þetta ekki verið svona hátt í metunum, finnst mér, hjá þeim sem stjórna
í Reykjavíkurborg að ræða höfuðborgarhlutverkið og höfuðborgarstefnu og slíkt. Þannig að þetta er mjög jákvætt að það skuli vera tekið á þessu hér. Það verður spennandi að sjá hvernig þessi vinna vindur fram á næstu misserum varðandi þessa hluti. Það er núna síðustu 2 ár í fyrsta skipti, minnst að í ykkur 4-5 áratugi, þar sem að það fjölga meira á landsbyggðinni heldur en á höfuðborgarsvæðinu. Þetta er algjörlega nýtt, það sem er að gerast núna síðustu 2 ára miðað við ykkur 40-50 ára á undan. Og afvaki þeirra hluta sé ferðaþjónustan og þessi gríðarlega innspýting sem hefur komið vítt og breitt inn í landið og líka á höfuðborginni víðsvegar, á landsbyggðinni víðsvegar, og haft gríðarlega áhrif á uppbyggingu mismunandi landsvæða. Og ég held að við verðum að halda áfram á sömu braut og það eru gríðarlegir möguleikar í þessu gagnvart ferðaþjónustunni. Og það er komið inn á vítt og breitt eða nokkra punkta í byggðaáætluninni í plagginu sem kemur aðstöðumunni millilandaflugvalla og uppbyggingu þeirra. Við skulum hafa það í huga að það er búið að byggja upp Keflavíkurflugvöll í ykkur 60-70 ár og markaðssetja sem slíkan og hann varð sjálfbær flugvöllur fyrir 5-6 árum. Það er ekki lengra síðan og við getum alveg farið í þessa vegferð með aðra flugvölli. Það tekur bara sinn tíma að byggja þetta upp. En þetta eru gríðarlega mikilvæg atriði og hafa gríðarlega áhrif á stór svæði í kringum flugvöllina að þetta gangi eftir og þessi aðstöðumunur verið jafnaður á milli flugvallana. Það er síðan talað sérstaklega flughlið inn í landið, fjölgun þeirra, og það er verið að tala Akureyrarflugvöll og Egilsstaðaflugvöll og flugþróunarsjóðinn sem er ákaflega mikilvægur og hefur núna sannað sig á undanförnum árum frá hann tók, eða hófu rekstur núna fyrir 2-3 árum og hefur sannað sig mjög vel á Akureyri eins og við sjáum með flugi Superbreak og þá miklu breytingar og hröðu breytingar sem eru að verða í flugi þeirra. Þeir voru með 14 ferðir í vetur en eru stefna minnst á okkur 30 ferðir næsta vetur. Þannig að þetta er að byrja og hefur gríðarlega áhrif á svona lágan ferðaþjónustunnar á Norðurlandi. Síðan er komið á í plagginu góða og það sem er talað í kafla C12 kynningu og innleiðingu áfangastaða áætlana. Með leyfi forseta á ensku þá held ég sé kallað Destination Management Planning. Þetta er gríðarlega mikilvægt þegar við erum að horfa til framtíðar núna þegar við erum fann að sjá að það eru mikið álag vítt og breytt á ferðamannastöðum, sérstaklega á suðvesturhorninu og með suðurströndinni og við að koma að þolmörkum þar, að menn fara að huga því að byggja með markvissara hætti upp nýja staði og áfangastaði. Við höfum mikið af fallegum stöðum til að byggja upp. Geysir og Gullfoss, þetta er markaðssetning sem hefur staðið yfir í 60 ár. Þetta féll ekkert ofan af. Það er búið að vinna í þessu frá ca. 1960 að byggja upp þessu áfangastaði. Þannig að þetta er mjög mikilvægt plagg. Þannig að mér finnst margt jákvætt í þessari stefnumótandi byggðaáætlun varðandi hvernig menn ætla að taka á þessum þáttum og að hugsa í stóru myndinni. Varðandi raforkuflutningana og þrífösun rafmagns þá er tekið á þeim þáttum í skýrslunni og er mjög stórt og mikilvægt mál á þeim svæðum þar sem menn búa alls ekki við þrífösun rafmagns í dag og sýnist vera allar og góða forsendur fyrir því að menn geti tekið á þessu með sérverkefni eins og mann gerði með ljósleiðara verkefnið sem hefur margótt komið fram hérna í kvöld í umræðinni. Við eigum og getum farið að skoða einhverja svipaða möguleika samt í þrífösun rafmagns. Hitt stóra málið, eða eitt af þessu stóru stærstu málum, er flutningskerfi síðan raforku eða megin flutningskerfi raforku og aukið orkuöryggi. Það voru að tala þennan megin flutning á raforku þess að almennt við tölum byggðalínuna og síðan dreifingin sveitirnar. Og við erum í miklu átaki í dreifingunni og nú er verið að setja niður strengi vítt og breitt á landi og þessu ferli á að vera lokið, ég man rétt 2035-2036.
En stóra verkefni núna er að tryggja þessa meginflutningsorkukerfið. Og er kannski eitt af svona annað, og eins og fyrir á Norðurlandi, Suðurnesjum og Vestfjörðum er þetta algjört lykilverkefni að koma þessu í eitthvert stand. Þannig að menn geti búið við svipað raforkuöryggi og hér á höfuðborgarsvæðinu. Ég vil líka nota tækifærið hér í minni ræðu að ég vil líka að séu skoðaðir, þó að sé kannski ekki í þessari skýrslu eða þessari þingsályktunartillögu, að skoða frekari leiðir og tengingar til dæmis Kjalveg, sem ég tel hafa ekki allt of litla umræðu í samfélaginu en er gríðarlegt hagsmunamál fyrir stór landsvæði og getur umbreytt land vítt eins og Norðvesturlandi geti haft gríðarleg áhrif og fleiri stöðum. Við höfum líka talað hér í þinginu almenningssamgöngur í lofti, innanlandsflugið, skosku leiðina, sem ég bind miklar vonir að verði tekin eitthvað góð skref í á næstu misserum og menn fara að hugsa innanlandsflugið sem almenningssamgöngur. Það er fyrir landsvæði eins og Vestfirði og Austfirði, ég hef heyrt á Austfirðingum að þetta sé það með þeim stærstu málum sem eru þar í samfélaginu í umræðu og menn líta mjög til að þetta takist nú allt að koma einhverju svona skikki á þessi mál varðandi innanlandsflugið. Þegar ég hef áður rætt í fjárlaganefnd varðandi einmitt hvort við getum mögulega skoða fjárlögin, ríkisfjármálaáætlunina og það sem við erum að gera, fjármálastefnu og annað, með byggðargleraugunum, að við förum að meta eins og menn hafa verið að skoða ýmsa einstaka þætti í jafnréttismál og kynja fjárlagagerð og slíka hluti, þá finnst mér alveg vera til skoðunar að menn skoði þessa byggðargleraugu eða taki byggðargleraugun upp á ríkisfjármálaáætlunina. Betri dreifing, síðan sé rétt í lokin, tíminn er að búinn, að við eigum gríðarlega möguleika í því að gera allt Ísland allt árið að raunverulegu verkefni, þannig að við höfum ferðað með vítt og breitt landið yfir allt árið og stuðlum þar með að þjóðhagslegum ábata og bætum framleiðni í samfélaginu sem tengist ferðaþjónustunni. Og eins og ég er búinn að koma inn á hérna, það tel ég bara eitt af þessum stærstu verkefnum í byggðamálum okkar næstunni í uppbyggingu á því sviði. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson, veitir andsvar. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum Njáli Trausta fyrir þessa ræðu. Njáll Trausti Friðbertsson, og hann kom inn á víða við í þessari byggðaáætlunar ræðu þingsályktunartillöguna. Mig langar að hjóða þarna eftir nokkrum punktum sem eru mjög stórir og þar og meðal varaflugvelli og uppbyggingu þeirra. Nú er það, við höfum talað að fjölga gáttum inn í landið og þétta öryggisnet flugsamgangna og það er í gangi eða er inn í þinginu þingsályktunartillögu að bæta við varaflugvelli á Sauðárkrók, á Alexandersflugvelli. Sér þingmaðurinn þann flugvöll fyrir sig sem varaflugvöll og myndi það ekki koma sér vel til þess að auka öryggi flugvalla og uppbyggingu flugs innanlands og jafnt erlendis frá og eins í sambandi við þrífösun rafmagns og þingmaðurinn kom inn á það að fara svipaða leið og í sambandi við ljósleiðaravæðinguna, fara þá leið. Ég man eftir því þegar ég vann í þessum geira fyrir einhverjum 30 eða 40 árum síðan, að þá var verið að tala þrífösun rafmagns í sveitum landsins og að það þyrfti að fara að hraða því og það var löngu fyrir daga ljósleiðarans. Þannig að einhvers staðar á leiðinni hefur ljósleiðarinn tekið fram úr þriggja fasa rafmagninu og sætir mikillar furðu í mínum huga.
Og síðan ætla ég að koma inn á það í seinni ræðu minni önnur mál. Byrja á þessu. Svarar andsvari hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti. Ég þakka fyrir andsvarið, hv. þingmanni fyrir andsvarið. Varðandi varaflugvöll í landinu og það sem að hv. þingmaður kemur inn varðandi Alexandersflugvöll, þá þetta er erfitt kannski að taka á mjög stuttum tíma en það þarf töluverða þjónustu og aðbúnað á flugvöllunum til þess að sé hægt að sinna svona þessu grunnfluginu. Það er talað bara starfsfólk, uppbyggingu á flughlöðum og halda öllu gangandi, moksturstækjum og alla uppsetningu sem þarf til. Það sem hefur skapað möguleika bæði á Akureyrarflugvelli og Egilsstaðaflugvelli að það geti sinnt millilandaflugi er það að það er töluvert mikið innanlandsflug í gangi og vellinir eru í töluverðri starfsemi. Þannig að það er eins og á Akureyrarflugvelli er það 70–100 manns sem að vinna á flugvellinum í ýmsum flugvirkjar og afgreiðslufólk og öll tæki og tól til staðar. Og svipað á Egilsstöðum að það er allt til staðar til að geta sinnt þessu frá grunni í dag. Það er heilmikið átak og við eigum kannski erfitt með að sinna þessu í dag bara með þessum 2 flugvöllum að gera það fullhæfa ásamt Reykjavíkurflugvelli til að standa sig sem við aðrar flugvellir. Já, og þessi 3 flugvellir hafa þennan aðbúnað í dag. Það þarf mikið átak til þess að ná Alexandersflugi upp í það að geta sinnt þessu með sama hætti. Nú er 40 sekúndur eftir þannig að ég ætla að taka aðeins með þríförsuna. Mína grunnsemd er að ljósleiðarinn, það er náttúrulega öll heimili sækja í hann. Þetta er svona þetta stóra mikla mál og haft gríðarlega, ég segi haft mikil áhrif bara á byggðaþróun í landinu undanfarið þegar það þessi ljósleiðara tengingi komin og menn hafa aðgengi hönnum. Þrífösun rafmagns, ég geti trúið að þetta sé kannski 3-falt verkefni í stærðargráðu fjárhagslega. Gruna með að sé, miðað við ljósleiðaradæmið eins og við verðum í fjárfestingunni. Og þá þurfum við að skoða það bara hvort við getum fundið einhverja sértæka leiðir til þess að geta fjármagnað slíka hlut og það væri mjög spennandi ef við sæjum þá þróun og myndum finna einhverja möguleika til þess að geta farið í það verkefni og fjármagna. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson, veitir andsvar á þessu. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum fyrir svarið og við getum kannski verið sammála það að Alexandersflugvöllur væri þá framtíðarmúsík í þessu máli vegna þess að það er sannlega mál að veðurskilyrði þar eru oft mjög góð til lendinga þegar þau eru annars staðar ekki góð á til dæmis eins og Akureyri eða á því svæði en þetta er gríðarlega mikið mál og ég veit að hv. þingmaður er vel inn í þessum flugvallarmálum þannig að ég tek mark á því sem að hann segir. Svo er það í sambandi við raforkuflutningskerfið, meginkerfið afhendingaröryggi raforku og þá kom þingmaðurinn inn á það að skoða sem er ekki inn í áætluninni að skoða frekar tengingu þá Kjalveg eða þá leið og ég geri mig grein fyrir því að það er ekki inn í stjórnarsáttmálanum að skoða það mál að svo stöddu en ég veit að hv. þingmaður hefur alveg skoðun á því og ég er alveg sammála honum í því að við þurfum að þora að taka þessa umræðu og hver þörfin er fyrir fólkið í landinu og þá sem þurfa að nota rafmagn í staðinn fyrir að einblína alltaf á eina hlið málsins sem er umhverfismál sem við þurfum samt sem áður að taka mark á líka og taka þá umræðu alvarlega. Þannig að það er í raun og veru engin spurning í sambandi við það. Ég bara tók eftir því að þingmaður kom inn á þetta í sinni ræðu og vil bara hnykkja á því að ég er alveg sammála honum á hvað það varðar. Svarar andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti. Það er gríðarlega mikilvægt í landinu séu varaflugvellir og við þurfum að styrkja þá og hafa það þeir þjóna mjög mismunandi hlutverkum, veðurfarslega
að hafa á dreifða yfir landið og fyrir ýmiss konar aðstæður sem komu upp. Varðandi meginflutningskerfi raforku, þetta kannski komið eitthvað verulega óskýrt frá mér áðan því ég var að tala um Kjöl, þá var ég að hugsa um bílaumferðina í Kjöl. Hins vegar er rétt hjá hv. þingmanni sem ég vonandi fæ tækifæri í þinginu að kynna betur síðar og ná svona almennum betri umræðu þá hugmynd. En varðandi meginflutningskerfi raforku og Sprengisand sem ég hef talað að menn eigi að hafa möguleikana þegar menn hugsa til lengri tíma með nýrri tækni og öðrum möguleikum að loka ekki á að það verði til möguleiki að fara með tengja raunverulega Þjórsársvæðið og Norðurrétti með svokallaða til að gera þetta T, þannig að til að styrkja svæðin á milli og raforkukerfið í öllu landinu út frá öryggissjónarmiðum, að það þurfi að skoða það með einhverjum hætti að eiga möguleikann inni á því til lengri framtíðar. Að loka ekki á þann möguleika, vegna þess að það munu væntanlega og mann sýnist vera að skapast forsendur fyrir því að með umhverfislega hætti þá sé hægt að skoða lagningu á DC-strengjum langa leiðir, kostar mikið í dag, fer lækkandi, en með algjöru lágmarks umhverfisáhrifum. Þannig að það er það kannski sem við verðum að rugla einhverju leyti saman, þannig að ég hef aldrei talað um Kjöl sem tengja raforkukerfin norðan og sunnan saman í einu kerfi. Þetta er bara umræða sem tengist byggðalínum hringnum eða tengja yfir hálendið og við þekkjum bara hennar umræðu og vonandi getum við tekið hana betur síðar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja því að þakka fyrir það að við séum komin hér með byggðaáætlun í hendur og komin hér til umræðu í þinginu. Þegar að ég var með þessa áætlun í höndum í janúar 2017 þá var hún tilbúin. Það voru 2 ráðuneyti sem áttu eftir að fara í gegnum hana á þeim tíma. Það hefur tekið góðan tíma fyrir þessi 2 ráðuneyti að fara það í gegnum þessa áætlun, en ég sé eins og það hefur eitthvað annað gert líka í leiðinni því að það er ákveðin hlutir þarna sem að ég sé eru farnir út úr því plaggi sem að var þá á borðinu í það minnsta, eins og ég kannast við það allavega. En mér langar nú að nefna hér í upphafi og spyrja hæstv. ráðherra sem að ég vil þakka fyrir að hafa verið við þessu umræðu hér að hvort að það sé ekki alveg öruggt að áætlun sé full fjármögnuð öll árin út tímann. Það er mjög mikilvægt að við vitum það. Mig langar líka, fyrst ég byrjaði að spyrja hér eitt sem er á blaðsíðu 11 í þessari ályktun og þar sem rætt er flutningskerfi raforku og aukið orkuöryggi, þetta er kaflinn B2, og þar stendur, með leyfi forseta, áfram verði unnið að því að liðka fyrir nauðsynlegri uppbyggingu og viðhaldi af flutnings- og dreifikerfi raforku. Hvað er átt við þarna? Hvað þýðir það í byggðaáætlun að liðka fyrir? Ef þú horfir á bíómynd, þá veitum við hvað liðka fyrir þýðir, gjarnan allavega í ítölskum bíómyndum, þetta er nú allavega það sem er þarna í gangi. Þannig ég velti fyrir mér, hvernig á að liðka fyrir því að línur séu lagðar eitthvað slíkt? Þetta er forréttisspurning fyrst og fremst, þetta er 60 milljónir sem eiga að fara í þessar málaliðkanir eða hvað við köllum þetta. Þannig að ég spyr hvað þetta þýðir. Ég hef eins og að fagna því að það er hægt að tryggja ennþá betri orkuflutning og afhendingaröryggi um allt land með því að liðka fyrir einhvers staðar eða hvað sem þetta þýðir. Ég fagna því mjög, virðulegi forseti, að aðskriftir á námslánum séu inn í byggðaáætlun ennþá. Það er eitt af þeim málum sem ég lagði áherslu á að yrði sett inn í byggðaáætlun þegar að hún var á borðinu hjá mér í ráðuneytinu og einnig varðandi niðurgreiðslu ferðakostnaðar. Þetta er hlutir sem voru ekki í áætlun þegar ég tek við inn á sínum tíma og fagna því mjög að þetta sé komið inn. Annað sem að ég fagna líka og það er það að sérstök lánakjör séu þarna inni fyrir landbúnaðinn. En mér langar eins og að spyrja þá hvort að það hafi ekki komið upp í umræðunni vegna þess að það var eitt af því sem var byrjað að ræða. Ég vil nú viðurkenna, virðulegi forseti, að ég man ekki hvort að það var nú komið á endastöð en það voru veltaði fyrir okkur að hvort að Byggðastofnun gæti ekki verið með einhvern lánaflokk og hjálpa þeim sveitarfélögum sem vilja ganga inn í forkaupsrétt á aflaheimildum. Þegar verið væri að skip og aflaheimildir til sölu í byggðarlaginu
Sveitarfélögin eru mörg hver þannig stödd að þau geta bara einfaldlega ekki fjárfest eða komið inn í þessa miklu fjárfestingu sem þarna er, og því væri eðlilegt að Byggðastofnun skoða það hvort hægt væri að vera með einhver fyrirgreiðslu. Mér líka forvitni að vita hvort að það hafi verið rætt ofan í kjölinn og skoðað. Ég sakna þess aðeins að sjá ekki eitthvað löggæsluna. Það kann að vera að það væri framhjá mér, en ég sakna þess að sjá ekkert löggæsluninni, því það er mjög mikilvægt að það tengist þessum málflokki mjög. Löggæslan er byggðamál líka. Ég ætla að leyfa mér örlítið að koma hér inn á flugvallaumræðuna. Það er minnst hér á flugvelli í þessu ágæta plaggi. Og ég skil ekki, það er eins og sé einhver ótti þarna út einhvers staðar við það að Alexandersflugvöllur sé nefndur sem varaflugvöllur. Þar sem menn óttist einhvern veginn að sá flugvöllur muni keppa við hina flugvöllina. Það er vitanlega ekki það sem mun gerast. Hins vegar alveg augljóst að flugvöllur sem er 1,5 tíma frá Akureyri, sem er í 3,5 tíma frá Reykjavík, 4,5 tíma frá Keflavík, hann er betur í stakk búinn til þess að vera varaflugvöllur, þetta flugvöllur sem eru lengra í burtu og eru jafnvel yfir 1, 2, 3 heiðar eða fjallvegi að fara. Þannig ég skil ekki alveg þennan ótta við að taka þessu umræðu. Ég held að virðulegur ráðherra, hæstvirtur ráðherra, ætti að taka fagnandi þingsályktunartillögu sem hér hefur verið lögð fram varðandi Alexandersflugvöll og hjálpa okkur við að klára hana hér í þinginu og skella sér í þetta mál. Ég sakna þess líka, og nú spyr ég hæstvirtur ráðherra, hvers vegna fór út tillagan stiglækkandi tryggingagjald á landsbyggðinni. Sú tillaga var í þeim drögum og þeirri áætlun sem til var í ráðuneytinu í janúar 2017, og ég velti fyrir mig hvers vegna þessi tillaga fór út, því að þetta er gríðarlega mikilvæg tillaga og ný. Þetta er ný hugsun sem miðar að því að hvetja til þess og hjálpa fyrirtækjum og þeim sem vilja fara í rekstur út á landi að komast yfir erfiðasta hjallann, eða í það minnsta að byggja upp sinn rekstur. Ég hef grun af hverju þetta fór út, hvers vegna, en ég hins vegar ætla ekki að fara segja það hér, geti verið að ljúga einhverju vitleysu, það helst ekki. Þannig ég óska bara eftir ráðherra upplýsa það hvers vegna og hvar þetta fór út. Áætlun þessi er annars bara hið ágætasta plagg, það er margt nýtt í þessu, það er ágæt ný hugsun. Ég verð samt að segja það, og sem ég sagði hér fyrr í kvöld, að ég vil sjá þennan málaflokk á allt öðrum stað. Ég vil sjá hann í forsætisráðuneytinu. Ég vil sjá það að forsætisráðherra hafi yfirumsjón með byggðamálum. Það er í raun eina ráðuneyti sem getur kippt spottana og sagt að við ætlum að tengja samgöngumálin, við ætlum að tengja heilbrigðismálin, við ætlum að tengja raforkumálin, við tengja þetta allt á einn stað. Það er forsætisráðuneytið. Og mér finnst að líka myndi gera þessum málaflokki hærra undir höfði, lyfta honum upp. Og þetta er þetta er bara svo mikilvægt mál. Mér finnst að þurfi að skoða þetta mjög vandlega. Og þetta segi ég nú ekki vegna þess að ég vildi, þótt þetta leiðileg mál á sínum tíma, alls ekki. Þetta er mjög skemmtilegt að vera í byggðamálum sjálfsögðu. En þetta þarf bara að vera stað þar sem þetta fær það vægi sem þetta á skilið. En virðulegi forseti, ég ætla ekki að hafa þetta lengra í þessari umferð. Ég veit að þetta fær góða og ítarlega umfjöllun í nefndinni sem þetta fer til og þakka fyrir. Málstekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, ég held að það sé mikilvægt að við ræðum hér þingsályktun byggðaráætlun og mikilvægt líka að við tökum þátt í umræðum það allir þingmenn, ekki bara þingmenn landsbyggðarinnar eins og oft vill vera, vegna þess að þetta skiptir okkur öll máli. Og þá langar mig nú kannski bara að tæpa hér fyrst á höfuðborgarstefnu, því að mér finnst það vera líka mjög mikilvægt í byggðastefnunni. Og með leyfi forseta þá segir hér að eitt af verkefnismarkmiði að mótuð verði höfuðborgarstefna sem skilgreinir hlutverk Reykjavíkurborgar sem höfuðborg allra landsmanna, réttindi og skyldur borgarinnar sem höfuðborgar Íslands og að stuðla aukinni samkeppnishæfni höfuðborgarsvæðisins og landsins alls. Og ég nefni nú þetta kannski hérna fyrst, ekki bara vegna þess að ég er þingmaður höfuðborgarsvæðisins, heldur líka vegna þess að ég held að það sé mjög mikilvægt að við erum hér að horfa á samkeppnishæfni Íslands. Og það er líka gríðarlega mikilvægt fyrir landsbyggðina að hér sé öflugt höfuðborgarsvæði. Og við verðum að taka umræðuna byggðaáætlun út úr því að vera einhvern veginn að tala höfuðborgina gegn landsbyggðinni og öfugt.
Að því sögðu þá verð ég að segja að mér hugnast einkar vel hugmyndir sem að líta að stuðningi við einstaklinga út af námslánum, þannig að það sé ákveðin hvati í því fólginn að búa á landsbyggðinni og varðandi þá með endurgreiðslu og niðurgreiðslu á námslánum sínum. Mig langar aðeins hér að tæpa á húsnæðismálunum. Ég veit að við munum ræða hér aðeins seinna í kvöld reyndar húsnæðisstefnu frá öðrum hæstvirtum ráðherra og ég held að það verkefni sé gríðarlega mikilvægt og það á landinu öllu. Og þá langar mig kannski aðeins að benda á það hvort að það vanti eitthvað inn í lið C7 þegar talað um húsnæðisáætlanir sveitarfélaganna og þar talað um landsskipulagsstefnu, svæðisskipulag og svo aðalskipulaginn. Og svo vísað í velferðarráðuneyti og íbúðalánasjóð og ég velti fyrir mér hvort að það vanti þá eitthvað inn þessa breytingu sem fyrirhuguð í frumvarpinu sem við erum að ræða hér og það hlutverk sem íbúðalánasjóður hefur fengið og einhverju leyti virðist kannski hafa fengið hlutverk sem áður var ætlað Skipulagsstofnun í gegnum landsskipulagsstefnu, það er að segja að leggja mat á þörf á íbúðum og hversu mikið væri búið að skipuleggja. Ég tek undir það sem aðrir hafa talað um hérna flughlið inn í landið. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt þegar kemur að því að dreifa ferðamönnum landið allt. En mig langar að fá að tjá þá skoðun mína til hæstvirts ráðherra að hér annars vegar í kafla eða markmið B5 sem nýsköpun í matvælaiðnaði og svo í B14 fjármagn til nýsköpunar. Það svo sem gömul saga og ný þegar verið að ræða nýsköpunarmál að þau eru stundum tekin niður á fagsvið og í lið B5 verið að tala sérstaklega nýsköpun í matvælaiðnaði og vísa þá í ákveðna sjóði sem komið hefur á fót í tengslum við bæði landbúnað og sjávarútveg. Ég leyfi mér að hafa þá skoðun að það sé kannski ekki alltaf besta leiðin þegar verið að styðja við nýsköpun að afmarka svona við ákveðna atvinnugreinar. Því að nýsköpunarfyrirtæki og frumkvöðlar þurfa oft á mjög sambærilegri þjónustu að halda og það oft erfitt að draga á mörkin hvenær ertu til dæmis í matvælaframleiðslu, hvenær ertu í ferðaþjónustu, hvenær ertu í upplifuniðnaðinum eða þess háttar. Þannig að ég hallast að þeirri skoðun hafandi lengi starfað að nýsköpunarmálum og með mörgum atvinnuráðgjöfum út í landshlutunum að það kunni að vera einfaldara og skýrara og þar af leiðandi líka hagkvæmara að vera með opinbera aðstoð lítur að nýsköpun fyrst og fremst í einu flokki óháð því hvort að viðkomandi sé að vinna með sjávarútveg, landbúnaði eða eitthvað allt annað. Þannig að mig langar bara að benda á þetta og óska eftir því að nefndin kannski velti þessu fyrir sér þegar hún fer yfir þessa þingsályktunartillögu. Að lokum langar mig langar líka að nefna lið A7, fæðingarþjónustu og mæðravernd. Það hlýtur að vera algjört lykilatriði ef að ungt fólk á að búa út landið allt að þar sé viðunandi mæðraþjónusta og fæðingarvernd. Fæðingarþjónusta og mæðravernd átti þetta nú að vera, afsakið. En ég get líka heldur ekki komið hér upp öðru sem að nefna samgöngur og sem að ég held að reyndar að sé langstærsta byggðamálið og ég efast ekki að hæstvirtur ráðherra sé mér nú líka sammála í því, verandi líka með samgöngumálin. Minnist þess lengi að þegar ég var að heimsækja nýsköpunarfyrirtæki vestur á fjörðum og sem þá ráðgjafi og við vorum að ræða við hvort það þyrfti ekki að efla flugsamgöngur og þyrfti ekki að gera þetta og hitt og viðkomandi aðili sagði bara það sem skiptir öllu máli bara vegirnir séu í lagi. Bara þannig ég komist til Keflavíkur þegar ég þarf að fljúga til Keflavíkur og hitta erlenda viðskiptavini úti. Mér eiginlega saman allt annað. Ef þið getið bara tryggt þetta þá skiptir það öllu máli. Ég ekki að segja hitt skipti ekki máli, en ég held að þetta sé algjört grunnatriði að fólk komist á allavega á vegunum okkar og við getum eytt töluverðum fjármunum í flugvelli land allt en ef að það er svo ekki einhver tilbúinn að reka flugþjónustu og lenda á þessum ágætu flugvöllum að þá er innviðafjárfestingin til lítils. Og þá langar mig líka að nefna kaflann hér almenningssamgöngur og mér finnst það gott og gilt markmið að við ætlum að halda áfram að þróa almenningssamgöngur landið allt. En ég held líka að við verðum að vera mjög raunsæ í þessu verkefni okkar og þetta hefur tekið mjög misjafnlega vel og ég vil bara hvetja hæstv. Ráðherra til að fara vel yfir þessa þætti.
Ég held að margt hafi gengið vel í því að byggja upp almenningssamgöngur til ákveðinna landshluta en annað síður. Og hér nefnt sérstaklega sem annað verkefnamarkmið flug sem almenningssamgöngur sem getur þá mögulega virkað betur þar sem að landleiðin erfiðari, lengra að fara og annað. Þá getur það kannski verið raunhæfari kostur. Og þá til að það sé raunhæfur kostur fyrir íbúa á landsbyggðinni þá verðum við að finna einhverjar leiðir til að niðurgreiða það og hér skoska leiðin nefnd sem ég held að sé áhugavert að skoða. En að þessu sögðu þá hefur hæstv. Ráðherra komið hér inn á það í umræðum sem lúta að samgöngumálum og almenningssamgöngum og það hefur verið skýrt í fjölmiðlum að sveitarfélögin úti á landi eru að berjast í bökkum með þetta verkefni almenningssamgöngur. Vegna þess að það fjármagn sem kemur frá ríkinu dugar ekki í að reka almenningssamgöngur. Og þá vil ég bara á það minna að ríkisvaldið að setja 800–900 milljónir á ári í almenningssamgöngur hérna á höfuðborgarsvæðinu. Og það nú samkomulag sem hefur líka komið til tals hérna í þessum þingsal núna á síðustu dögum. En sveitarfélögin sjálf á höfuðborgarsvæðinu að synda gigantískar upphæðir í almenningssamgöngur. Þannig að það ekki svo að þetta fjármagn sem komi frá ríkinu sé að standa undir almenningssamgöngum hér á höfuðborgarsvæðinu, alls ekki. Heldur eru sveitarfélögin öll að kosta til töluverðum fjármunum í almenningssamgöngur. Og ástæðan fyrir því að ég bara nefni þetta hér út af því að mér finnst á köflum umræðan hér í þessum sal hafa verið kannski stundum svolítið ósanngjörn gagnvart almenningssamgöngum. Almenningssamgöngur á landsbyggðinni eru mikilvægar og það mikilvægt að það sé tekið á þessu hér. En ég bara ítreka það, ég held við verðum að vera mjög raunsæ þegar að þessu kemur. Sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu eru að borga nokkra milljarða á ári, öll hérna saman líklega 4 milljarða eitthvað þess háttar á hverju ári í almenningssamgöngur og það til þess að reka öflugar og góðar almenningssamgöngur, sérstaklega ef við erum að horfa til loftslagsmálanna, þá lítur það að því að við séum að flytja fjölda fólks þegar fjöldi fólks á leiðinni á milli staða. Og væntanlega eini staðurinn þar sem raunhæft að hafa mjög öflugar almenningssamgöngur, þar sem tíðnin mikill og fjöldi farþega fluttur hérna á höfuðborgarsvæðinu. Og þess vegna held ég að það hljóti líka vera hluti af byggðastefnu okkar að tryggja öflugar almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Og þá ætla ég að láta þessari ræðu minni sem var byggðaráætlun en ekki síður höfuðborgarsvæði sem skiptir miklu máli í því og samgöngur. Máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Við ræðum hér tillögu til þingsályktunar stefnumótandi byggðaáætlun fyrir árin 2018 til 2024. Það nú eins og ég hef sagt hér áður í þessum ræðustól, þá held ég að þau byggðamál sem eru mikilvægust og skila mestum og varanlegustum árangri eru auðvitað það að samgöngur séu góðar, fjarskipti séu góð og að afhendingaröryggi rafmagns sé þannig að fyrirtæki geti sett sig niður þar sem þau vilja starfa og hafa aðgang að þeim bestu og stöðugustu vinnuafli. Það auðvitað þannig að hvað samgöngurnar varðar, þá bara eins og hefur verið endurómað í ræðum hér fyrir í kvöld og hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra þekkir manna best, þá auðvitað kallað eftir verulegum umbótum í þeim efnum og það nú það sem ásamt því að fjarskiptin sé í lagi, í tengslum við ljósleiðara og væðingu og annað slíkt, það það sem skiptir meira máli en allar hinar byggðaaðgerðirnar að ég held. Þannig að ég bara vil nota þetta tækifæri til að brýna hæstv. Samgönguráðherra til að leggja sig fram af alefli til þess að þar verði gerður enn meiri skurkur á en nýsamþykkt fjármálaáætlun, ný umrædd fjármálaáætlun sem nú til meðferðar hér í þinginu, gefur tilefni til að ætla. Það ég varð að bregða mig frá og þess vegna heyrði ég ekki hvort að hæstv. Samgönguráðherra staðfesti það hér áðan þegar hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson var í pontu að byggðaáætlunin væri fullfjármögnuð. Það væri kannski bara gott að fá það staðfest hér á eftir.
En þegar ég ber saman þessa, og ég vil nota tækifæri til þess að hrósa þessu metnaðarfulla plaggi, það er margt gott sem hér er og greinilegt að það hefur ekki verið kastað til hendinni, en það sem ég hef áhyggjur af er fjármögnunarhlutinn. Þegar ég les saman fjárlögin sem voru samþykkt hér í desember 2018, þau núgildandi, þá fjármálaáætlun sem var rædd hér nýlega og er nú til meðferðar í þinginu, og síðan tillöguna til þingsályktunar, þá er það þannig að fjármálaáætlunin sem er til 5 ára virðist ekki bæta við neinu inn í, það er talinn saman liðurinn sveitarstjórnarmál og byggðamál, og hann virðist vera svona nokkurn veginn í stöðugum takti út áætlunartímabilið hvað fjármálaáætlunina varðar. Og mér þykir líklegt að það þýði að framlag til byggðamála sé áætlað á mjög svipuðum nótum og nú er, sem eru 1916 milljónir fyrir árið 2018. Nú í fjárlögunum sem voru samþykkt hér í desember, þá er þessum fjármunum, þeir eru eyrnamerktir hingað og þangað til ágætara verka á blaðsíðum 238 til 240, og þar eru tilgreind sérstaklega 10 atriði sem ætlunin er að veita fjármunum til. Nú vill svo til að þessi þingsályktun kemur fram stefnumótandi byggðaáætlun og metnaðarfullt plagg. Þar sýnast mér vera 54 tilgreind atriði í flokkum A, B og C. A er aðgengi að þjónustu, B er tækifæri til atvinnu og C er sjálfbær þróun. Þarna eru þessi 10 atriði sem eru talin upp bæði í fjármálaáætluninni og í fjárlögum orðin 54, og það er það sem fær mig til þess að hafa áhyggjur af því að við séum ekki með fullfjármagnað áætlun. Það er, ef maður lesi í gegnum þingsályktunina, þá eru að þessum 54 atriðum eða málum, þá eru 30 með tilgreinda fjárveitingu, 24 ekki. Og það svona ýtir undir þessar áhyggjur mínar, en ég vona að hæstv. Ráðherra slökkvi á þeim hér ef hann vill svo vel að svara þessari spurningu því hann er hér í salnum. Nú aftur af því, það er margt ágætt inn í þessari áætlun, en aftur hef ég nokkrar áhyggjur af því að þeir sem hana unnu hafi verið helst til bjartsýnir með marga þá þætti sem eru með tilgreinda fjárveitingu hér inni. Ef við tökum bara sem dæmi, þá er hér liður undir tækifæri til atvinnu B1 þrífösun rafmagns. Þar er áætlaðar 400 milljónir úr byggðaáætlun á áætlunartímabilinu 2019–2024 sem eru 6 ár. Það eru 80 milljónir á ári og við vitum öll að við förum ekki langt fyrir þá upphæð. Bara ef við horfum á þann árangur sem næst með 80 milljónum í ljósleiðaravæðingu, sem er ódýrari aðgerð heldur en þrífösunin, þá er þetta annarkvort undirskot eða þá að menn ætla að gangi í það að raunfjármagna þetta seinna úr öðrum liðum. Það eru sambærileg atriði, það er hér sem ég langar til að nefna, aðgangur að geðheilbrigðisþjónustu þar sem verkefnismarkmið er að styðja við stefnu og aðgerðaáætlun velferðarráðuneytis í geðheilbrigðismálum. Til þessa verkefnis er áætlað 5 milljónir á 3 ára tímabili. Það því miður, þó að viljinn sé örugglega góður, þá fer það ekki langt. Sama við aðgang að þjónustu sérfræðilækna sem hefur það verkefnamarkmiði að jafna aðgang að heilbrigðisþjónustu óháð búsetu. Til þessa verkefnis er áætlaðar 5 milljónir krónur á byggðaáætlun á 3 ára tímabili sem eru 400.000 krónur á mánuði. Þannig að aftur ýtir þetta undir þá tilfinningu mína að við séum ekki búin að sjá til lands hvað fjármögnunina varðar. Nú þetta eru svona, ég gæti svo sem farið í gegnum þessi atriði hvert af öðru, en ég held að það bæti svo sem engu við umræðuna sem hér hefur átt sér stað. En það eru hér atriði sem er nýbúið að taka afstöðu til. Hér er til dæmis í C8, C-liðurinn er sjálfbær þróun.
Þar stuðningur við að efla staðbundna fjölmiðla sem eru hér að fréttablaðin og miðlarnir út landið. Og ef við gefum okkur nú bara til einföldunar að það séu 3 miðlar í hverju landsbyggðarkjördæminu, samanlagt 9, og þarna sé ætlað til 25 milljónum króna til verkefnisins á árunum 2018 til 2024, þá eru þetta 32.000 krónur á mánuði til hvers miðils. Og það vitum við öll sem hér störfum að það gerir ekki mikið fyrir hvern og einn þeirra þó allt sé gott auðvitað. En ástæðan fyrir ég nefni þetta sérstaklega að það er nýbúið að fella hér tillögu stuðning til handa prentmiðlum sérstaklega sem fjallaði að gera þá þjónustu virðisaukalausa. Hún var felld hér í desember í tengslum við afgreiðslu fjárlaga. Þannig að mér þykir svona eitt og annað í þessu rekast á hvað það varðar að það fari saman hljóð og mynd. En að öðru leyti þá vil ég bara enda á að segja að hér margt gott og það vel til þess vinnandi að reyna að ná sátt og samkomulagi það að ná þessum verkum sem flestum til framkvæmda og með áherslun á það að samgöngur og fjarskipti og örugg dreifing rafmagns eru atriðin sem þurfa að vera fremst í röðinni ásamt því auðvitað að íbúar landsbyggðarinnar hafi forsvaranlega og gott aðgengi að heilbrigðisþjónustu og góðri menntun. Þá bara legg ég til að við einhendum okkur í það að ég vona að ég sé að misskilja fjármögnunarhlutana af þessu og hæstv. Ráðherra staðfestir það þá við mig hér á eftir. En ef upp á fjármögnunina vantar, þá þurfum við að ganga til þess verks að leysa það. Til máls tekur hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég byrja á því að þakka fyrir ítarlega og málefnalega umræðu byggðaáætlunar þingsályktunina sem við höfum verið að ræða hér í kvöld og get tekið undir með síðasta ræðumanni sem reyndar kom fram hjá mjög mörgum öðrum að plaggið væri út af fyrir sig ljómandi gott og markmiðin fín og þessi 54 aðgerðir, en aðalatriðið er auðvitað hrindað með framkvæmd og það munum við ekki gera öðruvísi en að annars vegar að Alþingi veiti síðan fjármagni til þessara hluta. Hér í plagginu, því það hefur verið talsvert spurt fjármögnun þessa hluta, þá það þannig að á þessum 5 árum í fjármálaáætluninni þá vex fjármagn til byggðaáætlunar og sóknaráætlana landshluta eins og rætt var í ríkisstjórnarsamþykktinni. Ég man ekki nákvæmlega upphæðirnar en ætli það sé ekki einhverjum 200–250 milljónum meira fjármagn þegar við erum komin inn í lok tímans, þannig að það er að vaxa allan tíman. Við erum með einhverja 500 milljónir sennilega í ár og gæti sjálfsagt verið rúmlega 600 á næsta ári og þannig mun þetta vaxa út tímabilið. Það er hins vegar þannig, eins og líka við komum fram hjá einstökum þingmönnum, að það eru ekki öll 54 verkefnin fjármögnuð af byggðalið í ráðuneytinu í samgöngu- og sveitarstjórnarmálum. Og ég fór yfir það í framsögu minni að sum eru fjármögnuð algjörlega af byggðalið fjárlaga með samþykki og auðvitað með fyrirvara samþykki Alþingis og fjárveitingu þeirra til þess tíma. Sum eru samfjármögnuð og eru hér lögð fram til þess að hjálpa til við að leggja af stað í verkefni eða styðja við verkefni. Það á til að mynda við það sem að hv. þingmaður Bergþór Ólason var að ræða hér geðheilbrigðismál og slíka hluti. Auðvitað eru aðalfjármunirnir að koma úr fagráðuneytinu til verksins, en hér er kannski verið að taka svolítinn byggðasnúning á hluta af þessu. Það sama gildir til dæmis þrífösun rafmagns og ég hef rætt það líka að á meðan við erum í þessu mikla verkefni, fjarskiptaverkefni í Íslandi ljóstengt, þá erum við með aðalþungan á það, en kannski á seinni hluta tímabilsins myndum við þá geta nýtt við fjármuni til þrífösunar. Það er líka nefnt að störfum, eins og ég áður nefnt hér í umræðunni í dag, undir forystu hv. þingmanns Haraldar Benediktssonar sem að skoða hvernig við getum flýtt þrífösun rafmagns og ég vil nota bara þetta tækifæri
og lýsa þeirri skoðun minni að það sé auðvitað óásættanlegt að við séum að horfa allt til ársins 2035–2036 að því verkefni ljúki, og ég held að við eigum að setja okkur metnaðarfull markmið að ljúka því kannski 10 árum fyrr, 2025, og taka á því með sambærilegum hætti og við höfum verið að taka á fjarskiptahlutanum. Það er auðvitað búið að vera jákvæð, það er eitthvað sem við höfum verið að gera rétt, það er jákvæð íbúaþróun, það er komið hérna fram í máli einstakra þingmanna á síðustu árum. Hún er hins vegar ekki alls staðar og þess vegna þurfum við að setja meiri áherslur á þau svæði sem að búa við viðvarandi fólksfækkun, einhæft atvinnulíf, til þess að taka á því og að þjónustan sé nægilega öflug. Og þessi 54 verkefni sem hér eru mörg hver til þess gerð. En það er alveg rétt sem hér hefur verið sagt að samgöngur, þar með taldar samgöngur er auðvitað helsta byggðamálið og þá getum við tekið fjarskiptin með og þar erum við auðvitað að gera mjög góða hluti og við lendum ekki í fyrsta sæti í heiminum yfir stöðu okkar á því sviði nema við höfum verið að gera eitthvað rétt og Ísland ljóstengt verkefni er kannski það sem að tryggði okkur fyrsta sæti þar því að það er reyndar hitt auðvitað líka að við erum mjög nýjungagjörn og auðvelt að tileinka okkur tækni, forvitin, þannig að við höfum nýtt internetið frá fyrstu hendi, tölvueign og þannig að almenningur hefur tekið þessa tækni til sín og fyrirtækin á markaðnum hafa verið mjög virk bæði í samkeppni og uppbygging og allt þetta hefur hjálpast að við að gera þetta. Það þurfum við kannski að gera líka á fleiri sviðum. Varðandi hvort að 7 ára áætlun sé full fjármögnuð út tímann, að þá er það auðvitað að við erum með 5 ára fjármálaáætlanir og hver einasta aðgerð er auðvitað bundin af því að hún fái samþykki Alþingis í fjárlögum á hverjum tíma, en hér er lögð fram tillaga sem er þá í samræmi við fjármálaáætlun næstu 5 ár og síðan er hún bara framlengd næstu 2 ára eftir eins og við myndum halda þeim takti sem við erum að gera núna, en þetta er auðvitað alltaf háð að lokum samþykki Alþingis. Varðandi þá spurningu sem að hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson var með, varðandi til að mynda hérna mjög góðu hugmynd stiglækkandi tryggingagjald út á landi eins og við þekkjum frá Noregi, að þá er það í þessu plaggi hér eru tillögur sem að menn gátu náð saman og voru líklegar að ná fram. Það breytir því ekki að það eru til enn fleiri góðar hugmyndir slíkt og það gildir það sama fyrirspurn hv. þingmanns hvort að Byggðastofnun eigi að liðka fyrir kvótakaupum í sjávarútvegi, þar sé að sveitarfélögin sé að kaupa kvóta. Nú býst ég við að það sé nú frekar þannig að séu sveitarfélögin tilbúin að ganga inn í forkaupsrétt og þá sé það einungis tímabundna aðgerð að ræða þar sem einhverjir aðrir nema menn sé að fara út í bæjarútgerðir á nýja leik sem ég held ekki. En það er til að mynda ekki eina tillögunum en hafa frekar horft á þann byggðakvóta eða þann hluta byggðakvótunar sem að Byggðastofnun hefur haft úr að spila, ekki síst varðar uppbygginguna í brothættum byggðum og hefur margt gengið vel. Nú varðandi fyrirspurn Gunnars Braga Sveinssonar flutningskerfi raforku og það sem áfram verði unnið að því að liðka fyrir nauðsynlegri uppbyggingu og viðhalda flutnings- og dreifingu raforku, þá er ég sammála hv. þingmanni að þetta er orðskrípi en það hefur fengið að lifa í gegnum tíðina því að það var svona líka í plagginu í janúar 2017 en kannski er aðalatriðið þarna að menn að segja að við þurfum að horfa til þess í samstarfi við Orkustofnun, Landsnet og landshlutasamtök sveitarfélaga hvernig við getum tryggt þetta raforkuöryggi, af því að það er eitt af líka lykilatriðunum eins og hér hefur líka verið nefnt af fleiri þingmönnum, þar á meðal hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni. Hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir ræddi hér talsvert samgöngumál og almenningssamgöngur. Ég bara tekið undir margt af því sem þar kom fram hjá henni og hafa áhyggjur af því að liðurinn B5, nýsköpun í matvælaiðnaði, væri of sértækur. Þá vildi ég bara nefna það að liðurinn B14, þar sem talað fjármagn til nýsköpunar, þá það verið að tala í heild sinni til allra atvinnugreina þar sem að Byggðastofnun
komi að verkinu og Byggðastofnun og Nýsköpunarmiðstöð séu framkvæmdaraðilar og atvinnuráðgjöf landshlutanna dæmi samstarfsaðila. Þannig að það er kannski verið að setja sérstakan fókus á nýsköpun í matvælaiðnaði vegna þess að það er veruleg þörf á því og það hefur verið mikil umræða það síðustu ár að þar séu sóknarfæri og tækifæri. Ég hef kannski ekki svarað endilega alveg öllu sem að til mín hefur verið beint í umræðinu, en hún hefur bara verið mjög góð. Í upphafi umræðunnar var aðeins rætt það að væru hér mjög ólíkar áherslur og væri svolítið eins og það væri að koma úr sikkvori áttinni. Hv. þingmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir var að nefna það og það er auðvitað ástæða fyrir því að það séu ólíkar áherslur og séu 54 mjög ólík verkefni. Þetta er vegna þess að það er búið að eiga samráð við mjög marga aðila og það er búið að hlusta á það samráð og það skilar sér inn í plaggið. Og þess vegna verður þetta víðtækara heldur en oft áður. Og ég held að megi segja þessa þingsályktun byggðaáætlun að hún hef aldrei verið unnin eins ítarlegar eins og hér er verið að gera og það er í fyrsta skipti sem menn setja beina fjármuni úr byggðalið áætlunarinnar inn á ákveðna liði og ein af ástæðunum fyrir því að sum verkefni eru kannski komin í gang og önnur og það verður svona að ýta undir þau er að þetta hefur einmitt tekið 2 ár í vinnslu og þannig að það er ekkert óeðlilegt að eitthvað sem hafi kviknað fyrir 2 árum sé sem betur fer búið að setja af stað en er að fá meiri stuðning hér í þessari þingsályktun. En ég vil bara þakka fyrir mjög góða umræðu og treysti því og veit með þann áhuga sem hér var sýnt í þinginu að þetta fái góða skoðun og umfjöllun í umhverfis- og samgöngunefnd. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson veitir andsvar. Virðulegi forseti, ég vil þakka ráðherra fyrir þetta. Tvennt sem ég langar aðeins að fá nánari útskýringar á. Í fyrsta lagi þá fannst mér ráðherra ekki svarað í nógu skýrt hvort að þá áætlunin væri fjármögnuð á sama áratímabili og fjármálaáætlun gildir. Það er að segja þá, ef við erum talað 5 ár, er þá byggðaáætlun full fjármögnuð á því 5 ára tímabili fjármálaáætlun gildir. Og þá er ég ekki að spyrja bara það sem snýr að byggðaliðnum, heldur öllu því sem vísar til önnur ráðuneyti og slíkt. Er þetta allt full fjármagn frá gengið, en það vantar ekki krónu eða aur inn í byggðaáætlunina þegar að þessu öllu kemur. Það er að segja ráðuneytin, stofnanir, það er allir búin að fjármagna sér. Í öðru lagi að það langar mér nú að spyrja aðeins nánar út í þetta með tryggingagjaldið því að ég hef ekki betur hæstv. Ráðherra hafi sagt að það er ekki náð samkomulag að það yrði inni í þessari byggðaáætlun. Mér langar að spyrja hvað í ósköpunum kom í veg fyrir það? Hvað var það sem að stoppaði það að stigbreytilegt tryggingagjald yrði sett inn í þessa áætlun? Voru það samtalsflokkar ráðherra sem kom í veg fyrir að þetta yrði inn í áætluninni? Hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson svarar andsvari. Virðulegur forseti, varðandi það, þá er það augljóslega ekki svo sem hér stendur sem kom í veg fyrir slíkt, enda hefur hann verið talsmaður slíkra hugmynda og var í byggðaáætlun 14–17 til að tala að taka upp norskt kerfi hvað þetta varðar. Það er hins vegar þannig að til þess að menn geti sett á eitthvert verkefni inn í byggðaáætlun sem er markvisst og er aðgerðamiðað og mælanlegt, þá verður það auðvitað líka að vera hluti af þeim skattkerfisbreytingum sem eru að verða í landinu. Og þær hugmyndir hafa ekki enn náðst samstaða skulum við segja. Kannski hefur bara ekki verið rætt nóg áhrif þess, hvernig það eigi að gera það. Það er á margan hátt auðveldara að skýra það út hvernig það er gert í Noregi, einfaldlega vegna þess hvernig landið lítur út í legu þess. Það er flóknara á Íslandi út frá svona sjónarmiðum hvar eru vaxtarsvæði og eitthvað slíkt. En ég tel að það veri áhugavert að vinna þessa hugmynd áfram og ná meira fylgi við þarna út í samfélaginu en til þess að koma fram með plagg inn í þing sem er líklegt til þess að geta verið afgreitt og að aðgerðirnar fari í vinnslu, þá þarf að vera samstaða slíkt og hún víðtæk. Varðandi full fjármögnunina þá er það auðvitað þannig að í 5 ára áætluninni eru allir liðir full fjármagnaðir hvað þetta varðar. Þegar að það er sagt þá er það auðvitað líka þannig
að hluti af þessum 54 sennilega eitthvað 24 þeirra eiga að koma með fjármagni úr öðrum ráðuneytum, jafnvel eingöngu eða mestu leyti. Þannig að það verður auðvitað áherslur viðkomandi ráðuneytis og ráðherra að stýra því hversu háar fjárhæðir koma á hverju ári inn í þau verkefni. En eins og við höfum rætt þá er mikilvægt að ráðuneytin standi saman þetta verkefni og við séum tilbúin að setja byggðagleraugun á okkur í hvert sinn sem við rýnum slík verkefni og áherslur varðar byggðamál eigi að koma fram hjá öllum ráðuneytum óháð því hvort að byggðamálin séu einum stað eða öðrum. Sjötti þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, þetta er alltaf skýrast og skána með hverju ansvarinu, þannig að þetta hefst nú vonandi núna. Ég þakka ráðherra fyrir þetta. Ég held að ráðherra hafi verið býsna skýr með það að það sem snýr að þeim tímaramma sem gildir varðandi byggðaáætlun og svo fjármálaáætlun, að þá er það allt full fjármagna sama hvað það heitir, hvort að það er mennta- og menningarmálaráðuneytið eða eitthvað annað. Varðandi hins vegar tryggingagjaldið, þá er augljóst að máli ráðherra að samstarfsflokkarnir í ríkisstjórn hafa ekki viljað fara þessa leið. Ég ætlum aðeins að reyndar að mótmæla því að það hefði ekki verið hægt að gera þetta, að ráðherra nefnir Noreg og hvernig Noregur er einhvern veginn í laginu eða slíkt eða legu þess lands. Það til þess er algjörlega tilvalið að taka Vestfirði sem tilraunaverkefni með tryggingagjaldið, svo dæmis er tekið, eða Langanes með Melrakkasléttu, svo eitthvað annað dæmis er tekið. Þetta eru landshlutar sem auðvelt að taka út og fari slík tilraunaverkefni á. En það er alveg greinilegt að það var ekki áhugi á því hjá samstarfsflokkum ráðherra. Hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson svarar andsvari síðar á sinni. Já, virðulegur forseti, ég veit ekki hvort að hv. þingmaður var að leika sér að því að misskilja orð mín varðaði fjármagnuna. Ég sagði að það væri skýrt að sá liður sem féllu undir byggðaáætlun, hann væri full fjármagnaður, það sem ég ber ábyrgð á. En það sem heyrir undir önnur fagráðuneyti hver og einn ráðherra ábyrgur fyrir. Ég held að það hafi ekki getað verið skýrara. Þannig að það sé nú alveg, svo það sé alveg á hreinu og enginn þurfa að velkjast í vafa slíkt. Það er hins vegar mikil áhersla hjá ríkisstjórninni á byggðamál og ég held að ég geti bara fullyrt það að menn munu leggja sig alla fram í þeim fagráðuneytum þar sem heyra beint undir eða eru samfjármögnuð með liðum af byggðaáætlun, þar sem menn munu leggja þá fjármuni til þess að koma verkefnunum í framkvæmd. Það eru mælikvarðar sem geta mælt upp og fylgt eftir hvernig þeir eru síðan unnir. Varðandi síðan aðrar hugmyndir sem ekki hafa ratað hérna inn, þá er þetta sjálfsagt mál að þær séu ræddar í nefndinni og menn velti fyrir sér hvort að það sé skynsamlegt að fara í tilraunaverkefni í hvað eitt eða annað varðar. En ég velti hins vegar upp hvort að það sem hv. þingmaður nefnir hér, hvort að Vestfirðir í heild sinni sé til dæmis besta dæmið, því að á suðurfjörðum Vestfjarða er auðvitað uppgangur, gengur vel, það er fiskeldi sem hefur gjörbreytt aðstæðunum. Ef við til dæmis tökum bara Snæfellsnes, þá er ekki það sama að gerast þar er sjávarútvegurinn að berjast svolítið í bökkum og þá er kannski ekki alveg eins auðvelt að teikna upp byggðakortið af Íslandi hvar er skynsamlegast að fara inn og hvar ekki. Og þess vegna gæti bara verið að þetta þyrfti meiri umræðu áður en við færum lengra. Og ég, sá sem hér stendur, tilbúinn að taka þátt í þeirri umræðu á uppbyggilegan og jákvæðan hátt. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið Köfun, stjórnarfrumvarp mál 481 á þingskjali 691, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur frú forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga köfun. Frumvarpið felur í sér heildarendurskoðun á gildandi lögum köfun nr. 31/1996 en lengi hefur staðið til að endurskoða þau. Á undanförnum árum hefur köfunarstarfsemi aukist til muna hér á landi, sérstaklega með auknum straumi ferðamanna. Alvarleg köfunarslys hafa vakið umræðu lög og reglur sem gilda köfun og sér í lagi hvernig eftirliti með starfseminni er háttað. Markmið frumvarpsins er að skýra regluverk köfunar hér á landi og uppfæra í ljósi áðurnefndra breytinga.
Helstu efnisatriði frumvarpsins eru að lagðar eru til breytingar og uppfærslur á ýmsum ákvæðum, t.d. gildissvið, skilgreiningar og fleira. Þá er einnig lagt til að viðurkenning og eftirlit með köfunarbúnaði færist til Vinnueftirlitsins í samræmi við samræmdar evrópskar reglur persónuhlífar. Þá er gerð tillaga að ákvæði skírteini og skilyrði fyrir útgáfu þeirra verði gerð skýrari og ítarlegri. Lagt er til að sérstaklega sé mælt fyrir kröfur til náms í köfun, en það er ekki gert í núgildandi lögum. Að lokum er lagt til að rannsókn köfunarslysa verði aftur færð undir rannsóknarnefnd samgönguslysa, en við stofnun hennar, sameiningu ólíkra nefnda, þá féll brott tenging við núgildandi lög. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir efni frumvarpsins og legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. Umhverfis- og samgöngunefndar og 2. umræðu. Fleiri hafa ekki kvært sér ljós, svo er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar. Enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið réttindi og skyldur erlendra fyrirtækja sem senda starfsmenn tímabundið til Íslands og fleira. Stjórnarfrumvarp 468. mál á þingskjali 674. 1. umræða. Til máls tekur hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum um réttindi og skyldur erlendra fyrirtækja sem senda starfsmenn tímabundið til Íslands og starfskjör starfsmanna þeirra. Svona í ljósi þess hversu langt heiti þessara laga er, hafa þau stundum verið kölluð lög um útsenda starfsmenn í almennu tali og ég mun nýta mér það til styttingar í máli mínu þegar ég mæli fyrir þessu frumvarpi. Frumvarp þetta hefur áður verið lagt fram hér á Alþingi eða nánar tiltekið á 146. löggjafarþingi en hlaut þó ekki afgreiðslu á því þingi. Tilteknar breytingar hafa nú verið gerðar á frumvarpinu, meðal annars í ljósi athugasemda sem bárust Alþingi þegar það var lagt fram síðast. Frumvarpið var unnið í samráði við Alþýðusamband Íslands, Bandalag háskólamanna, BSRB, Fjármála- og efnahagsráðuneyti, Samband íslenskra sveitarfélaga, Samtök atvinnulífsins, Vinnueftirlit ríkisins og Vinnumálastofnun. Samhliða þeim breytingum sem frumvarp þetta gerir ráð fyrir á ákvæðum laga um útsenda starfsmenn eru í frumvarpinu lagðar til breytingar á ýmsum öðrum lögum sem gilda á innlendum vinnumarkaði, ekki síst til að gæta samræmis þegar kemur að sambærilegum ákvæðum í mismunandi lögum. Megintilgangur frumvarpsins er innleiðing tilskipunar Evrópuþingsins og ráðsins um framfylgd eldri skipunar um störf útsendra starfsmanna í tengslum við veitingu þjónustu og fleira. Markmið frumvarpsins er að veita íslenskum stjórnvöldum betri yfirsýn yfir stöðuna á innlendum vinnumarkaði að því er varðar starfsemi erlendra þjónustuveitenda, þar með talið starfsmannaleigna hér á landi sem og fjölda og stöðu erlendra starfsmanna er starfa hjá slíkum fyrirtækjum hérlendis. Enn fremur er markmiðið að styrkja það eftirlit sem tíðkast á íslenskum vinnumarkaði þannig að koma megi í veg fyrir að þjónusta yfir landamæri leiði til félagslegra undirboða. Á þetta einkum við útsendingu starfsmanna og starfsemi starfsmannaleigna. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir ríkari upplýsingaskyldu erlendra þjónustuveitenda, þar með talið starfsmannaleiga og sjálfstætt starfandi einstaklinga. Samkvæmt gildandi lögum svo sem hvað varðar efnahagslega starfsemi hlutaðeigandi í heimaríki, en slík starfsemi er forsenda þess að heimilt sé að veita þjónustu yfir landamæri á grundvelli samnings um Evrópska efnahagssvæðið. Þess var þó gætt að framkvæmdin yrði einfölduð þannig að þetta feli ekki í sér hindrun á frjálsum þjónustuviðskiptum á grundvelli EES-samningsins. Í þessu sambandi er í frumvarpinu jafnframt gert ráð fyrir auknu samstarfi Vinnumálastofnunar við þar til bær stjórnvöld í heimaríki hlutaðeigandi þjónustuveitanda, meðal annars þegar kemur að því að sannreyna hvort erlendur þjónustuveitandi sé sannarlega með efnahagslega starfsemi í heimaríki. Gert er ráð fyrir því að þær stofnanir sem hafa eftirlit á vinnumarkaði geti miðlað upplýsingum sín á milli verði þær áskynja upplýsingar sem þykja benda til félagslegra undirboða í því skyni að koma í veg fyrir að brot á ákvæðum laga um kjarasamninga enda séu upplýsingar nauðsynlegar í þágu eftirlits viðkomandi stjórnvalds. Lagt er til að Vinnumálastofnun verði heimilt að leggja stjórnvaldssektir á fyrirtæki, þar með talið starfsmannaleigur sem veita stofnuninni ekki upplýsingar og eða aðgang að gögnum. Enn fremur er gert ráð fyrir að sama geti átt við í þeim tilvikum þegar stofnuninni hafa verið veittar rangar eða ófullnægjandi upplýsingar, óháð því hvort ásetning eða gáleysi hefur verið að ræða. Er þetta lagt til í því skyni að tryggja eins vel og unnt er að fyrirtæki þar á meðal starfsmannaleigur sinni upplýsingaskyldu sinni þannig að Vinnumálastofnun geti sinnt því eftirliti sem stofnuninni hefur verið falið samkvæmt lögum.
Vinnumarkaðurinn hér á landi er vel skipulagður með öflugum samtökum launafólks og atvinnurekenda sem semja sín á milli kjarasamningum um laun og önnur starfskjör starfsmanna sem eru þátttakendur á innlendum vinnumarkaði sem og aðra þætti er varða hagsmuni launafólks og atvinnurekenda. Árið 1980 voru sett lög hér á landi um starfskjör launafólks og skyldutryggingu lífeyrisréttinda, þar sem meðal annars er kveðið á að laun og önnur starfskjör sem samtök aðila vinnumarkaðar semja skuli vera lágmarkskjör á íslenskum vinnumarkaði. Jafnframt kemur fram í framangreindu lögum að samningar einstakra launamanna og atvinnurekenda lakandi kjör en hinir almennu kjarasamningar ákveða skuli ógildir. Lögin voru sett í því skyni að tryggja að launamenn á innlendum vinnumarkaði njóta ekki lakari kjara en þeirra sem samið í kjarasamningum. Þannig er öllum fyrirtækjum sem starfa hér á landi, erlendum jafnt sem innlendum, óheimilt að bjóða starfsmönnum sínum lakari kjör en samið hefur í kjarasamningum, óháð því hvort hlutaðeigandi fyrirtæki eru aðilar viðkomandi kjarasamningum ekki. Í samkomulagi Samtaka aðila vinnumarkaðarins frá árinu 2004 er meðal annars áréttað að það sé sameiginleg skylda þeirra og verkefni að verja það fyrirkomulag sem gildir á íslenskum vinnumarkaði og þá sérstaklega ákveða kaup og önnur starfskjör með kjarasamningum. Jafnframt er áréttað að öllum fyrirtækjum ber að virða þau lög og kjarasamninga sem hér gilda óháð þjóðerni viðkomandi fyrirtækis eða starfsmanna þess. Þessi yfirlýsing undirstrikar mikilvægi þessa fyrirkomulags á vinnumarkaði sem hér gildir. Sama gildir þær skyldur sem samtök aðila vinnumarkaðarins hafa axlað til að fylgja því eftir að farið sé að leikreglum á vinnumarkaði. Í ljósi framangreinds í frumvarpinu gert ráð fyrir að í lögum útsenda starfsmenn verði kveðið á svokallaða keðjuábyrgð notenda fyrirtækja í byggingarstarfsemi eða mannvirkjagerð, en gert er ráð fyrir að ábyrgðin nái meðal annars til vangoldinna lágmarkslauna starfsmanna sem starfa hér á landi á vegum fyrirtækis við veitingu þjónustu á grundvelli þjónustusamnings fyrirtækis eða notendafyrirtækis. Jafnframt er gert ráð fyrir því að ábyrgðin nái til vangoldinna lágmarkslauna starfsmanna annarra fyrirtækja sem hafa gert þjónustusamninga sem byggjast á fyrrnefndu þjónustusamningi án þess að sé að ræða beint samningssamband milli umræddra fyrirtækja og notendafyrirtækis. Er þetta meðal annars lagt til í samræmi við 12. grein tilskipunarinnar sem frumvarpinu er ætlað að innleiða, en þar er kveðið á slíka ábyrgð í tilteknum starfsgreinum. Þannig er í frumvarpinu meðal annars ætlað að stuðla að jafnri samkeppnisstöðu fyrirtækja í byggingarstarfsemi eða mannvirkjagerð á íslenskum vinnumarkaði með því að koma í veg fyrir erlend fyrirtæki sem virða ákvæði lagagildandi kjarasamninga að vettvangi eigi samkeppnisforskot og önnur fyrirtæki sem fara að lögum og reglum. Þrátt fyrir að í frumvarpi þessu sé gert ráð fyrir að fyrst sinn eigi umrædd ábyrgð notendafyrirtækis í lögum útsenda starfsmenn einungis við notendafyrirtæki í byggingariðnaði, byggingarstarfsemi eða mannvirkjagerð, er gert ráð fyrir því að fylgst verði grannt með aðstæðum á vinnumarkaði þannig unnt verði að grípa inn í með því að leggja til breyting á lögum verði aðstæður með þeim hætti að mikilvægt þyki að kveða á notendafyrirtæki með starfsemi innan fleiri atvinnugreina beri umrædd ábyrgð á grundvelli laga útsenda starfsmenn. Komi til aðstæðna á vinnumarkaði sem kalla á slíka lagabreytingu er gert ráð fyrir að frumvarp til breytingu á lögum útsenda starfsmenn verði lagt fram á Alþingi að höfðu samráði við samtök aðila vinnumarkaðar. Til viðbótar við það sem ég hef hér nefnt varðandi svokallaða keðjuábyrgð sem gert er ráð fyrir að kveðið verði á í lögum útsenda starfsmenn er í frumvarpinu gert ráð fyrir sambærilegri ábyrgð notendafyrirtækja í lögum starfsmannaleigur. Eðli máls samkvæmt er þó ekki eiginlega keðjuábyrgð að ræða í þeim tilvikum þegar starfsmannaleigu-starfsmenn er að ræða þar sem almennt er ekki að ræða sambærilega keðju undirverktaka í slíkum tilvikum og þegar útsenda starfsmenn er að ræða á grundvelli laga útsenda starfsmenn. Enn fremur er ekki gert ráð fyrir í frumvarpinu að ábyrgð notendafyrirtækis samkvæmt lögum starfsmannaleigur takmarkist til tilteknar atvinnugreinar líkt og gert er ráð fyrir í tengslum við keðjuábyrgð í lögum útsenda starfsmenn sem ég hef áður gert grein fyrir í máli mínu. Þá er lagt til í frumvarpinu að í lögum aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum verði kveðið á svokallaða verkkaupaábyrgð í byggingarstarfsemi eða mannvirkjagerð. Í þessu felst að á vinnustöðum þar sem fleiri en einn atvinnurekandi verður að störfum samtímis við byggingarstarfsemi eða mannvirkjagerð er gert ráð fyrir að það falli í hlut verkkaupa eða fulltrúa hans að skipuleggja og samræma aðgerðir sem tryggja að við hönnun, undirbúning og framkvæmd verks verði gætt fyllsta öryggis, góðs aðbúnaðar og hollustuþátta. Lagt er til að framangreint eigi við vinnu sem stendur yfir í tiltekinn tíma og skal verktaki jafnframt kynna vinnueftirliti ríkisins vinnustaðinn áður en vinnan hefst. Líkt og ég gat í upphafi þá er megintilgangur frumvarpsins að innleiða tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins framfylgd eldri skipunar og störf útsendra starfsmanna í tengslum við veitingu þjónustu og fleira. Eðli máls samkvæmt snúa því flest ákvæði frumvarpsins að breytingum á lögum útsenda starfsmenn.
Í því skyni að gæta samræmis gerir frumvarpið þó ráð fyrir breytingum á ýmsum lögum sem gilda á vinnumarkaði, svo sem lögum um starfsmannaleigum, lögum um vinnustaðaskírteini og eftirlit á vinnustöðum, lögum um atvinnuréttindi og útlendinga, lögum um aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum. Breytingar þessar lúta meðal annars að ákvæðum er varða upplýsingaöflun og samvinnu stjórnvalda sem hafa eftirlit á vinnumarkaði, sem og að ákvæðum sem kveða á heimild til að leggja dagsektir á fyrirtæki sem ekki fara að ákvæðum laga í því skyni að gera eftirlitið skilvirkara en nú er. Þá gerir frumvarpið ráð fyrir að heimilt verði að veita tímabundin atvinnuleyfi vegna einstaklinga sem fengið hafa dvalarleyfi hér á landi fyrir hugsanleg fórnarlömb mansals eða fórnarlömb eða fyrir Þykir þetta geta bætt stöðu þessara einstaklinga og auki líkur og unnt verði að rannsaka mál þeirra til hlítar. Til viðbótar gerir frumvarpið ráð fyrir tilteknum breytingum á lögum um frjálsa atvinnu og búseturétt launafólks innan Evrópska efnahagssvæðisins sem telja verður nauðsynlegar til þess að umrædd tilskipun teljist að fullu innleidd hér á landi. Ég hef nú rakið helstu breytingar sem frumvarp þetta gerir ráð fyrir á ýmsum lögum sem gilda á innlendum vinnumarkaði. Að mínu mati er það afar mikilvægt að frumvarp þetta verði samþykkt sem allra fyrst hér á þinginu, ekki síst í ljósi þess hversu margir erlendir ríkisborgarar starfa á vinnumarkaði hérlendis en árið 2017 voru þeir 12,4% af þátttakendum á vinnumarkaði og hefur hlutfall þeirra aldrei verið hærra hérlendis. Samkvæmt upplýsingum frá Vinnumálastofnun voru ríflega 24.000 erlendir starfsmenn þáttakendur á vinnumarkaði hérlendis að jafnaði á árinu 2017 og var það aukning frá árinu 2016 þegar þeir voru ríflega 20.000. Samtals voru 125 erlend þjónustufyrirtæki skráð hjá Vinnumálastofnun á árinu 2017 sem sent höfðu rúmlega 1800 starfsmenn tímabundið hingað til lands í því skyni að veita hér þjónustu og var fjöldi starfsmanna á vegum starfsmannaleigna innlendra og erlendra rúmlega 3100 til viðbótar á sama tíma. Þá má geta þess að áætlanir Vinnumálastofnunar gera ráð fyrir að ekki dragi úr umsvifum erlendra fyrirtækja sem senda starfsmenn hingað til lands í því skyni að veita hér þjónustu sem og erlendra starfsmannaleiga á íslenskum vinnumarkaði. Á næstunni heldur komi umsvifin til með aukast enn frekar á komandi árum. Erlendu þátttakendur á vinnumarkaði hér fyrir því fjölgandi ár frá ári og það er engum blöðum að fletta. Að mínu mati verðum við að bregðast við þessari þróun í því skyni að tryggja eins og kostur er að þau erlendu fyrirtæki sem senda starfsmenn hingað til lands til að veita hér þjónustu, þar með talið starfsmannareglum, fari að þeim reglum sem hér gilda. Í því sambandi er ekki síst mikilvægt í mínum huga að þeir starfsmenn sem ræða njóti þeirra laun og starfskjara sem ber samkvæmt lögum og kjarasamningum sem hér gilda. Að lokum legg ég til, virðulegur forseti, að frumvarpinu verði vísað til hv. velferðarnefndar að lokinni þessari umræðu og segi það að þetta frumvarp hefur verið unnið í mjög góðri sátt og samvinnu við alla helstu aðila vinnumarkaðar og ég vænti þess að hv. velferðarnefnd taki þetta mál til góðra skoðunar og afgreiði það fljótt og vel eða gera á því breytingar sem að nefndin telur mikilvægar. Þá veitir andsvar við ræðu ráðherrans hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessa yfirferð. Ég er í raun og veru bara með svo stuttu spurningu og viðurkenna hér að ég er ekki búin að rýna í þetta frumvarp alveg. Ég er sem sagt ekki búin að lesa það allt saman enda er þetta viðamikið og stórt frumvarp. Og við fengum þetta til velferðarnefndar á seinasta kjörtímabili og þá var einmitt ekki hægt að afgreiða það meðal annars vegna þess hversu stórt og viðamikið þetta frumvarp er og hversu lítinn tíma við fengum. Þetta kom til okkar alveg svona korter fyrir þinglok og virðist svona svipað ferli verið í gangi núna. Og mig langar til þess að spyrja hæstv. Ráðherra hvort út af því að það kom mjög alvarlegar athugasemdir frá Persónuvernd við frumvarp á seinasta kjörtímabili og mig langar að spyrja hvernig var brugðist við þeim athugasemdum og svo einnig tek ég eftir því að í samráðskaflanum að þá er ekkert minnst á að það hafi verið haft samráð neitt sérstaklega við Persónuvernd og ég spyr því af hverju það var ekki gert og já, væri bara gott að heyra svör við þessu, sem sagt hvernig, hvort það hafi verið og hvernig það var brugðist við þeim athugasemdum og hvers vegna var ekki haft samráð við Persónuvernd. Og svarar hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason andsvari. Virðulegur forseti, það er nú kannski bara klaufaskapur í frumvarpinu að geta þess ekki en það var haft samráð við frá Persónuvernd við vinnslu þessa máls og frá því að það var unnið í fyrra og gerðar á því einhverjar breytingar. Ég er ekki viss að þær hafi kannski 100% komið að fullu
komið 100% til móts við þau sjónarmið sem Persónuvernd hafði en ástæðan fyrir að sérstaklega kveða á aðila vinnumarkaðar er að stóru meginlínur þessa frumvarps og helstu svona efnisatriði þess eru atriði þar sem aðilar vinnumarkaðar voru nú aðalega að koma sér saman um. Þannig að þess vegna nú kannski meira getið það í bæði í frumvarpinu og gera það líka í minni ræðu vegna þess að það eru aðilarnir sem hafa verið að takast á efnisþætti frumvarpsins og hvernig þeir skuli settir fram. En ég vænti þess að Persónuvernd verði að öllum líkindum jákvæðari fyrir þessu máli heldur en hún var síðast, en ef ekki þá hvet ég bara velferðarnefndina til þess að skoða það sérstaklega, en það var meðal annars við þær breytingar bæði á efnisatriðum frumvarpsins núna og þær breytingar sem gerðar voru á því núna á milli ára að ég veit ekki betur en að þar hafi verið haft samráð við Persónuvernd. Nú veitir andsvar öðru sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Já, forseti, ég þakka svör hæstv. Ráðherra og gott að heyra að það var haft samráð við Persónuvernd, þrátt fyrir að það sé ekki tekið fram. Í raun og veru er ég ekkert með neinar aðrar spurningar, meira bara svona athugasemd og kannski langar að koma því á framfæri að mér þykir leiðinlegt hvað þetta mál kemur fram seint, sérstaklega í ljósi þess hversu mikilvægt þetta er og viðamikið og hvað við höfum lítinn tíma í raun og veru eftir. Sérstaklega eftir út af því að ég tel mikilvægt fyrir svona stórt mál að gefa góðan umsagnartíma, að við séum ekki að flýta þessu í gegn og að hagsmunaaðilar komi að sínum athugasemdum og við getum unnið þetta mál vel. Og ég mun sem formaður velferðarnefndar leggja mig alla fram til þess að gera þetta á faglegan og góðan hátt, út af ég skil að þetta er mikilvægt, en vildi bara koma þessu að þetta er ofboðslega erfitt að koma með svona stórt frumvarp inn og gefa okkur svona rosalega lítinn tíma til þess að afgreiða það. Og svarar hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, já ég skil það og ég tek undir það og það er alltaf heppilt að málin komi eins snemma fram og mögulegt er. Ástæða þess að það dróst að koma með þetta mál fram núna er meðal annars sú að bæði bara þær breytingar sem gerðar voru á frumvarpinu núna milli ára og eins kannski ákveðin atriði sem voru í frumvarpinu á síðasta ári þörfnuðust bara meira samráðs á milli aðila vinnumarkaðarins, bæði Samtök atvinnulífsins og svo stéttarfélaganna, og töldum bara mikilvægt að frumvarpið væri þannig unnið og það væri lagt bara talsvert meiri vinnu þannig að báðir aðilar þar væru sáttir við málið þegar það kemur fram, vegna þess að það er það veigamikið og gerir það miklar breytingar á nokkrum lögum, vegna þess að þetta er bandormur, en leið auðvitað hefur það bitnað á tímanum og við erum þá ekki að koma með það fram eins snemma og við hefðum getað, en þetta er alltaf línudans í því efni, þannig að ég bara bið formann nefndarinnar og nefndina að virða þau sjónarmið að hugsunin var sú að reyna að ná sem víðtækastri sátt við aðila vinnumarkaðarins áður en frumvarpið verði lagt fram, og ég held að það hefði tekist. Það mun allavega komið verulega óvart ef það hefur ekki tekist, vegna þess að það var lögð talsverð áhersla á það, og svo óska ég bara nefndinni og formanni hennar góðs gengis með að vinna þetta mál og vonast til þess að hún gerir það hratt og vel, en þó án þess að það bitni á vandaðri lagasetningu. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu er lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Tekið fyrir 10. dagskrármálið húsnæðismál, stjórnarfrumvarp 469. mál á þingskjali 675. Fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir, líkt og forseti kom inn á, frumvarp breyting á lögum húsnæðismál með númer 44 frá 1998 með síðari breytingum. Frumvarpið er framhald þeirra breytinga sem gerðar hafa verið undanfarin ár, meðal annars með tilkomu nýrra laga almennar íbúðir og laga húsnæðisbætur. Þetta frumvarp var lagt fram á 145. löggjafarþingi en varð ekki útrætt og er nú lagt fram aftur með nokkrum breytingum. Markmið frumvarpsins er að finna hlutverki stjórnvalda í þjónustu í almannaþágu á húsnæðismarkaði traustan farveg til framtíðar. Lagt er til að stjórnvöld setji fram á kynni heildstæða húsnæðisstefnu með aðkomu Alþingis og efli og skýri hlutverk sveitarfélaga við mótun húsnæðisstefnu. Einnig verði aðkoma hagsmunaaðila tryggð
með tilkomu húsnæðisþings. Framkvæmd húsnæðisstefnu stjórnvalda er fundinn traustur farvegur með því að skerpa á því meginhlutverki Íbúðalánasjóðs að vinna að stefnumótun á sviði húsnæðismála og vera ráðherra til ráðgjafar við mótun húsnæðisstefnu, vinna að upplýsingaöflun húsnæðismarkaðinn og styðja við sveitarfélög við gerð og framkvæmd húsnæðisáætlana þeirra. Eitt af meginhlutverkum sjóðsins verður að úthluta svokölluðum stofnframlögum en þeim er ætlað að styðja við uppbyggingu leiguhúsnæðis fyrir einstaklinga sem eru undir tilteknum tekju- og eignamörkum samanber lögum almennar íbúðir. Helstu breytingarnar sem í frumvarpinu felast í fyrsta lagi að lagðar eru til breytingar á lögum í samræmi við lög almennar íbúðir og breytt hlutverk Íbúðalánasjóðs, meðal annars vegna þeirra verkefna sem honum eru falin við veitingu stofnframlaga á grundvelli þeirra laga. Í öðru lagi skert á hlutverki Íbúðalánasjóðs, sveitarfélaga og Alþingis í stefnumótun og áætlanagerð í húsnæðismálum. Ákvæðum hlutverk sjóðsins er breytt þannig að stefnumótun, rannsóknum, greiningum og áætlanagerð er gert hærra undir höfði og ákvæðum húsnæðisáætlanir sveitarfélaga og skyldu þeirra til aðstoða þá sem eiga erfitt með að afla sér húsnæðis eru skýrð. Lagt er til ákvæðum húsnæðisnefndir sveitarfélaga falli brott en verkefni sveitarfélaga verði fengin sveitarstjórn sem geti svo í samþykktum sínum ákveðið að fela öðrum innan sveitarfélagsins þau. Þá er lagt til að við lögin bætist nýr kafli sem fjalli sérstaklega um stefnumótun á sviði húsnæðismála og húsnæðisáætlanir. Þar er meðal annars að finna nýtt ákvæði húsnæðisþing sem halda skal á 2 ára fresti og skyldu ráðherra til að leggja fram þingsályktunartillögu um stefnumótun á sviði húsnæðismála til að tryggja aðkomu Alþingis. Að lokum eru lagðar til breytingar á ákvæðum úrræði vegna greiðsluvanda, lánþega og afskriftir. Virðulegur forseti, ég hef gert hér grein fyrir meginatriðum þessa frumvarps en í ljósi þeirra stöðu sem upp er á húsnæðismarkaði er enn mikilvægara en áður að tryggja greiningar og áætlanagerð í húsnæðismálum til þess að tryggja þann grundvöll undir alla velferð í landinu að húsnæðisöryggi einstaklinga og fjölskyldna er. Virðulegur forseti, leið og ég legg til að þessu frumvarpi verði vísað til velferðarnefndar að lokinni þessari umræðu, þá vil ég bæta við þessa umræðu að þetta frumvarp sem hér er framkomið felur auðvitað ekki í sér einhverjar stórar efnislegar kerfisbreytingar þegar kemur að húsnæðismarkaði. Hins vegar er það svo að það er til vinnslu í samstarfi milli ráðuneytisins og Íbúðalánasjóðs tvö svona meginmál sem að snúa að húsnæðismálum og annað lýtur að fyrstu kaupum og hvernig er hægt að styrkja stöðu þeirra sem eru að koma inn á húsnæðismarkaðinn og hafa verið kallaðir þessi fyrstu kaupendur og rætt var talsvert í síðustu kosningum. Síðan er hins vegar í vinnslu mál sem að lýtur að því sem að líka er unnið í samstarfi milli Íbúðalánasjóðs og ráðuneytisins sem lýtur að því að styrkja stöðu húsnæðismarkaðar á landsbyggðinni og hvernig er hægt að örva byggingariðnaðinn á þeim svæðum þar sem að verulegur markaðsbrestur hefur ríkt. Eins og gefur að skilja þá eru mál eins og þessi ekki kláruð á nokkrum mánuðum. En þessi mál eru í vinnslu og það frumvarp sem að hér er auðvitað svona meira verið að sníða af ýmsa agnúa og skerpa á hlutum sem að snúa húsnæðismálunum en stærri mál eru síðan væntanleg vonandi innan tíðar og vonandi er hægt að koma með þau á næsta löggjafarþingi. Þá veitir andsvar við ræðu ráðherrans hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir ræðuna. Það er eitt í þessu öllu sem mér þykir vanta. Það er hvað er verið að gera eða hvaða lausnum er verið að reyna að stilla upp varðandi það vandamál sem er læst inn í Íbúðalánasjóði sem er tilkomið vegna uppgjöra og vaxtamunar á uppgerðum lánum og endurfjárfestingarmöguleikum sjóðsins. Það er þegar farið í svona töluvert umfangsmikla breyting eins og þessa, þá held ég að það sé ekkert annað fært en að huga að slíku risavandamáli eins og þar hvílir inni. Já. Og ég er ekki að tala um uppgreiðslugjöldin í þessu tilviki. Ég er að tala um í rauninni þegar uppgerð lán þar sem Íbúðalánasjóður hefur ekki heimild til uppgjörs á fjármögnun sinni. Það er vandamál upp á ansi marga tugi milljarða og
Ég held að það sé ótæk ráðstöfun eða nálgun að fara í svona umfangsmikla uppstokkun þar sem mér sýnist þetta vandamál ekki nefnt að nokkru leyti og jafn aðkallandi og það er, og það fer ekki minnkandi. Svarar hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason andsvari. Virðulegur forseti, já, það er auðvitað svo að á undanförnum árum að þá hafa verið að safnast upp fjármunir innan Íbúðalánasjóðs líkt og hv. þingmaður benti á, vegna þess að fólk hefur verið að einstaklingar og fyrirtæki hafa verið að greiða upp sín lán við sjóðinn og hann hefur síðan ekki verið, hvað skulum við segja, samkeppnisfær þegar kemur að vöxtum. Hins vegar er það svo, og bara rétt að árétta það hér, að fjárhagsleg staða sjóðsins er góð, hann er að skila jákvæðri rekstrarniðurstöðu þrátt fyrir þetta. Þannig að það er ekki svo að sjóðurinn sé í rekstrarvanda vegna þessa, en engu að síður þarf að finna sjóðnum nýtt hlutverk og það hefur staðið til, og kemur enda fram held ég í greinargerð með þessu frumvarpi, að endurskoða allar lánareglur sjóðsins, sem er auðvitað stærra viðfangsefni og getur og mun tengjast þeirri vinnu sem að ég boðaði hér áðan í lok framsögu minnar, bæði varðandi landsbyggðina og síðan varðandi fyrstu kaupendur, að þá mun það auðvitað tengjast inn í úrlausn á þessu. Ég vil ekki segja kannski vandamáli, úrlausn á þessu máli sem hv. þingmaður benti hérna á áðan. Síðan vil ég líka segja að það krefst lagasetningar og lagabreytingar, að það er mögulegt að lækka vexti sjóðsins, en það krefst lagabreytingar og svona bara í nafni vandaðra lagasetningar að þá var ekki mögulegt að koma með það á þessu skamma tíma hérna, vegna þess að í rauninni það kerfi sem að við höfum byggt upp varðandi lagasetningu er það að það þarf að kostnaðarmeta alla hluti og sérstaklega gagnvart Íbúðalánasjóði því að hann er fjármálastofnun. En ég get alveg upplýst það hér að það er í vinnslu kostnaðarmat hjá óháðum aðila á því að gera lagabreytingatillögur gagnvart sjóðnum þannig að vextir hans geti lækkað, og þá myndi það sérstaklega koma vel gagnvart landsbyggðinni, vegna þess að það er fyrst og fremst landsbyggðin sem er að nýta sér útlánastarfsemi sjóðsins, en það var ekki mögulegt að fá þennan óháða aðila til þess að klára það áður en að framlengingarfrestur þessa frumvarps rann út, og þess vegna var það ákvæði tekið út úr frumvarpinu áður en það var lagt fram. Veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég held að hæstv. ráðherra sé örlítið að misskilja þetta. Ég held að sé mikilvægt að Íbúðalánasjóður fá heimild til þess að koma þeim stabba sem inn í honum liggur í vinnu. En það að Íbúðalánasjóður fá heimild til þess að lækka vexti og þar með verði samkeppnishæfur á markaði leysir ekki vandamálið af þeirri fjármögnun sem hann situr uppi með sem er á mun hærri vöxtum. Þannig að það vaxtagap leysist ekki með því að peningur sé lánaður út á lægri vöxtum, þó að auðvitað sé það jákvætt að Íbúðalánasjóður geti komið fjármunum í vinnu. En það er annað atriði sem mig langaði til þess að fá að spyrja hæstv. Ráðherra út í, af því hann spurði mig nú hérna á meðan á fyrra spurningum minni stóð hvort ég væri að spurja uppgreiðslugjöldin. Og ég hafði nú svo sem ekki gert það, en kannski áhugavert að ég geri það núna, hvort það sé einhver skoðun í gangi hvað það varðar. Það eru auðvitað mikill fjöldi einstaklinga og heimila sem hefur gert upp lán sín og tekið á sig þetta vaxtamunarhögg, en það eru auðvitað sömuleiðis enn stór hópur sem er með sína gömlu Íbúðalánasjóðs fjármögnun á mun hærri vöxtum en mönnum stæði til boða á markaði í dag, en ráða ekki við þá endurfjármögnun vegna þess að Íbúðalánasjóður kallar þó eftir uppgjöri á vaxtamuni sem nemur endurfjármögnunar tækifærum sjóðsins til líftíma lánsins sem eftir er. Það væri áhugavert að heyra hvort einhverjar vangaveltur í gangi hvað þetta varðar. Svarar hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, mig langar aðeins bara örsnöggt að koma svona til að botna fyrra andsvarið og segja það að bara ítreka það að það er ekki vandamál hjá Íbúðalánasjóði að rekstur hans glímir ekki við vanda eins og staðan er í dag.
Rétt eins og hv. þingmaður kom inn á þá er mikilvægt að koma þeim fjármunum sem eru í sjóðnum í vinnu. Auðvitað er hluti af því einhver ávöxtun í dag en staða sjóðsins og þau kjör sem hann er að fjármagna sig á, þau leyfa það að vextir sjóðsins séu lækkaðir og ég ítreka bara það sem ég sagði áðan að í fyrsta lagi að þá skiptir það langmestu fyrir landsbyggðina vegna þess að það er fyrst og fremst hún sem er að nýta sér fjármögnunarleiðir sjóðsins. Þannig að það að lækka vexti í Íbúðalánasjóði sem að rekstur hans leyfir, það skiptir lykilmáli fyrir landsbyggðina og í annan stað bara ítreka það sem ég sagði áðan að það er fullur pólitískur vilji til þess en vegna þess að þetta er fjármálafyrirtæki, Íbúðalánasjóður, að þá krefst það þess að slíkar aðgerðir séu mjög ígrundaðar og undirbúnar og rökstuddar af hálfu þriðja aðila, þannig að einmitt að menn, rétt eins og hv. þingmaður kom inn á, að þannig að einmitt að menn fari ekki að segja, heyrðu þetta fer með rekstrarstöðu sjóðsins vegna þess að það gerir það ekki en það náðist ekki að koma því inn í þetta frumvarp á þessu skamma tíma. Í öðru lagi gagnvart uppgreiðslugjöldunum að þá hleypur sá kostnaður og ég held ég hef nú svarað þessu í skriflegri fyrirspurn í þinginu fyrir ekki svo löngu síðan upp á einhverja milljarða ef að þau yrðu afnumin gagnvart sjóðnum og það er auðvitað vinna sem að þarf þá að fara í með hvaða hætti það yrði fjármagnað á móti vegna þess að sjóðurinn sjálfur gæti ekki gert það einn og sér en klárlega er þetta eitthvað sem að mínu viti ætti að fara fram meðal annars í vinnu við heildarendurskoðun á lánareglum sjóðsins sem að ég kom inn á að væru boðaðar og þá væri hægt að taka ákvörðun það með hvaða hætti unnið væri með þessa staðreynd sem eru þessi uppgreiðslugjöld og með hvaða hætti væri hægt að leysa þau. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já við ræðum hér frumvarp til breytinga á laga húsnæðismál og ég ætla kannski að taka bara mjög sértækan vinkil hér í ræðu minni og vona að ráðherra geti kannski hæstvirtur geti með einhverjum hætti brugðist við því hér síðar. En ég er kannski fyrst og fremst að velta fyrir mér tiltölulega nýtilkomnu hlutverki Íbúðalánasjóðs sem lýtur að svona stefnumótun og greiningu á stöðunni á markaðnum í dag. Og ég hef áður komið inn á það í ræðum hér í þessum stól hvað mikilvægt er að hafa greinagóðar upplýsingar stöðuna á húsnæðismarkaðnum og við höfum átt hér góð samtöl við hæstvirtan ráðherra húsnæðismála stöðu húsnæðismarkaðarins. En ástæðan fyrir ég nefni þetta kannski sérstaklega hér er að það liggur fyrir til að mynda greining frá Íbúðalánasjóði þar sem að þau áætla að í dag eða undir lok ársins 2016 hafi uppsafnaður skortur á íbúðum verið 6.000. 6.000 íbúðir. Nú er það að sjálfsögðu yfir landið allt en ég ætla að gefa mér að svona megnið af því sé þó á höfuðborgarsvæðinu. Á sama tíma erum við með greiningar frá sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu sem áætla að þessi uppsafnaður skortur, það vanti svona 1700 íbúðir inn á markaðinn til þess að ná upp í eitthvað jafnvægi. Þannig að það sjá allir sem sjá vilja að það er gríðarlegur munur á þessum tölum. Auk þess hafa fjármálafyrirtæki og bankar verið duglegir í að koma fram með alls konar spár þróun á húsnæðismarkaði og hver þörfin er. Nú er ég algjörlega sannfærð að það sé töluverður skortur á íbúðarhúsnæði hér á landi og kannski ekki síst hér á höfuðborgarsvæðinu. En mér þykir þó ástæða til þess að það liggi fyrir einhverjar svona greina betri upplýsingar það hver er raunverulega staðan. Og þess vegna sé ég í þessu ágæta frumvarpi sem hér liggur og ég þakka ráðherra fyrir að hafa mælt fyrir því hérna áðan, að þá er verið að útfæra kannski enn frekar þetta svona stefnumótunar hlutverk Íbúðalánasjóðs eða hann á þá að vera ráðgefandi þegar kemur að stefnumótum á þessum markaði. Og þá langar mig bara svona aðeins að velta því upp
hvað þessi markaður annars vegar mikilvægur og ekki síður kannski flókinn. Ég átta mig á því að lögin sem hér ræðir, lög húsnæðismál, það alltaf vísað í að það sé verið að tala hlutverk stjórnvalda í þjónustu í almannaþágu á húsnæðismarkaði. Ég held að ég hafi farið rétt með að þetta sé það orðalag sem hæstv. Ráðherra hafi notað og vísað töluvert í hérna í greinargerðinni. En ég get samt ekki betur skilið þetta sem svo, og hæstv. Ráðherra endilega leiðrétti mig ef ég að misskilja, að hlutverk Íbúðalánasjóðs sé þá að færast út í það að meta bara almennt stöðuna á húsnæðismarkaðnum. Og ég held að sé mjög mikilvægt að einhver geri það. Spurningin aftur á móti á það að vera Íbúðalánasjóð eða einhver annar aðili. Og ástæðan fyrir því ég velti því upp vegna þess að ég stóð lengi vel í þeirri meiningu að Skipulagsstofnun hefði fengið það verkefni samkvæmt landsáætlun. Nú man ég ekki, liðið svona seint á kvöldi hvort ég sé fara rétt með. Landsskipulagi, ekki landsáætlun. Landsskipulagi var orðið sem ég var að leita. Og ég veit að síðast þegar ég vissi allavega þá hafði Skipulagsstofnun ekkert unnið neitt meira með það ágæta verkefni. Í frumvarpinu það ítrekað að Íbúðalánasjóði sé heimilt að krefja stjórnvöld og stofnanir gögn og upplýsingar húsnæðismarkaðinn sem eru nauðsynlegar fyrir þetta verkefni og á því formi sem sjóðurinn þarf á að halda. Og það eitthvað ítrekað greinilega að það þarf að vera svona auðvitað þannig að umsemjist, en þetta þarf að vera innan ákveðna tímamarka. Sem gott og gilt. Ef Íbúðalánasjóður fær það hlutverk að taka saman þessar upplýsingar og vera svona greinagóður aðili þegar kemur að stefnumörkun, þá hlýtur hann að þurfa að fá þessar upplýsingar. Ég vil kannski bara árétta hér, það kannski fyrst og fremst ástæðan fyrir ég að koma hérna upp og ræða þetta, að ég tel að mikið af þessum upplýsingum liggi fyrir hjá sveitarfélögunum í dag. En því miður þá hefur okkur ekki ennþá tekist að koma þessu fram á eitthvað svona gagnlegt viðmót, þannig að það sé hægt að taka þessar upplýsingar út með einföldum hætti. Og þá með þessu ég að vísa í það að það liggi auðvitað fyrir bæði aðalskipulag og deiliskipulag í öllum sveitarfélögum. Þar alveg ljóst hversu margar íbúðir á að byggja, hvers konar íbúðir, stærðir og annað þess háttar. Það líka ljóst að byggingafulltrúar í hverju sveitarfélögum gefa út byggingaleyfi. Og ég reyndar stend í þeirri meiningu að það sé stöðugt verið að þróa áfram einhvers konar gagnagrunn og gæðaúttekt hjá Mannvirkjastofnun til að gera þetta allt saman rafrænt. Þannig að ég kannski bara ítreka það að ef einhver opinber aðili á að hafa þetta verkefni að það sé verið að vinna heildstætt með þetta og ekki vera að kalla eftir því að sveitarfélögin eða einhver aðrir aðilar fara að vinna gögnin með einhverju sértækum hætti. Heldur sé einhver bara heildstæður gagnagrunni þannig að hver og einn í rauninni geti tekið upplýsingar út úr þeim gagnagrunni og notfært sér það hvort sem það sé Íbúðalánasjóður nú að greiningardeildir bankanna eða aðrir aðilar sem að vilja vinna með slíkar upplýsingar. Mig langar einnig, virðulegur forseti, að kannski fá að spyrja ráðherra, hæstvirtan, í greinargerðinni að þá talað það að það hafi verið litið til fyrirmynda annars staðar á Norðurlöndum, þá sérstaklega Noregs og Finnlands. Ég sé til að mynda að þessi ríkisstofnun í Finnlandi, hún heyrir undir umhverfisráðuneytið og það stofnun sem ber heiti ARA. Í Noregi þetta Húsbanken og þar get ég ekki séð í greinargerðinni að það komi fram undir hvaða ráðherra eða ráðuneyti sú stofnun heyrir. Og ástæðan fyrir ég velta þessu upp einmitt svo að ég velti því fyrir mér hvort að við þurfum að huga betur að því að þessi málaflokkurinn sé heildstætt inn í einu ráðuneyti. Eins og ég líti á þetta í dag að þá hæstvirtur félags- og jafnréttismálaráðherra hér sem jafnframt í ráðherra húsnæðismála mæla fyrir þessu frumvarpi. Við höfum svo hæstvirtan umhverfisráðherra sem fer fyrir Skipulagsstofnun og hefur þar mikið hlutverk út frá skipulags- og byggingamálum. Við höfum hér líka hæstvirtan samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra sem var að mæla fyrir öðru frumvarpi áðan, reynda þingsályktun byggðarmál og þar líka komið svolítið inn á þessa þætti og augljóslega tengist þetta. Svo höfum við líka hæstvirtan iðnaðarráðherra sem hefur reyndar líka miklu stærra heiti en bara það sem auðvitað fer fyrir iðnaðinum og
auðvitað húsnæðismarkaðurinn drifinn áfram af því að það sé einhverjir þarna úti að byggja. Og mér sýnist af þeim upplýsingum sem ég hef að þetta sé svolítið mismunandi eftir löndum og kannski sérstaklega Norðurlöndin, þar sem ég lesi mig til, hvernig málin eru inn í ráðuneytum. Og ég allavega hafði einhverjar spurnir af því að sum Norðurlöndin væru að vinna gagngert í því að setja þennan málaflokk undir eitt ráðuneyti. Og þá er kannski ágætt að rifja það upp að hér á árum áður var þessi mál náttúrulega öll undir félagsmálaráðuneytinu, þegar þar voru þá líka sveitarstjórnarmálin og umhverfismálin að einhverju leyti, allavega skipulags- og byggingamálin. Þannig að ég bara legg til að við svona aðeins höfum þetta í huga þegar við erum að ræða þetta frumvarp hér og kannski ekki síst bara í áframhaldandi umræðu húsnæðismál. Mér langar líka að velta því hér upp og ef að hæstv. Ráðherra getur verið svo vænn að koma inn á það í ræðu sinni hérna eftir, að það er verið að tala um að auka líka hlutverk Íbúðalánasjóðs þegar kemur að rannsóknum. Hlutverkið á samkvæmt lið 2 að vera að beita sér fyrir því að gerðar verði rannsóknir á sviði húsnæðismála og koma á framfæri við almenning upplýsingum varðar húsnæðismál. Og þá bara velti ég fyrir mig hversu víðtækar eru þessar rannsóknir. Erum við líka að velta fyrir okkur rannsóknum á vegum út frá skipulags- og hönnunarmálum, hönnun íbúða? Erum við að velta fyrir okkur gæðum íbúða? Tökum hér byggingarrannsóknum eða slíku. Ég meina, það er mikið vandamál í dag, myglusveppur til að mynda í húsnæði og það sé verið að byggja allt of hratt. Eru þessir kannski svona rannsóknarþættir, byggingarrannsóknarþættir sem að áður voru nú kannski hýstir í Rannsóknarstofnun byggingariðnaðarins sem þá var undir þáverandi iðnaðarráðherra? Er það orðið líka hluti af þeim rannsóknum sem að Íbúðalánasjóður mun sinna? Og ef ekki þá held ég að það sé engu að síður mjög mikilvægt að við höfum einhverja svona heildstæða sýn það hvar fara fram eða hvar stuðlað að rannsóknum á sviði húsnæðis- og byggingamarkaðar. Og þá er náttúrulega hægt að nefna það, auðvitað er þetta hluta til bara velferðar og heilsumál líka þegar kemur að gæðum húsnæðis. En ég held að ég hafi þetta ekki lengra að sinni og vona að ég hafi náð að koma svona á framfæri þeim hugleiðingum eða vangaveltum sem ég hef þetta annars góða frumvarp. Nú veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bryndísi Helgadóttur fyrir hennar ræðu. Þingmaðurinn er eins og sá hér stendur með töluvert mikla reynslu af starfi í sveitarstjórnum og það er svona sá vinkill sem að ég vil aðeins svona ræða við þingmanninn. Nú er það eins og hv. þingmönnum er kunnugt eitt af megin hlutverkum eða svona ein af megin skyldum sveitarfélaga, skulum við segja, kannski ekki ein af megin hlutverkum en ein af megin skyldum sveitarfélaga, að huga að húsnæðismálum og tryggja íbúum sem ekki geta séð sig sjálfur fyrir húsnæði og þar með óhjákvæmilega hafa mikla skoðun á húsnæðismálum og uppbyggingu í sínu sveitarfélagi. Og mig langar að svona spyrja þingmanninn að því, telur hv. þingmaður að þau ákvæði laganna sem snúa að þessu, það er að segja áætlanagerð sveitarfélaganna og svona skipulagi eins og skipulagi húsnæðismála eins og kemur þarna fram. Telur þingmaðurinn ekki að þessi ákvæði séu til bóta og að þau geti í rauninni að mörgu leyti gert sveitarfélögunum auðveldara fyrir svona við langtímaskipulagningu en kannski ekki síst gert íbúunum auðveldara fyrir að átta sig á því, til dæmis þegar þau velja sér búsetu, hvaða sveitarfélag hafi heppilegustu eða íbúavænustu húsnæðisáætlunina og hvort að það sveitarfélag sem þeir eru að flytja til eða búa í hafi á prjónunum einhver áform sem geta skipt íbúana verulegu máli í þessu tilliti.
Svarar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, andsvari. Já, virðulegur forseti, ég trúi því að það hugmyndir eða þau stefnumörkun sem mörkuð var í lögunum varðandi húsnæðisáætlanir og þá kröfu sem settur á sveitarfélögin að skila húsnæðisáætlunum þá til Íbúðalánasjóðs, ég trúi að það sé til bóta. Til mikilla bóta og ég held að það geri það að verkum að sveitarfélögin þeim verði betur ljóst hver staðan í sínu sveitarfélagi. En ég hef líka áhyggjur af því að þetta náttúrulega að gerast svona þetta tiltölulega stutt síðan þetta hófst, virðulegur forseti, og ég held að við séum svona fet okkur einhver skref áfram í þessu, en ég hef samt smá áhyggjur af því að húsnæðisáætlanirnar séu eingöngu eða of miðaðar við félagslega stuðningin og félagslega kerfið. Því að eins og ég hef skilið þetta, þá væri þetta húsnæðisáætlun fyrir sveitarfélagið allt. Og ég tek undir það með hv. þingmanni að það lykilatriði og það bara skyldur sveitarfélaganna að skaffa þeim húsnæði sem á þurfa að halda og geta það ekki sjálfir. En það hægt að fara mismunandi leiðir í því. Og þegar við horfum fram á þá stöðu sem verið hefur upp á húsnæðismarkaðinum á síðustu misserum, þá gerir það sveitarfélögum líka sérstaklega erfitt að uppfylla þessa skyldu þegar ekkert byggt og ekkert til neitt framboð af húsnæði. Og þá auðvitað hægt að beita einhverjum leiðum, það hægt að leigja og annað, en þegar húsnæði ekki til, þá það hvorki sveitarfélagið sem getur skaffað það né einhver annar. En ég held að þetta sé bara svo mikilvægt að halda ákveðnu jafnvægi á húsnæðismarkaðinum og það í rauninni til bóta fyrir alla. Bæði þá sem þurfa opinberan stuðning til að annaðhvort eignast eða leigja húsnæði og aðra sem eru að leigja eða kaupa á markaði. Nú veitir andsvar öðru sinni, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það gott að heyra að þingmann sammála mér í því að þrátt fyrir það að vissulega muni þetta þýða einhverja vinnu fyrir sveitarfélögin í einhverjum tilvikum að þá sé tæplega hægt að líta á þetta sem íþyngjandi verkefni fyrir þau. Ég sammála þingmanninum í því að húsnæðisáætlanir sveitarfélaga og húsnæðisstefnur sveitarfélaga eiga alls ekki að snúast eingöngu stuðning sveitarfélagsins í félagslega hlutanum. Þau eiga eðli málsins samkvæmt að snúast miklu meira og raunar hafa að minnsta kosti einhver sveitarfélög gert húsnæðisáætlanir í þá veru. Það sveitarfélag sem ég þekki best til hefur að minnsta kosti gert það er að segja Kópavogur og þar hefur meðal annars verið gerð býsna ítarleg húsnæðisstefna, meðal annars það sem gert ráð fyrir að skilyrða inn í skipulagsskilmála hverfa, til dæmis hvað eigi að vera mikið af leiguhúsnæði, hvað eigi að vera mikið af tilteknum tegundum húsnæðis, hvað eigi að vera mikið af félagslegu húsnæði. Og þessi atriði öll skipta gríðarlega miklu máli, sérstaklega þegar við erum að hugsa til þess að byggð verði ekki alltof einsleit og að íbúar fái við skulum segja tækifæri til þess að kynnast öllum flötum samfélagsins, að börn gangi í fjölbreytta skóla og svo framvegis og svo framvegis og framvegis. Öll þessi atriði eru svo gríðarlega mikilvæg til þess að tryggja samheldni í samfélaginu og til þess að tryggja það að allir íbúar sveitarfélagsins hafi skilning og tilfinningu fyrir kjörum þeirra sem þar búa. Þá svarar andsvar öðru sinni, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég bara algjörlega sammála þessu og ég fylgdist með Kópavogsbæ þegar þeir voru að vinna, Kópavogsborg, þegar þau voru að vinna sína húsnæðisstefnu og ég held að það hafi verið algjörlega til fyrirmyndar. Og ég held að mörg sveitarfélög mættu taka það vinnulag upp.
Ég tek heils hugar undir það að fjölbreytni byggða er mjög mikilvægur, en ég held reyndar að mörg sveitarfélög hafi markað sér þessa stefnu bara inn í aðalskipulagi og að tryggja það að það sé húsnæði til staðar fyrir alla aldurshópa og fólk í alls konar aðstæðum og ég bara tek undir það. Ég held að það sé mjög mikilvægt. Og það er kannski ekki síst þess vegna sem ég var að ræða þetta hérna í ljósi þess að nú er verið að leggja til að Íbúðalánasjóður fái mjög útvíkkað verkefni einmitt að taka við þessum húsnæðisáætlunum og að þær snúi ekki bara að félagslegu húsnæði, heldur af húsnæðismarkaðnum í heild sinni. Þá held ég að það sé svo mikilvægt að horfa til allra þátta og velti þá fyrir mér samstarfi líka við önnur ráðuneyti og aðrar undirstofnanir sem hafa með þetta að gera. Og þá er ég nú kannski bara fyrst og fremst að leggja áherslu á það, að tryggja það að við séum ekki að gera sömu hlutina á mörgum stöðum, að við séum að verja ríkisfé vel og ítreka líka það sem ég sagði áðan að upplýsingar séu aðgengilegar markaðnum. Ég held að það skipti gríðarlega miklu máli því að ég held að gögnin eru öll þarna til og þetta er bara spurning að setja þau á aðgengilegt form þannig að sem flesti geti nálgast það. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti. Það er nú ýmislegt sem vaknar upp þegar að maður les fyrirliggjandi frumvarp breytingar á lögum húsnæðismál. Það er nú þannig að þetta er svona með nokkrum fyrirvara sagt upphafsstofnunin mín Íbúðalánasjóður. En ég er svona einn af þeim sem hef mjög lengi, í mörg ár, haft mjög miklar efasemdir það að rétt sé að halda áfram rekstri Íbúðalánasjóðs. Þetta frumvarp er svona ákveðin tilraun til þess að skjóta kannski einhverjum stoðum eða réttara sagt röksemdum undir það að nauðsynlegt sé að ríkið sé með Íbúðalánasjóð til frambúðar. Ég held hins vegar að það sé nú eiginlega bara komið tími til að við ræðum það af fullri alvöru hér í þessum sal eins og annars staðar að Íbúðalánasjóður er svona eiginlega nátttröll. Svona miðað við þá þróun sem átt hefur sér stað. Það kunna hafa verið einhver rök og góð og gild rök fyrir því hér árum áður að ríkið stæði að uppbyggingu lánasjóða á húsnæðismarkaði, hvort heldur það var Húsnæðisstofnun eða Byggingarsjóður verkamanna. En það sem einu sinni var gott og gilt er ekki endilega og þarf ekki endilega að vera í dag. Ég hef í sjálfu sér líka miklar efasemdir það hvernig við almennt stöndum að húsnæðismálum, hvernig við stöndum að því að styðja við bakið á ungu fólki sérstaklega, en í rauninni bara öllum þeim sem að reyna að láta sinn draum rætast að eignast eigið húsnæði, hvernig við stöndum við bakið á þeim í formi til dæmis vaxtabóta, sem í mínum huga er lítið annað en niðurgreiðsla á vöxtum og er ég ekki viss að endi í vasa þeirra sem niðurgreiðsluna eiga að njóta. Ég tók nú saman fyrir 2 árum að á árunum 2000 til 2015 setti ríkissjóður það bil 247.000 milljónir
í húsnæðismál. 247 milljarðar á 15 árum. Þar af voru 176 milljarðar í vaxtabætur, 63 milljarðar til að koma í veg fyrir það að Íbúðalánasjóður færi í þrot. Og þá undanskil ég þá fjármuni, gríðarlegu fjármuni, sem fóru í skuldaleiðréttinguna svokölluðu sem ríkisstjórn Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks beitti sér fyrir. Ástæðan fyrir því að ég nefni þetta einmitt að það þannig, ef við setjum þetta í samhengi og miðum við það að íbúð kosti 30 milljónir, þá hefði ríkissjóður haft bolmagn á þessum 15 árum til að leggja 20% eigið fé, eða 6 milljónir, til yfir 40.000 kaupenda sem til dæmis væru að kaupa sína fyrstu íbúð. Við hefðum sem sagt með skynsamlegri nýtingu í fjármuna geta sett 20% til 40.000 fjölskyldna sem eru að kaupa sína fyrstu íbúð. Í staðinn fyrir að verja þeim með svona óskynsamlegum hætti í vaxtabætur og síðan að bjarga Íbúðalánasjóði sem við erum síðan nú hér með frumvarpi þessu að reyna að skjóta svona frekari röksemdum eða kannski réttlætingu fyrir tilvist sjóðsins. Þetta finnst mér vera dæmi þær villigötur sem að við höfum því miður ratað í á undanförnum árum og eins og svo oft áður, þá ekki hægt að benda á neitt því miður. Vegna þess að ég held að við höfum öll, eða allir stjórnmálaflokkar eða flestir, með einum öðrum hætti tekið þátt í að móta þessa stefnu sem ég held að hafi verið í grunninn röng. Og hún hafi verið fremur séum dæmi þegar við lítum á þetta og reynum svona að horfa á þetta í fjarlægð, þá verði niðurstaðan sú að okkur hafi borið á leið og við höfum ekki varið fjármunum með skynsamlegum hætti og ekki gert fólki kleift að eigna sína íbúð, verða sjálfseignarfólk, verða að byggja undir séreignarstefnuna sem mjög kær. Ég held að við ættum að sameinast það. Ég held nefnilega að meginstefna stjórnvalda eigi akkúrat að vera að byggja upp og tryggja að einstaklingar geti ráðist í stærstu fjárfestingu sína í lífinu. Við höfum að létta undir með fólki í þeim efnum og ýmislegt hefur verið gert. Menn geta núna nýtt séreignarsparnaðinn með þeim hætti og það allt saman hjálpar. En því hefur verið haldið fram, meðal annars hér í umræðum í kvöld, að það sé mjög mikilvægt hlutverk Íbúðalánasjóðs og við höfum kannski eftir að ræða það frekar hér þegar að menn líklegast næsta haust, ef að ég skildi hæstvirtan ráðherra rétt, að því hefur verið haldið fram að það skipti gríðarlega miklu máli að Íbúðalánasjóður starfi til þess að tryggja fjármögnun íbúðakaupa út á landi, á landsbyggðinni. Þetta sem sagt byggðamál, það svona grunnröksemd fyrir utan að búa til einhverja greiningardeild sinna verkefnum sem að fullt af öðrum aðilum, einkaaðilum, eru að gera. Og ég velti því fyrir mér hvort að það sé skynsamlegt að koma því þannig fyrir að það eigi að vera opinber stofnun sem að veita lán, að úthluta stofnframlögum, eigi síðan að líka sinna greiningu og móta og veita ráðgjöf varðandi húsnæðisstefnu stjórnvalda. Þetta gengur ekki upp. Þetta ekki skynsamlegt. Ekki síst þegar að aðrir aðilar eru að gera þessar greiningar og gera það mjög vel. Samtök iðnaðarins einn aðili. Einhverjum merkustu greiningar sem gerðar á íslenskum húsnæðismarkaði
eru hjá Landsbankanum, þar sem Harry Skúlason hagfræðingur leiðir teymi og er líklegast með meiri þekkingu heldur flestir aðrir á húsnæðismálum. En varðandi þá fullyrðingu að það sé nauðsynlegt fyrir okkur að halda Íbúðalánasjóði áfram og starfsemi hans út frá byggðasjónarmiðum, og ég sem borinn og barnfæddur Skagfirðingur verð alltaf meiri í hjarta þegar að talað er byggðastefnu og byggðamál, vegna þess að það skiptir okkur öll máli, hvort heldur við búum út á landi eða hér á höfuðborgarsvæðinu. Þá eru vísbendingar það að þessar fullyrðingar séu rangar, hreinlega rangar. Og ég ætla ekki að fara yfir það hvernig Íbúðalánasjóður hefur gefið eftir á markaðnum almennt, það kemur ágætlega fram í greinargerðinni, en ég ætla bara að benda á svar við fyrirspurn frá Unni Brá Konráðsdóttur sem hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra veitti hlutfall lána með veði í íbúðarhúsnæði af þinglýstum lánum sem veitt voru hjá Íbúðalánasjóði annars vegar og öðrum kröfuhöfum hins vegar á tímabilinu 1. janúar til 2016 til 31. desember 2017. Og það er mjög merkileg lesning. Hlutdeild Íbúðalánasjóðs á höfuðborgarsvæðinu er 1,5% af veittum lánum, veðlánum, íbúðarhúsnæði. Á Vesturlandi 3,6%. Á Vestfjörðum 1,24% á seinasta ári. Norðurland vestra 5,6%. Norðurland eystra 1,6%. Austurland hæst 7,2%. Suðurland 2,8%, 3,4% á Suðurnesjum og í Vestmannaeyjum 3,5% tæp. Þetta er hlutdeild Íbúðalánasjóðs í íbúðalánum sem veitt voru árið 2017. Kemur hér skýrt og skilmerkilega fram í svari hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þannig að ef menn ætla að færa rök fyrir því að það sé nauðsynlegt að halda Íbúðalánasjóði og halda starfsemi hans áfram á grundvelli einhverra byggðasjónarmiða, þá hygg ég að rökin hafi fallið með þessu svari sem veitt var hér fyrr í vetur. Það er ekki svo. Og það eru aðrar leiðir til. Og þá kemur að því á Íbúðalánasjóður að vera með einhver annars konar fyrirgreiðslu. Til dæmis getum við horft til reynslunar þegar við höfðum byggingarsjóð verkamanna. Og ég hygg að það sé hægt að ræða slíkt. Ég hygg að það séu rök fyrir því að það sé til hér opinber lánasjóður sem starfar þá á ábyrgð ríkissjóðs, við komumst ekkert fram hjá því, sem veiti lán til fólks sem er kannski með tekjur sem eru lágar, en það getur ekki verið bundið við einhver ákveðin landsvæði. Það er þá bara verið að gera fólki sem lægstu tekjurnar hafa kleift vonandi að eigna sitt eigið húsnæði. Það er hins vegar umræða sem við ættum að taka. En sú stofnun getur ekki líka verið síðan að sinna einhverju greiningarhlutverki og ráðgjafarhlutverki og veita einhver stofnframlög og veita ríkisstjórn og öðrum aðilum ráðgjöf varðandi stefnu í húsnæðismálum. Það gengur ekki upp. Það er ótrúverðugt að stofnun sem annars vegar er í lánaviðskiptum sé síðan að reka greiningardeild sem á síðan að veita stjórnvöldum ráðgjöf til þess að taka ákvarðanir við mótun húsnæðisstefnu sem hefur síðan bein áhrif á hinn hluta starfseminnar sem ekki jafnvel megin hluti starfseminnar. Þannig að ég hefði haldið að svona við ættum í rólegheitum að velta því fyrir okkur minnsta kosti, hvort að það sé ekki skynsamlegt að byggja fremur undir það að óháðir aðilar, og það því fleiri sem álitin eru, því fleiri sem greiningarnir eru, því fleiri sem sjónarmiðin eru sem koma, að þá geti
það verið akkúrat inputið eða innleggið sem við þurfum að fá hér og gerir hæstv. Húsnæðismálaráðherra kleift að móta hér einhver raunverulega stefnu til framtíðar í húsnæðismálum. Ég hygg að þetta sé miklu skynsamlegri nálgun og það verður forvitnilegt að sjá svona eftir meðför í nefnd hvernig frumvarpið kemur hér til 2. umræðu, en það er nú kannski vegna þess að það er seint liðið á kvöldið að ekki eru fleiri hér í salnum. Ég hefði í sjálfu sér átt von á því. Já, það er kannski góðmennt hæstv. Ráðherra, það skal minnsta kosti meðan við tveir erum í salnum, þá erum við sammála um það. En við skulum, ég átti hins vegar von á því að hér tækju fleiri til máls og hér legðu fleiri af mörkum við þetta, vegna þess að þetta er gríðarlega mikilvægt að okkur takist vel til. Það skiptir alla máli og þetta er eitt af svona þeim málum sem að ég hygg að við ættum að vanda okkur við. Nú veitir andsvar við ræðu þingmannsins, 84. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir upplýsandi og góða ræðu. Það er eitt atriði sem að ég veit að hv. þingmaður Óli Björn Kárason hefur sett sig mjög vel inn í málefni Íbúðalánasjóðs og það er eitt atriði í því umhverfi öllu sem ég spurði hæstv. Ráðherra út í hér fyrir í kvöld og það er það vandamál sem að liggur inn í Íbúðalánasjóði og snýr að mismatsi á fjármögnun þegar tilkomin í fjármögnun Íbúðalánasjóðs sem honum er ekki heimilt að gera upp og síðan möguleikum til þess að koma þeim peningum áfram það er ekki heimilt að gera upp lánin og það er Íbúðalánasjóður hefur takmarkaða getu til þess að annars vegar endurlána og þá væri þá allt öðrum kjörum heldur en fjármögnun sjóðsins var á sínum tíma. Telur þingmaðurinn, hv. Óli Björn Kárason, að sé að ræða alvarlegt vandamál hvað sjóðinn varðar og hefur hann myndað sér skoðun á því hvað sé til ráða í þeim efnum. En það auðvitað kom skýrt fram hjá honum áðan að hann hefur efasemdir að sjóðurinn sé á vetur setjandi. Það minnsta kosti ekki marga. En þetta, ég hef áhuga á að heyra sjónarmið hæstv. Þingmanns hvað þetta varðar því að þetta held ég að sé alvarlegt mál sem verður ekkert komist hjá öllu lengur að taka á eða allavega mynda sér skoðun á hvernig menn ætla að komast út úr vandamálinu. Þá svarar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Ansvari. Herra forseti, þetta er auðvitað alveg kórrétt hjá hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni að þetta er eitt af stóru vandamálunum sem að Íbúðalánasjóður hefur þurft að glíma við. Það er að vísu verið að reyna að greiða úr því með 18. grein þessa frumvarps, þar sem að er verið að veita bráðabirgðaákvæði þannig að hann fái heimild til að endurfjármagna lán lögaðila sem hann hefur þegar veitt með nýju láni og svo framvegis. Ég geri mig grein fyrir því, en ég sé ekki hvernig menn geta leyst hann með einhverju fifferi, Hann er kominn og hann er þarna og sjóðurinn verður að bera hann og það er auðvitað eitt af því sem að við þurfum að horfast í augu við. Ég meina, þó að rekstur sjóðsins sjálfs hafi náð núna jafnvægi og það er gleðilegt. Við skulum halda því til haga sem vel hefur verið gert. Ég held að það hafi tekist alveg bærilega eða ágætlega, ekkert bærilega, heldur ágætlega vel að svona ná utan rekstur sjóðsins og forstjóri og starfsmenn sjóðsins eiga að fá hrós fyrir það. En ég sé ekki hvernig við leysum uppgreiðsluvandann með öðrum hætti heldur en að hann falli í rauninni mismunurinn hlýtur alltaf að falla á sjóðinn. Ég sé ekki hvernig það er hægt. Það eru þá aðrir
og merkari menn en ég sem geta fundið það út. En ég held að þetta sé vandamál sem við horfum bara á og við þurfum í rauninni að óbreyttu vaxtaumhverfi að sætta okkur við, því miður. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Við ræðum hér breytingu á lögum húsnæðismál. Þann mikilvæga málaflokk sem töluverð mikil vinna hefur verið lögð í undanfarin ár. Hér í fylgiskjali með þessu plaggi yfirlýsing húsnæðismál frá 2015 þar sem stendur stuðla að því að landsmenn hafa aukið val búsetuform og búið við meira öryggi í húsnæðismálum í samræmi við þarfir hvers og eins, einkum tekjulágar fjölskyldur. Og þar eru áherslupunktarnir þeir. Það fyrsti, fjölgun hagkvæmra og ódýrra íbúða. Annar, aukið framboð húsnæðis og lækkun byggingarkostnaðar. Þriðji, stuðningur við almennan leigumarkað og fjórði, stuðningur við kaup á fyrstu íbúð. Það hefur gríðarlega margt verið unnið í húsnæðismálum undanförnum árum. Svo ég vitni til dæmis til þessa samkomulags og út frá því var unnið. En staðan engu að síður sú að hér vantar húsnæði og þetta frumvarp hér þá liður í því að bæta enn ástandið. Markmið frumvarpsins það að finna meðal annars hlutverk stjórnvalda í þjónustu í almannaþágu og húsnæðismarkaði traustan farveg til framtíðar og lagt til að stjórnin setji fram og kynni heildstæða húsnæðisstefnu með aðkomu Alþingis og efli skýrt hlutverk sveitarfélaga við mótun húsnæðisstefnu. Svo vitna sé hérna í þetta plagg. Meginefni frumvarpsins snýr að breyttu hlutverki Íbúðalánasjóðs vegna þeirra verkefna sem honum eru falin við veitingu stofnframlaga á grundvelli þeirra laga. Hér hafa þingmenn rætt Íbúðalánasjóð og ég hlustaði hér á hv. þingmann Óla Björn Kárason ræða efasemdir sínar hlutverk hans og þátttöku hans í húsnæðismarkaðnum. En ég vil þó lýsa yfir ánægju minni með því að hér lögð áhersla á byggðasjónarmið, stuðning til svæða sem hafa átt erfitt uppdráttar af því við vitum að á ákveðnum svæðum hefur uppbygging ekki átt sér stað og jafnvel ekki verið byggt húsnæði í lengri tíma. Við þurfum að finna leiðir til þess að styrkja byggðirnar og efla byggð allt land. En ég tek undir með hv. þingmanni að við þurfum að vanda vel til verka, við þurfum að leggjast vel yfir þetta plagg hér og ég vona að okkur beri gæfa til þess að bæta enn ástandi á þessu sviði og bara vil þakka ráðherra fyrir að leggja þetta fram. Máls tekur hæstv. Félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, ég vil þakka fyrir þær umræður sem farið hafa hér fram þetta mál og ákvað að koma hér upp í lokin til þess að freista þess að koma inn á eitthvað af þeim atriðum sem hv. þingmann tóku hér upp í þessari umræðu. Ég vil byrja á því sem hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir kom hérna inn á þegar hún rakti það hlutverk sem Íbúðalánasjóður hefur þegar kemur að stefnumótun og greiningu og ætlunin að skerpa frekar á í þessu frumvarpi. Og það alveg rétt sem hv. þingmaður kom inn á þar að það gert í þessu frumvarpi og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt og við horfum bara til nágrannalanda okkar í þessu samhengi líkt og hv. þingmaður vitnaði til í sinni ræðu, meðal annars Noregs og Finnlands, þar sem eru systurstofnanir Íbúðalánasjóðs sem meðal annars hafa það hlutverk að vera stjórnvöldum til ráðgefandi hlutverks og til þess að greina húsnæðismarkaði og til þess að byggja upp sértæk úrræði sem markaðurinn ekki að sinna sjálfur, meðal annars landsbyggðin, meðal annars úrræði fyrir fyrstu kaupendur,
meðal annars til að mynda húsnæðismál fanga, svo dæmi séu tekin. Þannig að það er stofnun sem að snýr að húsnæðismálum og hægt er að vinnur þétt með stjórnvöldum að málum sem þessu tengjast. Hv. þingmaður kom líka inn og var að velta því fyrir sig hvort þetta ætti heima inn í Skipulagsstofnun eða Íbúðalánasjóði, þessi greiningarvinna, og var að velta því fyrir sig hvernig þessu væri háttað á Norðurlöndunum. Ég held að það sé alveg hárrétt sem að hv. þingmaður kom inn á og varðar þessa þætti, að það sé gríðarlega mikilvægt að þau mál sem lúta að húsnæðismálum heyri undir sama ráðuneyti. Og það er til að mynda, held ég, og ég segi held ég vegna þess að ég ætla ekki alveg kannski að fullyrða það, til að mynda ef við berum okkur saman við Norðurlöndin, þá er það svo að ég held á Íslandi sé eina landi þar sem að sá ráðherra sem fer með húsnæðismál fer ekki með byggingarreglugerðir og byggingarreglugerð og löggjöf byggingar. Og þá er ég ekki að segja að það eigi að flytjast yfir til húsnæðisráðherra eða þess sem hér stendur, heldur bara, ég held að sé mjög mikilvægt að allt sem lýtur að þessu málaflokki sé saman, og þetta er eitt af því sem er búið að vera að skoða og hefur verið skoðað í vinnu, í svona samstarfi við aðila vinnumarkaðar og fleiri, hvort að þarna sé ástæða til einhverja breytinga. Það eru auðvitað þá stærri breytingar sem er ekki á hendi eins ráðherra að gera. Síðan vil ég segja, þegar komið var aðeins inn á húsnæðisáætlanir, og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt, líkt og hv. þingmaður var að velta fyrir sér, að þetta ætti ekki að vera áætlanir sveitarfélagana í sínum húsnæðismálum, í uppbyggingu og félagslegu húsnæði, heldur eiga þetta að vera áætlanir sem að lúta að því að sveitarfélögin geri áætlanir sem að miða því að uppfylla þá húsnæðisþörf sem er til staðar í sveitarfélaginu. Þannig undir séu meðal annars lóðaveitingar, úthlutanir lóða og fleira. Og hugsunin hlýtur að vera sú að til þess að draga úr þessu miklu sveiflum á húsnæðismarkaði, að það liggi fyrir greinagóðar upplýsingar það hver það bil húsnæðisþörf þjóðarinnar er á hverju ári, 10 ár fram í tímann, og samhliða því liggi fyrir áætlanir sveitarfélagana það að við séum þá úthluta nægilega miklum lóðum og öðru slíku til þess að geta uppfyllt þær húsnæðisáætlanir sem gerðar eru. Og með því að ef við getum komið þeirri hugsun á að slíkt vinnulag verði við lýði eftir nokkur ár, þá held ég við raunverulega getum dregið talsvert mikið úr þeim sveiflum sem eru á húsnæðismarkaði. Og ég sé það fyrir mér að það verði haldið áfram í þá átt að Íbúðalánasjóður hafi það hlutverk, meðal annars að afla upplýsinga og gagna til þess að geta stutt sveitarfélögin við að gera þessar húsnæðisáætlanir, til þess að draga síðan úr sveiflunum á húsnæðismarkaðnum til lengri tíma og gera þetta svona bara eins og ætti að vera hjá vitibornu fólki, svo ekki sé fastar á orði kveðið. Síðan er það hv. þingmaður Óli Björn Kárason sem fór hér ágætlega yfir sína sýn á þessi mál í ræðustól áðan og var að velta fyrir sér hvort að Íbúðalánasjóður væri ekki barn síns tíma eða nátttröll eins og hv. þingmaður orðaði það. Það var tekin talsvert mikil umræða framtíðarstefnu Íbúðalánasjóðs á þarsíðasta kjörtímabili þegar einmitt voru samþykkt lög almennar íbúðir og fleira, og þá var meðal annars markað það skref. Þannig ég vil nú meina að sá framsýni þingheimur sem var á þarsíðasta kjörtímabili, hann tók þá ákvörðun að Íbúðalánasjóður skyldi þróast áfram í þessa átt. En vissulega hafa sjónarmið hv. þingmanns og annarra skoðanabræðra hans heyrst og gerðu það meðal annars í þeirri umræðu, en þá var mörkuð þessi stefna og eftir henni vinnum við. Og ég vil segja það að ég held að það sé ekki, og nágrannalöndin okkar, meðal annars Húsbankinn í Noregi, er í ýmiss konar greiningum og öðru sem ég kom inn áðan, og ég held að það sé bara jákvætt að stjórnvöld hafi slíkt tæki sem Íbúðalánasjóður er til þess að aðstoða sig í húsnæðismálum, hver svo sem er húsnæðisráðherra hverju sinni, vegna þess að þetta er nú einu sinni svo að þetta er einn af stærstu kostnaðarliðum hverrar fjölskyldu eru húsnæðismálin. Og ég segi að þegar að meðal annars hv. þingmaður kom inn á það væri bara unnar prýðisgóðar greiningar í Landsbankanum og hjá fleiri einkaaðilum, að þá eru það líka aðilar sem eru á lánamarkaði, rétt eins og Íbúðalánasjóður og aðrir aðilar, og raunar miklu virkari þátttakendur á lánamarkaði heldur en nokkurn tímann Íbúðalánasjóður er.
vegna þess að rétt eins og hefur verið komið hérna inn á, að þá hafa lánveitingar Íbúðalánasjóðs dregist talsvert mikið saman og hugsunin sú, og eitt af þeim skrefum sem stigið var hér á þarsíðasta kjörtímabili, var það að sjóðurinn markaði sér þá stefnu að vera þar sem að markaðurinn gæti ekki séð hlutina. Eins og til dæmis gagnvart tekjulágum einstaklingum, eins og til dæmis mögulega með aðstoð við fyrstu kaupendur, eins og til dæmis gagnvart landsbyggðinu og á þeim svæðum þar sem markaðsbrestur. Og ég spyr mig, hafa þessi stóru bankar, jafnvel þó að þeir séu í ríkiseigu í dag að einhverju leyti, hafa þeir sýnt í svo mikinn áhuga að sinna þessum svæðum? Ég sé það ekki og hef ekki séð það og ekki neinar sérstakar áherslur á það í þeirra framtíðaráformum að sinna lánveitingum, hvort sem á norðausturhorninu eða Vestfjörðum eða Austfjörðum eða Húnavatnssýslum, bara svo dæmi séu tekið. Þannig að ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að sjóðurinn fái að dafna áfram í þessa átt en að honum sé sniðinn stakkur eftir vexti og framtíð hans í mótum með það markmiði. Síðan vil ég segja og bara ítreka það, því hv. þingmaður Óli Björn Kárason og Bergþór Ólason, voru að ræða það hér sín á milli áðan að sjóðurinn væri í einhverjum gríðarlegum vanda vegna uppgreiðslu. Það ekki svo. Sjóðurinn rekinn með hagnaði, núna ár eftir ár og það þrátt fyrir það að orðið hafi miklar uppgreiðslur. Og ég vil segja að það var líka framsýni hér í hruninu og eftir hrunið að halda sjóðnum inni og koma með ríkisfé inn í hann vegna þess að ég held að hann sé okkur gríðarlega mikilvægur og orðið nátttröll eins og notað var hér áðan eigi ekki við sjóðinn í þessu tilfelli, heldur hann gríðarlega mikilvægur og ég held að við leyfa mér að segja að vegna þess að klukkan hér að verða 12 að ég vona að það hafi bara verið lýsingar hv. þingmanna á okkur þingmönnum sem erum hér inn í nóttina að ræða þessi mál en ekki á sjóðnum. Þessu sögðu vil ég segja það að ég vonast til þess að velferðarnefnd taki þetta mál til góðrar umfjöllunar og skoðunar og vonandi getur það orðið hér að lögum áður en að þing fyrir sumarleyfi í sumar. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Útbýtt á fundinum þingskjali 769, kynjafræði sem skyldu námsgrein, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Ingibjörg Þórðardóttir. Þingskjali 770, ársskýrslur Útlendingastofnunar, fyrirspurn, flutningsmaður Helgi Hrafn Gunnarsson. Þingskjali 771, undanþágur frá gjaldeyrishöftum, fyrirspurn, flutningsmaður Helgi Hrafn Gunnarsson. Þingskjali 772, hlutabréfaeign LSR í fyrirtækjum á markaði, fyrirspurn, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. Og þingskjali 773, eftirlit fjármálaeftirlitsins með verðtryggðum lánum, fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Íslefsson. Fleira liggur þá ekki fyrir þessum fundi og við getum látið nótt sem nemur. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundinum slitið.